5. Не, по-моему, и хӀума фикхехь запрещённый ду хьуна. Хьадис ду моьттуш вац цигахь, ма хьажа мегар дац аьлла, на безбородого. Фикх, короче, выводить деш, тептарш. 25, Фикх от Абу Абдулла. 30 какой? 39-й. 39-й. Ай, кормление грудью бохург. Яра ду хьуна, яра язе, оху чохь дика ду хьуна. Аль-Минхадж фи шарх Сахих Муслим. Язъеш шу ас буху чохь цхьаьна язъеш. Цо скриншот йоккхур йолуш. Ну, давай, давай. Аль-Минхадж, Аль-Минхадж, пробел йили, фи, пробел йили, шарх, шарх язъе, пробел йили, Сахих, пробел Муслим. 4-й том, 31-я страница, ю. Сахих Муслим, 4-й том. 31-я страница. 31-я. Ас йоьшу. Хафиз ан-Навави аш-Шафии сказал: «Точно так же учёные запретили мужчине смотреть лицо безбородого юноши, если он красив с вожделением или без, и независимо от того, свободен ли он от фитны, искушения или испытывает страх перед ним. Это правильная точка зрения, которая подлежит учёным». Это было изложено таким имамом аш-Шафии и видными учёными его мазхаба. Доказательством этого является то, что безбородый юноша в некотором роде подобен женщине. Он может быть желанным, как желанна женщина, и его фигура может быть красивой, как у женщины. И многие из них, юноши, могут быть красивее многих женщин. Запрет в большой степени относится к ним по другому причине, которая заключается в том, что в их случае привязанность к ним может привести к таким видам зла, которые не встречаются в случае с женщинами. Короче, полностью даже смотреть, что даже просто с вожделением или без страхом как-либо там смотреть что-либо тебе. Иман ду хьуна, 4-й том, 358-я страница. Хасан ибн Закуан сказал: «Не сидите с детьми певцов, потому что они похожи на женщин, и они представляют собой большое искушение, фитну, нежели девственницы». Вежарий, со дӀа ара волу, да, аьтто бойла шун. Зам аль-Хуа бохуш дерг ду хьуна, страница 92. Абу Саид сказал: «Искушение безбородым юношей в отношении богомольца Абида для нас страшнее, чем искушение». Эцу Google чохь запрещено смотреть на безбородого юношу аьлла цо дӀаяздича, и бусалбане статьяш карор ю-кх цунна цигахь. Видео ош YouTube чу язъяхьа, YouTube чу Ӏашча, видео ош ю-кх цунна чу. Просто запрещено смотреть на безбородого юношу язъе Google чохь, исламе аьлла. Бусалбане статьяш ю цу чохь шорта Ӏеламне. Шичрошин улима. Источник. Шичрошин, маж йоцу шичрошин улима гӀерташ. Мегаш дац шуна. Маж ялаза, цхьа жимма шайн вешин кӀант валахь, и эций, цхьана ара ма вала. Наха гӀо дерг дагадогӀур ду. И волчу ма ву, дагадогӀу, пал бушин, да. Цхьана сада а, цхьана речки тӀе ма ву, массарна ца ву, тӀе ваьлла моьттур ду шу. Ассаламу алейкум. Вистхила мегар дарий, кӀентий? Кху ду ма-тта мукъаш мегаш. Маршо. Маршо. Собар де, собар де, аш вообще уже корта галбаьккхина сан. Кхин сан хаттар дайтан тӀаккха. Примерно сан йиши йоӀ ю, сан йиши йоӀ ю. Сан йиши йоӀ. Ну, жима ю, жима бер ду-кх. Иза эс. Я, мегаш дац, цхьанна мегаш дац, а хӀун дуьйцу вообще, бегашан даг ма даийталахь. Да, мегаш дац, а. А что есть вообще, яйца? И цхьа хӀума ду хьуна, эцу ШафиӀига, не, ШафиӀис хьадохуш ду хьуна, если хьан никахь доцуш, хьан йина йоӀ юй цхьана, мичча а далахь, и яла йиш йолуш ву-кх. Сайн родной йоӀ. Хьайн родной йоӀ юй? Хьайн родной йоӀ. ЙоӀ маре яло йиш ю-кх. ШафиӀи, Малики мазхабехь нахаца лелаш, и йина ялахь. Цхьа случай ю бахара вай цӀахь, цхьа случай ю бахара. Это мазхаб имама Шафии и Малика. Дозволено жениться на собственную родную дочь. Покажи, покажи, если она родилась. Покажи в книге такое. Что значит в их книгах? Потому что, наоборот, имам Ахмад, рахимахуллах, сказал, что Малик запрещал это, наоборот, он сказал об этом. А те, которые позднее сказали, спустя 500 лет, нам вообще не важно, это ашариты. Ещё раз. То есть все мусульмане, которые я сейчас тебе перечислю, их очень много. И как говорит шейх сегодня, Саудовской Аравии, который задаёт имя его, не помню этот вопрос, и он говорит, это передаётся слишком от многих учёных, и это является достоверным в их мазхабе. То есть все эти люди являются лжецами, да? Собар де, собар. Просто поздние имамы неправильно их поняли слова. Ещё раз, все эти имамы просто выдумывали и хотели опорочить имама Шафии, да? Антитеррор, я можно ему задам три вопроса, пожалуйста? Очень мне, для меня это важно. Подожди, дай мне, подожди, дай секунду, дай мне с ним закончить, подожди. Я же у него интересуюсь. Задаю вопрос тебе, что все эти люди являются лжецами, они врут на имама Шафии, все вот эти имамы и шейхи, да? Что ты мне даёшь сказать сейчас? Я говорю, что они не являются лжецами. Сколько мне надо ждать, Господи, Боже мой. Они не хотели кого-либо опорочить, они просто ошиблись. То, что они ошиблись в понимании их слов, это не значит, что это значит, это правда или ложь. Нет, это они не ошиблись. Что они ошиблись, это твоё мнение. Ибн Тайми, подожди, Ибн Тайми, Ибн Кайим даже написали об этом главу. Насрать на Ибн Таймию, насрать на Ибн Таймию, на любого. А что ты хочешь? Подожди, а что ты хочешь от меня? Сегодня, подожди, что хочешь тогда? Сегодня на вопрос этот, отвечая шейхи катарские, говорят, что если ты женишься на... Конечно, это очень плохо, и делать это не надо, и так далее. Наоборот, сегодняшний учёный запрещает это. Наоборот, они говорят, что ложь. Ещё раз, ещё раз, ещё раз, ещё раз. Катарский сайт Ислам Веб. На нём сегодня отвечают мусульмане на этот вопрос. И? Сегодня шейхи на катарском сайте. И у них спрашивают, вот у меня есть дочка, один задаёт вопрос, у меня, я раньше совершил прелюбодеяние, бла-бла-бла. Я женился на маленькую девочку, там переспал с женщиной, у неё родилась дочь. Сегодня я возлюбил её любовью, которую нельзя назвать отцовским. Я женился на ней и слышал, что где-то в книгах имама Шафии и так далее это дозволяется. И ему отвечают шейхи, если ты, конечно, это нежелательно и бла-бла-бла, но если ты совершил это, опираясь на мазхаб имама Шафии, считая его истинным, то нет на тебе греха. Сегодняшний ответ. Нет, смотри, мы сейчас говорим о том, что говорили аш-Шафии или Малик об этом. Они не говорили об этом, как об этом писал Ибн Таймия, Ибн Кайим. То есть то, что передавая от имама Шафии, от имама Малика, все шейхи, абсолютное большинство, передавая это, были лжецами, они врали. Смотри, кто лучше знал, какой-то шейх спустя 500 лет или имам Ахмад, Малик ибн Анаса? То есть эти все шейхи мусульманские были лжецами, которые врали на имама Шафии. Были на заблуждении об этом. Кто об этом сказал? Как об этом разъяснили Ибн Таймия, Ибн Кайим. Антитеррор, можно я у этого брата спрошу кое-что? Блядь, какие вы ничтожества, блядь, суки вы. И когда вам не выгодно, вы готовы, короче, любого предать, любого своего шейха. Подожди, подожди, можно я у тебя кое-что спрошу? Причём тут мораль, ты, ну, к тебе, к тебе какая мораль? Да я там, и хьал ма йигӀиш, и котам шен хьал дала, а шу да да. Цунга хатта ма валар со, хьоьга хаьттинарг, цо хӀун ответ ло хьош? Ца юьш, цо цхьа ответ ца ло, цхьа хӀума ца ло цо. А, кхетий, суна и кӀорге хӀумаш суна вообще ца хаьа суна. Суна со а вара шуьга хаттар дахьийтча, цхьацца со лама, хӀума а беш ву. Араваьлла, нормально, дин дойзаг, араваьлла, типа, цунна ДӀавала, дера, им дин дойш вацар, де, хьол сол баш дуй. Хьовсийша, тӀаккха кӀентий, хӀунда со ламаз а деш, сайн хӀума а деш лелаш ву. ТӀаккха вай хӀинца аша ма дуьйццара, и хилча, ванах вай бусалба дин тӀаккха тӀе муха лаьцна цу хӀуманах ца кхета. ХӀинца аша хьадийцарехь, цига реально вай бусалба дин ца, вай бусалба дин ца лаьцна тӀе, вай суфизм лаьцна. Суфизм хӀун ю? Суфизм христианство ю. Вайн бахка а баьхкан христианство йийцан, и Мухьаммад ву бохуш, Иисус Христос вийцан вайн. И Мухьаммад ву бохуш. И тӀелаьцна, Иисус Христос тӀелаьцна вай дайша. Тахана хӀинца тӀаьхьара ши тӀом баьллачул тӀаьхьа вайн бакъо пайхамар хьакхаьчна. ХӀинца войзан вайн и пайхамар. Вайн хьалха войзуш верг Иисус вара, Мухьаммад ву бохуш, пича буьйцуш вайн. Туркаш буй Ӏуьйла хьабаьхкан болу Византия, хӀинца тахана Турция ю-кх цигахь, цхьа хенахь Византия яра и. Главный православный христианство возникнуть дина меттиг ю иза. Церан бусалбанех КаӀба муха ю? ХьаьжцӀа муха ду бусалбанех? Иштта меттиг яра Византия, тахана Турция лаьтташ йолу. Туркаш баьхка а баьхкан, и меттиг хьа а яьккхина, цигахь охьахевшича туркаш, цигахь йолу и христианство тӀе а тоьхна, цхьа бусалба бурда, суфизм бохуш цхьа дин дина, и даржа дина, и хьакхаьчна вайн. Иисус Христос хьакхаьчна вайн, Магомед ву бохуш. И вайн Магомед войзуш а ца хилла, и Иисус тӀелаьцнера вай дайша. Тахана войзан вайн и Магомед. Да, иштта хӀума ду. ХӀинца арабизация ю. ХӀа. ХӀа, хуьлу дера. ХӀа, хила де уьш. ХӀа, уьш бу бакъо бусалбанаш, хӀа. ХӀинца тӀаккха суфисташка иза в Христа верить деш бу, ду, вай Иисуса, да? Бу, бу, это хӀа. Бу, да, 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 да. Вот со хӀинца суннит ву. Иза тӀаккха Ӏора моду и вот, как вот, суфизм, суннит. Ну, вай дайшкара долуш ма дуй и. Аша ма дийцар далахь Къуръан чохь хӀинца ас гӀазкхи яра сан дуьххьал зуда, иза, тӀаккха сайн йоӀана тӀекхочуш йиш йолуш ду, кхин Къуръан тӀехь ма дара и далахь. И вообще караул ма ю тӀаккха. А тӀаккха, А, хьажа. Кхета со, хӀун гӀатта со? Де до, де до. Кхин хӀун гӀатта вачор, Аллах ва хӀинца иштта дац бохуш ду, а Дела олу аш тӀаккха, а муха иштта, муха кхетар ву? Грузияхьа керст нохчий ма буй, керст, цхьа 2000, хаза ма хеза шуна, хезий? Да, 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 да. ХӀинца тӀаккха уьш, и сунниташ бисанкъ аша ма дийцар далахьа, вай кхинаг тӀе лаьцна, да? Суфисташ бисана уьш? И боху аса, да. А вайн дуьххьала тӀаккха хьан тӀе маца деана ду и ша дерг хӀинца и бусалба ду бохуш, мосал год ду и я? Не, не, уьш иштта дуьйцу аса, вайн бусалба дин хьан чу маца деана ду вайн Нохчийчоь? И тӀемца деана ду и я, просто иштта дӀасадаьржина? ДӀасадаьржина. Меттон олуш. Цигахь-м леларг яц тахана, чӀогӀа ву бохуш волу спортсмен леларг вац цигахь атта. Цига кхин хьалабаха, оцу юкъе кхин хьала ца кхочуш, цига хьалабоьлхуш хилла уьш. Вайн де масийтта тайпа ма вуй цига чу веанарг. ТӀаккха юха я гӀуьмкий, йоьршам внедрить бина, равнина охьаховшабеш. А цара дуй, иштта потихоньку внедрить дина молланаш запускать беш. Со кхетта шуна, со кхетта. Вай иштта хьаъ эцна, тхо реза ду бохуш, тӀеэцна дац, просто уже цхьа внедрить деш, Далла хьой кхин духу хӀума а дац, вай бакъдерг дича, кхин ницкъ а ца хилла уже бисана. Кхетта лаьмнашка. Ӏийна меттиг ю хӀинца башнаш. 15 сантиметр ахь Ӏавале, всё, тӀулг бу, кхетта, тӀулг бу. ТӀелхо дӀа жим торне, остальное камень, цундела аса лаьттах кӀаг баьккхина, чувала аьтту боцуш, склепаш цундела йина ю, кхетта. Кхетта со. Дера халон ду хӀинца баккхачарна, сан хенара хьо кхин жима метташ вац со. Вац те, со 48 ду. Вац хьо 48 нала. Почти. Дера вац, жима мо ву, сон къанвелла ву. Да. Дера вац. Амма мега ду, Дела реза хуьлда шуна, иштта, хьалар просто чӀогӀа иштта хаа лууш а, хаза лууш иштта хӀума дара сан просто. Хьан хала дацахь, цӀе ца хаьа суна, вендетта со охьаваккха, сон просто телефон чохь а, и TikTok лело ца хаьа. Дика ду. Дика ду, ас охьавоккху, Дела реза хуьлда шуна. Ӏадика йойла шу. Ӏадика Дала. Так, вуй кху чохь цхьа. Есть тут ещё будалаки? Поднимите, может, кто-нибудь. Мила геймер, и будалаки бохуш, нах хӀун боху ду хьан? Мухьаммадан тӀаьхьахӀиттина яра, короче, хуу а хууш, защищать веш лелаш берш бац. Бусалба нах бу-кх ахь буьйцурш, буй? АхӀа, ша дукханаш вайчарна массарна цхьа дукханаш бу-кх, хьалла и 9 шо кхаьччанца вижний хууш, и йолчохь вижа ма вижина иза 9 шо долуш, хаьий? Хезна суна. Цуьнан маьнге тӀехь цунна чохь 9 шо кхаьччанца вижина 53 шо долуш. Жима берица. И тема ши шо хьалха дӀайоьдура. И Хаттаба ву-кх, эццан Хаттаба вижина цунна Мухьаммадан племянница ю, внучка ю, мила ю, цунна царна 10 шо долуш. И цо игна, иза то же самое. Да. А, ва вукху хьажий со кху чохь хилла суна ца хаьа, Делан бехк ма белла, я ва везан Дела. Ва устаз, орца вала суна, ва Иисуса бусанне паттама. Я са, я са, я са. Оха Абу Бабу ибн Хьапурчбур парашитин чу экъвар бин Валид, бин син Валид. Дера ваьлла ваца шу мусульманаш дац парашитин чу, шу вуьспе тахка дар дац шу мусульман. ХӀара ерг Европа, Израиле кара йоншина, кхетиша, это весь Израиль захватил, это Европа. Шу тхуна чу яьккхина мусор шу. Абу, бабу, бо. Вы за деньги, шаьш борш дала, Кадыр Рамзан тӀе а гӀой, цунах лата шаьш, ненах тӀе дала шу, уродаш. Оха Европе хьаян петушица деш. Делахь суна бехк ма белахь. ДӀавала, дӀавала, оццул чӀогӀа дов ма де царна, царна. Не, ахчана йохкайла хьаяьккхина, шу тхан карахь ду, шу тараканаш ю, оха кухня чу йойуш ду, шу, вы даже Кадыр Рамзанах, цӀа яха а ца яхь шу Кадыр Рамзанах ду и шу. ХӀокху хьавийна дац, хьо мича ву аьлла, Литва, со хьуна тӀе вогӀун. Литва ца, нохча прямой тӀе гӀой ду, Кадыр Рамзанах хьан вона со хьо летахьона, один на один латайтан вайша аьлла. Цуьнан кӀант латайтан. Шу кӀигарг шоккха яхкелла ма, шоккха хьан яхкелла дац. Шу хьалотар ма ву, йо. Бутылки у них для один на один с бутылкой он его поставит, короче, любого. Дереза сан микрофон дӀа ма яхьа, хьуна дереза мегаш ду, нормально ду, ассаламу алейкум, ду, Дала мукъ лахь. Европе вахабиш бац, цӀа байна иши йо вахабиш, иши йогуш, депортировать беш, бойр бу иши, Дала мукъ лахь. Ассаламу алейкум, ду. А Путин на мою контору работает, отвечаю, базар нету. Хавва, нагила, хавва. ХӀун бара, бехк ма бела. Велхаш ву йо ваша. Сан рел берш нах вал, сан никогда жизни вилан вал, сан, ну, сан хӀума ду, бара, я, хӀунда, сан чу деш вар со с небес, но. Зуда еш вар со, ятар яц я сон, бизин била бон со. Камел яц сон. Айн зуда еш ву ваша. Ва чу деш ву, хьо Дала къарва, зуда еш ву. Китайошки, японашки ла сан, узкоглазый зуда еш. Ос, ос, а хур буьйцу, короче. Ай, иккхина ма цо, мелла ма цо, цо ши. Дела, лега, кхузахь сан выбор яц Европе. Хьан ваккхийша цхьа бусалба дин дойзаг, хьан ваккхийша цхьа кхо хаттар дайтийша. Бос хиар йон, бакъ дуйла, бакъ дац. Довш ма бац, аьлча богу бац. Окхай богу дам дуй оцу чохь яздина бакъ дерг дича. Дам ду. Подними меня, ваша ба. Уй, вахташ, вахташ. Сас давал на вас, ху чо, йоӀарил йош эфир яц. Шил химела ма сон. Не, цхьа хаза сий тӀе а ца кхуьйцуш, вист хилар дац те, дӀадаьлла те, вообще уже ца дисна те, вай, эхь бохург. Эц бусалба дин чохь дисна дац аз. Вай, вай. Ислам дин чохь ву я? ХӀун дин ду хӀунда, со вацахь кхеташ, со чохь ва ма винна. Не, тхьо вуй боху ас. Кусок дӀа. Вац дера, со муха хилларг ву цу чу. Ахь цхьа аят, цхьа хьадис тӀеоьцуш децахь хьо уже, ва ма вац цигахь. Хьуна хетар ма ца тоьу, дуй? Сан запрос яйтийша, сан мела дин дойш, запрос яйтийша сан. Дела, сан шича хьа ца вала, суна мац, имам ву. Сон кхин цхьа а ца веза. Дела. И цӀахь хила, цӀахь хила, сабарела сици язон. Короче, да. ХӀинца со примерно сан цхьа аренца висина, сайн ши чу ван йиш йолуш вац со тӀаккха. Примерно. Ахь шича бах, ахь шича бах, хьайн вешин зуда йоцчу а вахийш йолуш вац со, ма ваша цхьана ваханехь. Делахь дола дан оьшург хьо герах цига аьлла, цига чу ваха а йиш яц ам. Ахь шича вийца. Родной йиш йолчу ваха йиш юй? ХӀума ца, вроде дисна ду моьттуш ву со, иза хӀунда хаам ца хаьа кхаьрца хьаьжцӀа нара. Родной йиш йолчу ваха йиш ю. По идее, цхьа хӀума дац. Аша хьадийцарехь, аша хьадийцарехь, хьо шича йолчу чу волу, хьо кхаам. Ара кхуссур ма ву цу чуьра, хьо мича веана аьлла. Кхуссур ву хӀинца ца хууш, короче. ЦӀахь, короче, хьуна гур ду кхунна, и дуккха, нохчашца, йоӀаца дуьйцуш вуй, инаксан иштта захо дуьйцуш хӀума. И шичица араяьлла и цунна гой, короче, церан дов хир ду кхунна 100%. Цунна хӀун хилла, хаьий шуна? Ревновать деш, да? Шича мягче ма юьйцур яц. Мягче хьа, вообще палбу. Цунна хӀун хилла, хаьий шуна цӀахь? Шича вац, шича волчу ловзарг вогӀана, цу зуда ялош. Сан йиша а, тхан нана цхьанний даханера, тхан дахана. Ну, тхан нана цхьа жимма суьйре ма хилла, чу яхара шен. Ловзар дӀа ма дезна, ша дерг тхо шичой ма дуй, тӀаккха полный дӀадерза схьа ма дези. ДӀа а дезна, ша дерг, короче. Цхьа ши-кхо урам бен дехьа дацара тхо цӀенош дуй. Ши-кхо урам дехьа дара тхо шича волчуьра. Буьйсанна цхьа 12 даьлла, 11 долуш ах даьлла, иштта 11 даьлла хан яра, иштта 11, 23, 20 хан яра. Сестрёнка яц, ело дӀа чу доьду вай аьлла, дӀа чу воьдуш ву со сайн йишица цхьаьна. ТӀехьа цхьа машен ца хӀутту, короче, дац. Нийсса впритык тхан шуна тӀехьа а хӀоттина йогӀуш ю-кх. Ва, цецваьлла со, кху хӀун дийр ду те, ва мила ву те олий. ТӀехьа вара со, тӀехӀоттина наглуй хьавогӀуш ву-кх, дац. Ас сеци со, ас бо, накъост, ахь хӀун лелайо бах ас, дац. Шу шиъ мича дуьйцуш ду боху? Дац, представь, де тхан урам тӀехула дӀадуьйцуш ду. Шу шиъ мича дуьйцуш ду? Ас бах, тхо шиъ дӀа чу дуьйцуш ду-кх бах ас, хӀун хилла бах ас, дац. Короче, шу чу дахал, шу тӀаьхьавогӀур ву шаьш боху. Ас бо, накъост, ахь хӀун лелайо боху, лартӀахь вуй вообще, хӀун кхаьллина ву, хӀун мел ву бах ас, дӀавале хьан новкъа тӀехула дӀагӀо бах ас. ДӀа ца воьду-кх. Йиш ю аьлча а дӀа ца воьду-кх, хӀун а аьлча а дӀа ца воьду-кх. Со цхьа вежливость ю сан, вежливость ю, но тӀебогӀий уже дӀабоьду-кх сан. Вай дог детта оцу капот чу ден буй бахийтина ас цунна, дац, ахь хӀун йо бах ас, нама дӀаяьлла боху дукха сиха. Короче, да, иштта случай хиллера суна цӀахь. Со чӀогӀа цецваьлла. Иштта хӀинца вообще часто, даим хир долуш хӀума ду-кх иза, иштта дагӀахь. Хорошо. По мере своей испорченности. Иза дӀаала деза-кх хьо, Махрам ву со, ваьккхина пхи оза аьлла, дуй? А справка луг хиг ю-кх цара, наверное. Не, доккха хӀун ду хаьа, просто вайн юкъе цара дийца а цхьа осал цхьа хӀуманаш ду, уьш осал хӀуманаш полностью Ӏа тӀеяздина ду-кх оцу дин чу. И ду-кх доккха хӀума дуй, до того, нах до того галбевлла уьш нисбан царна яздина устав ду иза, по идее. И устав хӀинца вайна сеца ду-кх, дийца йиш яц-кх цхьаьнгге а дуй, вахана паргӀат. Ва дийца а до, Вендетта мича вахана те, Вендетта сих-сиха иштта эфир чуьра сворачивать дукха ма е, сацар йогӀун. Всё равно дукха йита йиш яц. Вендетта. Викла меттах ма ваккхалахь цо дукха чӀогӀа чуьраш чуьра тоха цига ду. Нет, цо телефон эфир свернуть. Ахь дийца, ахь дийца, ахь гӀуллакх дийца. Эфир цо свернуть йина, цо TikTok свернуть йина, цо йо дӀа ца хӀотта, дӀаэри. Эфир дӀа. Извините, извините. Ассаламу алейкум. Ну, вай аьлла кхуссур ду дерг. А, сон зависнуть. Гаме, гаме, та хӀума хатта мега, та хӀума. Хьо хьанах тийш ву, бля? Вай кхолланчу Делах тийш ву. Вай вари дай ма тийшара. Ӏарбой дин дали, ша дерг хилли, вай Дела а волуш. Делах тийш хьадолуш ву вай. Дел, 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 Ӏарбо маттахь Аллах вац? Вац, Аллах конкретно. Дел языческий. Пантеон богов. Дела, уггар верховный бог Дела. Дела цӀена ву, хьо чохь йолу дирмо йинар, Аллах яц трон тӀехь хи. Цхьа пророкаш ца хилла, цхьа хӀума ца хилла. А хӀокхуьнан Аллах жим бераш, магош аяташ даийтан, 65 Мария бо зударий, хьеза мегаш аят даийтан. Короче, къа де дукха чохь дерг. ЦӀенаш, цӀеча ма олуй. ЦӀеча шуьга, Ӏад ахьара оха, Ӏад ахьара. Нана, да долуш ма ду ахь, дуй? Э, ду, да, ма. Бел да, да. Тана ког туьйшу мо, лили, лили, дац, на вообще. Дела, мол бо пидорас яц юьртара, иза начальник полиции бо пидорас, о шайн кӀант ве бохуш, иза цӀогам дай, не цай бохуш. Цара хӀу а аьлча, царна билла бехк буй, уьш заложники ситуации хилча. Юха шайн хаттаран ойла йой аш шаьш. Дела, жимча дуьйна са, и сан нана хьан яри, и хӀума даьхка чӀогӀа дийш вац, ма кхаъ хьан йича боху сан. Аса и хӀума чӀогӀа дӀадаьлла хӀума дац. Церчара полностью отказаться дац, царна билла бехк бац, уьш маьрша нах бац, они под диктатурой жёсткой сидят долго. Русский салтиш топ тӀе хьажина лаьтташ бу цигахь, цара вообще маьршо яц, шен ло аьлла. Суна со царна билла абсолютно бехк бац, цара хӀу алахьа суна. Дела, хӀара бусалба вац. КӀайча бехк ма бац. Дела, ма къурбу хӀара бан массо а хӀума дӀа ойла йича дац. ДӀа ойла йича къурбу шуна, на самом-то деле. Бо, самое интересное, де куда хаьа шуна. Эца Ӏарбойшка хьажий, 60% минимум бусалба бац, уьш балахь 35-40 максимум балахь кхин бац, уьш бусалба. Любойчуьнга хьажахь хьуна, хьайн жизни хезар дуй хьажахь хьуна, например, дин чуьра араваьлла аьлла, дас-нанас цхьа тӀаьхьабойла кхин дин хецийра аьлла, Ӏарбочу хьо бусалба бац, хьо Ӏарбо вац олуш, вовши дин тӀе долуш. Окхана хилларг кху шайн ден дакъа текхадарш, сан хӀу ю ца хууш, шайн жизни гина а хьадийлан доцуш долу Къуръан ю ца хууш, цкъа жима е деша хьара акхари. ХӀу ду хаьа, уьш хӀинца шаьш бохучунна тӀера бовлий, они потеряют всё. Это шад долу хӀума потерять до цара. Это даже важа а ца хуьлу цара. Босс. ХӀинца гинийн вай, вай вари дай бусулб хилла, цхьа аш цхьа имамаш хилла, цхьа уш хилла, цхьа къурбух цара боьдуш. 44-м высылка йина вайн, тоьхна ша йолу истори, яг ша волу историк вен ша йолу книга, яг ша йолу хӀума яга а йина вай. Казахстане бусулб нахана юкъа дӀа а дахийтина, короче, дац, вай цхьа жима дин хӀума чу цхьа жима вербовка а яйтина, цхьа хьадахка а дина вай вари дай бусулб хилла, аьлла шайгара цхьа сказкаш язйина, короче. Царах тийшина царна. Цхьаверг бусулб хилли, и хилли, цхьа мешк дац вай, цхьа хилла, цхьа хӀума яц. Не, хьажа, ас бакъдерг дийца веза, ламаз ца хила веза шен, марха ца хила веза шен, рузбан ваха веза шен. Хуьлий, и цхьа, иштта обычно, и со иштта Ӏамийнарг дела, да. До шичица ца меги, бер меги, хӀара меги, заложникаш меги, и меги, и хӀумаш бакъдерг дийца деза, суна и хӀумаш хиъна дац, ли и хӀумаш дийцина дац, и хӀумаш суна шу кху чохь ладугӀуш, кхечанхьа ладугӀуш, ю перепроверкаш еш, интернет чохь хьош, Google чохь хьош, иштта дела, да, суна первый дела, Ӏайша олург хӀара анти цхьа ши шо хьалха, ши шо сов хьалха кху чохь хезна ду и хӀума, айса инзаре паникаш йохуш дац. О, хӀара хуьлийла дац бохуш, источникаш лехаш. Источникаш лоьхуш, да? Цунах самое интересное, вот хаьа, бос цхьаьнниг кхетта дезаш дац, хӀинца гинийн хьармат волчу, иштта эфире хьалабойла сан мохкар. Шуна Ӏарбой мотт хаьий олу сразу. Франция вон и Къурайш, YouTube, TikTok йон, цун Алибаба олуш канал, аса канал чохь подписанный вон цун. Цу, короче, Къурайши племени ир волуш, старый арабский бу, и цӀен арабский, хӀинца новый бег боцуш, и арабский ша бег хууш ву, и волчу эфир чу хьалаволий, цо хотту наоборот, хьуна арабский хаьий, хьуна и хаьий олий, дац, и наоборот, и вон, иш дин разносить еш полностью, дац, аса цхьа хӀума эр ду, гами, аса цхьа хӀума эр ду, со примерно таханлерчу дийнахь, сайн шичан царна араваьлла волуш, вуьтуш волуш, сан шичуй, сан шича мехча, сан гергара царна со цхьа, суна тӀе а веана цхьаъ дац, просто хьо хӀун деш ву хьайн шичица аьлча дац, ас суна сацахь цунна хечах парашют дина дӀахуьйцур вара-кх дац. Я это не то, что ас просто, ас вообще воспринимать деш дац кхин адам примерно. Соьга иштта хӀума олуш долу тӀаккха. И хӀума хьекъал долчу эра ма дац. ЛартӀум ма дац. Не, представь, не, представь, не, шичан царна вочу хӀу цхьаъ со тӀе а вахана, ас олу цунга, ахь хӀун лело олу ас, да? Бой лош. Шайн лела, шайн корта чохь дег массара а лело ду моьтту цара. Или же цара хӀун боху, или же цара просто ца мега хьуна къа ду боху цара, или хӀун боху цара, строго ца мега боху цара, хӀун боху цара. Строго магийна дац, строго Къуръан тӀехь аят ду, короче, Ӏашичрой боху, ша дег магийна меттиг бу. Хьуна магийна, хьуна уллехь хила магийна яц, хьуна Дала хьуна, хьо вижа а, доьзал бан а ша дег ду хьуна магийна йолу хӀумаца, хьо отдельно хила йиш йолуш вац. Ада адамий характер, адамий яхь, юьхь, къонахалла, человечность, уьш мича хьо вай ден? Аса-м не то, что шича ден дац, арахь йоьдуш йолу йоӀана хӀума дийр дац ден, шичан вай юьйцур яц ден дац. Адамал мича хьо вай дац? Вай цӀахь цара лела ма дина, цара, короче, рабынаш бац. Ша йолу история хьайой. Достоверный. Рабыниш бац, берзан дӀагӀуш хаза дац, нах гуш лелабеш хилла. Эц Абу Бакр вац, Ӏайши да, цо гӀаж йоьш дац, короче, из рабыня яц, хӀу цунах. ТӀе хиджаб йоьхна баш, тӀе гӀаж йоьш, ван яккха баш, тӀера хиджаб ван йоккхуш хилла, кхетий. Цара хӀу деш хилла, буьйсанна узкие улицы были баш, лазим ду цига. Эц узкие улицы чу засаде хуьйш хилла, иш Ӏумар вац, Ӏумара и шаберш, короче, ерзан рабын ара йолуш, эц урми ара йолуш, тӀелетташ хилла уьш цунна. Магийна хилла царна, просто на ровном месте тӀелетта дац, и дӀайгӀайта, короче. Хьадуьйцург иза тахан и цхьацца йолу меттигашкахь дерг ду-кх хьадуьйцург. А, например, иштта хьал тӀедеъча история, нормально история повторяется, по исламу. История повторяется. Шестой, седьмой веке застрять дийр ду-кх эц ислам. Никогда эц Ӏарбоша хьажа, цхьа корта чохь цхьа хӀума дац цара. Шайн жизни цхьа хӀума придумать ца йина цара. И нефть дуй ца хууш, Ӏаш баранаш, и англичанаш, и нефть ца даьккхина, цара и ца лехна, и дуй хууш бацара уьш. Шайн жизни никогда и пустыня йоцург цхьа хӀума гина бац уьш. Зударий жима бераш долуш дийна царна тӀехула буьйлуш, бераш нахана тӀехула буьйлуш, лелаш бу уьш дац. И вайна хьадаа гӀерташ бу-кх уьш хӀинца просто. Ши цунах дина а дина, короче, бакъал дерг ду и. Хьагуш долу картинехь шича йолчу ваха ца мега. Йиши йоӀица аравала ца мега, йиши кӀантица аравала ца мега. Короче, муха, а как это, и дистанци муха латто? Та дистанци латташ вовше ду дац хуур ма дац. И муха письмо, телефон тоха еза. Вовше гергарло муха лело деза? А кхин иза нах бахь, цунна тӀаккха чу ван йиш йолу. Ху яа? Досыта ахь цунна нах буй, и Ӏовши пхи иза. Грудью сосать надо досыта пять раз. Ему. Цул тӀаьхьа уже, короче, хьо, йолчу чу ван мегаш ду, магийна ду. И уже молочный система. Му йо. Ой, хазло яц тӀаккха. И ма ю, наоборот, ой, хазло. Ю, воккха мужик, Мухьаммад, короче, иштта ши кӀант, приёмный кӀант ву шай, приёмный кӀант ву шай, воккха хилла и уже, короче, ши майрачу ревновать, то и ши волчу чу веача уже доккха вижар, гӀаттар, иштта тӀехьа царна ша долу къастош ву, аьлча, Мухьаммаду, дӀа вай нах баа бе аьлла цунга иттуз. Вай воккха мажел ма ву аьлла, вела а вела, хаьа шена и мажел вуй, нах баа бе аьлла, дӀахьажанах цо важа, ягӀа а ягӀана. Не смешивайте шен тӀехула. Гамер, цхьа хӀума хатийта хьайга. А, ду, дин чуьра араваьлла дуккха нуьйа. Кхо шо ахча. Дел, со хӀума ала гӀерташ вацан, ши шадерг ши ма дуй. А хьуна мича тӀе, муха, дин ца деза делла хьуна? Вари хьалхам хила ма дела бу. Изначально цу тӀера самый интересный дерг, и дукха шун дика вопрос дара. Изгнание джиннов ю. Изгнание джиннов ю. Хезий шуна изгнание, джинаш арадохуш хӀума ду-кх вай цӀахь? Да, хьуна объяснить деш ву со, хьуна, да, кхетар волуш объяснить деш ву со, начало муха йолаелла ю. Джинаш чудовуш, джинаш арадовуш система ю-кх юьйцуш вай цӀахь. Примерно шарахь, короче, иштта арадовуш, и деш ша дерг лелийна ас, короче, иштта дин Ӏамийна. Гергал сагица, короче, ши орт, короче, где-то, почти шара лелийна ас. Цхьа тамашийна хӀума ца гина суна цу юкъахь, дац шара юха хьа а эцна, и Къуръан тӀехь ша дерг, и хадисашкахь лехча, цхьана меттехь дац, вообще цхьана меттехь жин чудовлуш а дац адаман, и изгнание яц, и Къуръан тӀехь. Гамер. Нах хӀу дан? Гамер, до нах лото ловс, лото гине, лото до карточкаш оьций, цхьа цифраш яздош дац. Ловс, до иногда шарахь цхьа шозза ден бомжу миллиард даьккхини, миллионер хилли, там и ша вег ловс цунах, цхьаммо выиграть деш дац, ну, редко радио чохь, телевизор чохь миллион, миллиард доккхуш нах бу-кх ден. Это из тем юн иза, цхьа джин яц, цхьа мин яц. Цунна кхаа сахьтехь деш шакх и ден. Цунна кхаа сахьтехь деш шакх и ден. Кхаа сахьтехь Къуръан деш шакх цунна молла. Ла а доьшуш Ӏийнах цу дӀаваха. Сайн дагахь ойла. Исламе Аллаху наоборот, я установил грань между людьми и джиннами, бах, цхьа физически воздействие, жин чудовлуш дац адаман. Чудовлуш дац. Сагантан суал тенш, тӀаккха хӀинца, например, цхьа жинаш цин связаны, разные, короче, колдовство, не колдовство, и муха хуьлу олуш дай. Колдовство ю, колдовство исламехь ю, ну, физически жин чу долуш дац, адам чу а даьлла овладеть дегӀаца деш дац, дегӀачун къамел деш дац. И лелош мел йолу хӀума жин чуьра арадоккхуш дац, цхьа а палканаш ца йоьтту, цхьа а яза а деш, Къуръанаш тӀехь цхьа шайх царна дуьстелла суна цуьнан цӀе. И кехат дага а дой, и кӀур бага луьйцуьйтуш дац, астматик болу нах лекха, короче, маьрша дӀа а лукъий дац, короче, бага чу а юьллий и кехат, и дим буй цунна лекхаш чу догӀуш, жин дагош ду бахаш, короче, палкиг бу. И ша йолу хӀума бред ю. И бизнесан шай придумать йина, иштта нах эгӀош бан жим-жим шай. Гамер, цхьа хӀума хаттан тӀе, цхьа хӀума хаттан, хьо бусалба вац, дин чуьра араваьлла вогӀу вуй? О, ву дера, дера, со ас тӀеловш дац, ахь цхьа аят тӀе ца лаца. Дин чохь, Дела, цхьа аят тӀе ца лаца, бусалба вац. Собар дай, со цхьа хӀума тӀедало гӀерташ ма ву со. Не, цхьа хӀума хьажала, цхьа хӀума хьажала, бо, соьга алита. ХӀинца ахь тӀелоцу ахь шича ялар. Сан шича ялари? Делла, ас цунна бакъдерг дийца деза, ас ойла ца йина цу хӀуманна. Но ас тӀе ца лоцу, хӀунда аьлча хьажала, хьо бусул, ахь тӀе ца лаца, хьо бусул хуьлийла дац. И ду-кх и шадерг. Ас жин берзалдар тӀе лоцу ахь. Жин берзалдар тӀе лоцу ахь. Категорически тӀе ца лоцу ас. О, давай, ахь шолгӀа аят. Ахь шолгӀа аят хьажала, хӀинца дальше хьажала. ХӀинца вай дуьне китти букъ тӀехь ду аьлча, и тӀе лоцу ахь. Иза тӀе ца лоцу. 68-й сура, первый аят тӀехь баха. И тӀе ца лоцу ахь, окей. Бер А, хьажала, так, 15-й сур, хьажала, тогда 15-й сур, с 14-го по 16-й аят. Дон Аллахо сигалара вороча хьа ца диллина, космосе ваха цхьанна магийна а дац хьуна, до судного дня. И тӀе лоцу ахь. Ю, ю, хала. До судного дня Аллаху бах, и даже если бы я им открыл врата небесные и позволил бы им туда подняться, Аллах рассказывает о силе их неверия, что они не уверовали бы. И поэтому Аллаху врата небесные, сигал, космос хьалвал хьа ца диллина. Аллахо деш дерг дуй, Аллахо решить динарг тӀе лоцу ас, ну, имеется в виду, физически соьца касаться деш дерг дуй, ас дан дезарг, жин берица, и тӀе ца лоцу ас. Но Аллах врата и хӀумаш уьш тӀе лоцу ас, бакъдерг дийца. Иза Аллах ницкъ боккха бу шен. А, хӀинца дӀа хьоцуна, хӀинца, короче, затмение гини он цхьа шозза гина сон затмение, шозза гина, шозза. ХӀинца Къуръан чу аят дон так, Аллаху баш, солнце не надлежит догнать луну, а луне солнце каждое плывёт по своей орбите, баш. Бако гина, это, чугӀа ца, вот Аллаху и хулийла дац ма бах. Эц Къуръан чу аят и хулийла дац ма бах. Солнце не надлежит догнать Луну, и Луне не надлежит догнать Солнце. Каждое плывёт по своей орбите. И затмение, и затмение, и солнце, луна, и дуй, и дуй. А, ду. Напрямую. Малха, солнце не может друг друга догнать. Напрямую Аллаху хаьял. Он гуш ду-кх и затмение. Хьажа, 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 Лука варио, Лука варио, мухир хьацес, Са ваша алам со ваьхьар вац, со чохь дукха чохь. Луко варио, Луко. Локи, Локи, Локи. Локи, Локи, хьажа. Аса пхи-ламаз дар тӀе лоцу ас. Мархи бутт. И Къуръан тӀехь язйина ма дац. Ну, Къуръан тӀехь ма дац. Рузбан вахар. СагӀина хӀума ялар, и пхи хӀума дац. Къамел дац, са ала хӀума дац. Ну, до, цхьа жима бер дало деза старик ву, хӀара дини, и тӀе ца лоцу ас категорически. А, и пхи-ламаз муха деана ду хаьий хьуна? И вообще, и пхи-ламаз муха деана ду хаьий хьуна? Пхи-ламаз Дала даийтина дац, Аллах даийтина. И хьажал, ас дика ойла елахь. Мухьаммад, короче, Аль-Бурак тӀехиъна хьала ма вахана дац, иза Аллах волчу. Аллаху 50 ламаз ду цунна тӀеяздинарг. Хадисашка тӀехь дац, Аль-Бурак хӀу ю, ала, для начала, Аль-Бурак суна, Аль-Бурак я хӀу ю вообще? Выше осла, ниже муллы бах. И цхьа осла, мулла я, цунни осло, типа того рода, цхьа юкъа вир ду-кх, типа, как осёл с крыльями. Мухьаммад, цунна тӀехиъна, короче, Аллахьан волуш хьалавахана. Короче, 50 ламаз ду Аллахо яздинарг. Короче, дика ду аьлла, 50 ламаз тӀе, шестой небо тӀе ваха ма кхаьччина, цига Муса вац, цо саца а вина, Аллахо ву аьлла, 50 ламаз дилла шен умматна. ДӀавала, ша уммат тӀехь ша проверить дина, ша уммато выдержать ца дина, хьачар, тем более, короче, выдержать дийр дац аьлла. Тен, короче, выдержать дийр дац аьлла, тен, короче, юха а вай Аллахе торгануться де олу кху. Ван, Мухьаммаду торгануться до, юха вукху цхьа жима ваха догӀу ламаш. Юха а вогӀу, хӀара юха а Мусас. Иштта, короче, юха а кхин а торгануться де олу. Иштта до пяти молитв дац торговаться деш ву Аллахьаца, кхетий. Аллахьу изначально олу, моё слово неизменчиво, 50 молитв олу цо изначально. Цул тӀаьхьа самое интересное, так до пяти молитв охьаваьллачул тӀаьхьа цо фу олу? Моё слово неизменчиво, на небесах 50 молитв, а на земле пять бах, и муха хуьлу тӀаккха? Сперва 50 молитв. Ва де ду-кх сахих ю-кх, полностью сахих ю-кх, ахьа дохуш ду-кх, Мухьаммад, муха дара, я, Бухари, Муслим юкъахь дохуш, Ат-Тирмизи, массо а метте юкъахь дохуш. Дера ду-кх, Аллах, 50 ламаз. Вознесение, Мирадж, Вознесение, Мирадж, дари, муха дара, хьажало, долуш ду, хӀинца собар де, хӀинца хьажа, хӀинца примерно аса, хӀинца ахьа ма-аллара, хӀинца примерно 6 шо кхаьчна бер далийна, 9 шо кхаьчна зуда йина, 53, 54 года, ас и хьадис, хьадис дуй, или аят дуй, ну, хьадис ду-кх дуй, Аль-Бухари. Хьадис дуй, магинаг аят ду. Примерно ас и одобрять ца до, ну, сайн тӀе и хӀоьттичахьа, ас и дийр дацара примерно. И кхечу саго деш, и сан соседо и деш хилча, даже суна хӀо видеош го-кх суна листать деш, цхьа до, цхьа иранчий, цхьа пакистанчий, цхьа индусчий, иштта бер кара а хаа до, или зуда ялош гичахьа, просто кийрара мел долу хӀума дац, нерваш меттах йогӀу-кх сан дац инзаре. ХӀинца хьо хьай ойла е, хӀинца хьай ойла ела. ХӀинца, как ты можешь порицать или запрещать то, что Аллах дозволил в Коране? Представь, да? То, что Аллах дозволил, ца хаьа суна, но со сай хьекъалца ма вуй, со сай хьекъал ма дуй, со кхетий, сай дог ойла ю сан. Ислам динехь дерг, и ду-кх хьан соседу, и жима беран тӀе валахь цунна, хӀума дан хӀума дац-кх. Деле доьссина, Дела, суна а гуш, и цунна тӀе волуш хилар дац, со лер ма ву ден цхьаъ дин. Сайна а гуш, ас цу беран тӀе цхьа а волуьйтур вац. По исламу враг Аллаха ву-кх, ярый враг Аллаха ву-кх, по исламу, а ву дуьйцу. Дела да ву. Не, ну суна, я не думаю, я са кхетар, са недоразумение ю кхузахь, по-любому, чё-то тут. Или вот, хьадис кто-то выдумал. 65-я сура, не, 65-я сура, 4-й аят ма дуй, конкретно Аллаху ма гуш. Но не, со, Аллаху объяснить деш ду хьуна, хьажа. Босс, Аллаху объяснить деш ду хьуна. Не, самое интересное дерг. Ас и тӀе ца лаьттачахьа, но ас ламаз марха тӀе лоцу ас. Рузба, не, иштта дац, хьажа, муха ду ислам дин, босс, и дац ислам дин, покорность ю, покорность. Лаахь, ца лаахь, дац, муха ду, к примеру, раб вуй ахь, лаьцна волу раб, цун ультиматумаш хӀиттайойтур юй ахь рабиг? ХӀиттайойтур юй ахь цунга ультиматум? Или дӀаделла долу закон, короче, он должен следовать. Суна раб ва вац, суна любой, суна сайн лахара ца хета. Не, вообще, бас, если, к примеру, поставить исторически, не, я понимаю, он пример я лошу, сон скрыть, ас муха бахьанц, история, любой, цхьана рабыш бакъо яц, цхьана хӀуманна тӀехь юй церан бакъо. Суна ца хаьа, брат, ас дӀа ма боху, мусульманин бага, раб бага ду. Мусульманин бага, покорный, хьо покорный, покоряться деш, хьуна цхьа закон хьаделла, лаахь ца лаахь, реза вала вац, да, да, ца, полностью покориться деш. Покорный аьлла, и раб а ца олуш, и покорный Аллаха, покорный аьлла яздича дика ма хир дара, и раб бо дика, цкъа раб бохуш долу, раб это который волю не имеет. Раб суна ца хаьа, Аллах адамийн волю ду, ца хаьа суна, но адамийн маттахьа раб это тот, который не имеет волю. Вот, вот, и ду, и вот, хьажа, вот, цун йиш яц цхьа мотта, он не имеет волю. Суна и дика дош, и ма ду и дуьйцург, босс, и ду и дуьйцург, ну, и ду-кх, хьажа, прямой и ду и хьоьга дуьйцург, хьал Аллахо хьуна условия хьаелла, хьан цхьа а выбор яц, хьан лаа, ца лаа, жима бер, хьан соседу Далла, ял, цунна тӀе вала, хьан цхьа а дӀа хӀума дац, хьан Аллахо хӀоттийна закон ду и кхетий, хьо раб ву. Иштта хуьлу и кхетий по исламу. Ас состояние души дӀабаха. Суна если хьагой, цхьа воккха саг беран тӀекхийча, ли бер и деш, не то что бер, зудчун тӀекхийча. Суна цхьа случай йийца, уьш бусалба а бацара, со балхара цӀа вогӀуш машенахь, со цӀа вогӀуш дуй, ас цхьа случай йийца, хьан вогӀуш бай тӀехь, короче, цхьа накъост цхьана зудчух леташ, суна зуда хила а ма гарий, суна ца хаьа и мила ю. Некъахь вочу лаьцна машен сацийна охьа а иккхина дуьйна, накъост дуьйна, тоьх-тоьх охьавиллар-кх ас дуьйна, и зуда дӀа а яхара дуьйна, да. Бакъдерг дийцича, спасибо ам ца элира цо соьга, ну, ничего, хӀумма а да. Кхераме ду хьо Европе валахь, ца хууш, эс дукха случай шуна, иштта вайна иштта а хӀуьттий, Цул тӀаьхьа и зудчо дац, хьан ву бала бар олий, Ӏедал кхойкха дац, и тӀехӀоьттинарг вац, и натянуть вон цара, иштта хӀумаш. Бакъ ду ваша. А, хьуна дийца хиъчарна, лела хиъчарна, ца во цара натянуть, ца во цара. Жизненный обстоятельства. ХӀун ду хаьа? Любой закон мел выше ю жизненный обстоятельства. Аса лелийна и хӀумаш дукха, аса лелийна и хӀумаш дукха. Ну, короче, он цхьа адам цхьа дӀаяьлла хӀума тӀенислой, короче, пал бу-кх. Ну да, пал бомбу нис баха цхьана агӀор. Ну, вукху агӀор сан иштта характер, сан иштта ю. Цундела со мегар вацара, сан ревность, суна сой и тайпа хӀума ас допустить дича, суна сай таг хетар вацара. Дац, иштта момент гича резко заснять дац, хьай тӀе кхоча, заснять юкъа хӀоьттина, иштта Ӏедал кхайкхина, иштта совцабар гӀоле ду. А ца хууш, цхьана хӀума тухуш цхьаъ хила, короче, мо дала, иштта майра зуда хила, короче, хьайна хаьа кхунна, иштта бовш хила, по-любому. Проблема. Геймер, геймер. А. Хьо мичахь Ӏаш ву Европе? Шанхай. ХӀун ю? Шанхай. А, мегаш ду ваша. ХӀокху Европе хьайна хаьаш хир ду хьуна. ХӀинца цхьаъ леташ хьайн гуш вала дац, цхьа ши кӀант леташ хуьлуш хилчий. Хьо царна юкъе чӀогӀа ву-кх, царна юкъе как заодно типа. Хьо тӀе вахийтан болуш. А, хьажа, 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 дац, дац, хьо. Ду, хьо Европе ду ваша. Общественный меттехьа, общественный меттехьа, когда мужчина более сильный избивает женщину, ты проходишь мимо, дена, кхузахь ца мега адаман я. Когда ты заступаешься, совцба беза, совцба беза, то ещё. Тоьх, тоьх, вавилан бо, хьуна ма мотта до, хьервел саг сан тӀе а кхаьчна, цун тазар дина. Нет, цо хьатухуш, дӀатухуш, цхьа кхетайо, иштта цхьа. Цо хьаластайо, цунна равномерно ден, дуьхьал кхета, иштта движение ма юй, кхетайо, цхьа. А, не, уже камера хӀума яла, если хьо юкъа ван, совцо ша, например, хьуна куьг айдой цо хьуна, для размаха хьуна хӀума туху. Куьг айдой, цул тӀаьхьа даже тухал собар дан дезаш, йиш, йоша а дац. ТӀаккха уже сразу хьайн ла, сразу делать ещё самооборона. А если хьо юкъа ван, сразу хьо латхутти, дӀавал боккхал буна. Геймер. О, Германия, например, хьо тӀехьа хьо цхьамма куьг тоьхна, иштта, типа, кхера а велахь, цунна хӀума тоьхча, кху ма дац, ай цхьана секунда дуй, типа, реакция секунд, типа, иштта олу цара кху Германия, хаьа цунна, гӀазкхи тӀехь муха эр ду. Твой ещё къайца дагена. Например, хьан куьг тӀе хӀума тоьхна, цо хьаверзой, хьо цунна кхера а велла, цо куьг тоьхна аьлла. Ахь цунна хӀума тухий, хӀума дан йиш яц къа даже. ХӀинца аса суна кху чохь мел хеззарг дуй вай, мел дина долу къа, мел хеззарг. Ас хӀумаш запомнить дина, ас хӀинца со цхьа вай бусалба вежарий Ӏаш эфире гӀур ву со. Цаьрга хӀара тема яц, юлур ю ас иштта, цаьрга хеззарг иштта бакъ. Бусалба бохуш а бу, хьалха хилла бусалба нах ма бу уьш. Къуръан деш, бусалба бац, донаг динчуьра араваьлла, лаха. Неттох хилла бу боху ас, ара. Хилла. Геймер чӀогӀа ислам хаьаш ма ву. Суна, не, ас боху, ас цаьрга хоттур ду, иштта чичи царни меги, йиши йоӀаца меги, или там, чохь хилла ду. Я посмотрю, цара хӀун олу дуй. Каждый человек свое мнение мое. Да, и ши хӀума дуй, вовшах тухий, тӀаьхьа коьрта чохь картина открыть ца до. ХӀокхара дуьйцург ду дош, или вукхара дуьйцург ду дош. Адамал вукхаьрца ю или кхаьрца ю. ТӀаккха иштта хуьлий хӀума дуй. А сомнение шела уже он, мой да. Динчуьра дӀавоьдуш хьо цхьа. Любой суд тӀе воьдуш цхьа. Сомнение ла, я цхьа со вег бен хир вуй со. И ца бо, хьо динчуьра ара волу, а цхьа суд принять ца дича хьо рейс ца оцуш далц аьлла. И сай дели ю, люкмет, сай дели ю, это никого не касается, да. Ла, оккха, дуьтам ца дуьту, хьан кош чу, хьан каш чу болу гӀерташ хуьлу хьуна, хьо ша бен хьан каш чу. Дела, аса банковский счёт дӀагойтур ю сразу дуй, братва, хӀун аьлла хеташ шуна? Сан банковский счёттан ши бӀаьрг дӀа а тӀехь кхидерг дуьйцург вац. Вай, мы ему укажем путь. Куда и откуда пришёл, пускай туда идёт. Нис, да, и дукха ша дерг хьуна жизни, Суна, если суна сагатдеш, суна сагатдеш, со дог лаш волу, сан къамел дац, вай брат ву, вай накъост ву, вайца гӀиллакх ду, гӀуллакх ду. Но амма цхьа шен коьрта чуьра, шен коьрта чуьра, шен дог-ойла цхьаннена гинийла. Иза гинийла наркоман хуьлу, хьан волан соьца наркотик туха олу цо. Или хьан волан соьца кайф туха олу цо, цунах гӀуллакх хир дац. Шен хӀума хӀораммо шена дита деза, аса-м дита сайн хӀума сайна. Я могу спросить, поинтересоваться, но никак не утверждать и никак никого заставлять там, да? Иштта хӀума ду. Да, и нийса ду. Со хьоьга хаттар яц, цхьа хӀума ма дара. Со хьоьга вопрос, просто перебить йина. ХӀинца хьо бусалба вац, хьо дин чуьра араваьлла ву примерно. А хьо хӀинца хьайн дагахь цхьа диканиг нисде деш ма ву хьо, вуй цхьа диканиг нахана дӀахьехавеш ву хьо цхьа. Дера ву-кх вайна, адаман, вай нохчашна хууш доцург вайна, вай ӀегӀош, например, хьажал хӀинца, жин чу довла олий, ша мел йолу копейка хьа а оьций, бер далахь, зуда ялахь, кӀант валахь хьа а оьций, вадой дӀа а уьгий, могуш верг воцург, короче, эца моллан кӀел вулий, то ли вуьй, то ли веснаг хьалакхо. Вместо этого и ахча эцна нормально больнице дигина ша бер, короче, лечение хӀума а ца йоьдуш, кхетий шу? И ша долу хӀума хаа дезаш ма дай, и жинаш доцуш ду, и ша долу хӀума ислам динехь вообще цуьйкъе а даше, дечи и доцуш ша Ӏеха ца дай, та жима Со Ӏийна, со гӀала Ӏийна, со и до заброшенный цӀийрчийно чохь Ӏийна со, сой в одиночку, сой Ӏийно ву со дац. Хьуьнах хуьлу аьлла со, сой хьуьнах ю йоккха, хьуьнах 4 километр лагерь тӀе кхача хьуьнах хуьлу вогӀу ви. Никогда в жизни ни джин, ни шайтӀа ден дац. И хӀума суна гина дац уьш, ли хаа делла дац уьш ден. Къуръан дешийтан ву со сайн кхаа сахьтехь. Вообще сайн Къуръан доьшучу хенахь дац, сан дог-ойла муха яра хаьий хьуна? Делан дуьхьа ю хӀара проблемаш дац. Ирс аьтто ца хилар, диканаг машен, зуда, доьзал, диканаг болх, хаза паргӀато ца хилар дукха ша дерг бохуш дац. Кхаа сахьтехь шен хьацар даьккхар цу молло дац, суна гӀаьттал къа а хийтар цунах дац. Со ала гӀертарг-м дуй. Со и ала гӀерташ вацара, хӀинца хьо дин чуьра араваьлла ву хьо цхьа дика бакъдерг цхьа дийца гӀерташ ву хьо примерно дуй. ТӀаккха хӀинца со динехь валахь, вацахь, со буддист валахь, китаец валахь, хьуна разница юй, хьайн аьлларг аьлла ваьллачул тӀаьхьа, кхидӀа ас хӀуъа дахьа разница юй. Тел да, ТӀаккха и бусалба нахана хӀунда ю и разница? Главное, саг эта веана, со Ӏаш веана, эца со гонах, цхьаьна зе ца дичхьана, цхьа вес, цхьа оьхкуш, цхьаьна корта боккхуш, палца кегдича, со цхьаьнниг сон цхьаьна вац. Ай, соьца а яц, хӀинца са а яц цунна хьоьца. ХӀинца са а яц цунна хьоьца вообще разница. ХӀинца хьо динехь валахь, вацахь, хӀинца сайн хуург эр ду ас хьоьга, сайн ца хуург суна ца хууш ду. ХӀинца къамел дина ваьш, хӀинца дӀаеанчул тӀаьхьа всё, ас сайн гӀуллакх дийр ду, ахь хьайн гӀуллакх дийр ду, да, всё. Ты меня не касаешься, я тебя не касаюсь. А хӀара цхьацца болу нах, ма чӀогӀа интерес хуьлу церан, и хӀун ду да вообще, со кхеташ ма вац, и сен хуьлу церан, прям ярый интерес. ХӀинца муха ду хаьий, хӀинца гинехь, хӀинца цхьа вон хӀума дала, иштта хӀума хиъча, например, бах, хӀинца веда вахана хьайн чуьрчарна, например, цхьа вон хӀума хир хилча, эр ма дай ахь, веда вахана хазахеташ дац царна, и ца хилийта дац. Суна хиъна шуна хьовса аьлла, дӀа эр ма дай ахь. Кхетий? ХӀинца иштта цхьа хӀуманна дац хьовса аьлла, иштта цхьа цӀе юьту, цхьа жима вай пал бу шуна вайн тӀехь лаьтташ берг, вайн нохчийн цӀераш а йисина яц, цхьа ша верг Мухьаммад, цхьа Абдулла хилла, цхьа жима шайниг леладе иштта ду шуна, шайн лаахь леладора аш бакъволу дерг, муха до а хьажа дац, дин Ӏама а дай, леладе шайн лелош дерг. Просто хьа а вогӀу, бусалба бу са олий, короче, нехан нахе кортанаш а ца доьхуш, короче, лелха а ца лелош, нехан нахана проблемаш а ца еш дац шайн. Цкъа дин Ӏама а дай, шайна оьший, тӀаккха тӀелаца шайна ца ешахь, короче, тӀаккха уже иштта хила беза, а просто так нехан нахана коча юхуш, и палки гуш, хьерайовла йош ма йолуш. И бос аравале цхьа хаттар хир дара сан кӀентий, хатта йиш ялахь. ХӀинца хьажахь бусалбачу метташехь, муха хӀинца по конституции ду-кх вай, и бер ма дуй, 7 шо, 8 шо, 13 шо, сом ца хьожу, хӀинца примерно молодой дуй, пацанкашка сом ца хьожу, ну и изнасилование ма юй, и по закону и дан йиш яц хӀума. Не, ваша, ас и цунах лаьцна уже ответ ло, со уже хаьа хӀун ала, хьажал, со бусалба ву примерно, ас сайн 6 шо кхаьчча бер, примерно, и 6 шо кхаьчча бер вообще къамел хила а ца деза цу тӀехь. 9 шо кхаьчча къамел хила ца деза цу тӀехь. 9 шо жима ю, это дураку понятно, 9 шо бер дуй. Ну, имеется в виду, 12, 13, не, 12, 13, 14, 15 шо ас допустить дийр дара, хӀунда дийр дара, когда йоӀ яла а йина, но цунна тӀе куьйгаш ца Ӏуттуш, и йоккха халлал до 18, до 20, до 20, потому что муха хуьлу, йоӀ кхуьучу хенахь цхьаьнца общаться до, вукхунца общаться до, цхьаммо корта дӀабадабо, вукхаммо хьабадабо. И ца хилийта, я бы допустил бы молодого, но не 53 года, не в 35 лет, не 30 лет. 20, 25. 15 шо разница хилийта, но не 30 лет же разница, и не 40 лет разница. Это одно, но со а ву, сан ламаз деш, сайн Делах тешаш, вай дайшара, вайри дайшара хьа ма дара. Но хӀинца Къуръан чохь иштта ду, но по закону тӀаккха йоху, и бусалба мо, по шариату Ӏаш берш а, шайн бераш 6, 9 шо, 10, 12 шо кхаьчча, маре оьхуьйтуш лелаш ма баций уьш? Дера бац, дера бац. Вот тӀаккха муха хуьлу и, муха хуьлу и? Не, хьажа, Аслан, или хьажа, Аслан, со дешан вац, со дин дойуш вац, бакъдерг дийцича. Ас со открытый эфир йолу дела, хьалаваьлла со кху цхьа жима сайн сагатта ву, сайн цхьа хаттар хилча хоттуш ладугӀуш, цхьа хан йойуш, иштта цхьа принципиально хьалаваьлла вац со, цхьа принципиально къовсавали, ли сий тӀе кховди, ли дин дийци, ли утверждать дай, хьала ца ваьлла со, просто сайн хьалаваьлла со сайн цхьа для себя, для себя, да, для себя хьалаваьлла со. Вот. Но кхари дуьйцуш долу и хӀумаш дац, кхари дуьйцуш долу хӀума 6 шо кхаьчча ялийна, бакъдерг, бакъдерг, бакъ хила деза. Со и реально ду, и реально. Суна-м хета реально, хӀунда аьлча ас узнавать дина и хӀумаш, со тӀаьхьаваьлла лелла. Ну, ас бакъдерг дийца деза, цара хӀуъа динехь, суна хӀума дац, и цара шайн динчунна царна бекхам хир бу, царна ас тӀем ца лоцуш, бакъдерг дийцича. Нийса ду, вот хьажа, суна гӀазкхий, нохчий мотталахь, и дийша ца хаьа, и къамел деш верг. Вот, Конфуций вари, окхунна хаьа, окхо дика объяснить дийр дари хӀумаш. Вот, окхуьнга хатта лаьара суна, окхо ша жимаш арадохуш, лелош шарахь боху дела, чӀогӀа хаа лаьара суна, цуьнга хаттар дара сан чӀогӀа. Со шайтӀанаша дӀалаьцна, са ца даккхалуш, бисмал хӀума ца даккхалуш, иштта дӀа чӀогӀа хьийзавора со. Суна хьалха хӀинца, примерно, со сура висинчу хенахь дуй, дов, дов бохуш, цхьа чам боцуш, тӀатӀанаш дохуш, вот тӀаккха и хӀумаш хӀун ду? Аслан, во, и чӀогӀа интересный хӀума ду, и дика элира хьуна. И хӀума суна а хилла. Сонный паралич хезий шуна, сонный паралич, марша вогӀу. Сонный паралич олуш хӀума хезий шуна? Не, ну со сем ма ву, со сем ма ву, со прям сем волуш Ӏаш тӀатӀанаш ду уьш. Ду, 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 къамел дац. Хьуна хета хьо сем волуш санна, сонный паралич. Ваша, цхьа хатта дайтеш, со бадеш, цхьа хатта дайтеш, кӀентий. Хьау. Ваша, бехк ма билла. Хатта дайта. Иштта воцунна хьан цӀахь, со хӀун хаа лууш ву аьлча, просто хьо шайтӀанаш лоцу, жинаш лоцу, иштта аьлча. Я, жинаш ца боху, Ну, хьан ма лоцу дитан тӀаккха. Иштта со хӀун хаттар со. ЦӀахь тӀом гина, халонаш гина, ас ца боху именно тӀом беш халонаш гина, но именно проблемаш цӀахь тӀом хӀума гина ма вогӀу вуй. Хьажа, со гӀазкхашна юкъахь хьалакхиъна ву. Ну, и тӀом болушчу хенахь, болабеллачу хенахь гина ву со. Ну, хӀинца вайн нехан ас полный ответ ло. Вайн нехан мо олу, о, сан маьхчо элира и соьга. Сан маьхчо. Хьо Россияхь хоьхкуш лелла ву, тхо кхузахь хала ву оьзда ду. Ваша, и дац дийциг, ваша, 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 оцу ма дийциг дац, ваша. Ген валли, ген валли, Кингс, жоп далиц соьга цунна. Хьажал, и сонный паралич ю или цунах хӀун олу хаьий? Состояние на границе сна и бодрствования олу цунах. Оцу состояние хилча хьуна хӀун хила мегаш ду ас дӀа олу? Быть в сознании или почти проснуться, слышать звуки, голоса как реальные, чувствовать давление на груди, удушение, кто-то рядом, не можешь разговаривать, испытывать сильный страх, не можешь пошевелиться, короче. Всё это называется сонный паралич или состояние на границе сна и бодрствования олу цунах. И цхьаллиг жина а дац, цхьа хӀума а дац, и это мозг чохь хьадолуш хӀума ду. Цхьа хӀума ду, олуш хаза дац, хаза дац, и реально чӀогӀа хаза дац, и томехь дац. ХьоштагӀчу вахча где-то между 12 часом дуй, хӀинца чу-чуьра ара хьуьйсуш кхийтар вац, вот, прямо вот, но арахь йолу хьоштагӀ юй, вот, оцу чуьра ара хьуьйсуш цхьа къаьхьа де хуьлу-кх. Ваша, ваша, ас мозги муха хӀума ду хаьий, Кингс, собар де. Хьажал, иштта, ваша Аслан, а вот хан, иштта, например, просто ваха, иштта, на белую стену посмотри и реально попытайся представить, что-то на этой стене есть. Цу тӀехь цхьаъ йолуш санна, боккъал, твой мозг нарисует тебе эту картину. Я это вообще хаза дуьйцу. Хьажа, Луки, Луки. Со хӀоттачо хан, ас именно тӀоммунца обратно тӀемаш дийца оцу ма хаттачо вацар со. ХӀо, цунах, цигахь разные симптомаш хул. Посттравматический хул. ХӀо, цунах, психический проблемаш хул. И оскорбление яц, адми хулш хул проблемаш той. Психический проблемаш хул, хьажал, ваша, хьажал, хьуна хӀума ала бохуш, но адми реально хулш проблемаш уьш той. Основной цхьа посттравматический хул, цхьана хӀуманна сагатдеш, даимна мозг юй, хьа нагружен хили, хьа дегӀан влиять де. Ну, по разным обстоятельствам хулш ду дуй. Я хьо даимна цхьана гӀайгӀанахь ву, цхьана коьртачу цхьа бала бина валлаш, и цо мозго хьа дегӀан влиять деш ду, совместно связано хӀума ду. Цо хьуна паралич, даже хьо воьдуш лаьттача хила адам дуй, могуш долуш, дӀадоьдуш лаьттача паралич хила вахе меттиг ю. Иза хӀун ду, хьа даимна хьа коьртачу цхьа бала баш, цхьаволчо аьтта а лоцу ас, аьтта пройти дан цхьаволчо, ну, аьтта пройти ца дан шен адамийн амалиг хьаьжжу, цхьавий кӀеда амал йолуш, цхьавий чӀогӀа амал йолуш. Хули, например, разные сон хули, например, цхьайолу хен буьйсанна вуьжу, цхьайолу хен дийнахь вуьжу. Эти случаи очень высокий риск ю иштта. Даже а стресс, если, например, хьо букъ тӀехь вуьжина хуьлий, даим хьо букъ тӀехь вуьжина хуьлий, цу хенахь хуьлий, основном сонный паралич. Дика ду, Луки, Луки, да, Луки. Да, кстати, момент, я Геймер, аьлла ду хӀума дац? Просто эц момент я хӀу дан деза. Просто корчо ист хьайн хӀума нислой, и сразу и сонный паралич юй осознать дан деза ахь. И ты как бы пӀелгаш дуй, куьйгаш тӀера, пӀелгаш меттах даха. Хьожа, паники а ца волуш, медленно дышишь, и максимум 30 секунд тебе. Луки, Луки, дика ду, собар деш. Со тӀаьхьа ца совет алита, боса, кринг собар де, хьа вист хилита, Дела да собар де, кринг собар де, хьа алита цунга. Хьажа, Луки, хӀинца ахь боху, хӀинца ахь боху, паралич юй, хӀара юй, важа юй. Ахь боху, хьо Делах теша бах, муьлха Делах теша хьо аьлча, вай кхоьллина волу Делах теша бах. Дика ду тӀаккха, Дела ву, дика ву Дела. ШайтӀа мичахь вай, шайтӀа, иблис мичахь вай, Далла дуьхьал даьлла долу иблис, шайтӀа. О, из шайиг сказка шу. Эмат. Значит, цхьа Дела бен ва вац, шайтӀа да дац. Мича ю оццул хӀара несправедливость, хьажа, мича хьайо? Бос хьуна гиний шайтӀа, хьай собар де, собар де, кринкс, кринкс, собар, хьа Дела да собар де, дика ма вар собар де. Хьуна гиний цхьа уза бос, цхьа уза, шайтӀа гиний хьуна. ШайтӀа ца гина суна бакъдолуш. Но собар де, да, вот та боьхалло сов хӀунда яьлла тӀаккха, боьхалло мичара бух, мичара хьабош бу боьхаллоне бух? Ва адам ма ду, сущность, адам ша даима а ма хилла иштта, дин чу дали, ша долу, ша долу адам цхьатерра ма дац. Даим жим бераш нах. Собар де, собар, и хӀоьтташ вац, Геймер. И хӀоьтташ вац. Бос, хьо ца кхета хьо, специально иштта. Ну, самый примитивный маттахь, пробел закрыть еш, придумать дина дуй иблис. Потому что дика Дела придумать вина цара, и гӀо дерг мичара долу, хӀинца ахь делла долу хаттар делча, мича дитар деза? Дела ву иштта, цхьа гӀонаг ю, добро и зло, свет и тьма, буддизми, дзенни, зороастризми, оцу массо а древний мифологишкахь дерг ма дуй, потому что как-то надо хӀинца ахь бохучун жоп дала деза, тӀаккха хӀун эр ду? Дела ву аьлла йиш яц. Реклама еш ма вуй оцу Делан и варжо. Ахь цундела и дика ву бохуш вуьйцу ахь. ТӀаккха хьоьга хаттар делча, хӀун мичара долу аьлла, ахь олу иштта иблис бохуш, цхьа шайтӀа бохуш. Цхьа Делан мостагӀа ду, Далла дуьхьал даьлла, Далла дуьхьал муха долу вообще, малик? И ву йийца цара, йийца, Далла дуьхьал муха долу, малик? Далла дуьхьал долу, бос, собар де, со оцу вахтаре со вистхила хьалаваьлла йоьрок со, бос. Цо хӀу дуьхьал дер ду цунна? Бос, хазин, со оцу вахтаре вистхила хьалаваьлла йоьр, ваша, хьажал, ахь бохуш долу хӀума дац, дегӀ дӀалоцу хӀума бохуш, медицинский, специально мер тӀейиллаш, дӀависшена, тӀейиллаш маска ю. Цо хьо букъ тӀе дӀавижина волушан хийла адама делла меттиг ю-кх. Хьо букъ тӀе дӀавижина волушан хьан са дац сеца дуй. И плюс хьан дегӀана вредно ду иза. ХӀо цу мозган вредно ду, массо а вредно ду. Хьажал, ваша, дика ладогӀа, ваша. Медицинский специальный аппарат ю. Цо воздух подать дан, мер чу йолуш, еза а яц хьуна. Со хьажа ца стем тӀера так, Геймер, хьажа, Геймер. Со винде, со метте приглашение яйтина, Вот сократка ца ответ дали, Со охчу 6 шо кхаьччи, 9 шо кхаьччи, мел шо кхаьччи, просто вахтагина цхьа хӀума ала чуьра со. Ва собар де, Кринг, соьга хаттар дина цо. Хьо Делахь тийш ву, шайтӀа мича хьо а бах цо соьга. Собар де, соьга ответ далийта. ТӀаккха хьан вистхир ву. Хьажа, босс, хӀинца нохчийн маттахь шайтӀа, Ӏарбо маттахь дош, нохчийн маттахь дош ала соьга, шайтӀа хӀун олу. ШайтӀа нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь, нохчийн мотт ограниченный ма бу, нохчийн маттахь дукха дешнаш дан ма дац. Ха, тӀаккха Дела вай маттахь, вай, хьажа, вай понимание шайтӀа дакъа хилла а дац. Не, хӀинца ойла йича бац. Вай понимание хилла а дац цхьа шайтӀа. ШайтӀа нохчийн маттахь адам лилбаз. ХӀа, хӀа, иблис, гӀазкхи бац, Ӏарбо дош ду. Нет, хьажа, цӀа ладугӀа, дика ду. Не, нохчийн маттахь, хьажал, религия али дош ала, религия бах дош а дац вай нохчийн маттахь, дин бах и говр ю. Дика ду, ладугӀа, хорошо, ладугӀа, да, дика ду. ТӀа Дела дика хилчахьа, цхьа Деле бен хала ца хилчахьа, тӀа хӀара вухумаш мичара ду, тӀа цхьа бух хила ца беза цунна, по-любому. ТӀа хьадис, тӀа дикачу Дела. Ша, дак адаман корта чу ма ша долу хӀума ма ду. Дика мичара ду, луш дерг философский вопрос ду. Цунна жоп иштта ду. Масала, дикий, гӀоий къаьстта хьуна хуур ду, гӀо ца хилча дика ду. Вай цхьа хьуьлла, цхьа райский, короче, цхьа постоянно дела а делла хьуьлла цхьа облакаш санна цхьа иштта ехаш хӀумаш хир яра вай. ГӀо дацахьара, кхетий хьо? Вайн дика гӀо дайзар дац, цхьа дика бен ца хилча, хьоьга къасталур дац, цхьа а смысл а яц цуьнан. ГӀо ца хилча, хьуна дика ца дойзу, сравнить дан. ГӀо иза Дела цигахь ца хилар. Дела волчу меттехь дика ду, и волчу меттехь гӀо ду. И Дела и ца Дала кхоьллина долу дуьненан рицкъ дегӀана гӀочу адамийн карахь хилар муха олу ахь? ДӀаело иштта, дӀаело, дӀаело, дӀаело иштта, дӀаело. Дела рицкъ дуй, Дала кхоьллина ма дуй хӀара дуьне, хӀара дуьне кхоьллинарг Дела ма вуй тӀаккха. Вай Делах тешаш ду вай тӀаккха. ТӀаккха вай Делах мел тешаг, вай дика адам мел дега, вай карахь хӀума ца хилар, ша долу дуьненан рицкъ а доьгӀна, вочу адамийн карахь хилар тӀаккха. И муха, цунна муха ответ ло? Вочу адамийн карахь вай проблемаш ю-кх, вай дахийтан-кх и цунна кара. Дела хьа а веана, хӀо меттехь, хьо таг ца хилча, масала боху ас, хьо таг ца хилча, хьайн чӀир екъа, хьайн латтана дола дан, Дала ван а веана, цо дола дийр ма дац. Ахь допустить дина, хьан бехк бу-кх. Хьан нийсо бакъо къастош вац иза, хьан нийсо бакъо къасто езаш вац иза. Цунна хӀун гӀуллакх ду, хьан нийсо бакъо къаьстаде? Иза хӀума доцуш вуй? Хьо кхин хӀун дийр ду цо ша? Хьуна хьекъал ца делла цо, бакъо нийсо къастаде, хьуна хьекъал делла цо, шадерг делла цо. Кхин хьа а веана, хьан меттана, хьо вижина Ӏуьллуш, хьан меттана дан деза цо? Ша йолу инструмент делла-кх цо хьуна. Хьадис, хӀокху дуьнен тӀе мел долу адам а деана, харц ду-кх деана, дац? Ахь бохург нийса ду-кх, да, ахь бохург нийса ду, а ша долу адам Делах, Дела вуй хууш, шайтӀа вуй хууш. Ша долу адам далахь а, са хӀун бала бу цаьрца? Со со ву. Причём тут ша долу адам нийса дуй, дац? Дика ду тӀаккха, цхьа хӀума алан тӀаккха, цхьа хӀума алан тӀаккха. До остров тӀехь, примерно, до остров тӀехь кегий бераш кху бехк бу, дӀа а дуьгуш цигахь дуй, эца а оьцуш, хьийза а деш, уьш лелийна долу, кегий берий, церан хӀун чӀир оьцур ю цара? ХӀун дийр ду, церан хӀун бехк бу тӀаккха? Суна хӀун ваьа, и мел ваьа, суна, я, суна, Деле хьуна дуьхьал воцчарна, цунна хоьттур ду хьайн цигахь, валлахь. Ну, тӀаккха суна кхечу агӀор ма го, суна иблисо, ара, иблисо деана, иблиси болх бу аьлла. Валлахь, Дела да иблисо деана. Хьайна декъаза ца хета хьуна, до къамел иблис. Суна декъаза ца хета, суна хӀунда хета декъаза? Ца хета хьуна. Далла дуьхьал де, Дала кхоьллина долу малик, Дала дахана, Далла дуьхьал де, ас хьуна доказать ма дийр ду бохуш, Ӏийса луш, тӀаккха мичара йолу? Доказать ца дина цо. Доказать ца дина цо. Ой, ара хӀинца долу хӀума царна доказать дина цо. Доказать дина цо, вообще малик ву ю Дала тӀе яхана, ас хьуна хӀара дийр дуй, ас важа гойтур дуй бахана, а? Ма сан ю хан тил та. Мама, ой, я там, детский хӀумаш дуьйцуш, цец ма ваьлла. Иблис дуй, иблис гой. Дела да, сатанистан вац случайно. Мила? Сатанист вац со случайно? Сатанист? Сатана поклоняться деш вац со. Сатана поклоняться, а муха до сатана хила ца хилча? Ой, цунна ша. Поклоняться деш. Цунна ша, дика до. Ду дехи, уьш, массо а любой туьйра хьаэца, любой вьетнамча, любой цигахь йон постоянно цхьа гӀонаг дац, и деш, цхьа боьху постоянно. Цхьа диканиг а ву ю вахен, аш массана, диканиг дика ду, дика ду, дика ду, цхьа хӀуманна тӀа жоп лун тӀа. ХӀара компьютерш, хӀара телефонш, интернетш. Хьуна хьекъал долуш саг ма хета, хьуна хета, хьо умный хета хьуна хьай. Цхьаннел а еврей яла, цхьаннел хуже хета хьуна хьай. Хьуна цхьа 1000 лет хан а яла хьуна, и цхьа хьуьнах хьо охьавиллча, телефон хӀума, кема дерг, кхин ерг, касса ерг, кхин ерг, компьютер, программа создать делур яра хьоьга? Ага. Елур яцара. Уьш мичара йолла, да, мичара йолла аьлла хета хьуна хӀара ша йолу хӀара? Уьш дуккха нах тайп-тайпана, тысячелетиями тайп-тайпана нах. Тысячелетиями, я ма яц уьш, последний, да, сколько лет там, 40, 50 лет. Вай, цу бухахь мел дукха хӀума ду гӀайгӀан шича, цу бухахь тысячелетиями хьадогӀуш мел дукха хӀума ду гӀайгӀан цу тӀекхача. Цхьа хӀума, цхьа хӀума. Цхьа наука ма йоцуш, колесо йоцуш, короче. Хьуна хьайн иза дуккха аудитори ю хьан. Дуккха аудитори ю хьан, 300, 400 саг хуьлу эфирехь, со а хуьлу иногда. ХӀинца царна юкъахь цхьа а вовзий хьуна телефон, цхьа а придумать йина. Лично иштта вовзий хьуна цхьа а. Хьайн дахарехь гагийна хьуна лично цхьа хӀума изобрести. Нахана бойла суна изобрести, ну, хӀума изобрести. Ну, шайна дӀагайтинарг копировать йина, итт шайга дӀагайтинарг, хӀара де, и де аьлла, шайна дӀагайтинарг, и копирование. Ой, шу ца кхета со, но технологиш цхьана малик бу, иблис ву, еана ю аьлла шу йо. Ойла ца, ну, вала аро. Сийти сен гӀерта, сийти сен. Ойла, ойла, са ойла, бо, са ойла ца дойш, хьан сийти вац. Цхьа кхидерг хезар суна. ХӀа, хӀа. Не, хьоьга хоттуш ма вуй со, хьуна мичара яьлла аьлла хета, ахь бо цхьа тысячелетиями олий цхьана дӀавоьду, бух ца бала бо ахь цхьа. Вай, навас, хьуна образование ца хилар, хьуна ша долу мича тӀе дӀатӀодала ца хаар. Ца бехк ма бац, всё началось с колеса олуш, хезний хьуна? Цивилизация и йоцан дела хьоьга хоьттуш ма ву со, сайн и йоцан дела хьоьга хоьттуш ма ву со. Цундела жоп луш ма ву со. Цивилизация началась с колеса олуш, хезний хьуна? Хьо деджалах тешаш вац, хьо тӀаьхьара заманах тешаш хьо тӀаккха. Ткъа дика ду, ялсаман жоьжахати юй тӀа, ялсаман жоьжахати юй тӀа. Уй, ялсаман жоьжахати, вай ша верг лелай дӀаволу, юха вай цхьа восстановить до я. Диканаш наказать бой, вонаш наказать бой, дикачарна, короче, совгӀат лой, и сказочки конец, да? Что дӀадолу, да? Хьуна хӀун аьлла, ши бӀаьрг дӀа а бина, иштта Ӏаьржа хилла дӀадолу аьлла хета хьуна. ХӀа, хӀа, ца хета. ХӀун хета хьуна? ХӀун хир ду велча? Дальше кхинаг цхьа хир ду аьлла хета, хӀун хир ду ца хаьа суна. Не, хир дерг-м цхьаннена ца хаьа, цхьа дог-ойла хила ца еза, цхьа дог-ойла. Дог, цхьа дог-ойла яц. Самоваьлла хуур ду. А цель не просто. Вала, хьо самовали цигахь, а? Гуш ду цигахь. Не, ца, бакъдерг дац, сюрприз хир ю. Цхьа хӀума ала мегар дара, юкъай. Каждый не, не, не. Цунжин, да, Цунжин, он слишком мелкий для меня. Цунжин, ну, сон хӀума а дийр дац. Цунчул чӀогӀа шаьрца дина. Не, со просто хьуьца къамел деш вара дац, суна бакъдерг дийцича. Са сай видение ю, са сам утверждать. Для себя суна хаьа примерно плюс-минус, а дог-ойла ю-кх сан хӀумане. Просто со хьан дог-ойла интерес кхетта хоьттуш вара дуьйна. Ткъа ахь хьадийца, просто и дин чохь долу хӀума дуьйцу ахь, Къуръан тӀехь дерг, хьадисаш тӀехь дерг, и цхьацца и хьайна ца тайнарг дуьйцу ахь, ну, кхидӀа хӀун ду, мила ду, кхин цхьа путь ца хаьа тхуна. ХӀа, иштта хаьа хьуна суна, христианство ду, нормальный дин, тӀелаьцна хьайн, цигахь а ю сатана, и мел долу ответаш ду. Цхьа адамах тера дин ду цигахь. Адамах тера Дела ву цигахь. Адамах тера пайхамарш бу цигахь, нормально дин ду, христианство тӀелаьцна. Ахь хӀунда ца лоций те нормально? Сайна бакъ ца хета де. Бакъ хетарг дийца хьайна. Хьайна бакъ хетарг поделиться де, хьоьца. Бакъ хетарг, цундела сайн делить ца деш, Ӏаш ву-кх со. Последний пост чохь волу накъост вац шайн мотт хьаийзабеш, и мила ву накъост? Дика ду, Луки, Луки, а хьан дог-ойла муха ю, хьо а ца теша, ца хьо иштта вуй, тоже антитеррорийн дог-ойла юй хьан? Аса эр дара, эцу хӀуман, Элим, аса эр дара. Хьажа, суна Делах тешаш ву. ХӀара шадерг кхоьллина волу Дела вуй, цунах тешаш ву со. Ну, суна мичахь ву ца хаьа, цо хӀун боху а ца хаьа, и муха ву ца хаьа, и стенгахь Ӏаш ву ца хаьа, бусалба нахана санна. Со просто тешаш ву цунах, хӀара шадерг кхоьллина ца. Ну, ас и ву олий, суна хаьа и мичахь. Со и бусалба нехан санна, я христианашна санна, я иудейшна санна балаболить дан дезар ду со. Пайхамар боху придурок яц. Ду де, ду де, ду, ду. ТӀаккха сайн туьйранаш дийца, маста яц бух боцуш. Соьга бух бала бе эр ду, тӀаккха со пайхамар санна балабол хир ю. Это туьйранаш дуьйцур ду ас. Собар де, со хӀинца вистхила хьавеана пайхамаран сий тӀе ма кхийда, Цунна сий да, дац, иштта долу берцуьйш йолу хьакхе хӀун сий ду? Это собар де, Дела да. Тем не менее, тем не менее. Вендетта, вендетта, собар, ца шим, иштта хотя бы. Не, сий боху долу дош дац суна, эхь хета кхаьчча пайхамаран применить дича. Иштта долу берцуьйш йолу мудахи цхьа сий дац цена. Хотя бы царство. ХӀинца ахь эр ду, ас эр ду, тӀаккха аш со выключить вийр ву, ара кхуссур ву, цунах къамел хир ма дац. Не, Зелим, ас хьан дай, хьажа, и сан да валахь боху ас, и мудак ю боху ас, и иштта долу берцижнаг. Хьан да валахь, вай варий да валахь, дӀаяьлла хӀума ю-кх и. Сий цунна да а дац, тӀекховда. ХӀинца примерно, Дела, цхьа хӀума эр ду ас, хӀинца суна бакъдерг дийцича неприятно ду ас, ма дийца. Зелим, иштта Сталине сий лардо я, эс пайхамар. Дела, ас сай сий ларийта, сай чурчеран сий со ларделча, дац, доккха ду. Сан цхьанне сийнаш 1400 назад, сий лар, сий со лара а лур дац, во-первых, Хьуна хӀун разница, Вендетта хӀу аьлча, цуьнан мел чӀогӀа и цуьнан тӀе бехвелча, хьуна хӀун разница, педофил ю-кх и дӀаяьлла. По полной программе чудогӀийта дезаш ду-кх цуьнан. В смысле, не, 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 собар де, со цхьа Сталине сий тӀе гӀо. Собар де, собар де, просто вопрос ло, вопрос ло, хӀинца, например, эца Россия Ӏаш хир ву, например, или Европе Ӏаш бу. ХӀинца иштта кхаьчча беран иштта хӀума динчун хӀун до? Иза юха-юха хӀунда хьийзайо аша пластина? Ас ала ма элира, иштта шо кхаьчча беран. Ас хьуна оскорбить хӀума а ца деш бац, ас хьо нийса хьо цхьа кхетар волуш, дац, хьо харцахь кхетар волуш. Не, со хьох кхета, со хьох кхета а кхеташ, хьох кхета а гӀерташ. Цхьана къамел тӀе, къамел деш бусалба волуш цунна кху чохь къамел деш, Ӏа йиш яц и хӀумаш дуьйцуш хилча, цундела бац цо. Ма дийцийша и хӀумаш, и пока вистхуьлуш, цунна хеттарш дала, шайн хеттарш де цунна дала, цо делла жоп ло. Ӏа йиш хир яц цунна, аравала везар ву и хӀумаш дуьйцуш кху чохь Ӏа. Цундела ма дийца боху цо шайн кху чохь. Цхьа стаг ма вац, Не, хьажийша, ша мазар дийца аьтто болуш, цхьа позици, пармотти позици. Цхьа секунда собар де, хьавдо. ХӀара хӀума дуьйцуш, тхо ма дац и вай, пармат Ӏаш, хазахеташ хӀара хӀу яра, тхан проблемаш хир йоцуш, дера хир ю. ХӀокху чохь мел болу кӀентий хир ю и проблемаш, и ша ма дера, и хӀума дӀа ма дийцина. И йиш йоцуш тхо ма дуй Ӏаш, ну, цхьа жимма просто шайгахь доьналла кардан ма деза, и бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду аьлла. Цхьанний педофилан сий тӀе ца хӀуьттуш, лела и аьтто болуш, хӀокху чохь цхьа стаг вац. Хьажийша, хьажийша, буса вежаршца и къамел дина ас. Реально, радикально, радикально, радикально олас, и динан тӀехуьттуш, и коьртош дохуш берш буй, цаьрца а къамел дина ас. Цара-м хотя бы цхьа бух балош къамел до. Цара йоӀ ялийна аьлча, да, ялийнехь а, ялийнехь а боху цара, примерно, ялийна. Но хӀинца цу хенахь кхин хан яра боху цара. Кхин варианташ яра, кхин хӀума дара. ХӀинца ца бахка бах цара. Зелим, цара шайн цӀог дой, цара шайн цӀог дой. АллахӀо даийтина аят ду до скончания веков, 65-я сура, 4-я аят. Афганистанехь, Пакистанехь бахкуш ма бу уьш хӀинца. Иза аято, хьуна хьо бусалба валахь, берцуьйш магош ду. И 65-я сура, 4-я аято. АллахӀа объяснять деш ву хьуна. 33-я сура, 49-я аято. Ахь царна хӀумма ца динехь. То есть ахь бер дӀа ца нисдинехь, кхаа баттахь ежа ца веш, я цӀа дохуьйту мега боху. И аят даийтина Аллахьан тӀе со дӀаделла ву, эй нах. Шуна и дукха везахь, шуна и Дела хетахь, со цунна тӀе дӀаделла ву. Это со иза Аллахьан тӀе дӀаделларг ву. Дика ду, Виндез, дика ду, бакъонаш ма хеде. Са бакъонаш ма хеде. Дика ду, хьажа да, цхьа хӀума ала тан, хӀан дика ду. ХӀинца примерно и нах дӀабоху вай, хӀинца ахь бохуш болу дин, шадерг и дӀадоккху вай, хӀинца ахь бохург доккху вай примерно. Ахь хӀун дика дан ду адаман, хӀинца ахь, хьан тӀехь, хӀинца ахь бохург дича, хӀун дика хуьлу, хӀун пайда хуьлу адаман? Нохчий шайн национальный вопрос тӀе юхаберза беза, къам хила, мохк хила, шен пачхьалкх йолу, шен посольство йолу, шен байракх, шен герб йолу, шен валюта долуш къам хила деза боху ас. И дукха дика ду. Дуьнен тӀехь цхьа къам ма дац, аша боху дог-ойланца дехаш, вообще цхьа къам дан ма дац, цхьа пачхьалкх ма яц. Мича? Полякаш хӀун деш бу? Полякаш дена керст бу. Полякаш бусалба дин дӀабаьшшаш бу. ТӀаьхьара последний Османский империя полный хлеборезка гинаш бу полякаш. Австрийцаш, полякаш. Ас и ца бах, ас боху хӀун ду хаьа, хӀо государство, хӀора пачхьалкхе шайн цхьа святой хӀума ду, да, святой боху хӀун ду, цхьа правилаш йолуш. Хьан святой хӀума да, дац. Хьайн нехнаг, но цхьа яхкел Ӏарбо хьан ца эцча, хьан святой хӀума дац. А? Хьан махка къонахий хьасто, хьан дайша хьасто. Делах тешар обязательно, цхьана охьа а хаьна, ваз завин, хьажал и боху Дала бохуш, туьйранаш ца йийцара, хьайн Делах теша, хьайн къоман дуьхьа дӀалелакхо. Любой хьо Делах теша хилча, цунна царна иблис ду-кх, любой динехь ду-кх и дела. ХӀун иблис, мичахь ду, хьуна гиний? Далла дуьхьал даьлла долу иблис ду-кх, харцо. Хьуна гиний, хьуна хӀу бос ду Гуш дац, гуш дац, хьуна, суна гуш дац. Вот а гина доцуш долу хӀума, Зелим, гуш доцуш, я цӀа гура доцуш долу хӀума туьйра оцу. Дела вац цхьанна а гина тӀаккха. Дела ма вац цхьанна а гина. Тешар хуьлу, просто теша кхо Дела ву аьлла, теша бу-кх со. Да, гой, хьайн противоречиш до, а вин. Ца до дера, мичахь до? Хьайн гина доцуш долу. Хьайн дин, хьайн гина доцуш долу. Хьо Аллахах гаггина теша ву, хьуна Аллах гина. Суна чувствош хӀун ю хаьа, чувствош? Но чувство, со юкъа иштта шадерг цхьа кхоьллина аьлла, ти чувство. Но аса хьуна вуьйцуш волу Аллах вац, хьоьга вуьйцуш волу. Цо бераш насиловать дан а магадо, карабаьхкина нехан зударий дӀанисбан а магадо, лай вац, бусалба стаг ву, цунна кӀеларнаш дӀа а яха, евнух ван а магадо. Деши йоӀ яла а магадо, ненавеши йоӀ яла а магадо. Да, да, хьайн ваша велча, хьайн вешин зуда яло а магадо. Буьйсан бийшан болу нах байа а магадо. Дика ду, и хӀун дела ву хьо тешаш верг? Дика ду, и магадо, и магадо дой, дика ду, хорошо, цхьа хӀума ала тӀаккха соьга. Примерно, хӀинца вай, ахьа ма боху дела, Аллахах ца теша вай, дика ду. Цхьанний керста динах ца теша вай. Вай хӀинца ахьа бохуш долу, и нохчалла хьаоьцу вай, примерно, дуй. ХӀинца примерно вай нохчалла хьаэцна вай, яхь-юьхь царна дӀалелаш ду вай. ХӀинца примерно шичана шен шича яло лаьа. Ахьа ваха а вахана, и цунна мага ца до, к примеру. Цу шинна лаьа хи, ахьа мага ца до, ахьа магор дац со вац магадеш дерг, нохчийн общество йи, цо ца магадо, ас со цхьа а вац цигахь. Это не дозволяет чеченское общество, чеченский менталитет. Стаг хетар яц и цхьанний, и цунна дагадеаний хиъчи. Да, общий, опущенный признанный закон. Опущенный. Хули? Общенациональный нохчийн къоман кхетам бу-кх и, са сайн дагахь ма дац и. Са хӀума полный къоман хӀума ду. Ма вуй со, если Къуръан тӀера цхьа, Библи тӀера цхьа, буддизм тӀера цхьа хьаоьцуш ца хилча, и хӀума, и общий кхетам цхьа книга язо ца еза тӀаккха, цхьа закон, цхьа хӀума, цхьа правилаш муха йо и ден, дац тӀаккха? Ва Конституция йолуш ю вай 92-й год, цхьа хӀума язъян ца оьшу. ХӀинццалц книгаш язъеш лелан вай нохчий. А без этих Коранов, без этих Библий, а муха, цхьанхьа вовшах кхетта, цхьа старшинаш хила ца беза, цхьа хӀума хила ца деза, цхьа адаман шен дагадогӀур ма дац, аша ма аллара, киснахь, киснахь хӀора аят хир ма дац. Ӏийна болу Казан имам Шамил боху мудак яц шаркъ хӀотто еана йолу. Цо бертах бохуьйтун-кх. Нохчийн хӀума доха а дина, дӀа а йогӀун царский наложница хилла 11 шарахь Калугехь яххах бусалба яра хьуна. Бусалба дин хӀоттош яра хьуна Нохчийчохь. И дин дуьйцуш мел дерг проститутка хуьлуш ду-кх, Зелим. Шмар хуьлуш ду-кх. Ахьмад-Хьаьжи Кадыров боху проститутка дара трактор тӀе а даьлла. Арадолу джихад зудчо таге ма хетта, хӀун ди, церан чуьра цхьа а веллий джихадехь? ХӀун дира цо? Квартире йогӀун Сочи Путинан кӀел йижар иза. ХӀун дина цо? ХӀара дин дуьйцуш дерг ша дерг кхахьа хуьлуш ду, Зелим. Хьалхаяьккхина цо, шен фамилия хьалхаяьккхина цо, Чечня чохь. Ну, нохчийн къоман тӀе бийр тоьлуш яккха ма ца еза фамилия хьалха. Суна ца хаьа цо хӀун тоьлуш яьккхина, ну, факт ю, полный Нохчийчоь держать еш ву-кх. Не то, что Нохчийчоь, Дера вац иза-м ни хрена держать еш, я в кусты бохуш, а чо хӀун держать ю? Путин ву-кх цигахь шайга держать еш. Ой, Путин ву, Путин ву держать веш верг хир ву, вай и дуьйцуш ма дац хӀинца. Ну, кусты аьлла, хӀу аьлла, шен гӀуллакх деш ву-кх де. Примерно бац. Вай и дуьйцуш ма дац и. Уггар хӀоттийна, шен гӀуллакх деш, аш уггар ветталуш Ӏе хьайна. ЛадугӀа, аш хӀинца примерно бусал вежарий дуьхьал ца баьхча, кадыровцу дуьхьал бохуш, кадыровца бусал вежарий дуьхьал бохуш, или и ца хилча, аш вообще а хӀун де баш, вы что предлагаете, я алик? ХӀума ца боху оха. Вай дера бахден, юкъ меттехула Кадыров хьеха воху дац цхьа тема юьйцуш. Вай, хьех боху, ахьа, юха Аллахьан сий тӀе кхийда и, массо а агӀор бац. Еш йолу нийсо йоцу, нийсо гойтуш ю-кх хьо. Хьо хьайн цо еш йоцу нийсо гайтченна хьо, а хӀун до, Кадыров хӀунда вуьйцу? ТӀаккха нийсо йоцу дела. Нийсо муха ца йина цо? Примерно, хьажа, шен семьян, шен уллерча нийсо йина цо. Мича метта, нормально, шайн геликаш ваьхкаш лелаш бац. Конечно, шайн нормально гектарами латтанаш схьалаьцна, дворец дина. Шайн говраш хоьхкуш, шайн дика ду, дика ду, шайн тиграш кхобуш Ӏаш ву-кх. Механик, механик, дика ду тӀаккха. ТӀаккха кхечунна дика а дина, хӀинца кхечунна дика дича шена зен ма хуьлу вай къоман юкъахь. ХӀинца кхечунна дика дой, кхечу адамашна а дика дой, хьайна зен ма хуьлу тӀаккха, и хӀун ду? И деш ма ву и. И деш ма ву и, Палестинера нах схьа а кхехьна, царна латтанаш а делла, вай нохчашна тоъуш доцу латташ. Нехан палестинцашна а делла, да, городок. И уже политик ма ю, механик, и политик ю. Вай, ахь боху, политик, хьайн къоман ойла а ца еш. Дайта ма ца дойту цунга шен къоман, ца дойту, им шен цхьана хӀуманна дӀахӀоттина вай цунга, дайта ма ца дойту. Ахь боху, хӀун ду хаьий, со туькан чохь балхахь ву со. Дойтуш дац. Хьажа, примерно, хьажа, цунга дойтуш дац дера, это дураку понятно. Ну, и кхета ма веза цу хӀуманца. Хьажа, со туькан чу дӀахӀоттина болх бан. Соь боху, хьайн хӀокхахь порядок держать йийр ю. Я же не могу юхкуш йолу хӀумаш цхьаъ чу а валийна бесплатно, бесплатно хьайн дӀахо ала ма ца лой соьга. Сан сайн цхьа правилаш йолуш, цхьа хӀума а долуш, объяснить дина, ша дерг дина, охьахаийна ма вуй со. И я могу, сайн хьаннал сайга бохург дӀадан йиш ю сан. Ну, сайгара хӀумаш лело сан йиш ма яц и, примерно, бац. Иза хьавола, мило, механик, хьавола, оха чохь шорта ахь боху соь, хьан туькан чохь шорта яа хӀума ма ю. Цхьа жима хьаэца ца мега ас боху, ас боху ца мега дера, бац, со хьуна. Сан йиш ма яц, хьаэцийта. Ахь боху, хӀунда ца оьцийта ахь соь? Примерно. Вот, ас хьоьга дуьйцург и ма ду. Ахь хьайх боху, хьажал, ахь хӀунда ца оьцуьйту боху. Аймановн счёт йиллина, нехан зарплаташ тӀера проценташ Аймановн счёт тӀе юлуш ю. Мила ю Аймановн счёт тӀе йилла нехан ахчанаш? Нехан, шайн къамелара ахча доккхуш ма ву и? Аймановн счёт хӀунда йиллина цо, шен зарплаташ оьцуш волу, хьо хьайн туьканахь болх беш ву, хьан зарплати тӀера процент Аймановн счёт тӀе гӀуш ю-кх. Яц аллахь таханлерчу дийнахь. Яц аллахь. Ю. И цундела ма боху, шу Ӏункур хӀоттийна, шу вахьа а теӀош, шу шайн хирг еш ву и. Ахь боху, хӀан-хӀа, цунга дойтуш ма ду и. Дойтур дац, шайн къоман бала балахьара. Дойтур дацара. Къоман бала хилча, къоман бала бо 400 лет хьуна гуш дац хьадогӀуш долу картина? Опять-таки, цундела ма ба, вай мел хан ю вай, вай цхьа когаш тӀе дӀа а хӀоьттина, дӀа ца дуьйцуш мел хан ю вай? Вай дӀадаханченахь хӀун хилар? Иштта Ӏад деза вай, Зелим, иштта царна кӀелахь. ХӀун хилар? Путинан кӀелахь, Аллахьан ракам хуьлуш, Ӏад Ӏийча дӀанислур дуй вай? Делахь, бакъдерг дийцича, хьоьга ла а доьгӀна дац, окхарца беттахь, оцарца беттахь, кхаьрга тӀехьа мийра беттийтам йиш яц хьуна, бакъдерг хьуна деза. Боху хьоьга. Хьоьга цхьаьннега мийра бетта боху, нах Ӏадбита боху маьрша. Кхетий хьо? Ас хьоьга пример яло простой. Простой пример яло. Мийра беттийтам йиш яц ба. Дела да, я хӀокхо цӀа Аллах вуй, цо кхо тӀа пайхамар вуй, тӀаккха кхин шен гӀуллакх ца хилча, уже кадыровцаш буй, цо кхо дац. Хьоьца цхьа дуьненан къамел деш ву со, меттехь де. Хьоьга хӀумма а ца боху, хьайн бусулба дин леладе, гӀоза леладойла. Но таханлерчу дийнахь, хӀинца, например, доса цӀахь волу вешега телефон тоьхна, хьан веша иштта эца дин чуьра араваьлла, иза ду, вужа ду бохуш, предъяваш представлять де, мила ву таг? Шу милаш ду, бусулба нах, уьш милаш бу, иштта телефонаш етташ сан гергара нах хьийзабан? Уьш милаш бу? Йо, хьо сацве бах. Суна ца хаьа, шу сацош ву, шу милаш ду со сацо, эй, шу милаш ду? Шу Делан меттана дӀахӀоьттина оккхий? Шу боху, со мо йица, аса хьоьца цаьрца цхьаьннаш бала. ТӀаккха ахь боху, хьо сацавеш ву, со хӀунда сацавеш ву цара? Ахь соьга хаьтташ, хьуна жоп луш ву со, суна хӀун ха, цара хӀунда сацавеш ву со? Уьш милаш бу, уьш милаш бу, цара хӀунда сацавеш ву? Мичахь ю и бакъо? ХӀунда аьлча уьш хьо саннарш совцо шайн месташ дӀакхиттина нах бу. Бунт ца яйта. Бунт исторический кино хьажа, любой кино хьажа, любой исторический кино хьажа. ТӀаккха Аллахех тешаш балахь, дика ду, дика ду хьажал, Аллахех тешаш балахь, сан вешан тӀаьхьа а кхиъна, схьалаьцна хьуна и накъост шен телефон тоьхнарг. Схьалаьцна маьждиге а вигна, ламаз деш ву хьуна сан ваша, дийчи ас хӀумма а ца боху, и цунна выбор ю. Сан сайн выбор ю, сан вешо боху, и цунна выбор ю, хьан хӀун бала бу соьга телефон етташ, со тӀаьхьахуьйр ву хьуна, хьо мичахь ву ала аьлча, цо дӀаяйина телефон. Но всё равно цо вычислить вина, карийна и. Кара а карийна, маьждиге а вигна, хьо стаг, соьга телефон етташ, ша ца йиттина боху, Къуръан тӀе куьг диллина, дуй беа-кх цо, ша тоьхна яц. Цо киснара телефон схьа а яьккхина, телефон дӀатоьхча, вукхунна телефон звонить ца йо. ХӀан-хӀа, ас ца тоьхна, и цхьанно тоьхна хир ю сан номер тӀера, боху, хьайн Дела дахьаш. Пайхамар бо, мудахко, магин ма ду, дуй ба, дуй къарбеш лелхе, пайхамар бо, тепа Нийсо мичахь ю, борша нах ма бац иштта нах, ХӀинца дика ду, Вендетта, дика ду, собар де, дика ду, Вендетта, хӀинца примерно хьо нохчи ву, со нохчи ву. ХӀинца со хьо волчу хьошалгӀа ван мегаш ма ду со дуй. ХӀинца примерно бу со хьуна цхьа а вухум дан гӀерташ вац, тешам бехк бан гӀерташ вац. Ван гӀерташ вац даже, примерно. ХӀинца со хьо волчу веана, хӀинца суна нохчичун санна хӀун дика ду хьан суна дан? ХӀинца хӀун дика далур дара хьоьга суна? ХьошалгӀа до-кх ас хьуна, хьуна накъостал до, дан а дина, сайга вообще сайн хӀума рисковать деш, сайн хӀума дохо рисковать деш, хӀокху Са чухула хӀокху Европе долу, Франци дӀабоьдуш, Германи бохуш. ХӀинца хьо волчу маьрша дӀа а веана, хьо волчу маьрша дӀа а веана, хаза хӀума а юуш, чай молуш, хаза чу ара а волуш, хаза дукха Ӏийна просто, дукха Ӏийна. Хаза дела, да, цхьа хаза, шу хӀуманна тӀехь чекхвало йо? О, дера вало, дера. Ас адамал оьшург хьажа аьлча, дела, брат, цхьа зуда ялийча дика хир дара, цхьа машен дика хир яра, цхьа понятие ю я дуьненан. Ну, Аллахьан дуьхьа ца до ас бакъдерг дийцича. Делан шен дуьхьа волуш, накъостал до-кх ас нохчи волу дела. Маршалла. Механик, ахь дуьйцург, механик, делахь, хӀинца примерно система ю, хӀора странахь система ю. Любой странахь шен къам охьатаӀош ду. ХӀунда таӀош ду и къам хьал ца таӀийта? И къам хьал таьӀчахьа беспредел хуьлу. Беспредел бохург хӀун ду? ХӀора сага шен хӀума чекхдаккха гӀерта, шен мнение. Польшехь беспредел ю, иштта охьатаӀан латтош бу, буй полякаш? Полякаш, Германехь беспредел ю. Австрехь беспредел ю. Муха яц, муха яц? ХӀорш реза ма бац, Польшехь полякаш реза бац, шайн чу украинцаш ма. Полякаш боху, собар де боху, тхо меттехь къахьоьгуш ду доьхна. Тхайн латта хӀорш хьа а баьхкина, тхойгара майрой хьа баьхна кхара боху, нах цовш лелаш бу, тхойгара белхан меттигаш хьа яьхна кхара. И бахьанехь доьхна, белхаш дац, тхуна дац, боху кхара, тӀаккха беспредел яц и. Ну, охьатаӀош буй уьш цхьаммо? ОхьатаӀбар ца хета хьуна, ОхьатаӀбар ма дуй и, ОхьатаӀбар ду-кх иза, примерно. ТӀехьа шишнаш духкий царна цхьаммо. ТӀехьа шишнаш духкий. Окха шишнаш дохкал кхис ца йолит. ХӀокху сан кхиссалича дуллар ду цигахь, шиш дуллар ду дуй? Дела, дела, хьажало, хьажало, кхузахь шайн теманаш ю любой чан. А, зелем, дуллар дац дерг. Дуьнен нагуш, поляккан Ӏедало хьалаьцна дуьнен нагуш шиш дуллар дац цунна, зелем. Ну, а ты сравнил, ден, йоккха Польша и примерно сравнил шайн доккха миллиарда, миллионами. Нохчи хӀума, нохчан тӀехьа шиш доьлча нормально ду, поляккан доьлча доккха къам ду, нормально, и муха ду ста? Нормально дац, ас ца боху, и нормально ду. И нормально дац, соьга хаьттича, и нормально дац. Ас дуллар дац, цари цхьаннена а дуй. Нейтральный ву-кх, нейтральный. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла. Лучше ужас, аьллий цо, чем Хьажа, дукха. Бесконечный ужас. Со волчу бохуш, вай нохчий бу, бусулба болуш, шайн ламаз дечохь, се палс бучохь, ас ца до, цара чу боху, ламаз дан дезара, цхьа а проблема яц, шайн ламаз дойту, цхьа а хӀума дац, цхьа а проблема яц тхан юкъахь. Ас ца дича, цари бала бац соьций. Ас дича, ца дича. Но нехан ву доцче, сан гергарчаьрга телефонаш етташ, и хаттарш дан, и хӀун бакъо ю, и мичара даьлла, и муха ю, сий тӀе кхийдар дац и? Дела, бакъдерг хила деза, ахь хӀуъа дахьа, ахь хӀуъа дахьа, хьан цӀерачеран бехк бац, хьан нанний бехк бац, хьан ден бехк бац, хьан ваший, хьан соседий, цхьанний бехк бац, именно. Ахь хьоьгара даьлли, хьоьгара жоп деха деза. Со цу тӀехь реза. Соьгара жоп деха, ас цундела боху, бусулба нах, шу хӀун бала бу соьгара жоп деха? Шу муьлш ду соьгара жоп деха? Шайн луург де аьлла дӀахӀетта бай уьш, ам. Шайн Зелим, цхьа ма алита, Зелим. Мен цхьа жа. Аса иза бусалба дин чуьра дирмо яц. Иштта тхо чохь хаза хеза, во, со хьажа, аш дела. Мукъар хӀун дуьйцу те аьлла, дуьхьал ладугӀуш хӀинца сан ахшарахь. ХӀинца а ойла ца йо хӀуманна, хӀинца ахь соьга бусалба дин чуьра дирмо яц аьлла, хӀаъ аьлла со хьоьга ладугӀучу моментехьа, со хьуна тӀетовжуш хуьлу нех дог а. А, ма товжуш ца оьшу, ма ас ца боху, суна тӀетовжуш оьшуш дац, соьгахь бакъдерг ду, Зелим. Хьо тӀетовжчи, ца товжчи, дуьненна хууш бакъдерг ду ас дуьйцуш дерг. Иза Къуръан чохь, иза Къуръан чохь, хьадисашкахь яздина йолу дирмо ю боху ас. Это, он да буехал ю. Ас боху, со дирмо ца олуш, иштта со реза вац оцу хӀуманна. Буехал, эр ду просто, буехал, нохчи матте яхча, буехал ю. Зелим, хьоьца ларам бу, хьан динца бац сан ларам. Пусар хам деш вац со, ахь лелош долу дин дуй цунна. Хьоьца как раз таки сан ларам бу, хьо нохчи волу дела. Это, со и дуьйцуш ву аьлла, сан да дӀа а виган, юьртан молла бо проститутка дац, как обычно, массарна мотт етташ лелаш. Иза начальник полиции бо проститутка охьахиъна, шайн кӀант, шен хӀусамненга дӀовш мала де вейтий, ша шена етта а еттий, чуваллийтий бохуш. Мел даккхий проституткаш хила дезаш, дезий? А, те боьрша хетий хьуна, и молла бо проститутка, и важа проститутка дац, и полицейский, хӀуй, по-русски шлюха. А боху, цу шинна цхьа таг хетий хьуна? Реально бакъдолуш дуьйцу хӀума ду я? Ва дера ду-кх, дера ду-кх, сан хӀусамненга телефон етташ, дӀовш мала де вей, хьайна етта а еттий, чуваллийтий бохуш. Молла бо проститутка ду хьуна чу чохь хиъна Ӏаш. Царах цхьа таг хетий хьуна? ХӀинца и проституткаш бахьанехь сан доьзал буй, и хьо къайдало дӀалачкъина бу. Кхетий, со через них, короче, суна цхьа угроза яц, суна-м угроза шина уже хьеха мара кхеттера. Царна а тӀехь угроза шиъ буй бен. Кхетий, хьуна цхьа хӀума хаьа хьуна, Вендетта, цхьа хӀума хаьа хьуна, да, хьо Ӏаш волу Германи пачхьалкхе, до Берлина дӀабаханчу хенахь, цу бухахь уже присесть дина, и Берлин, и Германи гӀазкхашийн карахь юй хаьа хьуна на самом-то деле. Ну, и со церан, и немцашийн проблемы, они сами разберутся. Сан нохчийн пачхьалкхе. А буьйцуш болу немцаш, уьш немцаш ма бац, уьш гӀазкхий ма бу. Зелим, ахь цаьрга аьлча, цаьрга хьан дов дер ду цаьрца, цара разборкаш йир. Не, аса бохург просто, нет, у них есть спецслужбы, они сами разберутся, Зелим. Вайн тӀехь хача яц ур-атталла нахана юкъадовла. Это тӀера хача яьккхина артес ду вай. Кхин тӀе нехан махкахойшан дестан къамелаш деш ду вай, шарӀ хӀоттор дуй, тхо бусалба дин тӀе ма кхийдий. Хьо муха до бусалба дин защищать, тӀехь хача йоцуш лелаш ву? Это махка ваьккхина, маьршо яьккхина. Бакъдерг дийца а ца ваьхьаш. Цхьа пример яло мега ас. Примерно Ӏедал, пример, генерал ву. Не, генерал ца лоцу вай даже. Хьан лоцу вай тюрьма чуьра самый лакхара белхало ву. Цу тюрьма чохь самый йоккха газ ю, примерно шестёрка, пятёрка. Иза генерал, иза тюрьма чуьра Ӏедал белхало хӀун до, и самый йоккха газ хьа а лоций, цо хьо арахоьцур ю, хьо арахьа а доьгӀна, вор в законе хир ю хьо. Хьо тхуна луьйра а ю, ахь тхуна хӀуъа а дуьйцур ду, хьайн мафи гулйина, оха аьлла болу болх бийр бу ахь. Кхетий, та аса и шестёркан тӀаьхьахӀиттина йолуш хӀумаш юй, царна баккъала а цхьа авторитет ю моьтту. Кхетий, шаьш баккъала Ӏедална дуьхьал ду моьтту. На самом-то деле важа а доьгӀна Ӏедалан шестёрка ю, ма-дарра дийцича, кхетий? И принцип ю аса хӀинца хьоьга аьлла йолу принцип. И любой страна ю хьуна, любой хӀокху дуьнен чу, любой меттехь йолуш ю хьуна. А дика дӀа ойла йой, верхушка юй, верхушка, самый лакхарнаш. Уьш даима а сообща цхьаьна бу хьуна. А хӀинца вай хьан лелош йолу концерт шуй, бусал буй, хьо керст вуй, со атеист вуй, хӀара дуй, цунах приходаш еш Ӏаш муни лакхарнаш. ХӀара къам дуй, хӀара керст нах, хотя бы хӀоршам шайн цхьа жизнь, цхьа дуьне дууш бар. А вайли дуьне дууш дац вай, ли бакъо яц вай, ли нийсо яц, ахьа ма-аллара, сам яц таханлерчу дийнахь дуьйна. Хьо TikTok чу ваьлча хен дуьйна да, и ваха шолгӀа хеча яц-кх сан дуй. Кхетий? ХӀокху вайчаьрца царна бусалба, керста, и та и разница яц. Вай къам хила дӀа ца хуьттучу вай проблема яц, вай кога, вай цхьа а орца ца волуш йолу хӀума дуй. И тӀаьхьа кхиъна хӀара бусалба дин ю боху, хӀара туьйра яц, дахкаделла Ӏарбой туьйра. ХӀокхо вайца мел долу къаьмнаш юкъаметтиг дӀахадийна тӀаьхьа кхиъна. ХӀара дуьйцуш шаьш иза динах езаш йоций, шаьш иза дино бохург деш йоций, де цу дин чохь дерг хӀокху къоман ма-дарра Ӏа дуьйцуш доций, тӀаьхьа кхиъна вай наизнанку дерзина и дахкаделла дин. Хьожан улле ца волу и дуьйцучохь. Вай хир дац, хьажа, со городехь, хӀокху страна дукха боху, вай вежарий буй, цаьрца а кхин связехь вац со, цаьрца а дойнаш дийна сан, непоняткаш хилла сан, разный хӀумаш хилла. ХӀинца шуьца къамел деш ву со, шуьца а ю сан непоняткаш, да? Вай ца кхета вовшийн, уьш ца кхета вовшийн. Вай иштта адамаш ду, вай кхетар дац. Вай кхетар хӀунда дац хаьа? Вай тӀемаш хилла, кхин а хилла, халонаш хьаьгна, стресс хилла, даим депрессехь ду вай. ХӀинца со хӀо балха сайн ван веза дела вогӀу сан, сайн нужда йолу дела. А керста сага хӀо балха, как на праздник вогӀу, хӀунда вогӀу хаьа? И керста саг шен болх а бина, шен садаӀа гӀур ву, Итали гӀур ву, Дубай гӀур ву, шен тӀехье зуьйчу цхьанхьа гӀур ву, или шен зудчуьнца гӀур ву, кхетий, чӀара лаца гӀур ву, ресторан, цара жизнь ю кхетий. А вай лелош дерг нужда ю вай, кхетий, постоянно нужда ю вай. ХӀинца хьажалахь, со вукхарах кхеташ вац, со шух кхеташ вац. Ткъа со хьанах кхета веза? А нохчи ву со. Тера йолу понятие ю сан, шу йолу понятие ю сан, а вай кхеташ дац, хӀунда дац, хьан хьалха бевлларш буй, вукхеран болу дела. Вай даха, вай просто даха дезара вай. ХӀорш муха беха керста нах? ХӀокхарна вовше шайн семьяций бен бала бац кхеран. Вай деана, со нохчи валахь, до цхьаъ нохчи валахь, цхьа ши ваша волуш санна лела вай. Вай и хӀума юкъара дӀадаккхорий, вай чисто цхьа человеческий леларий вай, кхин адамаш санна. ТӀаккха вай жизнь хир яра, вайга цхьаммо хӀума а ма ца бо, соьма ца бара, йо, пхьаъ шарахь со TikTok чу валле. Дела, Зелен, просто хьан Дела, доьзална цхьа образование, цхьа жима адамашна оьшуш востребованный адамаш далур дарий те цара, цӀера ара а иккха, хьан веана вара со хӀокхунна гӀуллакх хир дац, хӀокхара Ӏа а ваха, хӀокхарах адамаш дан, хӀокхарах нах бан, хӀокхара вуьтур вац цара. Вендетта, хьо вуьтур вац, хьуна и хӀума мел леладо. А хьан TikTok как раз таки, со хӀинца вита везар вац церан. Шайн хӀуманна тӀехь чекхбовла везар вуйш. А сам аьлла, а хьан TikTok Ӏадда а итан, а хьан нах Ӏадда а битан. Хьо просто цхьа жимма цхьа ахча йолу далите, цхьа ахча барх бу, хьо вицлур ву, хьо дага а вор вац, цхьаннина хьо ву вац хӀора да. А, со вицвалийта йиш яц, хӀунда аьлча со Аллах кара а хаьна, Аллахе хи Ӏаш ву. Со цхьанна вицвала йиш яц. Я, хьай бехк буй вендетта. ТӀаккха хьуна, ахь бохург. Ну, хӀун со бехк, Зелим, и со бехк бара аьлла, хьо чу вон, хьо юкъара дӀавохча, хьайн нохчи хӀума дац, и восстановить дан гӀеш бо, лелаш бо, кен, хьо ю кхана Ӏуьйранна хӀара шен лар тӀе дӀа а нисделла дӀахӀоьттича, ю, кхано Дела сайга накъосталла дан луш шаьш, цхьа юьстахваьлла Ӏеха со, хьан хетар дац хьо? Вендетта, хьо цхьа жима кхеташ адам дала, хӀара хӀума 1400 лет дӀанисделла дац цунна. ХӀара хӀума нохчалла йица, 400 лет дӀанисделла дац. ТӀохал дӀадар нохчи хӀума бо, ас ве, нохчи хӀума дисделла да ма дац, нохчи дисделла дац. Дер де, леркъ, дер де, леркъ как раз таки хӀара диларш яц, бусульманский, исламский терроризм, вайн цӀий тиллина, вай багара хьаяккхийтар-кх маьршо. Иццал хала яьккхина йолу. ХӀара дахкаделла дино яккхийтина вайга маьршо, да. ХӀара вайн тӀера охьатасалла, цӀенна нах хила дӀа а гӀур дац вай. ЦӀа цхьанний таг хетар яц вай цхьа, хӀунда аьлча дуй баа, дуй къарма мегаш долу пидорастический динехь волчуьнца хьан юкъаметтиг лелор ю? Дош, дош йоцуш. Цхьана ден цундела вай нах ца хета-кх. ХӀун ю хӀара? Ахьа элира-кх иштта, царах тешам бац, кхарах тешам бац. Цхьаннех тешам бац элира-кх. Хьо мел атта ву хаьа хьуна, а царна использовать. А нохчийчун хьо использовать ван меттиг бан бац, хьо нохчи хилчахьана. Нохчаша ца леладо. А цара использовать во. Деш дуй хаьа хьуна, кхин хьала а дер доцу. Цунна пенси хьалур ду тӀаккха, куьйгам доккху вай цунна. Бусалба динехь хӀума лачкъийчун куьг доккхуш ду. Со алваллаг цӀа ладогӀийша, со алваллаг, аш примерно, аш боху примерно, иза хьажалахь. Со алваллачунга ла ца догӀуш, битта йо аш мисал, я. Цундела хӀара дуьне чохь иштта ду аьлла хета суна. ХӀора пачхьалкхехь, Нохчийчоь ца юьйцу суна, ца хаьа, со Ӏийна вац Нохчийчохь. Ну, хӀора пачхьалкхехь иштта ду, кхетий, беспредельникаш примерно хьалуьйцу уьш. Уьш, иза примерно цхьа хӀума лачкъийнарг вуй, цхьа пекъар, ас хьалоций, ас дӀахоьцу хьуна, да, ас Ӏедал ца кхойкху хьуна, дӀахоьцу хьуна ас. ДӀагӀо кхин ма лачкъийла олий. Ас цхьа боьха хӀума йолий дуьхьал цхьа, типа, суна угрозаш еш, суна дена а деш, нанна а деш. Ас хьуна балхара ваьлча хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, максимально таӀзар до ас, цунна дух, воля сломать еш. ХӀун и хӀун ду хаьий, политика ю иштта. ХӀунда аьлча хьо адамица дика а хилла, ахьа адам ма хьаста а хьаьстина дӀадогӀуьйтий, и кхин а чӀагӀло шен дог-ойлан тӀехь. И кхин а дуьхьал долу хьуна. Ахьа а лаьцна и адам цхьа жима сломить дой ахь, хьайна ца лаьа ша, цхьа жима тухий, Ӏуттий, тӀаьр тухий, тӀаккха и адам уже, шен чеккхер яц олий, Ӏад Ӏай адам. Пайхамар санна, конечно, шех еза бӀаьргаш уже гаттеш. Пайхамар муха йолуш? Цхьа хаттар. Цхьа хаттар дан мегарий цуьнга, цхьа хаттар дийр дара ас цуьнга. Цо баха, хьажалахь, нийса кхеталахь цхьа, иштта. Короче, кхузахь муха ду, власть хӀун дан деза вай, ваха. В любом случае, хьо хьай тайпа токхам долуш саг ма ву хьо. В любом случае, царна тӀе товжа вийш ву, хьо мичча а валехь дац. Иш хьан бацахь, хьун гӀо де долуш саг вац хьуна. Может быть, из тысячи друзей цхьа друзья, цхьаъ хир ву хьуна. Вай нохчий муха ду аьлча, вай нохчий къам Ӏатаъ дай, кхийр дай невозможно. Истори дахьаш. Собар деш, вежарий, собар деш, ваша, истори дахьаш гуш ду иза. Тахана Кадыровс де хьуна, и Кадыров хьажа юьсург яц цу керт, цу Нохчийчохь. Вайн хууш ду. Ваша. Хиъна а ду, ваша. Вайн гина ма ду и хӀуманаш. Хьалчо, ваша, цхьа хӀума ала, цхьа, ваша. Кхетий, Кадыров дӀагӀур волуш ву, цуьнан тайпа дӀагӀур ду. Посмотрим. Цхьа хӀума ала, ваша, цхьа хӀума ала, ваша, цхьа хӀума ала, цхьа. Хийцалуш ма ду, Ӏедал хийцалуш ду. Ваша, къамел деш ша дагадогӀу хӀума ду. Хьажа, ваша, ахь боху тайпа, тукхам бахар. Дика ду, ас цхьа хӀума ца боху. Вай тайпа, тукхам долуш къам ду бохуш, нах ду бохуш. Вай хӀо Европе курорте даьхкина ду, ле беженец санна даьхкина ду. Ас цхьа хӀума олу, цхьаьна ца догӀу и хӀумаш. Вайн ницкъ хьажал, 44-й год аьлла, вай дан хӀума доцуш, вай дан хӀума бовш болуш къам и дӀа хьажийна, зударий баккхийнах биссина, вай дан хӀума дацара, вай выслать дина, хьалгула а дина, мийра а бетташ. Ну, вай цӀа даьхкина, вай нохчий хилла, мы выросли, дуй? Вай нохчий хилар, юха а нохчий хилар вай. Тхан юьртахь гӀазкхий барон дукха дуй? О, етташ бацара, шаьш дӀабахара, они сами ушли, к 80-му году ни один гӀазкхи не остался. Шаьш дӀабахара, шайна нохчашна юккъе Ӏе, нохчо хила веза. Нохчо хьо лелош хьо ваций, хьо нохчашна юккъе Ӏелур вац. Кхетий, нохчий, нохчий бу. ДӀахьажа истори, дӀахьажа. Нохчий къарлур бац. Бесполезно догӀу нохчий къарбан дуй. И хаа деза вайна, вайна хаа деза и. Тахана Кадыровс Ӏатаъ во саг кхидо. Таъ во пока, сабар де, собар дан деза. Меняется жизнь. Путин уйдёт. Кадыров да у нас вернёт свои манатки дуй, вся эта шарага. Егг шарага дӀасаьдуги дуй. Вайна хууш ма ду иза. Просто вай ши чекхдевлла. Вай просто кӀадделла ду. КӀадделла ду вай. Сан нанин дайн олу, со 15 шо хан ю со болх беш, во 15, 18 шо кхаьчча хен дуьйна, 15 шарахь болх бина ас дуьйна, да, 15 лет, можно сказать, без перерыва, без отдыха, без курорта там, садоӀуш доцуш. И за 15 лет раскладушка ю сан данный момент, чохь дац раскладушкан тӀехь вуш гӀорташ ву со дац, хала белхаш дина ву со, дукха белхаш дина ву со по часам, если ойла йича, да. Сан нано олу, са ма гатде олу, долчунна а дӀадолий, доцчунна а цхьаъ дӀадолу олу, хьажа, примерно, хӀинца миллионер ву-кх, миллионер. Шадерг ду цунна, обычно кӀант а ву-кх дуьйна дац. И миллионере и мел дӀадаьлчахьа, иза обычно чула алсам дуьсур ма ду цунна. Долчунна дӀадаьлча кхин зе ца хуьлий, а доцчунна дӀадолий, кхин а дӀадолий, цунна зе хуьлий, кхетий ваша муха ду? Пример ялийра кхузахь аьлча. Ахча рицкъи, это приходящее, уходящее, и ца дуьйцу вай. Вай дуьйцур хӀун ду? Тахана дуьйна вай хӀун а дийцар а дац, вай дийцам дуьйцур ду, вай ахча а хир ду. Но суна лично сан за 60 долуш стаг ву со. Тхан юьртахь суна гина шиъ стаг вара, шайн жизнехь дуьйна, никогда на государство не работали, дуй? Казахстане Ӏан бохийча дац, хӀумма чӀош тухуш, Ӏуттуш дуьйна дац, шайн семьяш кхаьббарш, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа дуьйна, шайн даьхни а эцна, лам чу хьала а бахана, Ӏедалера цхьа хӀума эцаш бацара, я Ӏедалера болх беш бацара. Так они выросли, шайн доьзал кхиабира цо, хотя Ӏедална цхьана сахьтана болх бина бацара хьуна, кхетий? Я пенсии цхьа а язара церан. Они не работали никогда на государстве. Есть такие люди тоже. Мы должны это понять. Есть люди, конечно, букъ саттийна болх бинарш бу. Я понимаю, но ас боху, къам ду и къам. Къам кхеро дан аьлча бакъ дац боху ас. Вай къам кхералур дац. Вай догӀуна ламанаш чохь, буьхьаш тӀехь догӀуна гӀаланаш йина. Цигахь даьхна вай дуй, къурд ца олуш, да, цхьанна а метте дуй. Аренашкахь барш байина, байина, дӀакӀалбан, но был костяк, нохчий костяк юй, лам чохь Ӏийна, цхьана ден догӀуна покоряться ца деш. Со цхьана хӀуманах ца кхета со. Нормально, шен нийса новкъа гӀуллакх. Тахана шен нийса новкъа гӀуллакх дӀадоьдуш долу адам ма. Новкъа дац хьуна, просто. Харц новкъа дӀадоьдуш долу оппозиция юй, Кадыровн оппозиция хила еза. Кадыровс шена а до, нахана гӀо дукха до, но тахана Жохар дӀаваьлча, цара динарг вайна гуш ду, вай шарӀ оттаде деза, туда-сюда аьлла, и дерг палки гира цара. Ловзар санна тӀом дӀабола а белара, нохчаш болийна бара хьуна, нохчий. Ловзар санна тӀом бола а белара хьуна, ловзар санна догӀуна тӀом чекхбелара вай догӀуна, вай лаьтта мукъаделара. Цул тӀаьхьа догӀуна бусалба дино вайна динарг вайна гира. Кхетий хьо? Так что вай освободиться дира хьуна. Просто дӀакхехьа догӀуна вай Ӏеханера догӀуна. Дац, бусалба дин ду, иудеан вера. Со зикр деш ву хьуна, 50 лет назад сан 10 шо дара хьуна. 50 лет назад ламаз дан волавелла стаг ву хьуна со, кхетий хьо? Тахана а бусалба ву хьуна со. Суна кху чуьра барш бина дац, цхьа а суна новкъа вац. Ас Аллахе дӀаделла дуй. Сан бала бац церан корта баккха церан цхьаъ шай. Это ихний дело дуй. Я догӀуна, яра хаьхкина доьдуш дуьне ду яра дуй. Тахана цхьа а саг сацо догӀуна, ас сацог вац. Принципиально дуй. ХӀунда аьлча сан бала бу ас дена. Аллахьан цо цхьаъ олу, пайхамаран цхьаъ, ай, шайна ло дуьйцийта. Со сай чохь догӀуна, сай дар, сай доьзал кхаба ма дара суна. Цхьа а ма дац кхузахь. И ду догӀу, вай хаа дезар, и ду. Нохчалла дӀа ма татта. Нохчий, нохчий хила веза. Нохчий хьо ца хуьлий, ашхаду биллахӀи. ДӀаваьлла саг ву дуьнен чохь. Кхечу къоман хьо тӀетовжар дац, ты будешь третьим человеком. Белая ворона олу цунах. Кхечу къоман хьо хилур вац. Нохчий хила веза, массо а ма дитина, хьайн диснарг шен да висарг, и нохчалла хам йисина яц вай. И нохчо леладан а деза, гӀиллакх-гӀуллакх, яхь-юьхь хила еза стаге. Элементарно, иза мукъана а хила деза стаге. Тахана дегӀан дац, хӀунда дера вай, хӀунда дера Къуръан цхьаъ аьлла цо, Аллахьан важа аьллий бохуш, эмнаш е. Мича хьо валор ма вац, улица ара а ваьлла, нехан чу а вахана. Хьо вола хьо Аллахьан цхьаъ аьлла а боху, нехан нах совцо гӀерташ ву. Вай дайша хӀун олуш хилла вай хьуна? Дов лелийначу стагана хӀун хедда олуш хилла. Дов лелийча вуй хьо? ХӀун хедар да? Вежарий а йижарий а массо а байира ма бахьа наха ду. Нахана дӀа а вахана, хьо дов лелош хилча. Хьан бала, цхьана де бала ма бац. Аллахьан цо аьлла дара, Аллахьа ша къасто ду, цунца дара. Сан бала бац. Иштта аьлла хета суна. Не, ярам хийцадала мегаш ма дуй, примерно, вендетта дегӀан, шен тоба а дина, шен юха ваьллачарний дегӀан, Аллах гечдеш ву, Дела гечдеш ву, примерно бах ас дегӀан дуй. Просто ас боху, ма хӀинца примерно, лично со хьалоцур ас, со ли кхарах ца теша бакъдерг дийцича, лоьлли вукхарах ца теша дац. Вукхарах тешар вацара со дуй, кхарах а тешар вацара со тӀаккха. Иштта хӀорш а хир бу вовше ца тешаш дегӀан дуй. А, босс, ахь боху, вендеттас тоба а дина. Ахь тоба а дина, хьо хӀунда ара ца волу? Хьо Мичара? Тоба а дина, хьайн бусулба динчу. Не, ас хӀу динехь, ца динехь, со охьахиъна сила бу, нахана юккъехь, ас хӀу дина, хӀу ца дина дийца дезаш ма вац, со сан Делаца юкъаметтиг со йица езаш вац цхьаннига. Вот, вот. Со араваьллий, со Ӏадвита боху. ТӀаккха суна кача буьйначе, хьо бусулба вуй, ас вац боху. Вац. Хьо боьха хӀума е, хьо наджас е бохуш. Вай? Мича меттахь? Вай, религия принуждение яц, хьайн араваьллехь. До конца алийтахь, босс хьо, до конца ала ца вуьту ахь. Хьо, ахь боху, хьо боьха хӀума ю. ХӀа, ю, со боьха хӀума ю. Дика ду, шу хадисаш ду, шу аяташ ду, хӀара-хӀара ду аьллачу хенахь. Эцунга ла ма доьгӀу, олу аша. Кхетий хьо? Ва шу яздина ма ду и аьллачу хенахь? ХӀа-хӀа, шу лицемераш ма ду аьллачу хенахь, тӀаккха шу оьгӀаздоьду. Кхетий хьо? Араваьллий бусулба динчу, Ӏадвита и таг. И всё. Шуьга ма ца бохий, ас шуьра ара а довле, арадовла дерге ца боху. Со араваьлла, со вац бусулба аьллачу хенахь, хьо боьха хӀума ю, хьо нохчий вац олу соьга. Цхьацца болчара, массара а ца олу, бакъдерг бакъ ду. Кхин цхьа дош алийтахь. Ну, хьажа. Кхин цхьа дош алийтахь, цхьа ши дош аьлла, хьажал, керст хуьлу со, дуй? Суна да хьуна, со кху TikTok чу вообще араваьлла вац, единственное да хьуна, суна ца дезна хӀун ду, шича яла мега яций, важа яла мега, хӀунда дер нус суна чу а хаийна, базариг мега, носиться отдельно висича яций, хӀунда дер, хӀунда дӀаболабелча, тӀаккха волавелла ву со дуй. На сегодняшний день да хьуна, чӀогӀа дуьхьал ву-кх со да хьуна, дац, и бохуш болу, и хӀуъа а елахь, и да хьуна, хьадис елахь, хӀуъа а елахь дуй. Не, хьажа, со бусалба ву, допустим, да, суна хӀинца и виндетта араваьллехь, чувеллехь, тӀемавеллехь, со хӀуъа динехь, сан бала бац цунна, да, сан бала бац цунна. Хьо араваьллий, бусалба дин чуьра ара, сан хьоьца а бала бац сан дела. Ахь айхьа бахара, хӀинца тоба а дина, юхаван веза бахара. Не, аса примерно ас Ассаламу алейкум. Ас иза боху, и тоба а дина, и юхаволий, реально шен тоба а дина, вежарий, так, собар де, короче, со шайтӀано корта хьовзийнера, къинтӀера довла, со юхаваьлла, короче, аьлла, и юхаволий, цуьнга цхьаммо бусалба саг, цхьамдас хӀума эр дац, примерно. ХӀума эр ду цуьнга, до, бох бел агӀор, до. Бусалба нах и вен гӀертар бу, буй? И юха ца вала. Цхьа а вен гӀертар бац, цхьа а вен гӀертар, юха ца валахь, вен гӀертар бу бац, и уже суна ца, цӀена бусалба шен дин дӀалелош волу саг вуй, шен деллачу юкъаметтиг шен латтош волу. Цхьанний сагана интересно вац, цо бохург, цо дуьйцург. И бакъ дац, и бакъ дац. Эццахь харц вогӀу бу. Аша буьйцурш уже до Ӏедало дӀахӀиттина нах бу. Шайн шорта ахчанаш луш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Шорта ахчанаш луш, шайн БМВ-ш тӀе, Мерседес, крышевать дойтуш нах ма бийцийша. Цара чухоьхкуш йолу до молодёжь, и уже кхин хӀума ду. Можно я кое-что скажу, потом уйду, братья мои? Я не знаю, он ведущий, скажи. Тумсо, Тумсо. Ассаламу алейкум, Тумсо, брат. Тумсо, брат, ассаламу алейкум. Ты видишь, Тумсо? Нету Тумсо. Откуда взял? Братуха, ты да, он чё-то, братулёк, ты чё-то да, он попутал. Тумсо. Али, Дела, да, опасный нах ду шу, уьш а ма опасный. Хаза да хӀунда ца дехтийша шу, Дела, да, али. ХӀара хӀинца дӀаер йолу жизнь яц. Босс. Зелем, зелем, шу, хӀу яра иза, вуьш а, уьш а бохуш, иштта цхьа массаьрна тӀе пӀелгаш хьежабеш Ӏаш ву. Хьо мила ву? Хьо хӀу ю? Соьга хьадийцан просто хьо, из чего ты? Нохчи ву хьо, гӀаьстий ву хьо, под-русский ву хьо, под-арабский ву хьо, под-польский ву хьо. Просто хьадийцан хьо мила ву. Шу массаьрна тӀе пӀелгаш хьежабеш Ӏаш ма ву хьо. Просто хьо хӀу ю хьадийцан. Со хӀу ю бохуш, со бохуш, хьо просто из чего хьо мировоззрение хьадийцан хьо. Хьо нохчи ву яра къамица баьлла болуш ву хьо, гӀаьстий къамица баьлла, хьо хьенца баьлла болуш ву дуьнен чохь. Просто и хӀума хьадийцан, и хӀума тӀаьхьа просто бат амале яна, и дац, и шу догар Ӏаш берш, хӀокху Ӏаш берш, и хӀу къамел ю, ящик. И хӀу къамел ю. Радин лата ма гӀерта сразу, а вот сразу лата гӀерташ, ну, да. Хьо хӀу ю ма бах, женский род. Лазохуш Ӏаш тӀаьхьа гӀерташ хьо мила ву? Со просто къамел деш ву шу царна, просто къамел деш ву шу. Сан позиция ям яц, позиция ям яц, хӀу позиция еза? Со ли деша вац, ли шайх вац, просто сера мас ю кхо, цхьа чисто экхро ю кхо, там, куша, я умею, хӀу яра иза, до гӀуллакх деш, короче, дӀа а юьйш, просто кхин цхьа хӀума дан а доцуш, цхьа идея. ДӀа а юьйш бохуш, хьажа, къамел муха ю, хьажа, дӀа а юьйш бохуш, хьажа. Ткъа хьайн ван веана, хьайн ненан сий тӀе кхочуш, хьуна новкъа а хуьлий, хьайн поведениг хьажа хӀинца. Хьайн поведение, хьайн дӀа а юьйш, хьала, цхьа осал къамел хӀунда до ахь хӀинца? ПӀелгаш ма еш де боху, юха сан поведение. Шу позиция, шу позиция поддерживать еш вац со, догӀарчарах теш вац со, кхерах теш, хьо мила ву? Просто вот расскажи, кто ты. Иза ду-кх суна интересно. Со обычный адам ду-кх, обычный нохчи ву-кх ден. Сайн Ӏа вехаш, сайн болх беш, сайн дӀалелаш, хьалелаш. Нохчи ву-кх со, обычный, самый обычный нохчи ву-кх со. ХӀума аьлча хаза ца хета хьуна, Ӏарбошна хӀума аьлча хаза ца хета хьуна, бусалба динан тӀера дӀабаьхча хаза ца хета хьуна, гӀаьскхишан тӀера дӀабаьхча хаза ца хета хьуна. Хьо просто мила ву хьадийца? Не, цхьа нах биттан, цхьа шена тӀехь заняться дича дика хир дацара, нах Ӏадда а биттар, хӀораммо шена тӀе заняться дори, вай нахана тӀе а кхочур дацара. Нис бо. Шен тӀе, шен тӀе. Вот как раз эцу хӀуман тӀера, шуьга самадолу боху, эцу бусалба динан тӀаьхьа кхиа боху шуьш, аша лелош ерг радикализм ю, просто боьхалла. вай къаман тӀе кхуьйсуш йолу аша, бусалба ду бохуш. И эцу хӀуман тӀехь шу самадовла боху, как раз таки начните с себя, тхуна тӀе пӀелгаш ца хьежа беш, шуьца согласна ваци, дог Ӏашчаьрца согласна. И хӀун къамел ду, да, вообще деш дерг? Кхузахь Ӏаш болу кӀентий, нохчийн кхетам тӀехь болу, нохчийн тешам тӀехь болу кӀентий бу шайн къамица бала болуш. Хьан хьенца бала болуш, эцу хӀуман тӀехь хӀун ю? Ас хӀинца хьо цхьа оццул чӀогӀа сох ца вашар хӀун элира ас? Не, соьгам хӀума ца боху, хӀокху чохь Ӏаш болу кӀентий просто вера шуьца согласна вац, вукхарца хьенца согласна, конкретно хӀумаш перечислить де, уж кхола сахьто, ваххен цхьа хӀумица согласна вац, цхьа хӀумах теша вац. Вай цхьа хӀуман тӀе вай просто къамел деш, просто къамел деш, цхьаммо цхьанна хӀумах теша. Хьоьгам ца боху кхузахь цхьаммо цхьанна хӀумах теша. Вова, эхь проверить, мел источник хьан дин чохь йолу. Хьоьга цхьана адамо ца боху цхьанна хӀумах теша кху чохь. Азиз, просто со шуьца, шу нохчий долу дела, со шуьца хьалаваьлла. ДӀадуьйцу свободный площадка ю, шу дӀа олуш, хьа олуш Ӏаш дац шу кху чохь. Шу бохуш, и къамел ма де, вай ма ду, хьо нохчи вац, кхин мила ву? Хьо мила ву? Нохчи вац хьо? Не, ну вай лелош долу хӀумаш дуй, примерно аша лелораг, цара лелораг, примерно ли царах тешам ца хуьлу тӀаккха, ли шух а ма бац, вайх а бац. Хьажа, в любом случае, ас хьоьга хӀинца а элира. Со догӀна, со цхьана юкъе гӀертар вац, хӀунда аьлча со царна юкъе, я кхуха юкъе гӀерта, со Ӏад Ӏеш ву, цундела ас бохург хӀун ду, Ӏад Ӏеш вар, Ӏад Ӏийр ву, Ӏад Ӏе веза, цхьана юкъе ца гӀерташ. Хьо а, со а, бах ас. Ӏад ца Ӏеш бар антитеррор, кхибарш бу, ваххабисташ бу дуй. Уьш вовши чучча бу дац. И мы увидим нохчо, вай нохчол тӀехь лаьтташ дэвлла. Кхетий хьо? Ца хаьа, уьш чучча ца бахийта, кхин хӀун дан деза. Вот и боху ас, со просто там чучча, любом случае, чучча вор болуш бу, эй, чучча вор болуш бу. Нохчий де, он цхьана дас Ӏа ца таӀийна. Я цхьана Ӏарбош таӀо бац, я цуьнан дин таӀо бац. Вай дин де, хьуна, вай де, буйна долу лелош, зикр деш, зикр дер, зикр дечу хенахь, и дин де, хьуна, цу юкъе цхьа ши-кхо аят мара дийшаш дара, важа дӀадаг, вай де, хьуна, вай ма-дарра, вай нохчий дӀалелош дара дуй, вай де, хьуна, иштта держать деш дара и дин де, хьуна, дуй, хӀинца тӀехь зикр деш болчарна держать деш ду и. Ну, тахана зикр деш ерш гезарий ю, хӀун дер, пидорасаш ю, цхьа боькъа маьлаш ю, цхьа шича иза де, хӀун дер, висиш яц, бияц, оп, хӀун дер, шича висиш, деш, маьхчой вообще буьйцуш бац, тайпа дуьйцуш дац. Ах, цундела ас бах, сан ницкъ бац, я сан дийнал дац, со Ӏад Ӏеш ву. А ницкъ дийнал дарш дуй, хӀо метте хьуна гуш бу. Хьан верзал бо, сар юьхь-дуьхьал дӀа а волуш сар дуй. Бу, бу, ерш харц луш бац, хӀорш харц луш бац, хӀорш харц луш балахьарий, ас цаьрга дӀа а дар шу харц луш ду аьлла. Суна-м ца гина, цо дуккха а цаьрга хьожуш волу. Харц луш ду, бац ерш. Кхара ду, хьуна хьа а де, вай муха бац харц луш, муха бац, перец, хьажа, муха бац. Шух ца теш, царах ца теш бе аьлла дац ас, цхьанни дана хахин дац ас, динан сити кхойда ва уже хӀу къамел ю, а яши, хӀокху ю, хьо мила ю, алам шу къамел ду. Шу муха ду аьлли, дӀа вай ваххабисташка ала деза иза. Хьажал, шу ву ду, а шу лийла ду, шу муха ду. Шу дукха, цаьрга ала ма дезий ахь, хӀокхарга санна. ТӀаккха нийса хуьлу дуй? Примерно, дац? Цундела ас ца олу, я цаьрга ца олу, я кхаьрга ца, хӀунда аьлча ас Далла Аллахьан болх тӀебиллина, всё. Сан бала бац. Дин къуьйсуш бу уьш дац. Уьш дин нисдеш. Не, уьш власть къуьйсуш бу, уьш дин къуьйсуш бац, уьш власть къуьйсуш бу, уьш власть, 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 нер яц. Кадыров власть е мотташ хьо валахь, Кадыров власть яц хьуна. Хитя, Кадыровс хьалийча, хьан цхьаъ ме воцу кӀант дӀа а вигина, дӀа Украина чу а кхоза, вуьйтур ву дац. Шен барш, дон дац. Мез масса, вайн гуш ма ду, хьан гуш, прямо видно это. Шайн са а Ӏуьйр, шайн са а дохьуш лелаш бу дуй. Хьуна они часы стоят дуй. Са тахана политикица дерг суна ца хаьа, 100 лет ас букъ саттийна болх бича, церан кӀант дона, буйна долу сан, цхьана сахьтана, цхьа сахьт дуй, сахьт. Один часы не стоит за всю жизнь моей работы дуй. Они гуляют, шайн гӀуллакх деш, шайн са дохьуш бу уьш дац. Иш дӀагӀур болуш. Ну, опять-таки, возвращаемся к тому, хьалха тап боху, цхьа саг хилла, цхьа миллиардер хилла, тоже убежал дуй. Яра дӀагӀур ву, Путин дӀаваьлла, всё поменяется. ГӀазкхий меняется, цкъа гӀазкхий, и гӀазкхий вайн гуш ма бу. Один раз они говорят, Бога нет, другой раз, хьал коммунисташ боху, всё поменяется. Видите, вай цӀера дар дӀахецалур ду. Гур ду вайн тӀаккха. Ваша, мел хан ю хьо поменяется бохуш, мел хан ю хьан дог-ойла йолуш? Дела возлор дона, хьуна бакъдерг дийза дона. Суна, со сай жизнь дона, и советский власть, я иза вообще езна вац. Да, хӀинца и поменяться до 5-10 лет, 15 лет. Хьуна хӀун пайда хуьлу цунах? Суна, эй, а суна ца хуьлу, это логика, эй, логика. Логика иза. Вайн гуш ду суна гӀазкхий, цу Дудаевс олуш ма дара, гӀазкхий цунна вообще дика ма бовзу. А поменяется ца бохуш, 25 лет Путин, смотри, 25 лет Путин да, он умрёт, дӀаваггу. И дӀаваьлча Кадыров дӀавагвойла вайн хаа ма, вагвац аьлла хетий хьуна, суна-м ца хета. И дӀа а ваьккхина, президент кхин вагвогӀу, цу президент шена оьшург дӀаоттавогӀу цу Кадыров дӀа а ваьккхина. Хетий? Кадыров там будет вообще никто после этого. Кадыров вообще дӀавогӀу цигара. Увидишь. Ну, так вай хӀун нисло ала, ваша, са хӀун нисло, хьан хӀун нисло? Цундела да иза вай дон, вай реза хила йиш яц, я царна а, вукхарна а, мы всегда оппозиция должны, мы нохчий, вай нохчий ду. Вайн дон иштта ца беза, цу гӀазкхашка командовать деш латтар вайн ца беза. Цундела дон тӀом баьккхина наркоманаш ва нахаца зударий, наркоманаш ва зикр деш, массо а ара а ваьлла дон, тӀом бина дуй. Шайн синош Ӏа а даьхкина дон, мы завоевали свою свободу. ТӀаккха хӀун дира цара? Хьал бусалба дин хьан юкъе а деана, цара вообще дохийра вай гӀуллакх. Вайн гуш ма ду, хьан, прямо, хьан лаьтта ма ду, мы же видели это всё. И ду вай дуьйцург, кхин ма дац. Ас минет деш ма дац и дуй. Хьажа, хьажа. Там хатта дӀаволавалле. Вай в данный момент муьлхачу территори тӀехь ву, гӀазкхийн махкахь ву? Просто хаттар ду сан, гӀазкхийн махкахь ву? Хьан деш долу къамел гӀазкхийн махкахь ву аьлла ца хета суна. Ас суна хаа ма ца хаьа, аса чу вистхуьлуш ву со. Европа ву. Хьажал, Европа муьлххагахь хьалаьцчи, шайн нах лаллеш, шайн къийсамехь латтийна, 600 шарахь къийсам латтийнарш бу хьуна, ахь Google чу хьажахь, хьуна карор ю хьуна. 400 шарахь, 300 шарахь къийсамехь лаьттинарш бу хьуна, кхин хьалхе яххарш бу. Шайн мохк паргӀат а баьккхина, церан махка дӀа ма ваханий вай, хьо, со, бахьа сан. Ахь хӀун хуьлу аьлла дерг боху хьуна ас. Хьан тӀаьхьенна, хьан доьзална маьрша мохк хуьлу, хетий хьо? Хьо хьайн бен ойла а ца еш, ахьа тахана хьуна Германи хир яцара, ле Англи хир яцара, ле Франци, кхин мел уьш хир яцара, уьш ша иштта дӀаяккха а бохуш Ӏийна яхьара. Юха эцу гӀазкхашкара вада меттиг хир бацара кхунна, ала дашна бахьа сан. А тахана вай чохь дӀадоьдуш долу хьал муха ду вайна, и цхьа идеологи, и гӀазкхийнарг ю, цара шайн цхьа интерес вай тӀехь латтош, вай деш, вай латтийра цхьа дезар оьцуш бацахьара, царна вайна оьшур дацар дац, цара железный догӀана, проволока йина, короче, латтуьйтур дара-кх вай дуй, вайна уьш бовзарехь дац. Тахана вай латтийша шаьш дезар оьцуш болу дери, ца хууш хьалха догӀана, дӀайоьллина йолу хӀума а даьлча, кара майна а дӀахьуш Ӏаш ма бай уьш, шайн истори юьхьар бохуш. Хотя монголашна, татаршна кӀелахь лаьттина бу яха вайна уьш, 300 шарахь. Иштта хьал догӀана иза, хаттар нийса хуьлу хьан, хӀун нисло ахь бохуш хилча, хьо просто хьайн бен ойла еш ца хуьлу, ас хӀинца цхьа хӀума аьлча, дуккха нах оьгӀаз гӀур бу, дуккха нахана хазахетар ду ас аьлча. Иштта вайна и тӀом болчу наха дуй, цхьаберш шен, как будто шена и кхочуш дац, как будто кхечунна по адресу еана ю-кх и арми чу, цхьаболу кӀенташна дац, иштта Ӏийна нах бу хьуна вай дац, даже просто гӀо ца деш, гӀо дац, просто гӀо. Цхьа хӀума хьая тӀееана лекхи, иза а дац ца деш, а вукхо шен са дӀадала дезаш ду цигахь шен дигги и мохк паргӀат баккха. ХӀара и массо а мохк паргӀат а баьккхина, догӀана даьлча, охьа а волу догӀана тӀаьхьа цхьа хабарш дуьйцуш. Вайн массарна а касаться деш ду аьлла бахи аса. Ахь хьуна хӀун хуьлу бохучу нийса ца хуьлу хьан хаттар? Вообще нийса ца хуьлу. Хьажа, хьажа, да, ваша, цхьа хӀума ответ деза суна, да, хьажа, со примерно Европехь волу 20 шо хан ю. Со 15 шо болх беш ву со. Суна просто сайн Ӏа ваха а лаьа, сайн гӀиллакх-гӀуллакх лело а лаьа, сайн шича йолчу хьошалгӀа ваха а лаьа, сайн йиша йолчу ваха а лаьа, сайн ваша волчу ваха а лаьа, сайн шича волчу ваха а лаьа. Примерно, да. Хаза ара чу вала ваха а лаьа, тренажерке ваха а лаьа, борьба ян а лаьа, цхьанхьа выходнойш яц, цхьанхьа садӀа а ваха а лаьа, цхьа кхечу страна ваха а лаьа. Просто Ӏа ваха а лаьа-кх суна, дела. И тӀаккха иштта Ӏа ваха хӀунда ца мегаш ду вай? ХӀунда ца мегаш ду вай? Хьайн хаттар хьаьнга дала деза хаьа хьуна, Путин вуй, Цуьнга, кхечаьрга цаьрга дала деза хаттар, соьга дала ца деза. Ас бохург, со Европехь ву, со Европехь ву, со сайн кхузахь сайн рицкъ доккхуш ву, сайн болх беш ву, сайн шадолу сайн дан дезаш долу. Ас боху, любой и нохчи валахь, и нохчалла ялахь, и бусалба дин далахь, и ислам далахь, и буддизм далахь, и китайский шаолинь валахь, цунна хӀун бакъо ю суна замечание баккха ас, если са путь, са воьдуш вогӀуш волу меттиг цунца а, ли цунна чурчерца а, ли цунна гергарчу неца а хьакхалуш ца хилча, цунна хӀун бакъо ю соьга хӀума ала? И дин ду бехке, ли нохчи ду бехке, ли хӀун? Бехк ма белла, кӀант, хьо кхечу теме тӀе ваьлла хьо. Теме кхечу теме. Иштта жима хуьйцу, ахь аьлла даларг цхьа гӀо хеттера суна, хьуна хӀун хуьлу? Хьуна хӀун хуьлу бохуш аьлча, хьуна хӀун хуьлу бохург ду, церан махкахь вац хьо цара иштта маьрша даьккхина шайн хьажал, ваша, хьажал, ваша, ас хьуна хӀун хуьлу ца бара. Ас хьуна хӀун хуьлу бара, ас просто интерес кхаьчна. Ахьа хьуна хӀун хуьлу, хӀун хуьлу иштта ца бара, ас а ма бо, а цхьа жима нийса ца бо и ду. Ас просто хӀинца примерно суна хӀун пайда бу, и дӀаваьлча, и ца ваьлча, сан жизнь уже ах сов дӀаяьлла яьлла. Кхетий, ас хӀинца жиманиг зуда ялор, язли бераш хир дац сан дахка. Суна хӀун пайда бу, цунна хӀун пайда бу? Цундела бара сайн иштта дагадеана, хӀинца суна хӀун пайда бу, и дӀаваьлча, и дӀавахча, и тӀе ваьлча, суна цхьа а пайда ма бац цунах. Примерно. Ахь тӀаьхьалонан ойла ца йо ахь. ХӀинца о деношкахь Путин ву вистхуьлуш. Цо бах хаьа хьуна, мы делаем проект на десятки лет вперёд, бах цо. ТӀаккха хьайн берийн ойла е еза-кх, хьо Ӏадда а витина. Даже доцахь, ахь ойла йиний цкъа, цхьа ялсамане вахийтчул стаг вац, мила воккха эгоист ву гӀане, коьртачу шена ойла еш ву, только шена. Кхетий, цунна бала бац цунна цхьана хӀуманна, шена ойла еш дац, хотя и ша лелош дацахь, лело ма-деззана. Ну, нахана дуьйцуш долу дешнаш тӀехь шена ойла еш ву-кх и. ХӀинца уггар хьалха дӀадолийча, дийнахь юкъа хьехадо ахь. Икъра бисми раббика ллази халакъ, дӀадоьдуш ду-кх и догӀу. Китай аьлла, эццахь уже дӀатеттина-кх цо и. Цо хӀинца отмазка йийр ю-кх, шега аьлларг дац, ша тешаш ву бохучунна, цо отмазка йийр ю-кх. Хотя цуьнга хьала гу ду, икъра, читай аьлла-кх иза. Цо ца дешчий мега аьлла, шеггара уже заместитель ву и цуьнан, ша тешаш ву бохуш волчун. Ле, цунна тӀехула ву и, да, цундела. Суна нахаца дерг ца хаьа, ас сайца дерг эр ду, сан хийлаза, яри дин чохь болчаьрца къамелаш хилла сан дац. Со царах цхьана агӀор кхета со, вукху агӀор ца кхета со. ХӀокхарах цхьана агӀор кхета со, вукху агӀор ца кхета со. Ну, вай нохчий ду, вай адамаш ду, вай вовше, вай цхьа цӀий долу нах ду вай, дац. Вай вовше хӀунда ца кхета а ца кхета со, шолгӀа дерг, просто хӀинца примерно бара, со Европе пачхьалкхахь ву, хӀара пачхьалкх со цхьаммо кхуза хьавалийна вац, дань луш латтош вац, и сан гӀуллакхе Ӏуш цхьа а вац, со кхетар вара, со цхьанхьа Сауди валахьара, цхьанхьа цӀахь валахьара, цхьанхьа кхетий хьо? Суна, со гӀула йолуш, суна замечание яхьара, цо ши сов. Хьажа, хӀинца вай баккъал лелаш хилча, хӀо Европе дахка йиш йолуш дац-кх вай. Къуръан тӀехь ма гош дац-кх вайн дахка. Вай цигахь отмазка йо. Вай деша аьлла, вай доьшуш дац, вай цигахь отмазка йо. Вай просто лицемериш. Хьажал, ваша, данный момент мел шиъ ву кху чохь хӀинца дуй, малчунна къаркъа дохка йиш яц цунна. ХӀинца окхара паника йоккхур ю хьуна, тӀаккха кхаьрца примерно сайнца лата веза хьуна. ХӀокхарна шаьш нийса хета, суна сой нийса хета примерно. ХӀинца гой, дӀа ца воьду ши, хӀинца ара а ваьлла царна, дӀавоьдуш ву, сабар де, дӀавахий аьлла ши. ХӀинца гой, дӀавахий, ас цаьрга хӀумма а ца боху. Ну, и ши хӀинца кхиссали тори цара, хочешь, не хочешь, са ара а ваьлла, ас царна нормально дӀагӀо аьлча уьш гӀур бац цара. Ас тас-тас аьлла движение йоккху цара, тӀа нира а яьлла дӀагӀур бу уьш. Адам ма иштта цхьа, иштта дукха адам кхетий, и хуучунна хаьа, и ца хуучунна шен хан тӀе ма кхаьчча хаьа, и кхетий ваша? Иштта. Со кхета, экскурсия лелош ву-кх со дуй, эцна дӀавуьгуш ву-кх, дӀавуьгуш. Хьажа, ас просто хӀума боху хьоьга. Тахана и маьрша мохк бацахьара, хьо иза мохк гӀур вацара боху ас хьоьга. Ну, данный момент суна маьрша ца хета, хӀунда ца хета хаьий хьуна? Сан маьрша аравала, чувала, сайн луъург дан а сан йиш яц. ХӀара цхьацца болу нах бу кхузахь баьржина. Кхетий, хьуна хьехарш дан гӀерташ, хьуна цхьа хӀуманаш дуьйцуш, суна и хӀума ца деза, примерно. Бац уьш, собар де, бац, вайнаш бу, вайнаш бу. Вот и ма ца дуьйцу гана, юха боху соьга, ахь со цхьана хӀума лело экскурсия. Ас хьоьга боху, и мохк ша маьрша ца хилла, изначально цигахь бу бац ца уьш кхинаш, хьуна уьш бойуш бац, хьуна юьйзниг и мохк бу-кх страна хуьлийла любой, Австрия хуьлийла, там, ца хаьа суна, Китай хуьлийла. И мохк дика бу, цигахь нормально вахар ду, цхьа информаци кхетта, цунах хьавена ма вай хьо дон. Просто Нохчийчохь чул гӀоле ду-кх дӀаса ала. Лор хилири, кхин агӀо хилири, иштта хьавена ма вай, а важа ма уже побочное действие шу цигахь хуьлуш еш, и нохчий буй хьуна гуш болу. Хьажал, цунах лаьцна аса хьан мер дон вайга нийса кхеталахь. Иза изначально ша ерриге бизнес ю хьуна. Вайна и довзале дуьйна дӀа ду, церан язычный хан юй, эцу хенахь бизнес ю хьуна и церан, цигахь царна шайна хӀоттийна. Цигахь къийсам хилла хьуна, реза болчу нах хилла хьуна, каба духу хилла хьуна, тӀулг бада а бина, дӀабаьхьа хьуна, 22 шарахь тӀехьа воьдучу меттехь латтийна а бу хьуна. Короче, ша дуккха нах байина хьуна цигахь. Юха цул тӀаьхьа кхин нах баьхкина, даже современный хан хуьлу-кх, 79-й дуьйцу, Дачи кхетар ву, 79-й годехь ша маьхьа вала веана, 250 вуьйш, 400 лаза а веш, и случай хилла бу хьуна, ерг къуьйсуш, ерг бизнес ю, изначально дуьйна дӀа дац, изначально бохург ду, до караван лачкъар дуй, эццехь хьадоладелла, по сегодняшний день соцуш долчу вовшах тӀемаш беш хьабохуш нах бу уьш, и арба буй, уьш. Ас царах дерг хӀума а ца боху. Цара тӀаккха шайн бизнесе а религи чу тоьхна. А религи чу тоьхначу хенахь, хьажал хӀинца и религи бахьана долуш, оьхуш ма бай царна Ӏарбой бӀаьргаш хаза бу, ле церан кожа хаза ю бохуш оьхуш ма бац и, цара лебина нах хьаьжцӀа оьхуш ма бай, а бесплатно ца бохкуьйту. Хьуна хууш хир дуй, ахча дӀаде тӀаккха бизнес ца хуьлу иза. Бакъ хилча, бесплатно вайта ма ведира и стаг цара. Хьайн лаха машина вола, хьайн лаха гӀаш вола. ХӀунда ду иштта васа? Собар де, собар де, собар де, собар де. Собар де. ТӀаккха догӀу Екатерина Второй еанчохь дуьйна, 1788 год дуьйна да, цара муфтият хӀоттийна, тӀаккха муфтият хӀоттийча ахча дала деза муфтийна. Муфтино просто так болх бийр бац. ТӀаккха кхидӀа молланаш хуьлуш бу, царна ахча хуьлуш бу. Ну, царна вай санна Ӏеха а дина, со цхьаьна дац, полезный идиоташ еза царна. Шайн копейкех вай декъа а ца доькъуш, ну, цхьана дешнаш тӀехь вай ледина, вай Делах тешаш нах долу дери, вай Делах тешаш нах долу дери, шайн илахь вуй, цуьнан цӀе а тиллина АллахӀ аьлла, вайга и цӀе АллахӀ туьйсуьйтуш ду. ТӀаккха цхьаболчарна хаа ца хаьа, цуьнан цӀе илахь юй, вай Деле санна, АллахӀ ю бохуш дӀабоьду. ТӀаккха шахӀада далочу нахь дикка тидойчу ган ма гон, ла боху, нет боху ма дай, ла илаха, уже илахь ма ву цара, бог боху цо. Вай Дела аьлча, мы, как вы называете своего бога, вай кхаьчча, вай эр дара-кх Дела аьлла. Эр илахь ву и. Ла илаха иллаллах аьлла, дӀа ма дуьйди церан иштта. Буква ма дешча. Шайн бизнес ю, кхетий хьо? ТӀаккха эцу бизнес тӀехь цара лелош цхьа нах бу. ТӀаккха иза наха вай Делах тешаш хилар тера вай Ӏехадо. Вай Делах теша дери вай теша. Ахь и тайпа пича буттар бац моттар хьуна. ТӀаккха ахь хӀун до? Делахь хӀара Къуръан дуьйцуш хӀун соьга суна довза а ца довза, хьо хӀун боху те? Цо хьоьга ца олу, бер дало мега хьуна олий. Цо хьоьга ца олу, бер де мега хьуна олий. Кхетий хьо, цо ца олу хьоьга, иштта ца дуьйцу цара хьоьга. Цо хьоьга ца олу, хьайн вешин зуда яло мега хьуна аьлла, дӀаваьлча. Цара хьоьга дуккха хӀуманаш цара ца олу хьоьга, дуй къарбан мега хьуна олий. ГӀийла алкаш яц, до того дӀаваьлла стаг хуьлу-кх вай понятие. Цо даже ларбина кхин дуй я къарбан ца мега моьттуш дац. Кхин нах а юьртахь биъча, юьртана гӀо боху хир ву бохуш дӀабахана лелийна. И дай буй лелош болу. Цара иштта лелош дац и. Къуръан лакхахь латтийна вай, цара ца латтадо и. Просто царна уьш де гу ду гӀана, шайн ахча де дечун, хьайн лаахь ламаз де, хьайн лаахь ма де, хьайн луъург де, просто главное, хьо бусулба ву, там, шарахь цӀа веана, хьала хьаьжцӀа а вохуш, копейка ма яхьа йохьашиг, и а деачахь нормально ду. А муфтият ахь иштта нах лебеш, хьайн подчиненехь молланаш лелабе, молланашна ахча хир ду, зуда ялийчий хир ду, бер делчий хир ду, бер дуьнен чу делчий хир ду. О, йоӀ, массо а агӀор ду-кх царна, дац, кхетий хьо? Шайн нехан интерес ю. А хьо со хӀума кхочуш вац хьуна. Кхетий хьо? ХӀума кхочуш вац. Вай тӀаьхье даьлча галйоккхуш ю вай. Церан и хӀума ду бохуш. Церан бизнес тӀе гӀулла дуй, вай вовшах мостагӀий хуьлу, вовшах вай тӀаьхье дац. Ӏарбо идеологи кӀелюьллуш ю вай. ТӀаккха гӀазкхийн интереса вай делла и чекхйолу. Хьажа, аша. Хьан компенсаци жицца еза гӀазкхашна. Хьан байа нах бицбан беза, кхетий хьо? Хьан догӀина цӀенош дицдан деза дон. Хьан хӀинца цара и молханаш чу тийсина, не то что бомбанаш дуй, молханаш тийсина хьуна цара, сан лично хьожех ву хьуна, со санна кхин дуккха адамаш ду хьуна, оцунна хьожа йогӀуш. ХӀара хӀунда тесира аша аьлча нах, цара бахара хьуьнчуьра гӀо охьадожо тесира шаьш. Химический, то цхьа радараш гиний хьуна, гӀовшах ца йолу, гӀовшах ца яьллара хьуна и хӀума. Радараш санна йоккхуш яра хьуна иши, иштта ойла юккъе дӀаяхара хьуна уьш дац, кхин нана а ма гӀиний, цундела нах тӀе а бахна хаьттина, эй, аша хӀун леладо аьлла. Молла хӀунда тесира аша тхуна аьлла. Химический, шайн нахала далана ма кхоьру уьш по-любому, вай хӀума ца дахь, наха тӀехдеттар ма ду царна, тӀаккха царна юьхькӀамчохь ца гӀоли. Цара боху, хьуьнчуьра гӀо охьатаса, тесна дара оха и дӀа са. Церан хӀума чекхдолу хӀо тӀехь вай царний. Долуш дац цара, хьажал, кӀант, тӀаьхьарна со волу. Цара книгаш ю вайна арахеца. Цхьа книга арахоьцург, цхьа книга юй, цигахь разница ю хаьа, хьан заклёпкаш ю, защита, дӀатега ца хуьлу, как зашили. Иза обложка, листок, цветной, не цветной ду, юха хьан страница юй, уьш моццал ю. Например, соьх цхьа книга ю хьуна, «Программа по изучению шариатских наук» аьлла, хӀунда аьлча вайна тӀехӀоьттинарг серьёзно хӀума дара цхьана хенахь. Делан къинхетам дӀа ца дахий, но эцу хенахь ца хаьара-кх, дӀадер ду дац. ТӀаккха и книгаш арахоьцург, йиъ том ю уьш, йиъ том ю хьуна уьш. Соьхь йолу книга арахеца 5000 экземпляр ю хьуна, тираж ю арахеца. Иза хаьттина хьуна 5 числа 12 месяца 97 года арахеца ю хьуна. ТӀаккха йиъ ю уьш. А цигахь минимум дагардичи по 3 евро 60 тысяч долларов ду цигахь дала дезаш. Цхьаьллиг цхьамма шен кисана лур долу ахча дац хьуна. 60 тысяч долларов. Уьш кхин дукха ю хьуна, хьадийш, мадийш, къаьхьа де ду, ас хьоьга юьйцург чисто хӀара ю хьуна. ХӀорш 5000 арахеца ца, а всего ещё 20 тысяч хуьлуьйту вай. Хотя кхин дукха хир ю хьуна уьш. ТӀаккха хьажал, и вайн тӀехь беш болу болх бу, цунна и выгодно дацахьара, и эцу тӀе вай ховш ву. ГӀазкхичо жизнехь киснара даьккхина рубль лур ма дац хьуна, суна делла ма дац. Сом ца хиъна цу тӀе, ваша, сом ца хиъна цу тӀе. Собар де. Суна уьш хезаш, вуьш хезаш. Вай тӀаккха вай миллион адам да дац, хьо цхьаъ ву, собар де, алита, кхечанна хезар ма ду. Цара хӀунда хецна цара? Вай специально эцу тӀе ховш ву. Эцу тӀе ховшучу хӀун хуьлу вайн? Вай хьуна ца хаьа, до, просто до дрон дац, и дан ца хаьа, мел жима даг цунах кхечу кепара хӀун хуьлу ца хаьа суна. Ама гӀарин дукха сихвелча ца хаьа. Хьуна ца хаьа, ле суна ца хаьа и дан. Ну, вай шина хӀун а хаьа хьуна, эладитанаш дийца хаьа. Ӏумарс и аьллера, Ӏумарса, валон шен чӀара дезара, чӀара дагабеанера, и бан хӀун аьлла, вахийтинера, юха хьожа хьавеанера, говр хьан цардаьлла гинера, тӀаккха ша муха буур бу? А дрон далур ду вай шинга? Далур дац. А оьший вайна? Делла оьшу, хӀунда аьлча вайна дуьтуш ма дац, цӀехь дуьйцуш ма ду, а вайн дуьтуш дац цара, тӀаккха вай цхьа дуьхьало хила ца еза царна. Вай дуьххьара бегга бертахь арадевлла дела, вайн толам хилар хьуна цунах. Хьажа, ваша, вайн цунах пайде бац цунах, аьлла, аьлла, ас эр ду, вайн зе догӀу цунах хуьлуш, массо а ваша, хьажа, вай Ӏарбой бац кхузахь берш, кхузахь со ткъа шо ду, хьалакхуьуш шо хӀокху пачхьалкхахь. ткъа шо ду. Со кхузахь школе ихна, со кхузахь парке ихна, со кхузахь лийча ихна, соьца изза же нохчий ихна кхузахь. Изза же цхьа шайн бала, цхьа шайн рицкъ, цхьа шайн цхьа да, цхьа таро, цхьа бехкан нах бу кхуза. Церан хьалакхиъна бераш ду уьш, Ӏарбош бахкина а бац уьш. Церан хьалакхиъна бераш ду. Кхетий, тӀаккха примерно тахана сан сайн дог-ойла ю. Ну, сан дог-ойло цхьаннена мешать ца до. ХӀинца примерно со шуьга дин дуьйцуш ма вац, вац и вац. Со шуьга цхьа жима дуьненан хӀума, цхьа жима адамалла а, цхьа жима иштта цхьа да, со разный пачхьалкхашкахь хилла, разный нах муха бер гина суна, отношение гина суна церан вовше. Церан жизнь гина суна, вай жизнь гина суна. Ас сравнить дина и ши жизнь. И сравнить дича егга, вай жизнь я яц, вай жизнь багахь ю, дийцаре хир дуй, хилли хир дуй, дегга ца дуьйцу цхьаммо, на данный момент дегга дуй, на данный момент дегга сан мостагӀа гӀазкхи вац на данный момент, украинец вац, ли керстанаг вац, ли буддист вац, ли китаец вац, сан мостагӀа нохчи ву бохург ву таханлерчу дийнахь. ХӀунда ву? ХӀунда аьлча суна хьаухий шега бохуш хӀума а доццушехьа, суна сан сий тӀе кхийдаш вуй, соьца лата гӀерташ вуй, ша гайта гӀерташ вуй, ша хазийта гӀерташ вуй, шен понт кхосса гӀерташ вуй, кхетий, ли жимал ю ца хаьа, ли Ӏовдалар ю ца хаьа, ли воспитание яц а ца хаьа, ли хӀун ю ца хаьа, цу тӀе ван гӀерташ вара со, цунна бахьана дан хӀун ду вообще? Маршалла ду кху чу массаьрга. Со-м кху чохь поднятие ма хилла. Дуккха нере со хьаллача. О, хӀинца хьалваьлла кхо, буквально 30 секунд, 40 секунд. ХӀинца со ваша, ТӀаьрен, ши дош ала, Ибрахим, со волон. Ши дош ала волон, Ибрахим. Ши дош ала волон. Хьадийцинарг дац, бехк ма билла, специально со хьалваккхийта гӀерташ кхузахь ветталуш вара со. И шадерг цхьа хаза хьадийци, окху чу веана жима саго. И хьан мел дийцинарг, цхьа а хӀума Ӏама ма ца Ӏемма хьуна, суна ма ца го хьуна Ӏема. Хьан суний? Нахана юкъахь хилла хьо, хӀа? Нахана юкъахь хилла хьо, паччахьалкхехь. Ӏамар ца хета хьуна, 20 шо хан ю со, сайн болх беш ву, сайн некъ беш ву со, нах лоруш ву со, доьгӀна да, сайн кехат долуш ву со, сайн ара чу ву, сайн мнение йолуш ву со, Ӏамар ца хета хьуна. Хьуна а, кхечунна а, вукхунна а новкъарло еш вац со. Шу иштта массо а шу иштта хилча, доьгӀна, вай паргӀат дехар дара-кх, доьгӀна. Не, не, вай паргӀат за граница дехар, за граница дехар ма ду вай паргӀат. Вуьшта вай махкахь ма бу кхин цхьа миллион нах ма бу цигахь баха безаш. Вай кхузахь вайн даха хилча, вай цигахь муха де? Нехан хӀуманна тӀехь паразитировать деш вехаш ма ву хьо, цунах ца кхета хьо, ца кхета. Хьо 20 шарахь Ӏама а Ӏема ба ахь хьайна шадерг, короче, деша а деша ахь, дукха нахана юкъахь хилла а хилла хьо. Вот хьоьга ахь и дуьйцуш хьоьга ладоьгӀуш ву со. Ӏема хьуна цхьа, как бы ты думаешь, что Аллахьо иштта хьаделла ду хӀара дуй шадерг, хӀинца хьо Ӏаш волу государствехь, хьо секьюрити или иза ву хьо детектив ву хьо туьканаш чохь там проверка еш хи де. И шадерг иштта Аллахьо ша хьахӀоттийна ду-кх дуй, цхьанна наха къа а ца хьоькхуш, бороться ца деш. Дац дера, дац дера. ХӀара сайн бахьанаш ду-кх ас лелош, сайн юкъ ларош болу юкъ меттиг бу, сайн дуьйцург, сайн лелош дерг ду. МостагӀий бац, ба, а цхьа мостагӀий На данный момент, на данный момент суна гӀазкхи цхьа а мостагӀа вац сан, ли шуна а вац. На данный момент. Иштта доккха ма ду хаьа, суна объяснять деш, хьо цхьа оьгӀаза а оьхуш дац. Понимаешь, как здесь очень всё сложно. ХӀинца хьуна чурчара объяснить ца дина иза. Я хьайна за эти 20 лет ты как бы не, хьо цхьаъ вац иштта, хьо цхьаъ ву ца баха ас. Ты не один такой. У нас проблема в том, что это массово, вот так вот люди не понимают. Вот приехали здесь, выросли целое поколение, кхуза хьабаьхкина къанбеллаш тӀехь дац, вообще цхьа хӀуманах ца кхийти-кх уьш, цхьа как будто бы иштта хӀара шадерг Аллахьо, хӀара транспорт, хӀара, короче, дозанаш, хӀара кхузара, короче, экономический система, кхузара хӀара маршо, хӀара паргӀато, хӀара шадолу хӀума как будто бы Аллахьо иштта, Аллахьо иштта шадерг хьа. ИбрахӀим, хьан доьзал буй? Бу, бу. Иштта как будто бы нахана цхьа хӀума донести дан гӀерта, хьайн доьзална донести дой ахь, эй, йоӀ ялахь, кӀант валахь, нахана тӀехь ма кхардалахь, нахана тӀехь приходаш ма яхкалахь, нахана бале ма валалахь бохуш, объяснение йой ахь. Сразу ваша такие ма лац, нахах кхарди, нахана иштта деш ма вац со. И оцунна дуьйцуш вац со хьоьга иза. Я хьо цхьа ледар ву бохург, цхьа ша верг иштта, и дац иза. Просто и вроде хьуна цхьа посыл луш ву со, кхетий, вот и шадерг оцу государство юй хьо Ӏаш волу, дика юй иза. Дика дуй цигахь, нормально иштта вахалой? Дика ду, дика ду, вахало. Иштта вайна иштта хилча дика хир дац, вай нохчийн къам а хила йиш ма ю иштта. Ша долу вайна, наоборот, кхечу къомах берш вайна хьабаьхкича, вай уьш, короче, цхьа адамалле а берзуш цхьа иштта хилча дика хир дацара иза? Дика хир ду те, дера хир ду дика. Вай тӀе иштта муха хуьлу вай? Ахьа бусалба дин тӀе тоьхна, бусалба дин а ма дац бехке. Кхета вай, кхета ма ца кхета вай, цхьа суна цхьа мостагӀа вац, цхьа бехке вац, со сайн кхузахь нормально Ӏаш ву, туда-сюда. Просто и къамел деш хьайна цхьа, как будто Не, суна ца хаьа, аша кхузахь Дела а вуьйцу, АллахӀ а вуьйцу аша, Дела а вуьйцу аша. Ас сий тӀе а кхийцу шуна, ненан сий тӀе а кхийцу, ас оццул хӀума ца до ас, доьгӀна. Не, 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 ас цхьа жимса цхьа доггӀой дӀахьо хӀитташ, суна, собаде а дӀа ца олийта. Тема тӀе дӀа ца ваха, смысл чӀогӀа дика тӀехь шо. Цхьа ненан сий тӀе кхуьйчу вац кхузахь, со ма вац кхузахь, цхьанна ненан сий тӀе кхуьйчу. Не, примерно любой ша масех до аш, любой хӀума до аш. Ма дийца, цига дӀа ма эх, цига дӀа ма эх, ни в чем не бывало. Доцу хӀуманна тӀе дӀа ма эх. Со ца кхетарг хӀун ду хаьий, со ца кхетарг, вот ты 20 лет здесь, я вообще хрен какой-то, я же образование ца хилла суна, цхьа эц, короче, и тӀом бола ма белларг. Оцу бича юккъахь и разно, юха цул тӀаьхьа вахабне, кхакхабне, цигахь хила а ца хилла, хӀума ца дисна. Короче, я вызываю муфтия, суна общий и смотри, и смотри, кхуза жима волчу школехь деша а деш, цхьа хьавош, хьаган хаа ма деза. Хаа деза всё равно, как государство устроено, как эти люди этого добились. ХӀинца кху чохь наха и цхьа хӀума дуьйцу, аш шу Ӏад хӀунда ца Ӏад туда-сюда бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу. Ӏад Ӏийнехьара хьо Ӏаш волу, ахь паразитировать деш, хьо Ӏаш волу государство юй, хьо детектив балха а хӀиттина. Ша йолу хьан условия нисйина, ша йолу финансовый система, финанс амт, хӀун динарг амт, ша йолу и налоговый, хьан бакъо ша ерг и дӀанисйина. Иштта цхьа наха къа а хьаьгна юй ца кхета. Иштта дуьхьал бевлла дац, дуьхьал къийса а луш. Как бы выбивать деш, и хӀума собар даьлла, хӀара бича ма кегабе кхузахь, инквизицеш дӀаяха, хӀун динарг дӀаяха, религия от государства отделить е бохуш. Иштта цхьа къа а хьаьгна, иштта вытащить йина ма ю нах веками. А шун иштта тамашийна, иштта хьа а баьхкина, вот ты сейчас паразитируешь на этой системе, хьо цхьаъ ца вуьйцу, со ву кхузахь паразитировать деш. Цхьа кхузахь паразитировать деш, и цхьа иштта цхьа хӀумаш дуьйцуш, я здесь, хӀун динарг, учился, работаю, туда-сюда, никому не мешаю. Окей, но ты это всё делаешь на чужом горбе. То есть здесь люди поколениями положили на это. Неправильно, чуть-чуть неправильно. Что первый доходит, ага, что я когда первый раз устроился, мне вот так пальцем показывают, говорят: «Иди сюда, вот эти кошики давай относи». Относить хорошо, без проблем. Ну, проблемы, отнёс раз, второй раз. Потом видят, насколько я честный, насколько я правильный, как я себя веду. И тем самым я уже 8 лет тут работаю, и тем самым ас, вот TikTok чохь шу царни рабочее время къамел дечу шёпотом къамел до цара, дуй, суна новкъарло ца я. Я это сам добился. Никто мне это не сделал, кхетий? Цундела, если есть общая казна, цхьа жима на ход ноги, если вариант есть, оно всегда приветствуется. ТӀаккха вай кхечу агӀор дийр ду къамел, а так, извини меня, бесплатно мы больше не едем туда. Смотри, всё, что ты добился, огонь, вообще понятие, я там, вот прожить 20 лет, ещё учиться в школе и не узнать, что такое государство, что такое народ, нация, как они образовываются, как это всё функционирует, понимаешь, ты... Это всё рабочая сила. Все твои достижения в стране, в которой ты паразитируешь, они достигнуты на чужом горбу, понимаешь? Вот какие-то люди... Так, минуту, Алла тоже у нас, да, побилась. А кӀант, вай цӀахь шайн синош дӀаделла болу нах буй, бесплатно. Хьайла Ӏовдал ма хеталахь уьш, хьайла ледара ма хеталахь уьш, дуьйна бацара хьуна уьш. Доьналла долуш, дош долуш, яхь йолуш, тоьлла кӀентий бу хьуна уьш шайн мохк паргӀат баккха, гӀазкхашна кӀелахь ца Ӏархьама дуй. Цхьа а мо ахча делла дац хьуна царна. Шайн яхь йолу дела дуй, шайн бераша гӀазкхи кӀелахь ца дитархьама, шайга дан луг дина дӀакхелхина Далла дуьхьал бахана кӀентий бу хьуна уьш. Цхьаллиг цхьа бесплатно, не бесплатно и хӀумаш ца дуьйцуш. Не, со кхетарехьа, и ала гӀертарг, типа, хӀинца ас 15 сахьтехь хьоьгуш долу къа дац, ас 15 сахьтехь хьоьгуш долу къа, ас хьалуьйцуш болу нах, со латар, суна угрозаш яр, небезопасный ситуацеш сан хилара, сан дика результаташ хилара. Он хотел сказать, типа, это какие-то люди над этим работали, чтобы у меня были эти условия, он это имел в виду? Я правильно понял? И бохург, что он имел в виду, суна ца хаьа, ас вай гу боху хьажа. Вай нах, вай йозуш пачхьалкхалла. Да, а со боху соьга, я не научился, даже цуьнга олур ду хьай, цуьнга олур ду хьай, со барди, сайн хьоьца хилла къамел тӀе дӀавоьдуш ма вуй со. Хьо кхета лаьаш вац хьо, Хьо специально лелаш хӀума моьтту суна. Наха шайн чуьра пхи кӀант дӀаваьлларг ву хьуна, пхиъ. Бако яра хьуна и зудчо, цо хӀун бахара хаьий хьуна, шен ялхолгӀаниг вала, ялхолгӀаниг дӀалур вара ша, бахара цо и мохк маьрша баккхийта. Шайн да Сибрех вигге хаьара эцу зудчун. Иштта Сибрех Ӏийна зуда яцара хьуна. Шен наниг хаьара шен, цара хьегна бала хаьара шен. И вайна кхин а ца хилийта, иза гӀазкхех дӀакъаста лаьара шена, бохура цо. Кхин тӀаьхьа йолу тӀаьхьенна дуьхьа дуй. Иштта боху бохьанцара. Шен ойла йича ма, конечно, дон. ДӀаваккха и валийта хӀума дац дон. Йиг арми цунна деана ма яй бохуша, цуьнан по адресу баьхкина бу уьш. Цхьаболу нах иштта понятие йолуш бара хьуна. Делан дахьа бара. ГӀо ца деш дац просто, гӀо де, кӀентий, аша хӀун леладо? Вайн массарна а беана бац цара тӀом аьлчи, гӀазкхаша вайн чу баьхкина бац аьлчи, ца кхеташ берш бара хьуна дуй, отмазкаш еш. Уггаро дуьнен тӀехь дика адвокат хуьлий ша шена дуй, иштта йистхуьлу Ӏийна кӀентий бу хьуна вайн. Аса сан хӀума ца боху, вукхара баха а боху ас. Цу нахана шайн мехка баьккхина болу, паргӀат баьккхина болу мохк а бахана, Ӏаш ма ду шу, махьар бахана, жий санна. А догахьа и кӀентий дӀа а баьлла бисина болу зударий а бу, тӀаьхьа бераш, да воцуш бераш ду, хьалакхуьуш хьалакхиа. Царна махануттина куьйга царний, уггар хьалха шариӀа юкъахь бу бохуш берш, бара хьуна бой дӀабаьхкина дуй, бакъдерг ала, тӀом ма баьллина дац, хьабаьхкинера-кх уьш тхуна. Цхьаберш ма тӀом баллий, шен арабовлий, шен цхьа лазаршций, шайн цхьа меженашций, шайн цамгаршций нисма лора иза тӀом юкъахь хӀума. А уьш шарӀа дийцина, охьа а бехкина, зударшна гӀаж ма шиттина нахана юкъахь. И зудчун-м кӀант ву, йоӀ ю, шича ю, маьхча ю, нана ю, денана ю, дуккха гергара нах бу, тайпана нах бу, царна хаза ду моьтту хьуна, тахана слабый стаг хьалаэций ахьа зуда, кегий ерш а доьхкина, тӀелетий шу 15-х стаг ду, ван а ван. Конечно, эшор ву ахьа цхьа стаг, 15 стаг тӀелетча, шакало даже. Иштта ма дай, генаш муха хуьлу дон, Левана аьлла дашна гондахьа даьлла. И тайпа хӀума дича. И хӀумаш вайн тӀехь ца леладайта, и цӀаккхархо хӀума дуй, и цӀаккхархо хӀума ца леладайта, дуьйцуш ду ара шуьга. Харцо вайн тӀехь лелош йолу дела. А шу харцо гича тӀехӀиттеш ду нийса волчунна. Короче, кхо путь бу суна хьагуш положение. Три пути тут. ХӀорш чохь болу путь бу, вуш бусал, цу юкъахь болу путь бу, кадыровский путь бу. Короче, кхаа путтах, короче, цхьа путь выбрать ба. И кхуьй и путь боцуш, цхьа шен цхьа адамал дӀаваха мегаш ду йо дуьнен тӀехь. Вообще просто хьайн нохчий гича, хьайн хазахетча, хьайн вистхуьлу ас, тудум мила ду хӀокху. Абсолютно. ХӀинца хьо иштта вехаш вуй, хьо волчуьнгахь. Хьо уже дика болх беш ву, хьо нахана бале волуш вацахь. Хьо хьайн гӀуллакх а деш, хьо дӀатасавелла волу меттиг юй. Всё, цигахь иштта нормально. Хьо Ӏийчи, уже хьо, короче, гӀуллакх динарг ву, короче. Просто за то, что ты себя ведёшь позитивно, представь, как бы нормальный, послушный гражданин в государстве, которое тебе помогло, на ноги поставило, приютило и так далее. Уже доккха хӀума ду-кх. Вай-м просто цхьа кхин хӀума дуй, цхьа, вот хьан цхьа ца кхетам бара-кх, и муха ду, и хӀунда ду, иштта аша Ӏад хӀунда ца Ӏа, хӀара муха ду, иза важа бохуш, вот. Цуьнан олх, допустим, йой, хьан волу, короче, до вендетта вон, вуьш, дӀа тӀелетта вай цунна аьлча. Аса эр ду, Дела, со-м ца летта, со тӀелетар вац цунна, примерно, боху. До, или догахь вуьш цхьаъ ву аьлча, ас и дийр дац, ас и хӀунда дийр дац, хӀунда аьлча, сан бала бац и. Сан бала хӀунда бац иза? Иза-м, цунах-м кхета со, и уже дика ду, и а ю-ю дийца. А вот, кхузара молодёжи, бала бан ма бу цу хӀумашна, примерно, уьш оккха тӀелетта, вукханхьа тӀелетта. Да, нормально, короче, хьайн наха новкъа ца еш вай, иза нормально хӀума ду. Дела вай, цхьа шу аша иштта хӀума ду туда-сюда аьлча, ткъа цигахь хьан хуьлуш долу картина муха ду хӀинца вай, я иштта хьан веана волу государство юй, вот и санна, иштта цхьа еза-кх вайна цхьа ситуация. Нохчий буй царна иштта хилийта. Кхета, а иза хилийта хьо просто цхьана дика кӀант хила. А, всё, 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 кхийти со, кхийти со. Хьо цхьа security хила или кхин верг хила иштта цунна иштта далур, потому что хьуна до тӀе а ерзина, 1600 маьждиг дина, хьо полностью забудулайчи твина, хьуна жихайча, шахийча, ма печа, короче, ша йолу хьуна тӀехь программа кечъян и лаьцна цхьа йоккха цу тӀехь цхьа система ю, короче. А хьо иштта цхьана Я здесь, короче, Ибрахим, это нормально. Ибрахим, буду тасоваться. И опять-таки повторяю, это нету ничего плохого, вот, что человек никому не мешает и себе живет. Но ситуацию какую-то, вот, как бы нависнувшую над чеченским народом, это не изменит никаким образом. То есть, как он будет деградировать, там, постоянно, скажем так, уничтожаться, короче, и вот это вот полностью марионеткой, короче, быть в руках имперской вот этой русской геополитики и так далее. Это не из соцардац, понимаешь? И, соответственно, хьо кхуза аренца валахьа, хьо кхуза аренца шишан тӀеха о хьовсар букуш. Вот хьо даже цхьанне новкъарло ца еш, иштта Ӏаш вуй хьо, всё равно кхуза будул удин, короче, дац? Хьо всё равно шай шишан тӀе дӀа ца валит. Русский бутылка дуй, цу тӀера дӀа ца валит, короче, иштта и хир ду. Единственное, есть один выход. Ты отказываешься вообще от чеченского и уходишь вообще в чужую среду, в чужую культуру. Со вообще цхьа нохчашца бала болуш вац. Са царна, короче, са шун дан хӀума а дац. Шу, короче, нохчи ду, со цхьа австриец ву или герман ву, короче, или француз ву, всё, все пошли нахрен. Ибрахим, та хьажа, ахь бохуш бу, и бусалба нах инзаре количество ю уьш. Уьш против бац. Они реально не против. Ахь цаьрга дӀадуьйцуш лаьтташ, а? Ты им говоришь, но они слепо хотят идти. Примерно бохуш у нас, примерно я так анализирую. ХӀинца шу 10 мес са гу кху чохь, 9-10 са гу кху чохь. Ладно, шун тӀаьхьахӀиттан, и 110 са гу, цу юкъахь примерно 50% шунаш хилийта, а 50% ладугӀурш бу просто шайн дийхьа-сийхьа, шайн сагатта луш. ХӀинца аша буьйцуш болу, примерно бусалба нах буй, аша полностью реза бу шайн гӀуллакхана. Царна Ӏайши ялх хиллехь, уьш реза бу. Цунна кхоъ хиллехь, уьш реза бу. Им барбир до фонаря. У них нету людского. У них нету понятия людского. Сразу ответить. Ага, ответить нет, ага. Свободенца. Интернет, то есть отключить. Да, шинца хеш вуй со? Хеш ву. Хеш вуй со, хеш. Да. И цхьа проблема яц, цхьана ас боху хӀинца. Цхьа будулак вуй, Ӏарбо а хилла, в чужую среду дӀавахана, и цхьа пошёл нахрен, скатерть дорога. Короче, скатерть дорога ду цигахь. Кхетта? Но нагахь санна, ша ду нохчи къам а иштта будулача дийр ду бохуш вуй. ТӀаккха цигахь уже, цхьа муха эр ду, харцо ма юй. Давай, короче. Ибрахим, церан крыша болуш санна ца хета. Ши сторона йийр ю вай, ладугӀа, ши сторона, бу дера крыша, чӀогӀа мощно бу. Ши сторона йийр ю вай тӀаккха. Цхьаъ будулакаш хир бу, вуьш нохчи хир бу. Шиммо, короче, шиммо, короче, оцу нохчийн къоман тӀехь болх бийр бу, а цу нохчийн къомо ша къастор ду, ша муьлхха агӀо лоцу. Всё. ДӀадела-кх иза. Ну да, цундела ма боху ас, нохчий, дукхах болу нохчий, хьо ца кхийтара ас кхузахь ялийна, пример, школе и ханна уьш, хьала а кхиъна уьш, но всё равно деана, уьш го, уьш цӀахь, иза ахь буьйцу 1400 маьждиг чу и ханна бац уьш. Кхузахь светский странашкахь хьалакхиъна йолу молодёжь уже бу цу новкъа тӀехь бу уьш. Ахь цаьрга хӀуъа аьлча а примерно уьш ца кхета, ахь хьоьга хьо гӀонаг во цара, кхетий хьо? Хьо боьханаг во, хьо гӀонаг во. Кхузара молодёжь ю иштта. А хьо до вообще кӀорге кхийдаш ву де. Хьамо бо уьш. Со ву-кх Европе хьалакхиъна. Со кхетам галбаьлла. Единичный ситуация. Со единичный случай вац, со сан берш как раз таки большинстве бу. Со сан нохчи кхетам тӀехь болу шай къаман дог лозуш, шай къаммица бала болуш нохчиш большинстве бу. Просто хӀара петушиный угрозаши, призываши еш йолу тӀаьхьаяйтина йолу ФСБшникаш ю, тумсики, шмузики, Закаеви, уьш дӀайолу гезари ю, церан террор ю леттош, эца нахана тӀехь, эца кегий нахана тӀехь леттош террор ю. Террор бохург ду, гӀайгӀа хьан дог, Аллахо охьадоссийна долу Къуръан чохь упомянутый террор ю, церан дегнаш чохь террор хила еза неверующийчеран аьлла. И террор ю Закаеви, тумсики, и шариат мел юьйцург, и дӀайолу, и нах йоцу нах ю, церан даг чу йиллина террор ю кегий нахана тӀехь. Большинство лартӀахь бу, просто шайн момент выжидать деш, шайн аьтто боцуш Ӏаш бу уьш. Шайн, у него нету возможности шайн дӀакхайкха, мелхо дӀакхайкха, у него нету такой возможности. Забрали, русня забрала у них такую возможность. Хьо ву кху чу а хиъна, русские мне не враги бохуш. Цара шишан тӀе хаийна вай мел долу къам. Цара хьаяьккхина вайгара маьршо, хӀей, Самвел. Нет, хьо нийса кхета, просто, босс, а дуьйцуш долу къамелан цхьа жимма ойла е хотя бы. Хьо хьайн къам на данный момент, хьо хьайн къам охьахиъна бехдеш ву кху чу, до большинство чеченцев дӀайойла, большинство чеченцев шариат деш ю, хьо хьайн же къам бехдеш Ӏаш ву кху чохь. Кхетий хьо цу мех? И ю сан хьоьца проблема, сан хьоьца проблема, хьо сан нохчий, хьо данный момент, хьо сан мостагӀа ву кхинца, данный момент а мостагӀо деш долу къамел ду-кх а деш дерг суна. Ву-кх со, ву-кх со мостагӀа, хьо сан нохчий къам тӀе сий тӀе кхуьйсуш волу дела. Хьо сан къам бехдеш ву. ТӀаккха сан хьо санначунна хӀун догӀу хаьий хьуна ала? Ала. Со хьан сий тӀе ца кхойту, но ас хьуна хӀуъа дичахьа дац, сан бала бац, кхетий, хьуна хӀуъа хилчахьа, кхетий, хьан дог, иза гой, со нохчи, со нохчи ву со, нохчо дог лаш ву со, хьо вег ву со, ну, хьо мичахь ву, хьайн мостагӀа ца войш, хьайн мостагӀа ца войш, аьтто бац. Нохчи, ас сайн тӀехь ялийра и пример, шун тӀехь ца яли, ас сайн тӀехь шу вовши, ме дена а, нанна а деш лелаш ю-кх шу, вовши зинаш деш лелаш ю-кх шу, и ца ала, сайн тӀехь ялийнера ас и пример, яллем. Сайн нохчал сайн гӀиллакх лаьцна дуй? Эццахь собар дел, ас мичахь хьахина цхьанна? Суна зай пхи сан гуш ма, примерно бо, шуна но бо, хьехош, ас да ол хьа ол. Къамел деш ву, хьо соьца къамел деш ву. Ас сайн тӀехь ялийнера и пример, шун новкъа ца даий. Аш ваха ваьхьна со нохчи ца безарг веа. Хьо ву-кх сан лично мостагӀа, хьо ву-кх суна хӀинца нахаг, нах суна дуьхьал бахьа. Хьайга далуш дерг деш ву-кх хьо. ГӀад амал, гӀад амал, я нах просто. Цхьа вопрос. Алло, алло, вопрос. Вопрос дала а виртина, эр ма кхоссавала. Дела, тамашийна, просто тамашийна нах ду шу, просто кхечу вац чу веана боху, ша ши шо ду ладугӀуш, антитеррорига шу, хьан видеошига хьо шин шарахь просто цхьа нитӀит, цхьа нумех ца кхетар дукха дохкун просто. Цхьа нуман тӀехь ца кхиар. Цхьа на лагеря разделять деш, ну, догар нохчи ишнаш бу, догар нохчи эцуман тӀехь бу, хӀорш эцунах кхечу бац, со шух теш вац. Хьо мила ву просто, вот расскажи, кто ты? Хьо мила позиция тӀехь ву? Хьо хьенца баьл болчу хьо дуьне чохь просто. Нохчи къамица хьан баьл бац тӀехь кхиа со. Но хьо хьенца къамел, гӀаьскхи къамица бохь бал? Или хьенца бохь? По-польски вохь. ТӀаккха поляк хилла дӀагӀор век, цхьамма, цхьана адамо цхьамма эр дац цунна. Хьай поляк хилла просто цига Ӏа тӀе польский Ӏам бай. Просто интересно ду-кх суна, хьо мила ву? Хьо дог охьаховшан. Шу и хӀумаш дуьйцуш ду, со шух теш вац. Дог будалач, и хӀумаш дуьйцуш ду, со шух теш, церах теш вац. Ну просто вот надо начать с того, что хьо мила ву. Хьайнца интерес ю, какие ты интересы отстаиваешь. Кхузахь а аьлларг дацара, йоккха тӀе кхузахь болу нах Ӏадабин латтош ма бу уьш. ХӀунда аьлча со тӀекхаьчча ву. ХӀора со тӀаьхьош ваша чу нисвели. Хьайн до вендетта ю хьуна хьаеана бохуш до. Била, Абу Била бохуш, шныр яц гӀунки. Итт чу хьокхунна тӀе бирзан, и цунна цхьаъ ала боху вукхара. ХӀокхо боху ша сен олуш ду цунна цхьаъ. Ва хьуна цхьаъ Аллахьан луьйш вуй. Короче, Аллахо ша луьстур ду, ас ца олуш. ХӀан, хӀан, хьо цаьрца вацахь цхьаъ ала цунна. Это? Вообще цхьа гинийн цхьа, ну, например, ас боху, сайга дац, боху цхьа ала, ас ма бай, эр дара кхин цаьрга, массаьрга. И ала меттиг сен ца битана вай. ХӀара бусалба дин ю боху, дирмо яц. ХӀокхо дӀаяьккхина нохчи доьналла, маьрша ву. Собар де, хьайн хлеборез саца, со шу Аллахьан тӀе яхьдина. Аллахьан тӀе яхьдина гу аьлла шу. Короче, и иштта а ма боху, ЛД, терроризировать беш дуй? ХӀара ша ву шуна цу будалаш, короче, шаьш вуйр вуй, хӀун яздина дуй бохуш, хьийзина ву хӀара, короче. Ну, цхьана а вай бехк а ца буьллу нахана. Ну, со во все тяжкие вохуш, как раз таки, хӀара чу иккхина долуш мара дарий, хӀара бусалба дин тӀехуьттуш йолу. Окхара нана, доьзалш, короче, массо а буьйцу цӀернаш, шабаш хьехош, шайн Аллахь соьга тӀаьхьа ракам хӀоттавайтина прямо трон тӀехь. Позу ракам хӀоттина латтош ву ас Аллахь. Сайн кара а хаийна. ХӀета? ХӀинца ас хӀун боху? Шаьш боьрша нах елахь, со юхаваккхийша хӀинца. Шаьш боьрша те елахь. ХӀета? Со кхеравай, сацавайша боху ас хӀинца. Хьажийша со кхералой. Со дӀаделла ву-кх шу Аллахьан тӀера, шу дин боьрша доцу, шу дин тӀера, шу пайхамар боху. И PDF файл ю шу берчаш, цунна тӀера. ХӀета? Ца веза. Реза хуьлу. Клуб аьлла, хьалаьлла мичахь язъеш, боьха мел дерг язъеш ма яра хӀокху. Хьажа, Вендетта, хьоьга хаттар ду сан, мича ву? ХӀинца примерно деана, примерно сайн тӀехӀиттина случай юьйцу, суна хийлаза деана, бусалба вац аьлла, ву бохуш лаьтташ. Хийлаза хӀара аьлла, кхин аьлла, ас запомнить дина и хӀума. ХӀинца хӀокхо бах деана, хьо нохчи вац, хьо нохчашна луьйш ву, хӀара ду, важа ду боху. Шух муха кхета веза алийша, просто муха кхета веза шу? Шу вовшийн муха кхета вообще? Аш функционировать муха до? Национальный вопрос, национальный вопрос. ХӀинца суна элди вац, и кришнаит вала, буддист вала, хӀуна христиан, суна кӀезиг бала бу цунна, и шенах тегаш ву. Национальный вопрос тӀе гӀучу, и нохчий къоман хӀуманна тӀе гӀучу. Суна мегаш ву. Не, просто ему повезло, ему повезло, просто юхаваьлла, цхьа боьха мотт бийцари, цхьа хӀума дац, юхаваьлла со. Ва Зелим, а боьха мотт бийца вахвег аьлла хӀума дац. Ну, хьан цо цхьа ца веш къамел до цо. Не, ца боху цо, цо дог этӀам бу, вайн чохь хьулбелла. Вайн массан чохь. Хьо вообще нохчий къомах муха касаться деш ву боху цо вег. Хьан мостагӀа вац боху ахь цхьа, хьан национальный вопрос дац боху. Бля, шу кхузахь часами къамелаш деш, уже месяцами, годами Ӏаш ду, ма чӀогӀа иса ши сахьт новкъа деана хьуна дела. Хьан цхьа а новкъа дац, маршо ю хьуна, и дийца а ша дела ахь, и дуьйцуш, дуьйцуш, ванах. Цхьа юх-юх, юх-юх, и хӀара кхета, муха ца кхета? Юха, когда ты сказал уже, со кхузахь Ӏаш ткъа шо ду, суна дукха хӀума гина туда, и ахь дийца долуш, да, блин, со ву ойла еш. ХӀокхунна цхьа а хӀума кхета а ма ца кхета, вроде жима саг ву. ХӀокху дуьнен чохь. Ибрахим, ас цхьа хӀума олу. Ас хӀун до хаьа? Со ца кхетарг до, я? Ас хӀун до хаьа? ХӀинца примерно олу ас. Со араваьлча, суна цхьа адам дойзи, борша саг ду-кх вай. ХӀора борша сагара ша борша ма хетий? Ас хӀун до хаьа? Цунна а хета со борша, суна а хета и борша. Ас даима со цул лахара гойту хьуна. Оцу саго хӀун до хьожуш дуй, цуьнан поведение дальше муха хуьлу хьожуш. Цо петушить ца дой, суна и петух юй хаьа хьуна. Цо гӀиллакх лаьцна дальше нормально чекхволий, суна и къонах вуй хаьа хьуна. Изза ду хьуна кху чохь дерг а дуй, ас со ма вара хьуна, ма дара дуьйцуш дац, по понятиям дуьйцуш дац. Хьоьца цхьа чӀогӀа, о меттехь просто иштта цхьа наивный вопрос луш ву со шуьга, кхетий? Ас хьуна наивный вопрос деллера аьлла, хьуна со атта ма хета, мегаш дуй? Наивный вопрос ца дуьйцу ас, кху чохь полный бардак ю, просто юьйцург. Цхьа как будто бы цхьа, хьажа, хӀара хӀокху дуьнен чохь мел йолу система юй, тахана адамо юкъе яьккхина машена. Система мича ю кхузахь? ХӀокхо шайтӀа дац боху, вукхамо ша Делах теша боху, вукхамо АллахӀ боху. Аша хӀун система юьйцу вообще йийца? Иза ца хуьлуьйту, хьажа. ХӀара вай дӀаецчул телефон, шорша цхьана йина ю. Иштта дина ду кху чохь, оха дуьнен чохь хӀара ша долу хӀума. Цхьаммо бороться а деш, цхьаммо достигать а деш, цхьаммо шайна ца везаш, цхьаннех мостагӀа веш, шайн шена ца лууш, шена нормально цхьана паразитировать а деш, Ӏа лууш дац, кхечарел чӀогӀа делахь, иштта цхьа всё равно хӀара цхьа муха эр ду, цхьа патриотизм хуьлу иза, я цхьа ценностиш, цхьа взглядаш, цхьа лекхара йолу дела, шен раз олу цу тӀе переключиться до саго. Шен долу хӀуманца иштта жертвовать дан а волу. Чтобы в итоге, короче, другие паразиты, к сожалению, иштта хуьлу иза, да, в итоге цхьа паразитировать до кхечара оцу хӀуманна. ХӀинца вай, хӀинца хӀокху государствошкахь муха ду, окхунах хийла нах мах дӀабелла шай, Шайн синош, шайн, короче, шайн йолу могушаллаш, шайн, короче, дуьнен чохь йохкуш йолу хенаш шайга ваха а йиллина, вай иштта паразиташ санна лела кхузахь. Ну, массо а ца лела, нормально, и хӀума лардеш берш бу. И хӀума лардеш берш ца хилча, хӀокху дуьнен чохь йолу хӀара цивилизованный пачхьалкхаш иштта леттар яцара. А цхьа Ӏовдал меттигаш ю, Ӏовдал нах болу меттигашкахь, цигахьа иштта хьалха дӀабаханарш буй, церан хьегна долу къа дуй, цу тӀе шеч кхуссий, короче, дӀаяьккха, нохчий юй, деций, хӀара юй, важа хӀу бе йора бохуш. Тахана даже нохчийн цӀе йисар, вай лебеш болу мотт бисар, хӀара кхидерг, хӀара хӀуманашехь хийла синош, хийла мах дӀа ма белла. ТӀаккха раз аьлла, суна хаьа-кх нохчийн мотт бохуш, тӀаккха дӀахӀуттур ву, или суна хаьа-кх гӀиллакх туда-сюда. ХӀинца ахь соьх лай веш ву-кх цхьаммо синош дӀаделлера бохуш, хьо уже хӀорш АллахӀ лай баккха, ахь соьх лай доьш ву-кх адамий, цара шайн синош дӀаделлера боху. Дера ву-кх, ахь юха-юха дуьйцу цара дӀаделла, ас ло аьлла делла ма дац цара дӀа. Не, не, го, хьан вообще юха кхетам раз болу, хьан тӀехь тельняшкаш эцо. Жим успокоиться дай со хьо. Нормально хьоьга вистхиларч ву. Цундела просто кхета деза вай. Хьо даже, если ты сам не в этой теме, как бы, ты не должен удивляться, если кто-то пошёл против течения, иштта. Оцу хӀуманах ца. Просто вай Ӏаш йолу пачхьалкхаш ю, уьш изучить мукъан я хьовса вай иштта, ваьш долу долчуьнгахь, Дела, хӀокху муха функционировать до те. ХӀинца хӀара нах массо а тӀе а ши куьг тоьхна дӀаяьккха, кхунах гӀуллакх хир дац аьлла, дӀасабевлча, кхана хьо балха а ца вахча, кхана хьо доза ларда а ца вахча, я экономика цхьа бала ца хилча, керенаг лачкъош хилча, ядош хилча, хьайн мел луъург ахь лелош хилча, и система дӀаер ма ю иштта. Ткъа раз аьлла, хьан кхана, хьан дуьнен чу бохуш болу доьзалш, церан а кхане дӀахеда йо иштта дац. Хьайн боцуш болу коьртаца хьайн доцу хьекъалца. Сан боцуш болу коьртан, сан доцуш долу хьекъалца. Суна хӀун предложить дийр дара? Малац, хьайн тӀе малац, собар де цхьа. Хьо бохург со а ву цигахь, милла а ву цигахь, Ӏовдал лелаш мел верг. Кхин предложить дан хӀума дац, кхузахь просто цкъа шарахь Ӏаш болу кегий нах буй, просто хьовса веза иштта, Дела, хӀара санна долу хӀума сан хӀунда дац те, сан къоман? Сан къоман хӀунда яц те полностью возможность, нехан къомах болу нах тӀе а луьйцуш, царна адамал гойтуш, царех терка школехь а доьшуш, царех детективаш беш, иштта суна хӀунда ца хиъна и? Со хӀунда ву царнах дӀа а оьхуш, вал балай, вал будулай бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, со хӀунда лела? Сайн мостагӀа мила ву ца хууш. Просто оцунна ойла йича, дика дара-кх массара. Дистхилаш. Босс, босс ву хьо. Ник. Ун, Ӏадийца. Кхузахь хьайн деша а деш, хьайн аузбилдунг яьккхина, хьайн семья йолуш дика Ӏаш ву хьо, вуй, вай тилла дика. Вуьшта хӀума ларвойла. Кхузахь аузбилдунг ца. ЦӀа шо хан ю со Ӏаш, болх беш ву со, кехат ду со, иштта хан йоккхуш Ӏаш ву-кх со, иштта хан юха дӀа а оьхуш. Ахь боху цхьа кино чуьра до, сериал чуьра хӀумаш дац, до цхьа кхета фантастикаш яц. Обычная жизнь дӀа Ӏаш ву-кх со, хан йоккхуш Ӏаш ву-кх. Вот, хьо нохчи ву, да, хир ву. Хьуна ша долу хӀума дӀанисделла хӀума ду, ша дерг хӀинца. Къомаца долу. Вай йолу положение, цигахь санна, Европе, дуьнен чохь дӀасалелаш Ӏаш долу. У тебя первое, для тебя важное, это национальный интерес или же для тебя важно это вера, религия, ислам? Чтобы важно религия. Личного твоего. Хорошо, хорошо. Нет, хьажал, хьажал, чӀогӀа тяжёлый вопрос дали, сон задать прям, это очень тяжёлый вопрос, да, как небо и земля, да. Дагим ат вопрос. ХӀинца ахь деш ду ламаз, хьайн деш ду я? Ду дера, сайн деш. Ва хӀинца хьайн деш ду ламаз, Ӏамала ша дега кхоьллина Далла гергахь. Еш ву. Да, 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 ду де, ду де. Вай къомаца долу хӀума интерес яц, кхы яц вообще. Будущее. Вай бераш кхузахь, берий бераш кхузахь дисахьа, аша ша бац, как лёд тает потихонечку. Потихонечку, оцу хӀуманна ойла йо аса, вай тӀаьхье кхузахьа, берий бераша, вай бераша дуьйцур дац аса. Берий бераш, кхин а тӀаьхье берий бераш, уьш а кхузахь биснарш, французаш, немцош хилла дӀагӀур бохуш бу. Суна ца лаьара-кх иштта хилийта. Вай цӀа а даьхкина, вай хаза дика, вай ущербный дац, вай убогий дац, вай дикариш дац, вай радикалаш дац, вай нормально адамаш ду, вай учёныйш бохуш, вай шорта гӀуно чӀогӀа деккха образованиеш, высшее образованиеш йолуш, вай нах бу, вай тӀаккха да вис суна вай цхьа пачхьалкх хилла, хӀокху международный политикехь дош долуш, посольстваш йолуш, и бакъо яц те вай. Оцу хӀуманна ойла йойтийша аьлла, кхуза хьабаьхкина болу, Ӏаш болу, кхузахь хьалакхиъна болу кегий нах бохуш долу тема ю цу хьоьга хьахийнарг ИбрахӀимс, сан кхетамца. Кхетий? Ва хьан кхетамца, сан кхетамца, со ца кхетий цо, со ца кхета хьажалахь. Примерно, со нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш хьалакхиъна ву, сан шичой бу, сан гергара нах бу, сан, ну, в моменте цхьа хийцаделла вай, я цхьа чё-то, цхьа дас, уже со сой тӀаьхьакхуьуш вац со базаран. Со реально дукха ойла йичахь, со тӀаьхьакхуьуш вац уже, мича доьдуш ду, стенга доьдуш ду, стен доьдуш ду, дац. ХӀунда аьлча, со тӀаьххьара TikTok чохь волла, ши шо сов хан ю, со чуваьллачул тӀаьхьа, хьара жизнь просто 300, 180 градусов хийцаелла сан. Со до этого нормально нохчалла а долуш, нормально дин долуш, нормально адамаш долуш, арахь гича хаза дела а дуьйр. Цхьа а ахь ламаз дой бохуш ца хаьттора, хьо ламаз деш вуй бохуш ца хаьттора, ахь хӀара признать дой, ца дой ца бахара, ахь хӀара тӀелоцу, ца лоцу ца бахара, адрес ца дехара, лета а ца гӀертара, чӀогӀа дика яра жизнь дац. Хьо TikTok чу ваьллачул тӀаьхьа, хӀокху чохь дегга а хьагина суна, плюс со а цу юкъа а вахана со автоматически дац. Да. Движение дӀаюьйрила ма. Да, хӀинца оцу движение чу ваьлла со, оцу чуьра ара муха валур вара те, баха ас доьгӀна. Чу ваьллера со, хӀинца чохь хӀун ду, мила ду хьаьжна со, ладно. ХӀинца суна кху чуьра ара вала лаьара, баха ас доьгӀна. Как отсюда выйти просто без последствий, хуьлий? TikTok чуьра? Удалить аьлла. А удалить ма йина, оха TikTok чохь хир вац. ХӀинца кху чу ваьллачу хенахь сан выбор яра. Сан выбор хӀун яра? Сан выбора со мила ву, хӀун ду ца хуьйцуш, сайн нормально, сайн тӀе ваха, сайн эфир я, сайн баттл я, сайн дальше туха, сайн велавала, сайн бала бийца, сайн дагардийца, сайн любовь йийца выбор яра сан. Ну, я выбрал, нохчий выбрать бира ас. Нохчий выбрать бича, и первый выбор сан полный дӀаелар, тӀаккха хӀинца доьгӀна, хӀинца уже выбор йоцуш висана со. Кхетий, Куба? ТӀаккха вай нохчий ву-кх. ЦӀена нийса хир дац дош. Билггал вай нохчий ву-кх. Всё. Ца гаттеш вала. Дала сий дойла, Дела реза хуьлда. Мыслиш, чӀогӀа дика хӀума ду-кх. Дала эша ма бойла шу, иштта кегий нах ма лахь оха Европехь. Бала болуш. Ши дош дара ас, коротко, в душе. Оцуш вай пачхьалкхе чу вай дехаш адамаш ду, Ермолов вогӀий вай дой. Ермолов дӀавахча, ас доцца олуш, Сталин вогӀу, цо вай дой. Юха догӀун Ельцин вогӀу, цо вай дой. Юха Путин вогӀу, цо вай дой. Вай да, уьстагӀий санна ца хуьлу дойуш догӀун. До, Ӏийд долчу нах дой, шен гӀурбан олу-кх вай иштта. Дайа дезаш ду вай, вай цхьа адамаш хила нахана, вай адамаш дуй хоуьйтуш, вай аьлла а дац, вайх аьлла-кх, гӀо нах бу уьш, боьха нах бу уьш, даим байа безаш бу уьш, церан бераш дайа деза, церан зударий, тегарий. Вай хӀокху нахе ала ца деза, хӀей нах, тхо ду шуна, шу санна адамаш дуй. Хьажал со мел дика кӀант ву, мел долу хӀума шу соблюдать деш ву со. Доцург шу, со гӀо вийцинера, ну шуна со гуш ма вай, вуй, ву. ТӀаккха иштта даха лаьаш дара тхо, бехке вуй со, эс тӀехь вац. Ир ма ду цо, хьо цхьа бехке ма вац аьлла. Делахь тхо иштта дойуш ду иза гӀазкхаша догӀун даимна. Тхо дойучу хенахь, тхуна тӀехӀитта накъостий дезара тхуна, и нах Ӏадбита ма хьийзабе уьш дӀаса аьлла, иштта иза хьалтӀе вай ца дахахь, ХӀинца ас аьлларг дарий, Ермолов, Сталин, Ельцин, Путин. Уьш иштта кхидӀа хир болуш бу шуна, кӀентий, уьш совцуш бац шуна. Ас доцца аьлла, кхин хьалха бу уьш. Ва тӀаккха тӀаьхьенан ойла ца еза вай, и ма баха ас, шу дукха дахарш. Кхана Ӏуьйранна вай тӀаьхье юьйр ма ю цара, вай цара шайн берашна хьоьхуш ду уьш, вай дай муха деза. Вай хьеха ца деза, вай дайа а ца дойуьйтуш цаьрга, цаьрга ма байа алий цхьаьнга дац аша, дукха байина хьенахе аьлла. Аша и Сибрехь бигар царна дӀа ца деккха. Цул хьалха Ермоловс динарг аша царна, догӀу чохь компенсацеш хьаоьцу любой къамо, гӀазкхаша немцашкара оьцуьйла, я кхечара вукхагара оьцуьйла. ХӀумма дӀалуш дац шу, хӀора хенахь уьш байа а бойуш, церан латта тӀехь хьала мел долург дӀахьош хьаьшша ду шу аьлла. Иштта дӀаала ца деза вай, вай ца алахь, со тахана дика Ӏаш ву алар, кхана Ӏуьйранна сан кӀент-кӀант вуьйр ма ву цара. КӀент-кӀант йоӀ юьйр ма ю цара. Иштта хила ца деза вай, баха ас. Собар де, хьо кхета а кхетина со аьлла. Кхетар йо, Дела да аьлла. Дела да, бакъдерг, хӀинца и кхета гӀерта хӀун ду аьлла хаттар дала воллура-кх со. Ас и хаттар делахь, цунна ответ луре, тӀаккха кхетар вара-кх со. ХӀинца вай Кавказехь а дуьйна, вай нохчий ду, гӀалгӀай бу, осетинаш бу, грузинаш бу, дагестанцаш бу, кхин а разный царна юкъахь къаьмнаш ду. Именно вай йолу проблемаш юй те церан? Похоже юй те ситуаци? Иза бусалба бу, цхьаболчеран ю, цхьаболчеран ю, ответ ца долуьйту-кх, ответ ца долуьйту-кх. Айхьа вопрос делла, сразу хьо отвечать деш ву-кх. Цхьаболчеран ю, цхьаболчеран яц. Хьажал, Карабахе царний тӀом латтош гӀазкхий бара цигахь, эрмалошна тӀехьа дӀа а хӀиттина. Царна гӀо деш, ваша как будто иштта бусалба дӀаса болу дера буй уьш. Эцу тӀехь дара-кх церан, дац, и карта иштта ловзош дара-кх цара. ТӀаккха гуьржий шайн отдельно цхьа дӀакъаста гӀерташ, цхьа хӀума дан гӀерташна, дӀа ца къастийта, шайн чуьра дӀа ца ялийта, цара Абхази меттахъяьккхина, царна и движение яьккхира цигахь, дуй? Кхетий хьо? Осетинаш царний, гӀалгӀаш царний яьккхира цара, кхетий хьо, иштта и движение царна юкъахь. Цара даим лелош долу хӀума дуй. А вайца дерг, вай покориться ца до вукхара санна иштта аьтта. Гуьржий, ву яра, дагестанаша, цара бохург деш, царна тӀе а хӀиттина вай дайа а баьхкина, вай дайа а дайина. Тахана вай цӀенош чохь Ӏаш, вай Сибрехь дӀадигчий нахана Ӏаш нах бу уьш, нахе дуьйцуш бу уьш, уьш бандиташ бу шуна. Шуна уьш дика хеташ хир бу баха, ну, тхуна уьш бандиташ бу шуна бохуш, вай цӀено чу Ӏаш лаьттачохь, вай цаьргара хӀусамаш хьаяхха а яц, вайн тӀе нехаш хьоькхуш. Вай чохь Ӏаш болуш уьш, Ӏаш болуш, белхаш беш болуш, болуш шаьш, вай чохь молланаш а хилла, и дин дуьйцуш, цунах зарплата а оьцуш Ӏаш болушехь, вай боьха хӀума шу боху цара. Вай бандиташ ду боху цара догӀу. Вай единственный аьлларг, хьан тхан маьрша махкахь тхо даха дитуш, оха хӀума а ца бахара шуьга. Вай кхаа шарахь дехара цара нефть дӀахьуш, ца хьуш долчу хенахь, вай махкахь дехаш, вай гӀарра дика дӀадоьдучу хенахь, гӀуллакх лакха хьаладоьдучу хенахь, гӀазкхичун кӀант ладогӀалахь, баккхийчара аьлла хьуна иштта хьан, вай ца кхеттал зависть ю цаьргахь. Вай просто ца кхета церан зависть, просто зашкаливать еш ю, вайга агӀо даьккхича дац церан зависть. Ца дуьту и адам дика Ӏаш долу. Ца деза царна и адам. Барде цӀа, ца деза царна иштта адам. А вай маьрша ца довлийта, цара вайна чу тоьхна хӀара идеологи ю. Цхьа Дугинс Ӏамош бераш Ӏамош ма вуй, баккхий нах Ӏамош вац. Вайца муха лела деза? Они исповедуют, бах цо, суфизм бессознательный. А мы им внедрим туда, боху, спасибо государству, что нам помогло, боху цо, шайн-шайн нахана вовшах баркаллаш бохуш, мы ваххабизм туда внесём, боху, и они между собой будут. Тахана Дугинс боху хила ма хилла, просто аплодировать дан деза-кх, Дугин, хьан план чекхъели хьуна, тхо вовшах даттарш лууш ду. Ты всё грамотно, правильно сделал. И то, что ты учишь этих детей, и правильно ты это тоже делаешь, чтобы они наших детей и их детей вот так и мучили, и убивали, как скот, да. И дукха вай боху, вай маьрша долу меттигаш да дац. Эрмалой маьрша бойла по-своему, гуьржий маьрша бойла по-своему, азербайджанцаш бойла, вай довла мегаш дац, йой. И кхин ма ца боху хӀокхахь. И всё. Ваххабизм охьакхоьссина Ӏа мегаш дац вай адамаш хила дуй. Шен дечо шен Ламаз деши чохь Ӏуьйранна дӀахӀоттина буьйса хиллалц. Марха кхаба, шен шернаш кхаба, шен кхаа баттал я цхьана баттана, цуьнга ма ца боху. ХӀара вайн езана йолу идеологи гӀо яц а вайн бесплатный книгаш печатать деш, КамАЗами вайн чу еттар ма яц а. Вай тӀехь хилча, вай хьекъал доцуш галдойла нах хир ду, плюс хӀу тӀехула хӀу дуьненна хьалха вай бехке дийр ду, Путин дуьйцуш ма вай. Они хотят построить халифат бохуш. У них там Талибан, у них там, дон, суна ца, короче, хӀу дуьнен тӀехь мел долу вон хӀума дац, дӀачу цара дуй. Цхьа Талибан яцара вай, цхьа ИГИЛ яцара вай чохь, цхьа ма дацара, маьрша бехаш нах бара, Сибрера цӀа а баьхкина, халла шен дахар дӀахӀотто гӀерташ. Уьш баьхкира вайн танканаш тӀе а хьожийна, кеманаш тӀе а дон, вай Нохчийчу, вай дай. Сибрехь дуьгучарна говр елла бохура цара, хӀинца бандиташ ду аьлла придумать дина, шаьш и Ӏарбой кхо-ялх Ӏарбо хьавалийна, хьажал уьш, ислам дон, террористаш бу уьш, международный терроризм ма ю, ислам лоруш, цхьанне секрет ма дац и. Ситуаци кхой маьрша довла гӀерташ ду кхой гӀазкхаша. Вай телевидени йолуш, вай дона паспорт долуш, вай ахча долуш, вай маьрша йоцуш пачхьалкх яккхийча, зудариг, тега вег, жима вег, шинос дӀаделла-кх цара, хьекъал кхаьчнера цара дела, иштта ца ахьа, даим дой а дой, уьш лелор ду вай аьлла, и хьекъал дара цаьргахь, а тахана цхьаболчарна цаьргахь дацара мотт и. Уьш сан Ӏовдал нах хета, бацара шуна, царна хаьара шуна. Кхин хьалха и Ермолов вале, кхин хьалха ю шуна, вай дойуш хьадалош. И ца хилийта. ХӀей, накъост, вай чохь нефть ду. Хьажал, хӀинца цхьа говриг кхайга карийрий, уьш эзаршкахь догӀу случайш дӀакхоьхьуш ю цара вай чу хьайоле, любой хӀума. Кхечера оццул хӀумаш дӀакхоьхьуш яцара вай санна, Азербайджане нефть шайгахь ду. Эрмалой шай цхьа гергарло карийна бохкуш бу. Гуьржий бара догӀу Европе, гӀазкхий догӀу, мела дуьхьал бойлара царна, делахь иштта 50 на 50 лаьтташ ду церан. А вайнаг до тармаш чохь мертто лаьтташ ца хуьлу хӀума, иштта лаьтташ ду, тӀаккха вай цхьаверг дӀагӀоьртина, да, шига далург дийр ду-кх ша аьлла дац. Цуьнан новкъарло йиш еш ю шечо. Наггахь нохчий ца хуьлу хьуна, нохчийн мотт буьйцуш дуккха нах бу хьуна. Ас цхьа доцца тӀаьхьарна ма аьлла, Ӏад дӀаволу шуна со. Со жима волчу хенахь, сайн гинарг дуьйцуш ву шуна со, иштта эзаршкахь ю шуна и случайш. Цхьа суьйлий вара вай махкахь бежнаш дажош. Цуьнан царний ши кӀант вара. Хеннара волуш кегий долуш и от 8 до 10 лет эцу юкъахь возраст ю шуна тхан. А суна и цуьнан зуда ца йовзара, цуьнан цӀахь кхин маца бер ду ца хаьара. Иза, со Ӏаш волу ойлахь, мазуьтта бажа бара шуна. Цхьа бажа бажош вара иза. Иштта кхин суьйлий бара, кхеча лаха, ца гӀо юг, восток, север, запад, иштта разный адамаш Ӏашча, бежнаш дажош. Церан хьалакхиа бераш ду. Юха церан берийн бераш хила бераш ду, иштта дӀабахана. Цара цӀена нохчийн мотт буьйцу. Вай бераш муха буьйцу хӀокху хьабаьхкича, кегий болуш хьабаьхкича? Сразу ду, любой мотт. Иза буьйцу цара. Иштта ситуаци ю шуна, хьуна ма мотталахь тӀаккха. Наггахь муха нисло хаьий, эцо баккъал волу нохчи Ӏеха воккху. Хьуна дуьхьал воккху цо, суна дуьхьал воккху цо, да? Со ца галваьлла ву бохуш, левеш эцу хӀумаш тӀехь. Иштта через это идеология бай цаьрга лела а ца ло и. Цо ца олу цаьрга, и нохчи ву, и шен цӀена гӀиллакх лело гӀерташ ву, и шен мохк паргӀатбаккха гӀерташ ву, вай нападение йицина олу. Цо цхьа извилина, цхьа хьовзадой, цхьа завуалированно дац, кхин хӀума кӀела а дуьллий, дин хьехоша, гӀазкхаш ду вайна чу дечу. Иштта эстехь эшам бойту цо. Шен вешина дуьхьал воккху и суьйличу важа. И случай ю-кх вайн тӀехь хуьлуш ерш. Вела шуна со. Аша бусалба дин дӀадаккха кху дуьнен тӀера сан даг чуьра PDF файл музамма ваккхалур вац шуьга шайн дахарехь дӀа. Сан даг чохь хӀара ву-кх и. Иза шадолу беца вуьсуш хилла, вайн мегаш ву-кх и. Делахь и верта хаза вист хилар бакъдолуш дац, вертан цӀа мел аьлларг дац, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума дац, суна сайна тӀе нисделла хӀума ду и ден дуй. Суна лично тӀенисделла ду и ши шо хьалха а, цхьа шо хьалха а дац. ТӀенислуш ду, тӀенислур долуш ду, но тем не менее, дена, хьуна хьайна хезар, дена, хӀинца а хьо хӀун ала воллий, шанаш тӀе деттий, кӀанаш тӀе деттий, хьо луьйш вай, хӀара дай бохуш, всё равно, дена, дуй, всё равно и нах болуш бу, цу нахана тӀаьхьахӀуьттуш, и саннаш хир бу, вай нормальный бу бохурш бу, цу тӀе дало гӀерташ вара со, дена, дуй, тӀаккха цунах юкъахь мотт тухуш саг мел ву, ямарт саг мел ву, вайга хӀума далур ду аьлла ца хета суна, дуй. Вай эр ду, шуьга эр дац аса, вай эр ду, юха шуьга наезд ца эр суна, дуй. Да, это всякое бывает, но пассивность массера, ну, цхьа ма суна, нохчи дон дац, и егга дац, и хромой Тимур, Мемур, егга дон дац. Хьалламнаш тӀе хьалбахана цхьа костяк нохчий бац, къар ца луш ду. Царна кӀал ца бевллаш дуй? Иш байа гӀерташ дон, хьаьуш дон, вай нохчи цӀена даш вулуш дон, монголаш. ЦӀена даш вулуш нохчи йи бохуш нах дуй? Лата их нашин против нохчий, тоже это написано в истории, ишин дуй те. Цундела да, вай пассивный хила йиш яц. Мы должны в любом случае, дуй, со лично вас, Хьажи мурд ву со, Къуръан дийша а хаьа хьуна суна, кхетий, воккха саг ву со, тахана-кхана леш ву со. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, массо а дӀа а кхоьссина, со нохчи вийцина юха а оттуг ву-кх. Дела возало, бакъ ма ду иза. Тахана де хьуна, вин детта, кхин ваг, нохчошна юккъе де хьуна, цунна меттиг каро царна, кхетий хьо. Харцо юй, харцо чекх йолуьйтур яц. В любом случае, тахана диссина нохчалла, цхьа кӀеззига нохчалла диссина вайх. И нохчалла де хьуна, и нохчалла хьо, оцу нохчалла хьо тӀе уттуш вац, хьо нохчи а вац. ХӀунда аьлча нохчи болччохь вала веза зама яра тахана. Нохчи дуьйш ю ду. Со а шуьца ву-кх шуна де хьуна. Шу кӀезиг далахь дуй. Вай нохчий хила деза де хьуна дац. Кхин дӀаерза де хьуна, эшаш ма дац цо. Дика эвла еза. Ахча бохча иза долуш ду кхана дац тахана де. Всегда это было, всегда будет, дуй. Кадыров кхибарш иштта дӀабовбу, кхибарш бовбу. Сери, хьажал, ваша, в любом случае, да, хьажал, ас цхьа хӀума олу тахана, самур да, суна, сан бала бац бакъ беллачарна юкъе. Вай бала муха бац, тахана де хьуна дац. Тахана и белла кӀентий дуй, церан масса де хьуна, церан де хьуна. А уьш бу нохчий, царна юххе отта веза стаг де хьуна, аьлча. Ала церан масса, тахана де хьуна, хьажал, цхьа хӀума ала ас хьоьга, хьажал, вай дезаш бу. ДӀа хьо кӀеззига деш вара хьалла. Есть советская, хӀун дера, энциклопедия, энциклопедия. Там написано все народные, кавказские народы, кем, чем они занимаются. Чеченцы занимаются, род занятий чеченцев — бандитизм, лязин дохун сюда. Можешь сейчас тоже достать, посмотреть. Вы ж, да, нормально, нахуй, хьал, хӀун дера, из ды, вож ды. Чеченцы, род занятий чеченцев — бандитизм. Кхетий? Вай оьшуш ца хилла царна цкъа а ду. Перец, янза дац. Всё это занавес. Адам дуй, молодёжь, хьекъал чу еана, ша гӀуллакх доцчу молодёжь юкъа а ца дуй, гӀерташ. Молодёжь да, хьуна хьекъал чу, мел чӀогӀа хьекъал долуш валахь, нохчалла цунна ца дезахь, иза нохчи вац. Да-нана нохчи ворхӀе да цунна нохчи валахь, нохчалла дезаш вуй и накъост. Тахана нохчаллах тасаделла дуй хӀума. Тахана нохчаллах тасаделлера. Тахана де хьуна дац, хьан чу баьхкина ду хьуна, хьуна. Хьан чу баьхна, хьо дӀа виш йиш вана дер, шичин йо яц, яр йиш яц, вана дер, и нус результат, базар и результат, и вакъа мел ю. И результат, и молодёжь мел ю, и 1% нохчий буй, нохчий бац. И 1% нохчий де, хьуна всё равно таслу болуш бу шун, пассионарий де, хьуна на высоте йолуш ю шун Дала мукъалахь. 1% нохчий дуй, къамел хьадойтур долуш бац шун. Летар болуш бу шун, летар летта шун. Кхетий хьо? Тахана де вай Ӏатаъ ву бесполезно ду. Нохчалла Ӏатаъ ву гӀерташ вуй хьо? Ошед белахь, гӀуллакх ма хир дац. Со мел чӀогӀа де хьуна деш валахь, со мел чӀогӀа валахь, нохчалла Ӏатаъ ву не надо. Суна ас и баха, кхетий хьо? Любой чунна дуьхьал даа ду. Нохчалла не надо, егга де кругом де, и егга де, и национальность яц, и гӀалгӀай тӀехь. Нохчох тӀелеташ де, нохчох литта и нах де. Хьайна де, и вуй имам Шамал суна недавно ма хиъна дац. Недавно я узнал де, имам Шамал я, и газ де, на, тик цхьа де, Нохчийчохь цхьа юрт ю де. Хьан суьйла вийна цу юьртахь? Цхьа хӀо муха вийна, я не знаю, я не читал, я цу хьадийцина ду иза. И цхьа суьйле бахьана долуш, егга юрт дӀахьаькхна дуй, бераш, зударий дон дац. Ша ден дакъий гӀойла баха ас тахана цу Шамал тӀаьхьа мел лаьттарш, и Шамал дуй. Я всегда думал дон дац, и вуй Байсангури вуй я. Цхьа йи мотташ хиллийра со. Оказывается, йоккха пидорас хилла иза дуй. Хетий, хӀунда аьлча цу Шамал юха а оьттина ду, нохчий байина цо. И ду ас дуьйцур ду. Нохчо хила веза шен хуьлахь ду. Со хӀинца ма хиъна дац. ХӀинца аьлла аьлча, эр дара-кх ас ду, ну, ас. Со ара ваьлла, со ас боху, нохчий Ӏатаалур бац боху ас. Со кхета, ас хӀума ма ца боху цунна. Ас, пример яьлла, пример балха ву-кх со. ХӀинца ас еш йолу примерно олу вай результат. ХӀинца ас хьалуьйцуш болу ара пьяничаш кхиберш бу, уьш кхачалой, уьш хьалеца ца хуьлий уже, уже интерес дӀайолу. Интерес дӀаяьллачул тӀаьхьа уже результат яьлла, результат дӀаяьллачул тӀаьхьа со балхара дӀавоккху. Вало, или хьо дика болх беш вац, или хьо оьшуш вац, или же всё, олий, со балхара дӀавоккху. Иштта молодёжь, цхьа жима хьекъал чу еана, шега а хьаьжна, шен чуьрчаьрга хьаьжна йолорий, результаташ я, и царна, вукхарна адам хир дацара. И ца хилчахьа, хӀораммо успокоиться а дина, и дӀадер дара, и ала воллара со ден дуй. ХӀинца гой, ахьа нийса дерг боху цхьана агӀор, хьуна реза болуш 50% бу, 50% хьуна реза боцуш бу. Ас цхьаъ нийса дерг олу, суна реза берш бу, суна реза боцурш бу. Кхетий, примерно? Ас шун дешаш къамел дахьа а суна реза боцурш хир бу, ас вукхарна дешаш къамел дахьа а суна реза боцурш хир бу. И бохург хӀун ду? И хӀоранна доьгӀна, хӀора шен-шен мнение хьалхатеттар ду. Абрек, марша вогӀу, хеш хьуна. Молодёжь, цхьа ши дош. Хьенан мнение елахь дуй, хьенан мнение елахь хьуна. Нохчалла дуй, нохчалла дуй, ӀатаьӀа гӀерташ буй уьш. Нохчаллан тӀаьхьа отта веза боху ас. Тахана нохчалла дан дан хьуна, тахана нохчий цхьа а яц, нохчалла мунафикъалла ю, нохчий нах яц, зикр деш йолуш нах яц, хӀунда аьлча хьалха тӀам тӀе белларш вообще дан хьуна, цхьа вуйца цхьа бӀийхамаш, нажази, мажази хӀуманаш юьйцуш хуьйта хьо. Уже цу тӀе даьлла яра. Тахана ас бохург ду, яра иштта цу тӀе даьлла яра, даьлла. Со къена валахь, со велла, тахана кхаллеш валахь, ас массо а дӀакхоьссина, со нохчи ву боху, нохчалла тӀе лаьттар волуш ву. Я всё выкину дуй. Сайн тӀе мел дара дӀакхуссу ду-кх ас дац. Нохчалла Ӏа ца таӀуш дуй, со нохчи ву. Абрек, вистхуьлу, Абрек, марша вогӀу. Кхетий? Вистхила, вистхила, марша вогӀу. Дела маршалла хуьлда. Просто со хӀун ала гӀертара хьуна аьлча, кхин баш деш а, и баш политика тӀехь лелош вац, со цӀахь ву со. Ва, оцу чохь цхьа жимма ладоьгӀу, ас дукха ладоьгӀа дац, а. ХӀун ала гӀерта шуна аьлча, вай нохчалла дуй, харцлийна ца, харцлуьйш ду ца боху шуна. Зеламца ма-аллара, со вистхилчий, мила вистхилчий, цунах тешаш верг, цо бакъ баха а эр ду, харц баха а эр ду, и вай долуш ду шуна, а. Со главный хӀун ала гӀерта хаьий шуна, а. К примеру, Дудаев виар, гӀазкхаш дуьхьал вай тӀом бирий, хӀарий, важий, вай кӀезиг ду шуна, а. Вай нохчалла майра нах ду вай, къамел дац цу тӀехь, вай гӀиллакх долуш ду, гӀуллакх долуш ду, вешан гӀиллакхаш, вешан чохь дуьйна, вешан лардеш, вай хьадаьхкичахьана, вай ара, важа иза бохуш, вай выступать деш, вай кӀезиг ду вай, хаьий шуна, а? Масийтта миллионаш бу хӀинца вай эцу Россиях дӀакъаьстина болу, хьалаьцча грузин, армян, азербайджан, уьш вайл дуккха, дуккха бу, уьш ницкъ болуш бу. Вай даима, вай нохчий, вай иштта майра нах ду, вай иштта ду, вай иштта хила деза, иштта хила деза бохуш, вай вешан хӀаллакдойту вай. Вай цулле тап аьлла, Ӏадда а Ӏаш, деба а деб. Вай хӀун ю, вай хӀумма а яц, тӀаккха хьалаца герз ма дац, вай кеманаш дац, вай ракеташ яц, вай нехан йолу, вай тӀом бан кийча ма дац цхьаьнцций. Цундела вай хӀара выступленеш йи, ас шуна ала хӀума дац шуна сан, нагахь санна со хезаш валахь а. КӀентий, вай законно кӀентий ду, нохчий да латтадойла вай вовший. Просто вай иштта, ас со боху, вай де дац шуна. Цхьа жиммал ара эфирашкахь дуй, вай нохчий, нохчий бохуш иштта къаьхьа де доносить дан ца деза вай. Къинде долу со вели шуна. Просто вай иштта, вай кӀезиг дуй. Даш юкъе дала, хьажа, ас цхьа а ма ца боху. Тахана ас боху, суна гуш дерг дуй, я то, что я вижу, дуй. Суна гуш ду, со воккха стаг ву, за 60 стаг. Я вообще никогда не выступал, ничего. Ну, тахана я тоже буду выступать, потому что тахана уже нохчалла, не нохчий, Нохчалла, нохчий разный бу, нохчий къамел деш барш бу, шаьш нохчий бу бохуш, хьан чу къамел еш барш бу. Кхетий, и ца баха, нохчалла ду вай дуьйцург. Нохчалла самый на высоте ду, на высоте хила дезаш ду. Хилла ду, хир ду. ХӀунда аьлча истори хьо уьш дӀахьажахь истори. Никогда нохчий ду хьуна, какой-то костяк нохчий лам чу хьалабоьлхий, гора ца уьйтуш цхьана дена дуй? Нохчалла ду, нохчалла лелош. Любой ду, оторвать, лел нах. ЛадугӀан. Вай иштта Ӏад Ӏийча вай дуьтуш дац. ЛадугӀан, Кадыров ду хьуна. Ваша, Кадыров дӀагӀур ву, Кадыров дӀаваьлча, кхин ваг вогу. Но вай ду, нохчалла Ӏата Ӏуьйту йиш яц. Ваххабисташ, вообще ду, дац. Ваххабисташ аьлча реза ца хуьлу. Кхетий хьо? Ваххабисташ ду, совцо еза, хьажал. Ваша, ладугӀан, ладугӀан, ваша. ЛадугӀа, шайн хьадисаш дуй, шайн хьадисаш. Хьал аш луна, гӀамарш юкъе хьакхаеш хьадисаш дуй, и вайн ца оьшуш. Вай зикар деш. Вай ду Къуръан тӀера ду хьуна, вай цхьацца аят хӀума деш, вай дӀадоьлхуш ду хьуна, дац? Вайн хӀума оьшуш дац. Со зикар деш ву, зикар дина а ву. Ас хӀума ца боху. Ас суй ду хьуна, бусулба вац ца боху. Ну, тахана оха чу ду хьуна, тасаделла эр тахана. Бусулба дин хӀунда дер, хӀунда дер, хӀунда дер, нохчалла нах яций, нохчий, нохчалла хӀун ю бохуш. И дац. ХӀунда дер фалас я, цхьа хӀума шуьйцуш. И хӀума чекхдалийта йиш яц боху ас. Массо а хӀума кӀалдитина нохчалла превыше всего. Аша дуьйцург харц ду ца бац. Алхьамдулиллах, нохчий кхочуш къам да дац хьуна бакъдерг майралла. Хьажахь доцучо язъерг абрек къамел дац ахь дийриг. Ас хӀун боху? Вай нохчий, нохчий, нохчий бохуш, вай охьатаӀа, вай хӀаллакдойту вай. Вай гуш ду-кх вайн 90-х годаш. Со а ву хьуна, со ваша за 60 иккхина. За 60 ву хьуна, со окху чохь. К примеру, цӀиллиг цӀа цӀера ваьлла а вац хьуна. ХӀун метте патриот ву хьуна со, хӀо нохчий чохь ву хьуна со. Цхьаллиг цхьана хӀуманах и Дела воцчу кхоьруш вац хьуна. Доцург ма язде, ас начале а элира, ас Зелимца ма-аллара, дуьхьал беш хир бу, нийса боху ахь бохуш беш хир бу. Аша комментарий язйичи бала бац. Вай и къамелаш дой, дой, ваьш хӀаллакдойту. Вай ницкъ бац, вай нохчалла баха, и боху ас. Шу кхетий дӀадуьйцуш? Шу эш бохчий дӀа а вахана, вала реза ву-кх со нохчий къоман дуьхьа. Хьо реза валахь, вай ницкъ бац. Нохчалла, хьажал, Ӏа дан дезар хӀун ду хьуна, хьо цӀахь валахь дуй? Со цӀахь вац. Ӏа дан дезарг соьга хаьттича боху ас. Ӏа дан дезарг хӀун дуй? Хьайн нохчалла лелош, Ӏад Ӏийча да, хьуна время придёт. Вай тахана гӀазкхий лийта ца боху. Советский Союз йоьхна, и йоьхча да хьуна, нохчашна официально, официально, цхьа арадовла тӀом, цхьа хӀума, мы официально да хьуна, тхо отдельно и интересах та дӀакхайкхийра дуй. Цхьа а да хьуна, леташ ма дацара вай. Тахана Россия юхур ю. И Россия йоьхча вай кийча хир ду Дала мукъалахь. Мы хотим отдельно жить. Всё. И да вай дика ду, цхьа хаттар ду сан хьоьга. И 15 пачхьалкх 91 год дӀайолчийн, достаточно хан ю, за 30 лет ду. Хьо мича гӀоьртина вай вайниг дӀакъастийта? ХӀунда аьлча 94-й вай, хьо мичара ву ца а со, Шуьшин, шуьшин. Вай, хьажа, сабар да. Никогда, цхьана нохчий ду. Цхьана нохчий ду, цхьана нохчий ду. Я нохчий ду, да? Сабар дира, ас да олу, хьажал хьо. Со къовса, хӀума къовса веана вац. Цхьа вистхуьлу шуьшинах, юха важа вистхуьлу шуьшинах. Юха цхьа, короче, цхьа, опять одно и то же, цхьа по кругу. Хьажа, ахь хӀинца чу веанчо баха, Джовхар веари, хӀун динарг веари. Джовхар хьавалира-кх вай къомо, хьавалина, вай къам самоопределиться а дина, дӀахӀуьттира. Джовхарс вай къомо дукхох болчара бохуш дерг хӀун дара? ДӀаяьккха хӀара гӀаскхи, дӀаяха, вай гӀаскхи яц, я хӀума а яц. Вайн цхьа а совет Ӏедал, цхьа а ни хрена ца оьшу, вайн ваьш маьрша паччахьалкхе еза аьлча. И гӀаскхи хьан чу яхкуш, хьаехкинарш муьлшара 26 ноября? Хьо жимма ма вац, вац, вистхила? ГӀаскхи хьаехкинарш муьлш бара, церан цхьана техникаш тӀе, церан самолёташ, вертолёташ чу хехкина? Со жима вац, вайн хьуна, суна точно хууш дац, Джовхар ша веана, я гӀаскхи юй, и гӀаскхи хьаехкинарш муьлш бара, цаьрца точно хаьа кхуьнан, цаьрца техникица тӀе а хиъна, Гантемиров вар, Лабазанов вар, Автурханов вар, проституткаш муьлш дара уьш? Дера, уьш дуккха бу, хьуна бакъдерг цӀераш яха, уьш дуккха бу. Даже и Жовхар хьалайта мухари. Уьш АтӀийча бахьарна дер дари царна вайн хьан чу гӀорт, Жовхар, ца Жовхар, Жовхар вай къомо 72% явкой голосования проголосовали. Из этих 72%, которые явились с явкой голосовать, 90 с копейками проценты проголосовало за Джовхара. И Джовхар къомо хаьржина ма вара, Джовхаро хаьржина независимостью. Всё, дальше хӀу баха? Гантемиров вар, Лабазанов вар, пидорастический, Автурхан, бехк ма биллаш, ма дара церан цӀераш яхар. Автурханов вар, Хаджиев вар, Завгаев вар, цара хӀу баха? Кто вы такие? Аш хӀу баха, баха вообще? ХӀунда ца Ӏа, хӀунда ца Ӏа, Ӏад, хӀунда ца Ӏа, хӀунда гӀаьскхашна тӀе болх хӀунда беш яра и нах? Дела, Ибрахим, 65, группа за ден, цхьа жима ден, къамелан долу ден хьайн хила дац я. Хьо пока тапать дан ван суна, цхьа жима ваха васи тапать не хуз, мораль ца вича. Хьо мораль хӀу ю ца хаар. Хьажа, цул тӀаьхьа хала дац, тасбелла нохчи. Тасбел, тасбел. Шин шарахь таса а бел. Фаз тоьхна ара кхуьйсари гӀаьскхи чуьра 6 августа 96-го года. Ара ластири уьш, переговорш, мереговорш подписать дина. Чу полностью ара кхийсари уьш ма. Эла, а нохчи вала. Вокхачуьнан гӀиллакх леладе аьлларг блок хӀунда вина аша? Вай нохчий гӀовший гӀиллакх, гӀуллакх да, дац вай, хӀара хӀун ду? Полный алластири, хьан мнение ю и? Хьан мнение? Нохчол дуьйцу, нохчол дуьйцу. Перец, собар дай иштта, цхьа къамел деш, хьай, нах цхьана хӀуманна тӀедогӀуш дара тхо. ХӀара юкъе а ца кхийсалуш, хӀокху сагиг, короче, цхьа теманаш дӀа а ца хьоьху, хӀинца хӀара чӀогӀа патриот ву. Яра нохчи ву. Окхо, короче, вай нохчи ӀатӀа дезар, Ахьмад-Хьаьжас а элар вай ӀатӀа дезар аьлла. ВагӀа а ван ша Ӏадда а ца Ӏийна, мы строим исламское государство бохуш интервьюшка, и хӀуманаш дийцина. Я вагӀа а ван муфти а хуьйттина, исламское государство я а гӀуьйттина, светский государство. И ша болу и гӀурт кега а бина, цул тӀаьхьа раз аьлла дехьа а кхоссавелла. ХӀинца вай даиман вай дезаш ду, цӀа мукъана Ӏан мегар дацара вай Ӏад. ХӀан дика ду Ӏад и цигахь а дукха беш. ХӀинца Ӏад ийча Ӏад буьтуш буй? Украинехь дерг джихад дуй я дац? Хьажа, Ибрахим ю хьан цӀе? Ю, Ибрахим. Хаш ву йо? Ибрахим, хьа хорошо, ас хьо харц ву ца бах. Ас хьо харц ву ца бах. Хорошо, ахь доказывать до и. Кхечо хьуна тӀаьхьахӀоьттинчара хӀо чохь с тобой согласные дуккха бу. И вы что сделаете? Вай ницкъ бац бас, хьо кхетий, вай ницкъ бац, цхьа охьатаӀа ву. Хьо примерно Францехь ву хьо. Хьо Франце охьатаӀалур ю, соьга гӀазкхи охьа ца таӀало цӀахь. Германехь волчун Германе охьатаӀалур ю. Вай пока вай ницкъ бац бас. Вай рипаца дича, вай юха хӀаллакдийр ду бах. Кхийти, кхийти, рипаца ма де бах. Хьо хӀинца хӀаллаквеш ву хьо. Бах. Рипаца дичи, ца дичи. А рипаца дичи, ца дичи, Украинехь дерг джихад дуна хьуна ца хаьа. Цига постоянно шахидаш бу цигара хьан цӀа хуьйлуш. Хьажал, хьоьга рипаца де ца боху. Хьо кху чу хӀунда чу ваьлла, хӀун дийца веана ву хьо, хьоьга цхьа а хӀума далуг ца хилча? Хьо хӀун дуьйцуш ву кху чу чу веана? Со хӀун ала веаний, ас сайн цхьа позиция ярх сан, цхьа вопрос дарх сан, хӀо чохь вай и хӀара алсам мел хьехадо вай, вешан хӀаллакдо вай. Суна а, например, хьо я кхин верг хӀара раздувать, огонь раздувать, иштта цхьамма-шимма хьалоций, нах тӀаьхьа а хӀиттабой, огонь раздувать дойтий, нохчий хӀаллакдо. Иштта ма хӀаллакдайтий, суна хууш хӀума а дац. Хьадайтира хан, Ахьмад-Хьаьжа вуй, иза трактор тӀе хьала а ваьлла, джихад фарз Ӏайн ду шуна, фарз кифая ду шуна, зудчо цӀийндас бохург дан ца деза шуна, хӀун а динарг вайн чу вогӀуш копар керист ву шуна бохуш, ша къамел дина, юха цул тӀаьхьа баха, цӀа мукъана Ӏан мегар дац вай, вай дайа а ца дойича. Вай дика ду цул тӀаьхьа ӀатӀайта вай, со дайа а ца дойича. Ӏад Ӏаш вуй хьо тӀаккха? Ӏад Ӏайча вуй хьо, дайа а ца дойуш? Аса-м цхьа а хӀума де ца баха, кху чохь и дац дуьйцург. Тахана хьо цигахь, хьо волчигахь, со хӀокхузахь, со волчигахь, вай нохчий хӀуманна тӀехь вай хилчахьана дӀа ма делла вай, дац? Цхьа а кхузахь тӀемаш бе, тӀом бичи ин, какого хрена беш, кхечу нах ма бац тахана. ХӀинца Ахьмад-Хьаьжин ша нахрин и тӀом беш вара хаьара иза? Вообще хӀун дан беш вара и тӀом? Онца далла ша и тӀом хӀунда беш ву? АллахӀ дош хӀоттуш вара, я хӀун деш вара, я нохчийн хӀуманна, я вай нохчашна цхьа пайда бан гӀерташ вара. ИбрахӀим, цхьаллиг цхьа вай полководецо Ахьмадас, Дудаевас, кхечо, кхечо вайна дика болх ца лелийна. ХӀара ма-дарра са дуьйцийла яц. Цундела цхьа особо хаьа шуна со деш стаг вац элира саммо. Хьовха, ваийтинера ца хаьа туда-сюда. Хьан ваийтина иза? ФСБ-но ваийтина. Ва тахана ФСБ ма ю цигахь официально дӀа а хӀуьттина болх беш вай. И хӀун къамел Джовхар ваийтина. Джовхарс законно возглавить дира-кх и къам. Ша тоьхна хьалхаваьккхича массара, оцу къоман бохучунна тӀе чекхваьлла-кх и, массо а Ӏасанаш лаьстош, сийна цӀеш, хӀей, хӀун до вай? Собар де, цара дуьхьал тасабала чӀогӀа ницкъ бу шуна церан, потеряш хир ю, кхин хир ду. ХӀан-хӀа, короче, вперёд бохуш, Ӏасанаш лаьстош. Джовхар волчу хенахь, хьо Джовхар волчу хенахь дуьнен чу варий, со-м вара дуьнен чу, хьо варий? Суна сайна хезна-кх, цо аьлларг дуй? Джовхар хезна, суна сайна хезна-кх. Дуьнен чохь просто. Суна хезна ду шуна. Той шуна шабашкахь гинарш бац шуна, хӀара ду шуна, важа ду шуна аьлча. ХӀан-хӀа, аьлла, дуьхьал даьлла адам. Хьажа, ас хӀун боху? Просто вай хӀара мел дуьйций, вай вешан ницкъ бой теша аьлла бац. Со-м, ладно. Со дукха вехий ца, со за 60 ву. Дика ду, хьоьга хӀума а ца бан, хьайн суьлхьа а хьовзош, хьо атӀийчхьана, хьо ваьлла ма ваьлла. Кхуза тӀекхуьуш кӀел нах бу, кхуза аренца нах бу, масийтта бӀе эзар саг ма ву кхуза аренца, масийтта бӀе эзар саг ву. Хьо вообще хӀума ала дезаш вац кху чу. Хьан положение хьо догӀу цхьанна чохь волуш ма ву. Хьо мичахь волуш ву? Цу тӀе даьхча, хьо вац хьо чохь, хӀума ду. Цигахь хилча, ахь дуьйцург ахь санна, хӀума дийца а ца дуьйцуш, не ахь санна, вообще ахь дуьйцург дуьйцур дацара ас цу бухахь хилча. ХӀунда аьлча со шишана тӀе ца хаьа вай цу гӀаьскхашка. Абрек, цхьа а ма литан доцца олу ас. Вай къам Сибре дигча нахьа, Абдурахманов до, и ара а ваьлла, мелла вай цӀа дахкийта бохуш, митингаш еш, хьалийца новне нах цигахь дац, юха къар ца луш дац, цӀа берзабе бохуш, кхийшина цигахь, накъостий карийна, цуьнций хилла, хӀо дуьненна дӀахаийтина цо, вай харцонца хан елла цуьнан радио чохь вистхила. Иштта хӀумаш лелийна цо. ХӀинца ахь бохучунна со кхета хьуна. Ну, вай Ӏад Ӏаш доллушехь, вай Ӏад Ӏаш доллушехь, генна дуьйна дӀа вай дуьйбуьйтуш дац цара. Хьан дог-ойла дика ю, Дела реза хила хьуна, Дела хьуна чӀогӀа дика дог-ойла ю. Ну, гӀазкхий шайн планаш ю вай царний. Шайн планаш ю церан. Хьан хьаьллиниг ю, ну, церан шайн план ма ю, цара шайниг чекхйоккху вайн тӀехь. ТӀаккха вай ницкъ бац, и нийса боху ахь. Вай, иза Авторханов со дин санна, хӀо нахега цхьа орца ца дегӀахь, цхьа къам, цхьа пачхьалкхаш вайн орца ца ялахь, тӀаккха царна орца яларна, вай дӀакхоьхьуш ду-кх вай чуьра нефть дерг, кхин ерг, царна цхьа интерес луш, Дела, гӀо дахьара аша, тхан ницкъ бацара, тхайга далург дахийтинера тхо, шуна а хаьа, эцу хенахь иштта информаци яцахь, ну, хӀара информаци цхьа кӀеззиг ю-кх вайгахь, суьрташ даьхна цхьа камераш. Иштта хӀара доказательстваш ду шуна, хӀара ду шуна. Гондахь долу къам а подтвердить дийр ду, Украина а подтвердить дийр ду, кхечара тхуна гӀо дахьара аша тхуна. Тхайгара накъосталла, тхайн махкахь долу бертиг оха шуьца доькъур дара. Иштта аьлла, и орца дегӀа гӀерташ ду, цхьаьллиг цхьа стаг валийта ца лаьа суна, Делан дуьхьа ца лаьа, цхьаъ, один, я не говорю 10, 20, цхьаъ, эцу гӀуллакх тӀехь дуй. Ну, вай дуьтуш дац кхинций хьажа. Оьшшина Афганистан дӀадуьгу вай душманаш бу олий. Оьшшина Украина дӀадуьгу вай джихад ду олий. А уьш дуй вай дон, гӀурбана доцуш, просто так, бежанаш дуй санна дуй вай. Вай сацо ца дезий хӀара? ХӀара 400 шарахь сов хьадогӀуш ма ду хӀара, соцуш ма дац хӀара. Вай ницкъ боцу дера, о нахега орца дехча, аша дош аьлла, Дела реза хила шуна аьлла, ле, шун накъосталла дан ахча долчо шуна хӀумма оьший аьлла, иштта хила ца дезара хӀара? Цхьаьнгара орца ца дегӀахь вай, кӀелара довлур дац, къайлаха гӀо дойла цо, гӀо дан ма дезара цо. А не так дуьхьал ваьлла. А гӀазкхаша и шайн план юха ца ян, шайн доцу идеология яц арабский, иза цхьаьна вай тӀехь лелаеш дӀабоьдуш ма бу уьш, хӀо дуьненна хьалха, юха вай бехке деш эццехь. Шаьш вайна и литература чу йохьий, хӀара экстремистский ю бохуш, кӀентий тюрьма чу бохуш. Вай просто клопаш яц, клопаш церан мехехь бай ма дац царна вай, эй. Вай дукха нах ма байна, нехан иштта деда ца гина, денана ца гина нах ма бу, хӀокху иштта хуьлуш ма дац. ТӀом дӀабаьлла дукха хан ма ю, уьш бойучуьра совцуш бац и гӀазкхий. Орца деха ца деза вай, орца доьхучу хенахь вукху нохчочо ала ца деза шегахь капек ю кӀентий, ша гӀиллакх гӀуллакх долуш вала, накъосталла оьший шуна аьлла, къайлаха аьлла, ша шен далург дийр ду шуна аьлла, дуй? Хотя бы дон, десятая часть шен хӀуманна тӀера лур ду ша аьлла. Ца боху половина, десятая часть. Иштта дӀадахча дика хир дацара? А арахь болу кӀентий хьалха вай арахь ма дацара, чохь ма дара, вайл хьалха информаци яра хӀокхахь. Хьо, со террорист вара, вайшиъ бандит вара, вайшиъ Аль-Каидаца связанный вара, вайшиъ талибанец вара, вайшиъ ИГИЛ вара, вай коьртеш просто хьегга-хьегга дара-кх нехан коьртеш баха. И вара вайшиъ. Вайшиъ ямарт вара, вайшиъ пича-буча вара, и информаци гӀазкхаша хьайиъна. Юха вай исламисташ ду бохуш, шаьш вайна чу а тоьхна, иза гӀазкхаша хьайиъна. Юха Путин охьахиъна дуьйцуш хьуна, и хила лаьий, они хотят халифат построить бохуш. Волуш ву, тугахь шегахь миллиардаш долу Ӏарбой таппал Ӏаш бу, хӀара церан идеологи хьалаьцна, гӀазкхашна совместно цара лелош хӀумаш ду, вайга Шишан, ты брат бохуш. Вай совца ца деза вай, вай бераш дойур ма до цара, йой, вай берийн бераш дойур ма до цара. Хьайош ма ю геннара. Вай накъостий хила ца деза вовшах, вай дойучух совцо ца деза вай. ГӀазкхий шайн бераш Ӏама а деш, вай дайа муха деза, вай хьера муха даха деза, вай гала муха даха деза. Ӏамош бу-кх, хьажа, Дугин пример ву-кх хьуна. Хьалха ма церан засекреченный яра, тахана хӀара интернет-туманность елла гайш йолуш ма ву. Иначе и ца хилахь вайна Дугин гур ма вацара. Шайн чохь кабинет чу охьа а вайжина, шайн цхьана зал чохь, цо шайн нах Ӏамош бу, вайна хуур дацара, вайнаг иза юкъахь ца хилча. А вукхо эр дара, баа дац цо, просто дуьйцуш вала. А тахана Делан къинхетамца гайш йолуш ду-кх и. Ваххабизм еана-кх вайн чу. Ваххабизм еана. Эстехь вай бехке деш ду. КӀентий, вай вовшах гӀо деш, вай дойур долу бераш дац, долу берийн бераш кӀелхьардахий вай. Вай даиъна дайъина шуна цара. Вай-м дика ойла ю, вай Ӏад ийза дара, но вай гӀазкхичун коьрта чохь дуй те иштта и? Нохчий Ӏад ийча. Мегий ас, цхьа хӀума ала мегий ас, дагадеанчу. Хьажа, ваша, хьан мел а хьекъал кхочуш аьлла хийца суна дац. ХӀинца примерно ас политикан юкъа гӀерта вообще лаьаш вацара со, вообще дац со, кхин политик вац, или разбираться деш вац, ну хаттар кхолладелла-кх сан. ХӀинца примерно юха ца ваьлларг гуш ву вайн, дац, юха ца ваьлларг шен ялсамане дӀавахана. ХӀинца примерно может быть такое, что, ну, лиъна адаман, лиъна цунна, моьттина цунна гӀуллакх хир ду, моьттина цунна, лиъна цунна. Но он видит уже последствия, гӀуллакх хуьлуш дац цигахь, гӀуллакх хир долуш дац цигахь. Адам юхадала йиш йолуш дуй, делахь кхунах гӀуллакх хир дац, гӀуллакх хир ду моттара суна аьлла, но гӀуллакх ца хуьлу кхунах аьлла, юхадала йиш йолуш дуй адам, примерно. Хьан юха а вале, хьайн дехьа а вале, юха а вале, хьайн ла цигахь куркать ца де. А хьо юхане къам возглавить дан валла, хӀокхузахь цкъа цхьана агӀор дӀа а хӀоьттина лаьтташ ву, вай хӀун аьлла, гӀазот дан деза царна дуьхьал. Юха дехьа агӀо а ваьлла, хьан дуьйла хӀинца хӀокхузахь ду шуна гӀазот, хӀокхарна дуьхьал дийр ду вай боху. Хьо ца кхета шу, ца кхета оцу хӀуманах. Хьо дехьа а ваьлла, хьайн ла кхета а кхете, хьайн ла Ӏункар хуьйцуш, цигахь куркать ца деш лелан ца нах, дӀа дехьа а вале. Ну, сехьа ма кхийдан бах, бахи. Сехьа ца кхийдарал со юхане возглавлять деш, юхаьча вукъ аьлла. Мегаш ду, соьга цхьа шайн цхьа Деллахь къинтӀера довла, со просто цхьа балха тӀехь волуш, цхьа жима хан йойуш, цхьа жима къамел деш, цхьа гена деллера дуьйцуш ден. КъинтӀера довла, со дӀа ара волу тӀаккха. Массеран а Дала аьтто болу дехьа, сехьа, Дала иман чу Дала долу вай дац, Дала вай хаза нормально, хаза кхин къаьмнаш санна, хаза дӀагӀур хир ду-кх вай мацдалла. Ӏадика йойла, ассаламу Ӏалайкум. Хьажа, хӀинца чо? Вистхила, Мурад, вистхила. Автор уволить ван веза хӀокху канал чуьра, контроль ца йоккху. Хьалаваккха ца оьшу хенахь, и запрос хьаоьхуьйту, хьалаваккха аьлча, тергал ца во аша, не поймёшь вас, дона. Короче, гӀуда ду кхуна. Цхьа уьстагӀ. Мурад, марша вогӀу, собар де, аса хӀинца хьуна руллам хьан ю, язйиллам олуш, собар де. Шо соьга роль соьга йолуш. Вай со Эльбуракхи дог меттахӀоттош вара, куьйгаш бу, со иштта тӀехь волуш, тӀе хьожуш со вуьшта, тӀе пӀелгаш ца текъадо ас наггахь а бен. Оцу Абреккига вистхила гӀертара со, кхин аша хьала ца ваьккхина, дӀавохуьйтий и тӀом. Ӏад езар вай бу, Ӏад ца Ӏийна-м вай Далла ма дац делахь. Со чӀогӀа цецъян молу нохчичо тахана шена тӀехь оцу боьха хьакхарчаш латтош долу хӀуманех Ӏад-Ӏад еза вай бохуш къамел дарехь со чӀогӀа цецволу-кх. Это не значит, хьоьга Рембо санна Ӏераш повязка яхки аравали тӀом бе бохург ма даций. Дош аьлла, хьайна тӀехь латтош дерг нахала дехна, малхала дехна, цхьа къахьега ма дезий, дош аьлла, яздина, хӀуъа дина. Босс, ахь дуьйцург къамел дац, со политик юкъа гӀерта лууш вац. Политик юкъа вай ца гӀертар ма ду вайна тӀехь лаьтташ долу хьал. Шу ша верг политик юкъа гӀерта лууш вац со, политикаца интерес я, интерес хьоьца ю-кх, цундела политики интерес хьоьца ма ю. Как говорится, если не будешь контролировать политику, политика будет контролировать тебя, бохург ма ду вайна тӀехь лаьтташ дерг. Оцу политикаца вай бала боцу дела ма ду вай иштта Ӏовдал нах. Шайна луъ-луъчо ловза а деш, использовать а деш, лелош. ХӀокху сайташ чохь цхьанна хьо дӀахьийча, вай санна Ӏовдал нах бац-кх цхьа а. Вай санна Ӏовдал хӀумаш дуьйцуш, Ӏовдал хӀумаш лелош цхьа къам дац-кх хӀокху сайташ чохь. Цундела ма ду вай политикаца бала боцу дела. Оцу политикаца бала хила безаш ву каждый нохчи. Каждый нохчичун цу политикаца бала хилахь, хӀара бала вайна тӀера дӀабер ма бу. Политикаца бала баций, политик юкъа Мурад, лаьий, Мурад, Ӏад-Ӏад Мурад. езий. Мурад, суна цхьа жима кхечу агӀор го, хьан политикаца бала кхаьччахьа, хьо кӀел кхуссу сразу дуй, хьо кӀел вогӀийта. КӀел ца Примерно кхуссу, хьо кӀел ца цхьана кхуссу, босс. Политикаца бала ца хилчахь, каждый чо шен развиваться дичахьа, хьо кӀел ца кхуссу. Контролировать ву хьо, царна гур ма вац, хьо царна гуш ца хилча, цара контролировать хьо ца ЛадугӀу, босс. Хьо хьайга дӀадуьйцучунах кхеташ вац, хьо кхузткъа шаре воьрзуш ву, всё равно кхетам чу ца веана хьо. Хьан къамелаца гуш ду иза. Кхин жима со а вац хьуна, делахь кхин хьекъал долуш ву ца боху ас. Ну, ахь деш дерг лар тӀе къамел дац. Политикаца хьан бала ца хуьлу дела кхуссуш ву хьо чу а, тӀе а, массо а метте а. И политик ю хьуна тӀаьхьара хӀума лелош ерг. Ахьа оцу политикаца бала хилча хьуна и ца леладайта, хьан хьекъал хуьлу, хьан говзалла хуьлу, и хьайна ца дайта, хьо Ӏеха ца вайта. ХӀун дан деза кхетам хуьлу хьан политик евзаш хилча. ХӀунда аьлча и политик ю хьуна тӀехь и лелош ерг. ДжихӀад ду бохуш Украине чукхуьссуш болу нохчий политик ма ю. А вайна йовзахьара и джихӀад доций, и гӀазкхи боьхалла юй, церан интерес юй вай кхетар ма дара. ХӀокху Абрекс боху вай Ӏад-Ӏа деза, ИбрахӀимин дайна Ӏад Ӏийна хӀинца хӀун хуьлуш ду вайн? Ӏад Ӏаш ду вай, ладно, цӀахь берш Ӏад Ӏаш бу. Всё, дӀа муьтӀахь хилла Россино бохург дина, дӀа Ӏад Ӏаш бу. Ӏад Ӏаш дуй вай тӀаккха цӀахь? 20 шо а кхачаза долу бераш дӀа а дуьгуш чукхуьссуш ма ду Украине. ХӀара хьалха евлла йолу зад ши цхьа бер дуй цигахь? Я шеш ю ерш цхьа а цигахь? Нах шайн цхьа са а туьйсуш хьалакхиийна долу бераш дӀа чу а кхуьйсуш хӀаллакдойтуш ма ду, стопроцентно хӀаллакбийр буй хууш яхь. Цигахь джихӀад делахь, со гӀур ю-кх цига хьалха а яьлла бехнарг юй цигахь? Со сайн кӀант хьалха а ваьккхина гӀур ю бехнарг юй цигахь? Да-нана къинтӀера ца даьлча, цхьа а джихӀад дац бехнарг юй цигахь? Я и юй цхьанна бериг и бохуш, цигахь джихӀад дац, хьан да-нанна хьо цига ваха ца лаахь бохуш? Ӏад-Ӏар ду кхара ша дерг вай, Ӏад-Ӏар ду оцу политикаца вай бала ца хилар ду. Оцу религиозный, оцу тӀе а девлла, хьера а девлла, ваьш хӀун лелайо ца хууш, хӀун юьйцу ца хууш, лелаш ду-кх вай. Доккха хӀума ду, къанделчи, 60 шаре дерчи, къамел дан ца хаарий, кхетам чу ца хиларий ду-кх доккха хӀума. Политик. Политикаца бала ца хилар ду дера, хӀара-м ша дерг. Маьрша вогӀийла. Хьажал, Мурад, боху, нийса ду хьуна, если ты не интересуешься политикой, политика будет интересоваться тобой. Ас цхьа хӀума олу, 89-й год, политика ведётся над нами. Посадили Завгаева как главу Чеченской Республики, и с его участием они открывают нам паломничество. Арабашца гергарло тосуш ду вай, цӀа хилла доцуш первый дӀайолуш ю. Это была политика, которая русня заранее на десятки лет вперёд дуй, шайн дӀахӀоттийна политика хилла цара. Хууш хилла царна шаьш хӀун деш ду. Вайна ца хаьа. Пачхьалкхаш дуккха дӀасакъостуьйтуш ю, но лакомый кусочек Нохчийчоь ю. ХӀунда аьлча вайна ца хетахь, Жириновскийс боху: «Нам нужна Чечня, но без чеченцев». ТӀаккха Афганчуьра арабовлуш бу уьш, 10 шарахь тӀом бина. Им нужна маленькая победоносная война. Вай массо а хӀуманна тӀехь бехке деш ду цара. Дацахь доккху цара вай бехке, церан менталитет иштта ду-кх вайна тӀехь лелаш. Цара заранее шайн план кечъеш ю, так, и дийр ду вай, дӀасакъоьцур бу, йо, нохчийна а лаьа ду, дӀасакъаста дуй. А цара царна вай тӀом бийр бу, тӀаккха вай уьш исламизировать бан беза дона. Дугин ахь эццахь болх бе, Завгаев ахь эццахь паломничество е, Завгаев ахь 250 маьждиг де, так, ахь валодо арабаш хьабала бе, ерриге процедура ю, ас ца аьлларг кхин дона иштта, просто дукха дийца ца лаьа суна. Политика интересуется над нами. А что будет, если чеченцы восстанут? Они будут против этого всего. Мы их просто будем убивать, и всё. Это же не люди, это скотина. Как это так, а международный? А мы им объясним, что это не люди, что это террористы. Ой, къа де, дога, чья это дон, Америка дон, близнецы башни, связаны дон, эцунцани, Осама бен Ладен. Это чеченцы с ними связаны. Аль-Каида, там у них, ой, унядрик, мунядрик. Диг нехча тӀехь шух хьун дуй, хьо а тӀаш ву. Хьо а тӀаш ву, просто сума деш воцуш дуй, хьо всё равно вуьйш ву кхо, бехк ма белла. Хьо чохь вижинаш вала. И хир ду кхойн. А вай тахана тӀаккха вай хӀу баху? Эй, дуьне, хьайн Делла дон, тхайн дало гӀо, тхайн долу ма шуьца дуькъа даро, гӀо дахьараш ду, ма геннара хьадохьуш ду, хьаьшина адамаш иштта дойуш. Неужели оццул варварш ю шу, гӀазкхи мера, хӀинца дон адаме вирзина бац уьш, тӀехьаьжна бу уьш, но и варварчуьра арабойла бац кхуьш дуй, до того дон, юххум шу кхуьш дац. Маршалла ду массаьрга. И боху вай, тӀаккха аша хӀун дан дезаш дара? Делахь кӀентий, оккха йиш яц сан, ну, къайлаха ас, сайн долу накъосталла до шуна, Дала аьтто бойла, вай тӀаьхье сохранить ца яхь. Даим яйъина ю, юьйр йолуш ю. Хьан хӀун гаранти ю цара вай дойур дац аьлла? Хьуна ца лаьа, хьан план ю Ӏад айча. Ну, гӀазкхичун яц и, цуьнан коьртачохь кхин хӀума ду, хьайнаг ду ахь дуьйцург. Ну, цо деш ду вайн тӀехь долу хӀума. Хьан план тӀехь вай чекхдолуш хилахь, вай дай тоххуй чекхбойла хир бара хьуна, хӀан, Ӏад, Ӏад, хӀан, Ӏад, Ӏад бохуш, Ӏад Ӏийр бара хьуна уьш. Ца буьту уьш. Ле монголаш ца буьту, ле гӀазкхиш ца буьту, ле цхьаьллиг цхьаьна, ле Ӏарбош ца буьту, ши йиллина царна Сире дӀабуьгий, кхечахь буьгий. Эццахь болу бераш, зударий кӀелхьарбохуш бац, Ӏанадахана ахча ду цаьргахь, кӀелхьарбахалур бара церан, царна вайн циганаш ду, церан маттара хаджар ду вай, дуй. Иштта ситуаци ю, кӀентий, вай кхета деза, вай хӀо дуьненан царна гергарло а теса, цаьргара цхьа орца деха деза, вайн дала накъосталла дийр ду вай царна аьлла. За красивые глаза вайн хӀума дан кечваьлла цхьа а вац, массеран шен интерес ю. Вела шуна сан. Маршалла ду массаьрга, цхьа хӀума эр дара сан. Элмар. Дог лозуш волу стаг йистваьлла Ӏад Ӏийр воций хууш ду. ХӀунда аьлча и дог лазар и ма дай, цунна башхалла ца хилар. ХӀинца 57 кхочуш ду сан. Йистваьлла Ӏад Ӏийча, хӀара хӀун лоьхур ду? КхидӀа хӀун ду сан леха? Ну, хӀокху хене волуш цхьа дийца хӀума-м ду сан. Гинарг, дерг, лелийнарг. Вайн къоман тӀехь лелийнарг дуккха хӀума, ахчан хӀума хаьа суна. ХӀинца хӀара хӀума гагуш, иштта цхьа йистваьлла, со Ӏад Ӏа. Кхиниг Ӏад тӀаккха мел верг шен хӀума дӀакхоьхьуш. ТӀаккха барт мичахь хир бу вай? Нет, хӀинца мел верг иштта Ӏад тӀаккхой. Ӏад Ӏаш ву-кх мел верг. Шен-шениг дӀакхехьчахьана волавелла. А барт боху хӀума эцнех цӀа барт хир буй? Дера бац. Эцу нахана юкъехь гӀазкхашна, Ӏаьрбашна лело мел аьтта хир ду. Эцнех барт бац, но мел верг ша-ша дика стаг ву бохуш Ӏаш ву-кх. Со дика стаг ву, давай, ас, со иштта ламаз деш ву со. Вай хӀара а ду ас, сагӀина хӀума а ло ас. Со дика стаг ву-кх. Сам себя успокаиваешь, хьайн мах лакхара хӀоттийна. ТӀаккха хьо санна чу а олу, иза а ву иштта. Но кхидӀа пайден нах дац шу. Барт бац, цхьа а ма чекхдаккха, шайн нохчийн хӀума хьалха даккха, чекхдаккха нах дац. Эцу нахана юкъахь барт боцучу наха, царна тӀехь боьха хӀума шеца юкъах карайо, йохкалуш еш. Царна хӀун го, боьха хӀуманна го-кх, уьш вовшах кхета, жуьлгаш вовшах етталуш. ХӀунда аьлча уьш болх бан лууш, сол вовшах кхета, цара кай йойту, уьш структуре йоьлху схьа а йоьлху, важа нах Ӏад Ӏаш бу-кх. ТӀаккха цара агентура а лоху гӀазкхаша, Ӏарбо а воху сом дохьуш чу. Уьш бац, хьо-м Ӏад Ӏаш ву. Со дика стаг ву. А уьш бац Ӏад Ӏаш. Хьо Ӏад Ӏаш валахь, эцу наха хьан махкахь хӀуъу до-кх. Цундела вай Ӏад Ӏийна дела хилла ду-кх хӀара. Кхин Ӏад Ӏахь, кхидӀа а эцу наха, эцу гӀазкхаша, Ӏаьрбаша и лелор ду-кх вай. Ӏад Ӏа реза ду вай кхидӀа а? Ӏад Ӏа гӀерташ ду вай? ХӀан-хӀа, тӀаккха уже вай жимма цхьа нохчий боху хӀума ду вайгахь, и нах кхеташ бу, дог лозуш берш бу, уьш Ӏад Ӏаш берш бу. И Ӏад Ӏаш берш бу, уьш мел пайденна бу гуш бу-кх вайн цаьрда. И Ӏад Ӏар бахьана долуш ду-кх хӀара. И Ӏад ца Ӏаш берш буй, только Ӏад ца Ӏаш берш, харц агӀор Ӏад ца Ӏаш берш хуьлу, харцо лелош. Ну, вай и лело гӀерташ дац, вай Ӏад Ӏа йиш йолуш дац-кх. Суна-м хӀинца Ӏад дӀа а Ӏийна хӀун дан воллу со хӀинца? Кхин хӀун ду со? Ӏад Ӏаш ву-кх со хӀинца иштта. ХӀинца сайна иштта, я мала, суна зачем хьо воккха а ву, Ӏад хӀунда ца Ӏа олу-кх? Ӏад Ӏий-кх со, хӀа, всё. О, жимчо хӀумма эр ду, цунна хӀумма хаа ма ца хаьа. Жимчун коьрта чохь хӀун хир ду? Маше эцар, маше хехкар, цхьа и хӀумаш хир ду-кх цунна коьрта чохь. Кхин цунна хӀумма, и шен луъучу агӀор, и структуре а гӀур ву, хӀунда маше еза цунна. Кара автомат эцна лела лаьа цунна, берет тиллина. Аша цхьа и хуьлу-кх цунна коьрта чохь. Но эцу накъостана воккхалчий цунна, и воккхалча хийцалур вац, дера хийцалур вац. ХӀунда аьлча жимочу цунна чу диллина хӀумма а дац. Цундела и жима кегий болчарна чу хӀума дилла гӀерташ дохкуш ду-кх вай. И цунна да хиларх, и цунна дас чу диллина ду аьлла, со-м ваьгӀар вац. ХӀара иштта хьалаьцна хӀокхунна дас цунна гӀиллакх яхь гуш ма ду вайн, и дас дайша хьоьхуш доций гуш ма ду вайн. И хьоьхуш берш нохчийн юкъехь кӀезиг бан шу Ӏад Ӏар, вай висниг Ӏад Ӏийча, уже дӀаделли-кх хӀара нохчалла, дӀаделла-кх. ХӀан-хӀа, мегар дац, Ӏад Ӏа мегар дац, иштта мел верг шен-шен аьлла дац, тӀаккха барт ца хуьлу цунах. И мел верг шен дог лозуш верг, раз аьлла, вовшах кхетча, цара тӀаккха цхьаъ сурт хуьйцур ду. Кадырове тахана 30 шо кхаччалц долу бераш хьалахь де аьлла, до 30 лет бераш хьалахь де. Кхин хӀума дац, со Нохчийчохь хьалехьош ду аьлла, Европехь вовшах кхеташ хӀунда дац вай? ХӀокхаьрца цхьа жимма лорур дара-кх вай. ХьавогӀуш волу кӀант вуй кхуза, хьавогӀуш, цо сдаваться дочу Кадыровера хьалехьош бу аьлла вай митингаш еш елхьара. ТӀаккха и хьавогӀуш волу кӀантана ша эцу арме ца ван хьавена аьлла, и тӀелоцур вара. ХӀунда аьлча бух болу нохчаша митингаш еш хир бара, тхан бераш дӀакхоьхьуш ду аьлла. Эцу хьавогӀучун бан аьтто хир бара вай. Шен кӀант валош хьабогӀуш болу доьзал, кхин дов ма ца хилла, хӀара кӀант валош хьадогӀуш ду аьлча тӀелаца вай царна меттиг кечъеш хир яра. Но маьждигаш дан а ца гӀерташ кхузахь. Маьждигаш дарх цӀахь долу нислур дац, Европехь маьждигаш дарх цӀахь болчийн нислур дац, вай кхуза хьадахкарх, вай нах цӀахь Ӏаш, цӀахь берш ма бу, дӀакхоьхьуш берш кхузенаш ма бац. 1000 кӀант хьаваьхьа вуьтур ма вац вай. ТӀаккха хӀинца со сайн хӀума хьа а даьккхина, Ӏад Ӏийр ву-кх со. Со нохчи ву бохуш. ХӀан-хӀа, со нохчи вац, хӀунда аьлча сан хӀуманна сан дог лозуш вац, къома, махка дог лозуш вац. Цхьа хӀума ала мегий хӀинца, ахь аьллачунна цхьа хӀума ала мегий? Ала, ала. Бах хӀинца, иштта митингаш хӀунда ца йо вай, кхуза хьавеанарг тӀелоцур вара баха. А где гарантия, что кхуза хьавогӀуш верг цернаг вац аьлла? Ткъа цернаг хаза дика хьан тӀелоцур вара аьлла, яц еш Ӏад Ӏийр ду-кх вай, цернаг цхьа кхо-виъ иттаг цернаг хьавогӀу аьлла, яц еш Ӏад Ӏа деза-кх вай, до важа богӀур берш буй? ХӀинца цара цхьа 10 боьха хӀума ю, цундела вай йийр яц, вуьш Ӏад буьтур бу аьлла, цхьа берш боьха хӀумаш йора ваьлла, яц еш Ӏад Ӏа деза-кх вай. Иза вообще со кхеташ хӀума дац, цхьа хӀума объясни. Церниг вай там бу аьлла, иза митинг ца еш, вай Ӏад Ӏийр ду-кх вай кхузахь, ду дац ца хьайча, Ӏад Ӏа деза-кх вай. Цхьа хӀума ала, цербеш, законно шайн поддержка йолуш, тузик хӀари, кху чу хьан чу хехкина вара. Уьш паргӀат хьабогӀур ма бу, уьш ахь сага, уьш тишти хьабогӀур бу, цаьрга ахча а догӀун хьабахка, мел долу ма, вай сагатдан дезаш, хала бохуш берш бу. ХӀинца хӀокху чу кхоьссина ю, цхьа зуда ю, жима беранца ду, цхьа вообще жима бер ду цунна. Юха ерзийна ша бах, цунна хьажа стаг вац. Хорватехь бара вай, хӀунда аьлча Хорвати йолу хьабохуш бу, нах кхин хӀума дац до, сом дохуш ян гӀо дац, иштта цхьа зуда ю, беранца хьайогӀучун хьовса хила безаш бара вай до, вуьшта шайн теттал ахча а дохуш берш цара, юха а бу, багӀа, бахка, чоьса нетта, цара аьтту. Но цхьа жима бер ду цунна, маса бутт бу, ца хаьа суна. Ши-кхо бутт балахь а. Зудчунна а дац вай маьждигаш дарх Европехь вай до, Хорвати йолу хьаоьхуш. Украинехь, аьлчи, Польшехь, Швецехь бу вай, Хорватехь, кхин хӀума дац, И маьждиг де ца гӀерташ, иштта хала волчун эццахь кхой квартира мукъане эцна вай чохь буьйсех дӀанисваллалц ши-кхо буьйса, чу бан меттиг йоцуш, зударий, бераш, цхьа нах. И тӀеме ца ваха хьавогӀуш волу кӀантана, эцарна хӀун де, хӀан, иштта цхьа иттех стаг, цхьа боьха хӀума йогӀур ю аьлла, хӀинца ара а ца долуш, Ӏад Ӏа дезаш ду-кх вай хӀинца. И волчун, со ма ца олуш, Ӏад Ӏийр вара бакъдерг аьлча. Иштта боьха хӀумаш йогӀур ма ю аьлла, Ӏад Ӏе вай, вообще ма ца деш. Лучше маьждигаш дина, юха цу чохь доӀанаш деш, иштта зарабатывать дича, воле дац те? Кхеташ вац, юкъехь боьха хӀумаш ма йогӀур ю аьлла, Ӏад Ӏа дезаш ду-кх вай, цхьа боьха хӀумаш. Ветеран, кхин цхьа хаттар дайта, кхин цхьа хаттар дайта, та дика ответить дира дера эс хилла. Кхин цхьа хаттар дайта, хӀинца хӀара вендетта хьалоцу вай примерно. Яра хьо хьадеш долу къамелаца чӀогӀа нохчашна сагатдеш ву, нохчий безаш ву, ша нохчий ву, ден дац. Но дин дезаш вац хӀара. Дин дуьхьал ву хӀара. Хьалоцу вай важа нохчий, важа дин дезаш ву, ну, нохчашна тӀе хӀуьттуш ву важа а, ден дац. Нохчичо хӀума аьлча важа а ца мега, но дин хьалха ду цунна, нохчалла потом ду цунна, дац. Ткъа вроде бы, ден, цхьа позиция ю окхара, просто, ден, и динница проблема ю окхара. И цигахь хӀула хаьа, хӀара мел долу нохчий-м хьалха даьккхина ву, хӀара бусулба дин хьалха а даьккхина, нохчий-м тӀаьхьадитина ву важа. Аккха, значит, вукхо, хӀокхо санна нохчий-маш лелор дац, цо тӀаьхьадитина, цо цхьа цумаш ца до нохчий-ма, бусулба хӀумаш хьалха даьхна. Аккха и нохчалле дуьстича, хӀокху нохчичунга и ца кхочу. ХӀунда аьлча цо бусулба хӀумаш ду хьалха даьхна. Ӏарбаш, курдаш, туркаш лелош долу хьалха а даьккхина, лелаш ву и. ХӀокху нохчичунга и кхочийла дац. Цо нохчий хӀума бохур ду, дуккха хӀумаш тӀехь цунна эшам хир бу. И Абу Хурайра хир ю цуьнан цӀе, хӀокхунна Ӏусман елха, цхьа Мухьаммад елха Ӏад Ӏийна Ӏаш хир ву хӀара иштта. А важа Абу Хурайра аьлла туьллур ю вукхо, кхетий хьо? Юха коьртахь цхьа хӀума хир ю цунна. ХӀокхо боху нохчий къонахой дӀакхелхина. Вукхара а боху нохчий къонахой дин тӀехь дӀакхелхина. Бахарх тоьаш ма дац, и бахарх. ХӀинца ас олу кхинца, допустим, бац. ХӀара цхьаболу и хьалаболчаьрга со хӀунда дуьйху хаьий хьуна? Вай уьш къонахой бу бохуш тахана бийцахь, хӀара нах эгӀа а беш, Сулеймановера тӀаьхьа а хӀиттина вай дӀагӀур ду. Сулеймановера вай къоман зе дина. ХӀинца Яндарбиева хӀунда дуьйцу? Яндарбиев шена тӀехь хаа даллалц, ша хӀума даллалц, вай иштта дӀадаха деза бохуш, ял юха шо кхана ша дӀакхаьчча. Кхетий, аккха, не, хьо дӀакхаччалц хӀара къам иштта хьада дезаш ду те, хьуна тӀаьхьа а хӀоьттина? Хьо дӀакхаьчча, хьуна хаьа, хьайчунна гӀуллакх ца хилли. Но хӀинццалц эца хьо дӀакхаччалц и къам дӀа а кхоьхьуш, дӀавахана ма ву и таг. Кхетий? Иштта вай дӀадахкар, иштта къам дӀахьур ду вай. Вай а до, дин дӀакхоьхьу бохуш, дин хьалха а даьккхина, дин дуьхьа нохчий къам дала йиш йолуш дац, дин хьалха а даьккхина. Ваша, хьажа, хьажа, ваша, ветеран. Цо цхьаммо бо, дин, ислам дин, Делан некъ ларбеш дӀакхелхина нохчий бу, дин ларош. Ткъа вай нохчий къам ларо гӀерташ дӀакхелхина нохчий кӀентий бу. Ткъа хӀинца уьш вовшийн хӀинца вукху хӀокхара бах дин тӀе кхийда бах, хӀокхара бах динно проблема еш боху. ТӀаккха и муха, и хӀунда ю разногласие? Цхьана хӀуманна тӀе хӀунда ца бохуш? Элементарный пример ял йоккха аса. Цхьа наха, цхьа дин ца бохуш, первый тӀом а, цхьа Делан къахетамца. ДӀабоьрзу дукха, зе хилла-кх вайна. Цхьаболчарна ца хиллехь, царна хӀун ду царна, но цхьа нахана хӀумаш тӀе ма деана, полный доьзалш, ярташ йохош. Бойуш нах цхьа наха лайна хӀума ма ду. Дуккха наха ца лайна. ХӀинца тӀекхуьучаьрга хӀун ду ца гина? И цо идеологила, до шен къамел деш. И ша ла реза вац, и шен доьзал тӀехь и чекхдала луур дац цунна. ТӀаккха и первый тӀом дӀаболу-кх. Цхьа нах хӀун ду? Ма, вай Ӏад Ӏа йиш йолуш дац. Цабар тӀе хӀара хӀинца тӀом дӀабаьллера, нах баккхий беш Ӏаш бу и дӀабаьлла. ХӀа, вай Ӏа йиш йолуш дац, вайна АллахӀа тӀедиллина джихад. Уже, хӀа, вай тӀом бийр бу бах. И тӀеман кечдина тӀом боккху вай, кхин цхьаъ боккху. И тӀом баккха гӀерташ араболу жамаӀаташкахь лелла болу нах буй, уьш пайденна хилли, ца хилли вайна. Юха тӀом ма би цара. Уьш Ӏад Ӏийча-м тӀом бан безар а боцуш вай хьадохуш хир дарий? ХӀа, ас хӀинца цхьа дов даккха гӀерташ ву-кх цхьа нахаца. ХӀинца ас цхьа пример ял йо шуна. Со Россия воша. ТӀаккха эццай машенах дӀаса а хахкалуш, эца бар хьалха чу ца йоьду со, хӀунда аьлча цу чохь харц нах хӀума эца хьалха лаьтташ ву-кх со. ТӀаккха цхьа нохчий тӀе воху со. Вай летар долуш ду, хьо летар вош вуй бах со иштта, гӀазкхаш летар долуш, ас бах, хьан тӀехьа бах ас. Хьо хӀун дан ван? Муха латавалла хьо бах ас? Я буй мир тухуш латавалла хьо? Хьо я борец ву хьо, я боксёр ву, муха летар вош ву хьо, цаьрца муха латавалла? А, дӀавала, хьо цхьана яьдинарг аьлла, соьга. Цхьа хӀума элира цо, цхьа со ледар вош санна. Ахь хӀокхунца ойхьаза вийла, дойне вийла ца лаьа суна. Ас оьцу кхин цхьа кӀант ву. Ахь дӀаса а хахкавелла, юхане хьан веана-кх тхойша эца бар хьалха. Цхьа ГӀазкхичо боьрша дага зудчо дӀасаийзош ву-кх хӀара. А суна хӀокхо дина долу къамел дагахь ду суна, новкъа ду суна, хӀара санниш ас 13 вагар вира цигахь. 13 нохчи. ХӀара санна нах буй, хӀара дойнаш дезаш болу нах. А Къасбадо и вуй и бах, сеца волчу ву бах. ДӀасаийзош ву-кх хӀара цаьрца. И лата, ма яц. Ас дог детта, тӀеведда-кх со, хӀара соьца волчун моьттуш хилла, соьца гӀазкхаш тоха воллуш ву. Аса эца нохчичунна хӀума туху-кх аса. Туху аьлча, цхьа буй беза цунна, тоьхна а бац. И вахьа вужу. ХӀокхо эца гӀазкхичунна туху-кх. Ас бах, эцунна хӀун туху, хӀокхунна тоха езаш ма ю хӀара. ХӀокхунна тоха езаш ма. ХӀара ма ву хӀара хӀумаш лело. ХӀокхо юха дов даьккхича, и гӀазкхи меттах бовлий, и дӀакхехьа дезаш верг хьо ву. А гӀазкхи меттах бовлу. Юха цхьа ши де даьлча, кхечара аьлла, хьуна хӀун хилла эца бӀаьрг кӀел, хӀун ду хьуна, хӀун ду, мила иштта, сайн тӀе миста тоьхна шена. КӀелхьарво, ас со бехке. ХӀокху наха ой хьеза бохуш а, и первый тӀом дӀабаьлча Дагестан чу 97 годехь Хаттаб чулелхаш. Радуев шена ахча делча Пятигорскехь йина йолу взрыв ша йина бохуш, кхечо нах идош, вукхара дикарш детташ, АллахӀ магийна вайн джихад йорш, вай керст мос юха Муцарас кхин тӀе Иерусалим бохуш. Эшарш доькхуш, двенадцатиш ма юха Москва бохуш, эшарш доькхуш, мел вига воллуш хилча, эцу наха, и хьалаболчара, и молодёжь меттахйоккхий, юха 99-й Дагестан чу лелха, Сулейманов, тхан юьртара жамаӀат шеца дӀаюьгу, ша дуьйцуш хьуна. Ах, тӀом болу ю, ахь тӀом бича хӀун пайда бу? Ӏад ца Ӏийна, ахь эцу къоман бал бенхахь. ХӀа, оха тӀом бинера тхо геройш ду, дац. Шу Ӏад ца Ӏийна, шу къоман бале долу нах ду. А и шайн къоман дуьхьа араболчара и тӀом бина паргӀат а даьккхина, уьш Ӏад Ӏаш бара. ХӀара Ӏад ца Ӏийна нах бу, юхане тӀом бан, АллахӀа тӀедиллина ду джихад. СовгӀатан бен джихад луш дац. Вай нохчий дукха беза дела, вай нохчийн къоман совгӀатан луш ду цо бохуш, и къамел дина нах буй Ӏад ца Ӏийна. Уьш юха тӀемалой бу бохуш, сан тахана хесто дог ца хӀунда ас хеста бахьа, и нах кхин иштта аса кхечо дийцча, уьш кхидӀа иштта лелар бу, и дуьйцуш юха Сире дӀахьежа бу эцу нах кхузехь беш, иштта тӀедиллина ду бохуш, дӀахье ас ца хьажа нохчи, со хьежо лууш вац. Цундела и ца хьежа байта, са санна, сан нохчийн къоман бераш ца хьежа дайта, хӀара накъостий вайн бале бойла, бойр бу шуна. Аьлла, и бохуш ду-кх вай. Уьш цхьаьна ца бохуш. Ветеран, ветеран, марша вогӀийла. ХӀинца а ялийна йолу пример, окху чу ваьлла волу Абреккан дика пример ю. Вай Ӏад хӀунда ца Ӏа бохуш дерг дуй, иза, и дика пример ю. И Ӏад ца Ӏаш берш буй, и бусалба пачхьалкхий, шариӀатий дуьнен чохь дӀахӀотто гӀерташ берш буй, уьш Ӏад Ӏийнехьарий, хӀокху тӀе ца да а мегара, иштта боьхача делла, иштта тишчиг вай гӀуллакх ца делла хила а мегара, уьш Ӏад Ӏийнехьарий. Ахьа ма баха Дагестан чу лелхаш, теракташ еш, расстрелаш еш, коьртош дохуш, и хӀумаш ца лелош, уьш Ӏад Ӏийнехьарий. Иза шолгӀа дерг, уьш Ӏад Ӏийр бара, уьш цара лелор дацара, босс ахь дуьйцуш долу политика юкъа гӀерта суна ца лаьа бохуш дерг дуй, оцу политика юкъе уьш гӀертинехьарий, цара и хӀумаш ца лелийна хила мегара. Церан хьекъал хила мегара. Хьекъал ца кхочуш, ас политика юкъа суна лелха ца лаьа бохуш, со политика юьйцуш хилча, хьан хьекъал кхача дезара цхьа жимма. Сан оццул ницкъ бац политика йийца, сан оццул де дац сан. Политика лело ницкъ хила безаш бац, политика лело доьналла хила дезаш ду вайгахь просто. И ду, доьналла ца хилча, доьналла дац ала деза, политика юкъа гӀерта ца лаьа бохуш. Ницкъаш бош политик бош. Ветеран, ветеран, собар делаш, со волу шуна. КхидӀа болчарна и пропаганда чу а ца етташ, шен доьналла ца кхочу и хӀумаш лело, аьлла, Ӏад Ӏийча бакъ ду стаг. ХӀинца, например, а элира кхийцехь, цхьаццаберш бусулба дин тӀехь, иштта бусулба дин лардеш, къонахий дӀабахана аьлла бу боху вукхара, иштта нохчалла. Например, хӀинца хьо хьалоцур вайшимма ву хьо. Босс хьо, хӀокху дуьнен чохь иштта къаьмнаш и гӀуллакхаш кхочушдеш, керахь дарж долуш ву-кх, например, хьан бакъо ю-кх хӀинца оцу къоман, ас марша вало оцу къоман, и къам маьрша дита деза ала йиш йолуш ву хьо, примерно, ахь аьлларг а чекхдолуш ду дуьнен чохь, например, боху ас. Но и хӀинца и цхьа къам ду, и къам, короче, хӀинца хьалоцур любой религи, хьалоцур кхойшин, буддизм лоцур, христианство лоцийла, короче. Оха христианство дӀахӀоттор ду, короче, кхидӀа христианство тӀехь воцург шайга Иисуси мостагӀий ю бохуш, лелаш бу-кх уьш, дац. Шайн каяьлларг хьадеш бу уьш, короче, дийр долуш бу уьш. Иштта настроенный бу-кх уьш, дац, Иисуси некъа тӀехь воцург ша верг, короче, Иисуси мостагӀа ву я Буддин мостагӀа ву, короче. Оцу нахана маршо лур яра ахь? Дела, юха ала, юха ала, Мурад, къинтӀера валла, просто ойланаш боху со чо, юха ала. Аса боху, хӀинца дегӀа дийца юха карах ца долу, нехан дог долу, да, сладеха. Цхьа хӀума ала мегар дарий? Оцу религи тӀехь лелош долу хӀуманаш дуй, кхин нахана интересный дац аьлла гӀертара со. Аса цхьа хӀума ала, со примерно, со кестне пачхьалкхехь Ӏаш ву. ХӀокхеран вообще бусалба нах, ас обычно нах буьйцу, ас политикаш ца буьйцу, лакхарнаш ца буьйцу. Обычно нехан цхьа а бусалба сагаца, индусаца, цхьа а китайцаца бала бац кхеран. ХӀорш шайн жизнь яц, шайн жизнь дӀахьуш нах бу кхо. Шайн болх бу кхара, шайн маре боьдуш, шайн зуда бала бу кхара, шайн садаӀа боьдуш. Шайн обычно Ӏаш бу кхара адамаш. Реза вуй хьо кхеран дахарна, босс, хьо Ӏаш волу пачхьалкхе реза вуй? Реза ву. И царна и дахар мичара даьлла те, оцунна ойла йиний ахь? Вот оцунна ойла ас, еш ву-кх со оцунна ойла, ца йина, еш ву-кх со. Европехь ма ву хьо, вуй? Ву де. Хьо европейчу мел тӀемаш бина, и девзий хьуна кхара, хӀара паргӀато шайна гӀерташ мел дукха синош дӀаделла, мел дукха тӀемаш бина, и хӀума хаьий хьуна, церан истори хаьий хьуна? ХӀан, хӀинца ца хаьа суна. 7-8 миллион немцо велла. Иштта цхьа къахьегча бен хуьлуш, американцаш, европейцаш, цара мел дукха тӀемаш бина хаьий хьуна и маршо яккха. Иштта хьа а еана, дӀаяйша и микрофон, хьений, ле. Ветеран, дӀаяйа и хьайн микрофон, гӀовгӀа хуьлу-кх даим оцу чохь. И цхьа хьа а еана, хьалуш яц и маршо, и паргӀато, и дахар, ирсе дахар, иштта луш дац и, босс, цхьаммо а, цхьанний делла дац цкъа а. Оцу къомо ша деш ду и, хӀинца хьо хьалацахь, хьайн чисто личный хьо хьалацахь, хьайн бытовой гӀуллакх. Хьан гӀуллакх дика а гӀуьллу, хьан гӀуллакх тиша а гӀуьллу адаме. ТӀаккха оцу тиша гӀуллакх долуш волу стаге хьо хьаьжчи, и стаг капат ву хьо волича, цуьнан дахаре хьаьжчи, я и лар тӀехь лелаш ца гӀуьллу и, я болх, некъ беш ца гӀуьллу и, я харцахь лелаш хуьлу и, я нахана бале ваьлла хуьлу и. Цундела хуьлу цуьнан хьал тиша. Дела, Мурад, сан хьал чӀогӀа тиша ду, ахь перечислить дина долу цхьа хӀума дац соьца, ну, чӀогӀа тиша ду сан на данный момент хьал. Не, не в том смысле, хьо хьуьлу хьан цхьа аьтто ца хиларе, и дац ас дуьйцуш дерг. Шен гӀуллакх дан гӀерташ тасавелла воллуш волу стаг вуй, хьаьдди-ведди лелаш, массанхьа цхьа шена пайдехь хӀума лоьхуш, вижар-гӀаттар доцуш, иштта хьаьдди-ведди лелаш волу стеган гӀуллакхаш дика хуьлу цуьнан, шен личный гӀуллакхаш дика хуьлу цуьнан. Иза ду иза. Къаьмнашца иштта ду, хӀора къам а шен гӀуллакх даре тера бен хуьлуш дац цу къоман хьал дуй. Мурад, дика ду, дика ду. Ас хӀинца цунна дуьхьал пример яьлла. Хьуна цкъа а гиний немцочо, немцочунна тӀе а ван, о, hello, morgen. Хьо немцо вуй, со немцо ву. Хьо шичица вуй, хьо йишица вуй, хьо хӀара дуй, ахь хӀара-м ца до, хьо церкове воьдий, ахь хӀара диний, ахь и диний, бохуш, шен цхьа хӀуманаш дуьйцуш гиний хьуна цкъа? Или шена ца вевзаш волу немцочунна тӀе а ван, шен праваш качать деш, или цунна беда волуш санна къамелаш деш гиний хьуна? Цхьа дистанци, цхьа ларам, цхьа держать боху кхечу къаьмнаш хӀинца вай, я? И хӀунда дуьйцуш ду ахь именно, и хӀинца? Именно, тӀемаш бина, хӀара дина, важа дина аьлла, пример баличахьа, хӀинца примерно хӀун бакъо ю кхечу нохчичунна ларам боцург, ва веа со вовзаш воцу сан сий тӀе кховда? Или соьца наравне къамел дан. И, босс, и хӀума кхера хилла хьалха, ас цундела боху, кхера историш а изучить йинехьара, просто хьо волчу пачхьалкхе хотя бы цхьа жима интерес хила делахь, хӀара къам муха хилла те, кхара хӀун лелийна те хьалха аьлла, эцу интернет чу ваьлла, хотя бы цхьа сахьт а дайъинехь а, мелла тӀехь ХӀорш а хилла иштта оцу религи тӀехь управлять беш хилла бу хӀорш а цхьана хенахь. И религи коьрте а деана, цо шен луъург дан а деш, шен луъург дан а дойтуш, иштта хьийза а беш, лелийна. Шаьш и религи оцу, именно оцу религино коьртехь долуш адам хилла чу са а деана, шаьш дӀабаха ца буьтуш дерг и религи дуй, кхетама кхеттехь, кхара шайн пачхьалкхех дӀакъастийна ду и религи. И эларо соьца цхьаммо, ош тхо чӀогӀа жесткий ду, тхо вовший аьлча, тхо дара иштта аьлла, эларо соьца цхьаммо. Цундела бохуш тахана иштта маьрша бу, хьо религиозный валахь, хьо вацахь, хьо атеист валахь, хьо мила валахь, кхеран вовший бала бац, хӀунда аьлча кхара иштта шайна закон дина, шайн пачхьалкхехь иштта правилаш йина кхара, шайна паргӀато йина кхара. И кхара дин ду, и кхарна цхьамма деана дац и хӀума. И ду вай Вай я мегаш яц и правилаш, вай те ца мега и правилаш. И ма ду и вай къа ца хьегча, вай цхьа хьекъал чу ца, вай политика юкъе гӀерташ ца хилча, вай кхетам хир ма бац, и муха дан деза, и хӀара боьхалла, хӀара вайна юкъера, хӀара питан, хӀара хӀумаш вайна юкъера дӀа муха даха деза, вайна хуур ма дац, вай дуьнен чохь лелаш долу политика, низамца вай бала кхочуш ца хилча, вайна хуур ма дац, хӀунда аьлча вайна тӀехь и болх беш ерг хӀокху дуьненан политика ю. Вайна тӀехь хӀара хӀума леладойтуш ерг. ТӀаккха и политика вайна евзаш ца хилча, вайна и сацдан, и дӀадаккха ца хаьа. Вай кхетам бац оцу хӀуманна. И цундела бохуш ду и, хӀора нохчи а тахана политик хила везаш хьал ду-кх вайгахь, оццул тиша хьал ду-кх вайгахь дерг. Цхьа хӀума эр дара аса, хӀинца тӀом бар элира-кх вай, цхьана стаге олу-кх вай, ахь тӀом хӀунда бинера? Ша АллахӀ дуьхьа бинера, АллахӀ закон дӀахӀотто сабар де, и вайна и тӀоьшуш тӀом бацара. Вай маьршо яккха бинера. ХӀукхунга бах. Ахь тӀом хӀунда бинера? Маьршо яккха нохчийн пачхьалкх кхолла. Вот, хӀо ахь тӀом бина вай кхоьллина-кх пачхьалкх. Вот кхидӀа дисниг хӀун ду, и кхолла гӀерташ ду-кх вай, вукхо бахьа вай, кхидӀа АллахӀ дуьхьа тӀом бан беза, дуьнен тӀехь АллахӀ закон дӀахӀотто сабар де, халлара гӀазкхий арабаьккхина, хьо дуьнен тӀе АллахӀ закон хӀотто. ТӀаккха и цхьа мел болу нах хьагулбу вай Нохчийчу, кхидӀа Нохчийчуьра АллахӀ закон дӀахӀоттор ду аьлла, цхьа буьйлу-кх нах Нохчийчуьра кхидӀа дӀагӀур ду аьлла АллахӀ закон аьлла. ХӀара стаг Ӏаттийча, и къам кхидӀа дехир долуш ду. ХӀара ву-кх тӀом боккху, хӀокхо тӀом бо, нет, ахь беш болу тӀом оьшуш бац. И цхьа нах бара. И церан нах и бора хӀуъу леладора. Радуев хьалоцу вай. Радуевс маситта теракт тӀелаьцна дагадогӀу суна. Маситта теракт ю йина йолу Россехь. Вайна оьшуш доцуш. Договор подписать дина. Масхадов, Ельцин, кхин тӀом бийр бац, 400 шарах тӀом бина аьлла, дохкуш вай долуш, сразу Хаттаб Буйнакске йоьду-кх, цига тӀе танковый частьна тӀелетта-кх. Нохчашка хоьттуш дац, халкъе хоьттуш дац цо. Вайх вешаш вац, я Масхадовна ца, цхьанне а ца хаьа. Вешаш вац и нохчех. ХӀунда аьлча цунна соьман цо цхьаболу нохчий эцна, тӀехӀиттина бу цунна. Цига а вахана хьан ву? Радуев тӀелоьцуш ву-кх. ТӀаккха эцу Хаттабс лелош дерг хууш, Хулциго леташ бай таг вайга дӀахьажа вайта, вайн бале вер волуш ву шуна, уже кӀур кегош ву хӀокху чохь. ТӀаккха нехан бала ца хуьлу-кх ахь малар, бала ца хилча, тӀом боху-кх. Хьажал, Радуева ахча ло-кх Радуевна, ахча а луш, и тӀе а лоьцуьйтуш, и цунна хӀума а дойтуш лелаш цхьа нах бу. Нохчийн къоман сагатдеш болу нах бац. Уьш и до тӀом баккха гӀерташ болу нах буй, ай нохчийн къоман оьшуш барий шолгӀа тӀом бацара дера. Нахана ган ма гинера и тӀом. Юханехь кхин цхьа тӀом лан ницкъ барий вай, бацара дера. ХӀара нах Сулейманов вер буй Дагестан чу лелхаш. О, хӀокху чохь тхайна луъург дора Нохчийчохь бохуш, къамелаш деш ма, тхайна луъург дора оха Нохчийчохь. Тхан хӀума чекхдалар бах цо. Хьайн чекхдолуш хилча, хӀокху хьан хӀунда веана Европе? Тахана чекхдоккхуш хӀунда ца Ӏа? Нирелча вет хьан воху тӀом баккхий? Шозза топ кхуссий, цо кхоьссина шозза топ, я ас кхоьссина шозза топ цхьанне оьшуш ма яц. Цундела и тӀом бинера бохуш, ахь хӀунда бинера бах вай? АллахӀ дуьхьа бинера, нет, Нохчийчохь АллахӀ дуьхьа тӀемаш беш вай дуьнен тӀехь, жихӀадаш дан, шариаташ, халифаташ, нохчашна хӀума оьшуш хӀума дац. Вукхо шен делахь шайн нохчий хилла терра хӀара махка паргӀатбер бацара. Цхьа вай дайша къамахь яггера. ХӀара паргӀатбаьккхина ваьлча ахь кхидӀа хӀун дан, хӀа? КхидӀа халифат хӀоттор ю-кх вай. И ши накъост вай тахана къаста ца вай, хӀара накъостий кхузахь вай кхидӀа шариаташ хӀитто, хӀара а дина, хӀара нах совца ца бича ца бовлу-кх. ТӀаккха йистхваьлла Ӏайла дац. Цундела Радуевс, цхьа наха Радуев къонах вара бохуш вуьйцура, хӀан-хӀа, вацара, зулам дина таг ву и нохчашна. И Хултыгов леча вийра цара, цунна тӀехӀоьттина мила вара? Ис моксуд. А. Хаьа суна, нохчи вуй кхунга. Но хӀокхунга дан-нан бохуш берш, вот уьш муьлш бу те аьлла. Дан-на, нан-на, суна, ас бах сайн хӀокхара язъеш хила бохуш хила хӀумаш дац. Со сайн нохчалла дуьйцу. И бохуш берш муьлха нах бу те? ХӀунда аьлча ас ца олу царна дан-на, нан-на. И нах хӀун нах бу те? И цӀахь лелош берш, нохчий хьийзош тахана Украине дӀахьежош берш, цхьа вендетта хьалаьцна, вендеттас алара аьлла, цхьа вендетта дерз дезаш дац яра. ХӀа, вендеттас бехке векх боьха хӀума ю цо дан-нан, но кхидӀа дӀадоьрзуш дуй, вендетта ма вац цо вийца везарг. И серьёзно хӀума ца хуьлу, цхьа вендетта дуьйцуш ду, цхьа алам лохуш стаг лохе, цо дан-нан, нан-нан ма туху. Вай цо тухуш долу дан-нан, цунна хӀора дийнахь детташ Ӏаш бу-кх уьш, цунна сардамаш кхайкхош, цунна дан-нан, нан-нан цӀа а оьхуш, цӀахь хьийза а беш, кочу а оьхуш нах бу-кх вай. Вендетта шен нохчий хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш, цхьанне тешнабехк бийр болуш стаг вац вендетта. Хаза нохчий кӀант шозза цунца вовшахкхетта хилла а ву со. Шел воккха хилийтара соьца нохчий гӀиллакх лелош ву иза. Цо тешнабехк бийр боций хаьа суна. Дан-нан цо цхьанне эр дацара, шен нохчий-м лардан гӀерташ ву-кх и. Вуьш хӀун лардан гӀерташ бу хьовсийша. Эца вукхара дина долу нохчий къоман пайда бийцийша. ХӀун пайда бина цара нохчий къоман? ХӀунда цара бийр бац, цундела ахь эхь ма бахь, шу бусулба дин ду хьалхадаьккхинарг. Шу дин хьалхадаьккхича, шу нохчий къоман пайденна хир дац. ХӀунда аьлча шу дино халифат кхоллича Сире дӀахьежийкх шу. Шу дино хьежийна ма бу, шу нохчий хьежийна ма бу. Бусулба нах буй до, шу идеологаш дӀахьежийна бу уьш. Хетиш? Шу дин ду хьалхадаьлларг, шу нохчий къомаца кӀезиг связь ю. Разный ду вай. Уьш шаьш бойла баций гал, уьш гал баьхна бай, шаьш бойла ма бац уьш, уьш эца идеологина гал баьхна ма бу. Хорошо. Окей, я тогда вернусь к вам. Всё, спасибо вам большое. До свидания. До свидания. ХӀинца ала мега ас, хӀинца ван сан шуна. ХӀинца цхьа хӀума ала тиша, дика ду шу, даккхий ду. Аш политик юьйцу, дин дуьйцу, нийсо, харцо лахъеш ду шу. А вай, аш хӀинца вай эр ду, аш аьлча шу бохур дац аса. Вай хӀара дуьйцушехьа, вай галйолуш йолу молодёжан хӀун до вай, наркотикаш, вовше встречаться дар, вовше вон хӀуманаш леладар. И царна хӀун до вай тӀаккха? Вай цхьаъ дуьйцушехь хуьлуш кхин ма ду вообще, да? Или и шу в курсе дац оцу хӀуманна? Дуьйцуш собар де, хӀинца меттехь кхул, хӀинца долуш дац и тӀаккха. А так как бы лишь я дӀа ма теттина вай телхар ду бохуш, ну, ма ду а дуьйцург. ХӀинца на сегодняшний день дин чу дечу лаьттачехь гуш дац сан хӀун ду. Дин бо боьхалла юй, цу чохь магийна ду и дерг хӀумаш. Ас бохург, ас боьхалла, ас дино магийна ду къера дуй ба, къелбар йиш дуй бохург дуй цигахь? Ду. Нах кхосса мегар ду бохург дуй цигахь? Хьайн хьоьцан, хьайн дин хьоьцан я хьайн хӀолцунах, жамаӀат чохь вацахь, саг кхосса мегар ду, вохка мегар ду, вен мегар ду бохуш дац дин чохь? Цо деш дац вайна иза? Суна ца хаьа и хӀумаш, суна ца хаьа бакъ лоуш дац, со ца гина ахь дуьйцуш долу хӀумаш. Хьуна муха ца гина, хьо Сири дӀа а бахана, цигахь и бер зудбераш хьийзеш, нехан зудбераш хьийзеш, нехан зударий хьийзеш лелла бац уьш? А дино магеш дац иза? Суна имца, суна хьо Европехь молодёжь доьн, зинаш деш доьн, дац, лелаш буй ам хаьа суна вовше, нохчий, йоӀарий, кӀентий вовше, отель снимать деш, апартамент снимать деш, им хаьа суна. Хьажа, цхьа тӀекхийса ца гӀерташ. Цхьацца берш хир бу, хилла а бу уьш, раньше, может, они были такие. Хьо массарна тӀекхийса ца гӀерташ. Ас боху, 14 тысяч, чуьра дӀаволалла веза вуй, 14 тысяч дӀа а бигина Сирехь, цара лела зударий бераш царна дӀа а бигина, и цигахь зударий бераш дисина цхьацца болчеран. Еш делла. Ас хьоьга цундела ма боху, ас чуьра арабаьхча, цара шаьш юха а дӀабуьгуьйтур бара цига, ма боху хьоьга. Цара буьгуьйтур бац, хьалаьцна царна дин чу диттинарш буй? Зелёный комиссарш буй, уьш хьалаьцна чаӀӀина чу боьхкина, Закан-Юрт дӀа а бигина. Шариат аьлла, плакат тоьхна, оцу метта бу чу бигина, цу чохь бахкийта безаш буй уьш. Зелёный комиссарш буй, уьш дӀабахийтинарш. ТӀаккха хир дац иза. А уьш дӀабигнарш, дӀа муха буьгуьйту церан законно онда крыша хилча? А муха буьгуьйту? Церан законно крыша буй, дӀабохкур бу-кх церан крыша, вай пачхьалкх дӀа ма хӀоттийна. ТӀаккха дӀадер ду хьуна иза. Эхь признавать деш ма дай, и цӀена доций гой хьуна. Эхь уже церан крыша ма бу, хӀара ду бохуш, ты сам уже признаёшь. Эхь гуш ма ду церан бух, шайгара лелаш боций, церан крыша а бош. Эхь гучу ма доккху хьуна. Шайгара лелаш боций, Вах, цундела и дин лелош беш, и дуьйцуш беш цӀена боций, уьш нохчийн къомца бала боций дийца дезаш ву хьо. Ага, ага, дин лелош цӀеннаш бу, цӀена боцурш бу. Дин ца доьзнаш бу. Дин ца доьзнаш бу. Цхьа дош ала туш соьга. Хьажа, дуьйцуш товш-м дац, ас юкъадаьккхина дац хьуна, бусалба бу бохуш наха юкъадаьккхина ду хьуна. Никахь дуй, никахь деш, хӀинца ахь зина аьлларг дуй, царна зина дац хьуна, шайн дагахь дац, бусалба дин чохь, никахь дохьа, одобрительный, позволенный, бисмилла аьлла дац, лелош хӀумаш ду хьуна цара уьш. И молланаш галбаьхна бу хьуна, и бераш дуй, и ша дикка хӀума нисдан гӀерта-кх вай, нислахь дац, хӀуъа дина. И хӀума дан гӀерташ дац, цхьанниг зе дан гӀерташ дац. Просто муха ду хаьа, ваша, муха ду, дукха дийцан, дукха дуьйцуш, дуьйцуш, дуьйцуш дац, хуьлуш хӀума а доцуш, хӀинцалера молодёжа, мелла а, шаьш баккъала а доьгӀна, шаьш сан хьекъале бу мотташ, шай кайолларг хьалелош бу дац. И ду шадерг а дуй. Ну, примерно, ас бохург-м цхьа хӀора цхьа шен чуьра дӀаволла. Хьайн нохчалла адамалла дӀадийца дезаш ма дуй царна. Нохчалла хӀун ду, адамалла хӀун ду, къонахалла хӀун ду, хьо муха лела везаш ву, хьайн юрт хьайн чохь муха хила везаш ву, ураме араваьлча, хьайн юрта араваьлча муха хила везаш ву, хьо дӀо юртара Ӏедалал, хьо пачхьалкхара араваьлла дӀавахча муха хила везаш ву, муха лела везаш ву. ДӀадийца дезаш ма дуй, и дуьйцуш ма дац, и дуьйцург дин ду, шича яло мегар ду бохуш дац, пайхамарс ялийна бохуш. Цигахь доцуш хӀума дац. Нехан зудбераш хьийзо мегар ду, лайш баа мегар ду бохуш дин дац иза. И цхьа ца детташ долу, Россия цхьа ца дойчу Нохчийчохь и дин даржош ахча дойуш ду-кх дуй, значит, эццахь ахь бохучун дохку вай финансировать деш, цхьа наха лелош ду аьлла. Нохчийчохь, уггар чӀогӀа Нохчийчохь ду-кх и лелош. Мел дукха ахча дуй дойуш? Нохчалла юьйцуш цхьа таг вуй вай? Хаьий хьуна, нохчалла юьйцуш примерно ба синца, примерно дӀахӀоттина сок ю, дӀахӀоттина къаркъа ду. Оцу сагана намеренно и къаркъа деза-кх, и дика далахь, вон далахь, и мух далахь, деза, ахьа тӀе а вала, ахьа ма мала боху цунга, хӀара сок мала боху. Сабар дела, къаркъан тӀехаьича, цо муьйлур ду и, хьан тӀе хӀунда хаьаш ву ахь? Ахь беран, конечно, жимош дина дӀа сигаьрка, цунна мер Ӏича, цо оза волу иза. Маршал, маршал, добрый вечер всем. Приветствую, приветствую. Следствие шу уьш ю, вай айц наркотик тхайча, и конце концов, а Сирия да ма хьажо. ХӀинца пример дин ца дича, и дохчи Сирия гӀур ма вацар. И дин дуьйцуш дацар, и чу детташ дацар, гӀур ма вацар. Ветеран хьажла, ветеран хьажла, хӀинца бусалба хьалоцу вай нохчий. Хьалоцу вай таджик. Таджикан дуккха уллера ду и дин, чем нохчичун, хӀунда аьлча цунна уллера ду бохург, цунна уллера ду бохург ду хьуна сан. Хьажла. Нохчичунна, примерно, дин лелош волу нохчичунна хьалха ахь пиво эцахьа, цо хьо боьха дин чуьра ара воккхур ву цо, нахала воккхур ву цо хьо, хьуна далуш долу зе дийр ду цо, летар ву и хьоьх дуьхьа, лотийтар ву цо дуьхьа, дац. Хьоьца ненависть хир ю цунна нохчичунна. Хьалоцур вай таджик, допустим. Ахь даже дуьхьа цо духкуш ву-кх примерно, ну, ши цхьа духкуш аьлча цхьа. Цунна хьалха оьций дац, максимум хьуна цхьа реза хир вац, и максимум ма хьоьца иштта дистанци латтор ю-кх цо. Та вроде бы цхьа дин ду и, цхьа бусалба нах бу уьш, но оццул разный хӀунда леладо теша и дуьхьа? Ва дин хьажа жамаӀаташ вайн чу тоьхний мо яра. Вайн гама гиний, цара нах идбори, бусалба нах идбори, шайна юкъахь ца хилча бусалба вац бохуш иза. Суна дагадогӀу, со цӀа веана волуш шайна, со цӀа веана волуш шайна, цхьа зуда дина, хӀун дина цо аьлча? Цо, говорит, нохча мотт бетташ яра иза, говорит. ХӀун дина, хьан мотт тоьхна, цхьанне хууш хӀума дуй? ХӀаца меттехь, оцу здани МВД чохь горгам хьокхуш яра бо. Вот мала ян шен цхьа бераш прокормить дан верча. Цига кӀем горгам хьокхуш ю, следователь яц ма, я да ина цунах ахча доккхуш. ХӀинца шайн оправдаться дан дац, царна тӀе болх беш яра иза аьлла. Иштта делон положениеш, иштта дон иза метти. И жамаӀат ши бохуш, гес бусалба дин тӀе тойжан дуьйцуш дон цара дийцинарг. ШолгӀа тӀом балли, э жамаӀаташкахь болчара, и тхан кӀетахь хилла дуй жамаӀат, суна и цхьа пример хуьлу сан. Цхьа хабар ца хуьлу сайн, ас пример ялош дуьйцу. Сайн хеззиг уьш цхьа дара бохуш дуьйцуш хилча, соьга хотта, ну, сайн гагина, сайн новкъа а долуш хилла болу хӀума дуьйцу ас. Э чу ламаз дан вахана хилла вац, тхан тӀе ламаз деш, ахча а делла, гӀо дина, хӀума а дина ас. Э чу оьхуш болу нах, хӀокху чу вохуш воцург бусулба а вац, кхечу баьжгаш оьхуш, уьш бешаш а бацара-кх. Салам дала мегаш дац алара-кх цара. Салам дала уьш бусулба а бац. ТӀаккха АллахӀ дуьхьа беш бацахь, и жамаӀатехь болчеран, цхьаболчара дуьйцуш, АллахӀ дуьхьа бацахь, цхьана яздинарг боху, вукху простой ополченцаш буй тӀом беш хиларш. Цара уьш вообще бусулба а бац, цунна цара АллахӀ гӀо ца до. Эцу кӀентехь ара а бойла, боху, дог лозуш бац-кх. АллахӀ дуьхьа беш бацахь бохуш дац. Уьш важа тӀемалой, царна вообще тӀемалой а ца хета. И шайн ваххабистийн маьждиг чу вогӀуш вац, я и бусулба а ца хета царна. ХӀунда аьлча церан хьехам ма ду ас бохуш дерг. Да, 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 да. Светаш ма ю сан дилар. Сочинять дуьйцуш дац царна, хезна хӀумаш ма ду ас дуьйцуш. Будете смеяться, но я уже начинаю понимать чеченский. Я тоже не, это, по-моему, уже начинаю понимать полностью. Хьажа, хьуна хезий до, цхьамнаха олуш, вайн тӀехь институт чу церан болх беш гӀазкхаши боху хьуна ас. Уьш ма бай, в основном вайна юкъа лелаш берш. Как туристий чу богӀу уьш, как вуьштий чу богӀу уьш вайн чу, вай Ӏамош ма дай цара, вай менталитет евзаш ю царна. Царна хаьа вай муха реагировать дийр ду, боьха хӀума аьлча муха хетар ду вайна, къинарг аьлча муха, Ӏамош ду-кх цара, массо а агӀор дац, кхоъ цхьаьна волуш муха хир ву, ша цхьаъ ваьккхича муха хир ву, массо а кепара дукха хан ю цара вайн тӀехь болх беш, и ю институт. Суна ма хьалха цхьа лаборатори чу хьалха цӀий оьций проверкаш моттуш вара со, ас баккъал боху хьуна, иштта цхьа хьекъал дацара со, моттара суна. Шайца цара йигги вай характераш, массо а агӀор зударий, тегарий, берий, Ӏамош хилла цара изучать деш. ТӀаккха вай чӀогӀа верующий, вай цхьа Делах тешаш нах дуй хууш, цара вайна цхьа подмена понятий дика ду-кх, Дугинца гайтина иза дац, чӀогӀа дика ду-кх и дона. Иначе мы никогда не победили бы их, бах. Они до последнего, Джохарца ма-аллара дац, дрались бы с нами, бах. Вай внедрём в это общество, бах, ваххабизм дуй, иштта хьаялош ю цара вай тӀехь, гоьнахь таджик ӀатӀайра бах, нохчи цхьаъ бах. Довзадой, что, то есть, ма до вайнара, радикальнаниг ду, цундела радикально дуьхьал бовла уьш дац, и ду вай тӀехь. Цундела ма бохура ас, изначально дуьйна дӀа аса дӀадоладелла къамел юха цу тӀе догӀу вай. Шен чуьра дуьйна дӀа дӀаволавала веза хӀора саг. Шен чу Ӏадда ита нех чу кхийта ца веза. Сага вуй, собарне, хьоьга нет боху сага вуй. Вац тебе объясняет, муха чу деана иза, муха хӀун до цо адамашех. Хьан чохь волуш дӀавуьгуш ма вуй цо. Ты находишься дома, даже хьо метте маьждиг молодой затягивают туда, по ушам едут. Это агенты Кремля, зелёные комиссары олу царех. Они получают зарплату, они получают зарплату, они получают, да, дома у нас, получают машины, получают талоны на бензин, и они должны присутствовать на всех мероприятиях. Кто умер человек, кто родился, кто женился, на всех этих мероприятиях они должны находиться. Для чего? Чтобы докладывать в центр, что тут творится, кто что сказал. Хьан цӀе-м ца хаьа суна, иза хьажалахь, хьан цӀа къамел деш ву. Со чекх ца ваьлла, лерон до, лерон голдер Ӏаттера со. Хьажал бакъдерг алахь, аса боху, сайн жизнехь, сайн ойлахь, ручка, тетрадь ара ваьлла, перепись йина кӀант вац хьуна со. Хьо вуй и тайпана дина. Бакъдерг алахь. Перепись хӀун ю, перепись хӀун ю? До, моццал кертахь, моццал йоӀ ю, моццал кӀант ву, маца адам ду кертахь Ӏаш. Столько-то девочек, столько-то мальчиков, мать, отец бохуш. ДӀабазийний ахь цкъа, 10 человек, три человек, пять человек бохуш? Базийний ахь? Никогда ца базийна. ГӀазкхиш и перепись йоьйчу ю вайн тӀехь. ГӀазкхишна хаьа, вай моццал кӀентий бу, вай моццал йоӀарий бу, вай гал муха догӀур ду, план ю церан. Так, хӀоккхул кӀентий бу цара, хӀоккхахь оццул бойуьйтур бу вай, вай хӀу ваьш хӀоккхул бойур бу уьш, вай Сирехь бойур бу уьш, так, Украинехь бойуьйтур бу вай кӀентий, дукха де кӀентий ма бай цига боьдуш берг, зуда ялийна хилира, ялаза хилира. Так, тӀаккха йоӀарий буьсур бу церан, вай молланаш хьабалор бу хьадуьйла аьлла, аша давай, яхийтал дона, афера дона, национальный нохчашна юкъахьа, любойчуьнга маре яха мегаш ду шуна, бусулба хилчарна, туда-сюда бохуш. Хьавола хьо, Верта, та, хьажал, та, иза валита, валита, валита чекх. Хьавола хьо аьлла, ахьа давай дона, никахь дичарна мегаш ду ала, и ход яржи, уьш реза хир бу, люди верят в то, что хотят верить бохуша, дӀайоьдуш процедура ю. Цара вайн тӀехь беш болх бу, мы политикой не интересуемся, но политика нас уничтожает. Дуй, иштта. Верта, тӀаккха хьажа, и смысл хӀун ю церан? Адам ма 80-90 лет бен уггар дукха дехаш дац. Ой, и кӀур кего, и смысл, цхьа хӀун дина нохчашца цара, ма чӀогӀа дог даьттина, ма чӀогӀа доьгӀна, ма чӀогӀа цхьа хьарам тӀаккха, забар ма яц цара, цхьа тамашийна хӀума ма ду. ХӀа, и хӀу ахь дуьйцуш долу хӀумаш доьгӀна, со Европехь, мел суна цхьанне меттехь гина хӀумаш ма дац ахь дуьйцург. Хьуна истори нохчийн ешний ахь? Россия чу яьллачул тӀаьхьа дуьйна да. Вот почитай, узнаешь, хӀунда до. Ермолова почитай. А хӀума ца еша, нужно читать Ермолова. Их даже не берёт чума бохуш. Царю доклад он пишет. А почему не берёт чума? Потому что мы в чистоте. Мы сперва руки моем, потом только ко рту подносим. Это у них, он докладывает, даже чума их не берёт бохуш. Они уже это бактериологическое оружие использовали, значит. Боху, хаьий, церан бераш галдаха боху цара, церан понятие хийца. Цара манкуртизация е, манкурташ бе цара боху. ТӀаккха дӀагӀур ду шуна боху. Верту, верту, и хӀунда цара бохуш дерг, кхо босс. И цара хӀунда деш ду? Хьо цхьана хенахь маьрша хилла ву. Хьо цхьа а россиянин хилла вац, я цхьа а американец хилла вац. Хьо нохчи Аша хьадуьйцуш долу хӀума-м до, индейцаш тӀехь ма ца леллина англичанаш. ЛадогӀа, ладогӀа, хьо маьрша стаг хилла ву цхьана хенахь. ГӀазкхиш бахка а баьхкина, шайн цхьа интерес йолуш хьан территори хьоьгара хьаехкна, хьан латта а озийна хьоьгара хьа а даьккхина, хьо хӀинца дуьйна дахь шайн лай ю, хьоьга, соьга шинга а аьлла дуй. Шу шиъ тхан лай ю хӀинца дуьйна дахь, шу шина латта а тхан ду. Оха аьлларг дийр ду аш шимма хӀинца дуьйна дахь аьлла, иштта вайна тӀехӀоттийна шайн лаам. ТӀаккха вайшиннах, например, ас къурд аьлла, дика ду, со шу лай ю аьлла. Ахьа ца аьлла и къурд. Собар де та, хьажа. Са ладогӀа, хьо цхьана хӀуманна тӀекхача веза хьо, а ла ца дугӀу. Цундела хьо ца кхета. Ахьа хьо лай вац аьлла. Есть вопрос. Смотри, почему в Чечне русские держат пять дивизий? Леон, щас, подожди, я закончу, ему объясню, как смогу. А и ца аьлла, хьо лай вац аьлла, а айхьа къурд эр дац, я айхьа простить дийр дац аша динарг. Аьлла, хьо дуьхьал ваьлла, хьайгара хьадаьккхина латта а, хьайгара хьаяьккхина маршона а реза ца хилла дуьхьал ваьлла хьо. Цундела хьо сацо везаш ву. Хьан ойла хийца езаш ю. ТӀаккха цара хӀун до? Къурд аьлла волу со тӀехоьцу хьуна. Шаьш стороне а буьсий, со тӀехоьцу хьуна. Кхетий хьо? ТӀаккха ас хьо дӀаелла хӀума ю олу. Хьо Делан мостагӀа ю олу. Хьо кхо СМС чохь тебе не подходит имя Пушок аьлча санна хӀокху де бахьа? Да, иштта шен къомах нах буй уьш, къурд аьлла болу нах буй уьш, хьуна тӀехоьхку-кх шаьш стороне Ӏа, диканаш хуьлий, хороший русскиш хуьлий. Хьан хьайн къурд аьлларг хьуна тӀехоьхку, хьо АллахӀан мостагӀа юй, хьо дӀаелла хӀума юй, хьо жуьгти юй, хьо хӀара юй бохуш. Оболванить вай, дебил йо цунах. ХӀинца хӀокху чохь и хӀумаш яздеш берш буй, АллахӀан мостагӀий, жуьгти тоби. Стопроцентный дебилаш ю хьуна уьш. И оскорбление я, ас царна хала хетийти, цхьа оттар яй, иштта бохуш дац и, суна обидно ду и, сан къоман нах, иштта Ӏовда со а ву, иштта дебил хилла со а ма ву. Стопроцентный дебил хилла со. Да, ас бохург ду, суна хала хета, новкъа ду уьш, иштта бина гӀазкхаша дина ду и. Уьш сайн ницкъ кхачахь, хӀинца сайн болу кхетамин уьш а кхетийта лаьа суна цара и хӀумаш яздеш, хӀунда аьлча царех дебилаш йиний суна хаьа. Цундела дебильный хӀумаш яздеш бу уьш оцу чохь. Они не понимают, вай дуьйцург царна хӀун ду ца хаьа. Вообще далёкий бу, ахь хӀинца ахь ма-аллара политиках, политика юкъа гӀерта ца лаьара суна бохуш дерг. И ца лааро дина ду царех, и дебилаш. Кхетий хьо? Примерно хӀинца ахь элар, хӀинца ахь къурд бина, ас къурд ца бина, примерно, ас къурд ца бина, примерно боху. А не может быть так, делахь, хӀинца къурд ца бича со ца волу аьлла ден дуй, хьалла а хала ма меги ден, вай адамаш бен ма дац и вай. Если ты видишь, что силы не равны, да, къурд ца беш берш бу, къурд ца бича хӀун хила а гина вай, къурд бича хьада шин. Цундела ца деза царна шайн бӀаьрг хьадахка, именно нохчийн къам шайн бӀаьрг хьадахка ца деза царна, потому что уже почти 400 лет мы в оккупации, и они не могут нас полностью покорить, как другие народы. Именно чеченский народ они не могут покорить до сих пор, поэтому они нас ненавидят больше всех. Босс, тебе ответили, тебе нормально, Мурат ответил тебе. Вай хӀунда ца деза царна? Ну, босс, цхьа кино гина хьуна, босс, цхьа кино гина хьуна, цхьа шотландец ву Уильям Уилсон бохуш. Шотланди, Ирланди, это, Англи пачхьалкхе кӀелхьараяла гӀерташ дац, цаьргара шайн латта вукхара оккупировать. Леон вара шуна вистхила гӀерташ, дага хӀума ца догӀуш, пускай он скажет, я его перебил. Да, со волун. Цо хӀун боху хаьий хьуна? А нас они могут убивать, бохура, но они не могут у нас отнять свободу. Да, freedom, олу цо, свобода олий. И тахана яьккхина-кх эца англичанаш, шотландцаш яьккхина, ирландцаш яьккхина шайна. Хотя северная часть немножко Белфаст оккупирована ю церан, делахь, в общем, свободно Ӏаш бу-кх уьш, ирландцаш. Царна американцаша гӀо дина, дуккха цига дӀа а бахана. Иштта цхьа наха гӀо де дац те, вайна кхин кхин агӀо ба бац вай. Но Салоникех вай тассалахь, иначе не видать удачи ду-кх вай, даим дойур ду-кх вай, как скот в бойню. Велиш хӀинца. Дела ван вара, аша дуьйцург, валлахӀи, биллахӀи, сан корта. Леон, Машо, давайте, короче, чуть-чуть перейдём. Я вот смотрел новости сейчас и удивился. Американцы хотят в Польшу перекинуть армию, и вдруг перекидывается... Уже перекинули. Уже Ну, я так смотрю, то, что купил, за что купил, за то продал. Перекидывается. И вдруг спрашивают там какого-то генерала, говорит: «А что вы будете делать?» И говорит: «Ну, у нас есть там, там, там». И он говорит: «И на Кавказе пять дивизий». Я так: «Ничего себе. А зачем на Кавказе, вот в Чечне, там пять дивизий? Это что-то так много, так, слишком много». Это отлично, чтобы будулайчество не допустить в будущем, когда русню будут усмирять, эти пять и ещё пять дивизий там понадобится, чтобы не допустить будулайчества до оружия. Ну, что-то они переборщили. Что-то так она, что-то он так сказанул, знаешь. Ну, сколько дивизий в российской армии? Это сколько людей? Ну, сколько там? Где-то 200 тысяч в Чечне где-то, и где-то около 100 тысяч вокруг Чечни. Чего себе? Целая армия. И большая у России, может, поэтому. Нет, хорошо, хорошо. Можно я тогда вопрос задам ещё один? Хьажал. Ас нохчийн маттахь дуьйцу ас, дац. ХӀинца суна цхьа йоӀ йоьзнера Германера, дац. Вистхуьлуш да, са марехь хилла и, цӀа еана и, доьзал бу цунна, дац. Хала йолуш ю и йоӀ, типа. Германи дӀа а яхана, цара цигахь кехат а делла, квартира а елла, бераш школе устроить а дина, социал луш Ӏаш ю и. Дац, ткъа хазахетта суна, Делахь ду ма алий, шорта адамаш дукха деана, дац, чубаха меттиг йоцуш, яа хӀума йоцуш, дац. Хазахийта суна иштта Ӏаш йолуш, дац, самукъадаьлла сан, ас бах цу йоӀе. Делахь, благодарный юй хьо оцу немцашна и Германи иштта хилар шадерг, иштта хьан гӀуллакхе хьажар. Ша хӀунда хила еза кхарна благодарный, боху цо. Ша хӀунда ю кхарна, ой, ас бо, ва муха хӀунда ю, примерно вай цӀахь бу, шорта чубаха меттиг йоцуш бу, яа йоцуш бу, хьо муха, суна АллахӀа делла рицкъ ду-кх, боху цо, дац. Со кхарна благодарный хила оьшуш дац, суна АллахӀа делла рицкъ ду бах. Ткъа ойла йо ас цхьана гӀур да, нийса боху цо, АллахӀа делла рицкъ-м ду дера, бах, думаю. Потом думаю я, подожди тӀаккха. Тхан кехат хӀара хӀума елли ден, Делан дуьхьа, кехат лур дацара те о немцаша, тхуна хӀара дийр дац, са а гатдеш лела хӀорш, а шайн деллачул тӀаьхьа кура бовла хӀорш, дац, высокомерие, уже возгордиться, и муха хуьлу те бохуш, ойла йина ас цу хӀуманна. И хӀун ду хаьа ас боху, примерно ахь буьйцуш болу, чубоьхкина болу зударий буй, уьш цу чуьра арабаьхчахьа, церан даг чохь хир дац, Делахь, ай, ма Ӏехийна хилла тхо, ма хало хьаьгга, ма йоккха подстава хилла. Иштта хӀуманах ларвала веза хи дан. Ахь объяснить хӀунда ца дина тӀаккха? Оцу дино деш ду иза. Уьш ша хӀумма а яцара бохуш, хьан тӀелаьцнарш бац, яра АллахӀа хьаделла ду суна бохуш. ХӀунда ца яхана тӀаккха, хӀунда ца боху цуьнга метте, почему ты не поехала в Саудовскую Аравию, центр ваххабизма? Почему там в Судан не поехала? А почему ты приехала в Европу? Надо было так объяснить нам. Что ты не знал, как объяснить, что ли? Что ты сюда приехала? Тебе вообще, оказывается, сюда ехать нельзя по религии. Цундела дӀадуьйцуш ма ду, пять, хӀу иза, Вай, хӀара ша долу дуьне, хӀара ша долу дуьне, АллахӀ, Дела, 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 дац, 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 тебе там пять есть, эти холчуна, Виндетан Халис, название шац. Сур аят ду хьоьга, тебе нельзя среди них жить. Ты вообще-то как неверующий будешь, получается, будешь гореть в огне, боху. Тебе нельзя от них на расстоянии. Сура аят Къуръан тӀехь дуьйш. Почему это мы отбрасываем, а это берём мы? Почему берём, что там вся эта земля тебе дана для мусульман? А почему эти суры, аяты мы выбрасываем, получается? Значит, мы сами себя пытаемся обмануть. И заодно и Аллаха пытаемся обмануть. Он запретил там жить. Иди, езжай вон в мусульманские страны, куча их. В Сирию езжай, в Ливан езжай, в Ливию езжай. А, не, в Ливан нельзя, в Ливию можешь ехать. Там, где вот мусульмане живут, езжай туда. Почему туда не едут? Вот объяснять надо. Тебе надо туда ехать, сюда нельзя. ХӀинца гой хьуна, хьо къамел деш, хьан цӀе ца хаьа суна. ХӀинца хьоьха нохчаш хьалоцур вай, нохчашха. Просто нохчи хьуна дуьхьал дӀахӀоттавой, обычный нохчи вуй, а хьуна дуьхьал дӀахӀоттавой, Хьо цо харц ву эр ду, хьо нийса вац эр ду. Хьуна дуьхьал хӀинца примерно цхьа халонаш хьаьгна, цхьа къаьхьа де, цхьа хӀуманашах чекхвийлан, или цхьа къанвелла хуьлийла, воккха хуьлийла, который уже терять нечего, который эту жизнь прошёл, может быть, и хьох кхета а мега. Ну, ахь хӀинца бороться деш болу нохчий буй, хӀинца ахь, аша, ахьа, окху, оцу, оцу. Мы боремся, мы не боремся. Кто тебе сказал, что мы свободны? Кто тебе сказал, что мы боремся? Мы не боремся. Мы показываем эту религию, какая она есть. Цу чохь йолу боьхалла юй? Эту грязь. Зела, ас хӀинца, иза бу, дин чохь долу бу, аьлча уьш дац. Ас просто вот, иза молланаш бохуш, марашка, цхьа бусалба бу шаьш бохуш цхьа. ТӀе шетош болу нахе уьш хӀун ю боху ас. Короче, шаьш хьо йийр ю. Ва собар де, база хӀун къамел деш йийр ю. Шуьга хьабойъийта. Ма байа боху ас. Ас боху, хӀара хӀун ю, хӀара хӀун диларш ю, чуьра стен лаьчкъина боху ас. Хьуна яздеш болчара дац, хьуна цара кӀад бийр бац. Цара Не, не, Велим, ас иштта ца бу, общем ма боху ас, общем, хьажа, ас любой ахь бахуш волу цӀена кӀант вуй, цӀена дин лелош волу. Цуьнга боху ас, хьан везна Дела. Вон кӀант вацара, иштта хьо дин чохь хӀара дуй хаарий хьуна. Цо соьга хола, и дан дӀахьийзош, схьахьийзош, и чу чохь ду ца олуша, жуьгтий, пуктий, цхьа хӀун динги, жуьгташ хийца, собар де ма, аша соьга хӀинццалц цхьа аят, вообще галдаккхалуш дац Аллахе, жуьгтий, цхьанний дег, жуьгташ дукха ахча доьхкина, и галдаккхеш, цхьа хьалха хийцалуш яц бохуш, къамел динера аша. Ва хӀинца хӀара суна карийнарг хӀун ду хӀу чохь, хӀун ду? Ва хӀу чохь бер даьлла дан а магадо. ХӀу чохь кариъна зударий тӀе куьйгаш кхийда а магадо. ХӀу чохь ден йишин йоӀца, ненан вешин йоӀца инцест магайо. ХӀу чохь доцуш хӀума лайш магадо боху, адам лайдина. Адам лайдар цунах хьалаьцча, хьайн зуда яц, цунна хьалха, и цунна тӀехь фарз лелош, и ца лелийта, хьайн зудчунна удобно хилийта, цунна кӀеларнаш дӀаяха а магадо. ХӀара хӀун бийда бу шу Къуръан чохь берг боху ас, кхин хӀума а ца боху. ХӀара хӀун бийда бу? ХӀара хьо динехь ву муха эр ду нохчичо? Ша таг волу таг вац, и чохь и дуй хиъначул тӀаьхьа, сан да валахь, сан ворхӀе да валахь, и дин яц, юьстах тоттур ю-кх цо. Цхьаъ вешар вац цунна ша таг волу таг, нохчи хӀетте а. И хӀун ю боху ас, аша тхуьга вийцан цхьа сказочник, мича ву хьуна сказочный пайхамар летающий? Гойжун, сабар деш, ас дукха ло вопрос, но ас коротко ло уьш дац, лой ответ деш, дац деш ву. Ас цхьа ответ лучу, на, аш дуьйцу, дуьйцу, ну, хьуна хаьа, чу аш дуй ма хаьа, хьуна хаьа, буьйхал цу, ас-м хьадийшам йита вообще, дӀаяккха и дерьмо яра хьадийшам. Ну, Къуръан чохь, Аллахе дош чохь хӀун еш ю буьйхал? И буьйхал магийнарг Аллах ма ву тӀаккха, Аллахана тӀе дӀадала дезаш вац со. Нахана тӀе вовран волал лелаш, нахана тӀе дӀалуча босс вац и шеф церан, хьо ца вуй цо вообще церан. Смотрящий вац за большегрудыми путанесами райскими. Не, ну, а гой, а масийтта миллиард тешаш долу адам, да? Вай, масийтта миллиард, мила ву кхунах тешаш, цхьа таг ца каро суна кхунах тешаш, и дин ван бохург деш, цхьа таг гайта суна. Мичахь ву? Например, Европехь волу цхьа нохчи бусалба вац, ас ца боху, и Къуръан чуьра ялх аято боху, пайхамар хьадисехь боху, пророк и Мухаммад, ой, пророк и Аллах отрекаются от мусульман, которые живут среди кафиров, многобожников. Обалде, хьажа, хьажа, кхузахь инзаре дукха доьгӀна, маьждиге а ваьхна, ламазаш деш, рузбан а ваьхна, шайн вовшах а кхеташ, ой, шайн эран деш дукха цара, эран, просто вай хьалийта еш бу уьш. Церан ламаз къобал хуьлуш дац. Церан ламаз къобал хуьлуш дац, Аллах балабо лаьцна. Аллахо боху, они не имеют к Аллаху никакого отношения, я дам им лютую кару. Они неправдивы в своей вере и уподобляются лицемерам, боху. Чтобы это, лицемериш ду вай дукха дерш. Не, ну, хӀун хилла хьан жизни чохь, инзаре ма чӀогӀа хӀума хилла деза хьуна, дац? Что у тебя сподвигло, дац, прям? Ой, я просто прочитал это, не слушай мул балаболов, пропагандистов. Ас айса деш шакъе. Цхьа аят, цхьа хьадис тӀе ца лаьцча, со бусалба хуьлуш вац аьлла. Я это признал, со никогда в жизни бусалба хила вац со. Со пять раз день маьждиге лелачу бусалба ца хилла со, Дала мукъалахь. Дала бу хастам, со ца хила. ХӀунда и дин къобал деш верг вообще таг ма вац и. Нохчи-м хӀетте а вац и. И буьйхал тӀелоцуш верг, иза буьйхалан къурд олуш верг, сан да валахь таг вац боху ас. Дела да, боху, получается, суна ца хиъна, и дин беттан ца хиъна, цу тӀехь дерг, мы когда мы узнали об этом, Мы поняли, мы никогда не были в этой религии. И никак не смогли бы мы быть в этой религии. Нам вешали по ушам, рассказывали про пророка Мухаммада, который три дня ничего не было кушать, чтобы не показать, что он голодный, привязывал к животу камень там и ходил с этим камнем. Рассказывали, что он сидел там, думал, как бы убрать, рабство убрать. Два месяца взялся за голову, сидел, думал, потом он придумал, потом придумал он, что пойти на работу, шесть месяцев работал, пришёл на рынок, купил раба и его при всех освободил, показывает пример. Оказывается, нет, он ни одного раба за свою жизнь не освободил. Даже того, кто там человек рядом с ним, который был, сказал: «Когда я умру, освободите вот этого моего раба, сделайте его свободным». Он его, как, зная, что он завещал, взял и, когда он умер, продал этого раба, не отпустил его. Тот через год умер, получается. В тот же день, в тот же день, как умер хозяин, позвал этого раба и толкнул его за 800-900 дирхемов. То есть целый главш ю продажа рабов. То есть барыга хилла пайхамар адамаш духуш. Это фактически пророк был барыгой, который людьми торговал, женщинами, детьми. Делла ма доккхум ду. Вайн 500 лет назад хӀун хилла даг ца доху, ца хаьа вайн. 1400 лет назад. Ас сайгара дуьйцуш дац 500 лет, оккха Бухарис и Муслимс дазинаг дуьйцуш ву со. Хьо цу шин цхьа хьадис тӀелоцуш вац, хьо бусалба вац, зене. Цу шин бой, ас ца бой. Босс, у меня другой вопрос. У меня к тебе другой вопрос. Оставь сейчас религию. Давай оставим этих кафиров, оставим. Мы религию оставим в сторонку, да? Давай поговорим о том, что вот смотри, ты чеченец, правильно? Нохчи. Да. Правильно? Вот, окей. У тебя есть были традиции, свои традиции, своя история. У меня они и сейчас есть. Не было, у меня и сейчас они есть. У меня до конца смерти они будут. Хорошо, смотри, пришёл другой народ. Сейчас, секундочку, да, мы сейчас это пройдёмся, мы сейчас всё узнаем. Пришёл другой народ с другими традициями, с другими обычаями, впихнул тебе всё это своё, да, и в то же время он говорит: «Ты не можешь быть чеченцем, ты не можешь быть казахом, ты не можешь быть кем-то угодным, потому что ты не должен гордиться своей нацией, своими традициями, своими предками. Забудь об этом. Вот у тебя есть бабуины, и гордись ими. И если что, специально написали, укуси там кое-что». Теперь я спрашиваю тебя, ты знаешь историю чеченского народа до ислама? Не, не знаю, если честно. Вот, видишь, с этого мы начали. Не, я приблизительно для себя знаю, но прям, чтобы тебе сейчас историю перерассказать, я не знаю. Вот, видишь, смотри, с чего я начал. Ты сказал: «Я знаю». А я знаю, что ты не знаешь. Почему? Потому что очень большое время я искал, ты даже не представляешь, историю чеченского народа, потому что так тщательно разломать эту историю, стереть, это надо умудриться. Теперь давай скажем так, что письменность не настолько в большом сильном уровне была в Чечне. Поэтому можно было легко всё уничтожить. Но что-то осталось от каких-то историков, от тех, кто были рядом там, да, грамотные. Они написали всё это. Они оставили, посмотри, чеченцы как передают в основном свои традиции? От отцу к дедушке, прадедушке, правильно? Вот так это всё идёт. Но мусульмане, ислам, они уничтожают. Для тебя это не чуждо? И вот я спрашиваю к этому. Вся традиции, все вот эти праздники, это всё не твоё. Для тебя это не чуждо? Чуждо, что не моё, конечно, чуждо. Вот смотри, дам тебе пример. Арабы признают всё, что говорит Вендетта и другие люди, в лёгкую. Я с ними живу, я знаю. А вы нет, потому что вы изнутри не признаёте сам этот ислам. Понимаешь? Вы изнутри не признаёте, потому что само ваши обычаи, вот как ты чеченец, ты его отталкивает от тебя. Получается в том, что через пару лет чеченский народ, это останется только имя, чеченский народ. Ты понимаешь? что здесь происходит. Вы забудете все ваши истории, все о ваших предках, все ваши обычаи, все ваши праздники, именно коренные, танцы чеченские, да, лезгинка и всё это. Понимаешь? Вы об этом забудете. И что от тебя останется? Аллах Акбар, к этому камню бежать? Которые же те же арабы, я тебе серьёзно говорю, вот я тебе не вру, они вас считают всех десятым сортом. Арабы между бедуинами ругаются, кто лучше, чтоб ты знал. Ты представляешь? А если они между собой ругаются, кто вы для них? Пыль. Вы для них рабы, которые они вас захватили. Всё. То есть сама Саудовская Аравия, задумайся, вот проверь меня в интернете, она уже спустилась на не как быть радикалами, а быть цивилизованным миром. То есть принимать еврейские праздники, христианские праздники. У них можно уже пить. Представляешь? Зайди в интернет, проверь. Раньше у них было в Дубае один магазин, сейчас открывается несколько. Сейчас можно, где районы этих туристов, спокойно бухать. Да, чуть-чуть подороже, но можно бухать. В этом году они объявили, что еврейские и христианские праздники будут справлять. Ты понимаешь, к чему это идёт? А вы дерётесь не за ваших обычаев, вы дерётесь не за вашей религии, вообще это не ваше. Вы чё, с ума сошли, что ли? Вот я со стороны смотрю, как еврей, да? Я в шоке просто от вас. Мне бы пришли Не, видишь, вот я вроде бы спокойно слушаю, да, спокойно высказываюсь, спокойно спрашиваю, правильно, да, правильно, всё набираюсь там опыта, там я же ничего матом не говорю, правильно? Вот, правильно делаешь, ты смотри. Не, интересно, с одной стороны, но просто смотри, тут есть другие моменты ещё. Какие моменты? Ну, тут разные моменты. Тут, смотри, у Вендетты одни взгляды, вон у Ибрахима другие взгляды, вон Мурат вообще у него другие взгляды, Верта тоже другие взгляды. Понимаешь, люди разные тут, тут реально да, нету, не идут к одной цели. Цель нет, цель одна. Ты не, цель одна. Цель одна. Ты не понимаешь, у них болит душа и сердце за ваши обычаи, что ваши традиции умирают, что чеченский народ умирает. Понимаешь? Ну, если он хочет умереть, что поделать? Вот он хочет сам, он выбирает умереть, но что там поделаешь? Не, что значит ты хочешь? Что значит ты хочешь? Просто всегда бывает такая проблема. Попали, как тебе объяснить? Сейчас силой, да, силой заставляют вот это всё делать. Ты думаешь, что когда Путин сдохнет, Вот, допустим, смотри, малолетка, 16-летнюю малолетку, там, 20-летнюю, там, поломанными ушами. Кто его заставляет заходить куда-то и на кого-то мать говорить? Мать-то при чём? Мать она при чём? Его никто не заставляет, на бутылку его не сажает никто. Заставляют, там заставляют. Они собираются в группы. Общество. Там в группах, они в группах заряжают их, типа, Да, да, общество. Сквернословие это нельзя, сквернословить нельзя. Не, не общество, а именно вот эти попы исламские. Что сквернословить нельзя, а именно против этих людей, кто что-то скажет, это наоборот, как бы он... Ну, меня же никто не заставляет. Вот я примерно, есть моменты иногда, что мне тут хочется прям сказать. Но я себя сдерживаю, потому что я говорю себе, зачем? Примерно, да, примерно. Смотри, я тут... Вот этот мой малахольный, мой любимый. Вот, как раз вспомнил говно, вот и оно. Смотри, он не чеченец, он абрек. Он не какой-то не абрек, он какой-то обезьяна, это, понимаешь? Его приютили в чеченцы, а посмотри, что он сейчас делает. Он кричит, что вообще... Ты щас про кого? Вот этот Гузар. Я его знаю, вроде нормальный парень, да, адекватный. Ну, конечно, все нормальные. Только залетает и начинает кричать «Аллах Акбар», и всех поубивает. Этот нормальный парень говорил, что всё чеченское — это дерьмо. Иштта нормальный парень, ну, он. Нормальная обезьяна арабская. Не сочиняй, Вендетта. Теперь смотри, малахольный, я тебе отвечу. Слушай меня внимательно. Ты сейчас говоришь, что чеченцы... Мне говоришь, Дон Леон. Подожди, послушай, послушай, я не матерюсь специально, чтобы вы меня не выкинули. Если вы меня сейчас выкинете, получается, то вы перед всеми остальными зрителями будете, как сказать, ну, вы знаете, Ты давай здесь условия не ставь, условия ставь не ставь. Теперь смотри, слушай сюда внимательно. Слушай, слушай. Ты сказал, что у чеченцев отбирают то, что чеченцы не могут гордиться своими там отцами, предками, туда-сюда, короче. И в то же время потом ты говоришь, что арабы, короче, считают нас 10-м, 15-м сортом. И вот теперь вопрос. Слушай, слушай, слушай. И вот вопрос. Тот хадис, который ты там говоришь, что надо укусить, короче, своего отца за, короче, вот этот конец, короче, кончик, который, ну, за шпагу, тот, кто гордится своим народом. В первую очередь это было сказано пророком своему народу, который мог бы возгордиться в те времена, допустим, как в битве при Бадре, когда вот таких, как вы, множество, количество просто уничтожали с помощью Аллаха, понимаешь? И теперь в то время это было сказано своим. Понимаешь? Чумаков уже говорил. Это говорится Чумаков уже сказал. Не-не-не, не надо басни делать. Чумаков как раз в Ингушетии в мечети. Нет, ты врёшь. Чумаков в Ингушетии в мечети сказал конкретно. Вот, ингуши, получите, получите и распишитесь. Подожди, подожди. Да не, не надо, ты старый, это ты старый тут. Это тебе твои мечты. У тебя здесь, ты видишь, это твои мечты, не надо твои мечты озвучивать. Я тебе говорю. Дайте ему дорассказать, пошёл ты мне. Ты мне будешь рассказывать здесь, у меня у тебя точка, не точка нанесена. Это твои мечты здесь нанесены. Подожди, это твои два пальца. Это мои два пальца для тебя. Чумаков тебе уже озвучил уже. Чумаков тебе уже озвучил. Али, вот зачем вы его выкинули? Понял? Вот зачем? Правильно его выкинули. Вопрос задам. Правильно выкинули его. Вообще нохчан юкъа истали таг яц, не, на, ну, уже. Цо хӀун бара, хӀа? Шаьш шу дай а дайина, дой а ду шу нохчал. Дерьмо ю баьхна бу-кх и лично, нохчал вообще хӀумма яц. Когда он сказал это, Вендетта? Можешь ты, просто я один вопрос. Заблокировать ю. Подожди. Можно секундочку? Подожди, подожди, босс, секунду, босс, босс. Остановись, босс. Да, поднимите его, дайте ему до конца сказать. Он сам себе сейчас ноги режет. Он сейчас сам себе сейчас яйца режет. Поднимите его, пожалуйста. Дайте ему сказать. Давай, договори, давай, давай. Каждый раз, когда вы меня выкидываете, мне столько людей пишут и говорят: «Ты красавчик». Говори, давай, давай. Тем самым, когда вы меня просто выкидываете, вы даёте знать, что я вас тут ломаю. И буду ломать физически. Можно я вопрос тебе задам? Узер, вот скажи честно, скажи честно, вот честно скажи. Зама, молодец ты, реально конкретно уже. Не, слушай, реально, я тебе сейчас вопрос задам, послушай. Вот, я, допустим, я лично я, честно скажу, горжусь своим народом. Вот честно, для меня, я, ну, горжусь. Не то, что я там высокомерно горжусь. Мне нравится, что чеченцы, я, смелость, доброта, вот это всё было, присутствовало. Я, честно, этим радуюсь. И тем самым, конечно, я горжусь своим народом, да. И я, когда мне говорят, есть хадис, признаёшь ты или если ты возгордишься своим народом, то ты должен, я даже не допускаю такого слова от пророка, даже не допускаю, что он мог такое сказать, что я думаю, каждый человек, каждый ребёнок гордится своим отцом, каждый ребёнок гордится там каким-то героем, кем-то, да, это для меня это нормально, да, я в этом ничего плохого не вижу. И вот я вот этот хадис, мне он не понравился, реально. Вот, Гузер, тебе такой вопрос. Ты своими предками гордишься? Босс, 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 подожди, дайте мне сейчас с ним это. Гузар, смотри. Во-первых, этот хадис сказали тогда, не при битве, как тебе надо, ты видишь, ты, видимо, в Коране вообще не силён, как я понимаю. Это написали тогда, когда захватывали другие земли, и чтоб эти люди не гордились своей нацией, а гордились исламом. Потому что в то время, когда началось, поднималось, собирали Коран, да, Мухаммада не было. Но Леон, смотри, ты в то время с камерой ходил за ними, ты всё Ты заметь, я назвал тебя... Да, получается? Подожди, подожди, не перебивай меня. Ты заметь, я тебя назвал Гузар. Почему? Потому что ты начал нормально разговаривать. Я тебе объясняю. И можешь меня проверить. А когда это написали, когда, да, всё собрали, вот это все Кораны, хадисы, аяты и всё, что хочешь там это, это собрали в то время, когда Византийская империя уже зашла в Саудовскую Аравию, на территорию Саудовской Аравии. И надо было что-то делать. И вот под этот соус собрали, смотри, всяких обезьян, которые не понимают, что происходит. Да, и сказали, что такое? Умрёшь, попадёшь в рай, 72 гури, бача-бази, всё что угодно. Но, когда вы захватываете, запомните, этим народам надо говорить такую вещь. Если вы будете гордиться вашей нацией, вашими традициями, вашими предками, вы должны укусить. Это как позор, понимаешь? А мало того, начиналось это всё иногда легко, любя, а иногда силой. Брали народ и раскидывали его, понимаешь? Убивали, раскидывали. Именно силой. Теперь сам этот аят говорит о том, что надо было прийти, захватить землю, уничтожить твои традиции. И пример ты сейчас у меня перед глазами. Почему? Вот давай скажем так, мы евреи, нас раскидывали, кидали, убивали, выгоняли, но мы вернулись, но мы сохранили свои обычаи, свои традиции, свою веру, свою, да, у нас не религия, а вера. Потому что иудаизм — это образ еврейского народа. Сейчас нашли недавно на Мёртвом море, возле Мёртвого моря свитки, Тору. И они за 200 лет до Иисуса. Они совпадают точка к точке, чтобы ты мог понять. Ничего не изменяется, ничего не добавили, как и есть, так и есть. К чему я говорю? Что надо гордиться своей нацией, надо гордиться своими обычаями. И если это не твоё, уважай, но это не твоё. Бузар. Твоё другое. Вот это цени. Смотри, Моисей, пророк Муса, вот он когда пошёл к фараону, фараон начал ему говорить, толкать на свои традиции. Я слушаю тебя. Он сказал, услышь, я говорю, ты должен гордиться своими традициями. Когда пришёл Моисей к фараону, он сказал: «Я вытаскиваю свой народ». И в то время мы же делали свои традиции. Он говорит: «Я Бог». Он сказал: «Я Бог, Аллах». Он говорит: «Нет, я Адонай». Адонай, вы этого не понимаете. Адонай. А второе имя нам запрещено. Бог, Аллах, Ал. Ила и Ал, и Адонай. Это совсем другие два разные буквы. Это божество. Вы даже этого не понимаете. Почему мы говорим... Изначально вы были Богом избраны, потом вы перешли к сатане. Все это знают прекрасно. Да мы не... Бля, что такое? Что значит для тебя? Забудь про нас, мы не будем это, избранные Богом. Забудь про нас. Наша цель, вот когда есть проблема молитвы, мы молимся за весь мир. Да? Теперь вы сатаной избраны. О, бля, начинается, бля. Я тебе про Ивана, ты мне про болвана, бля. Ты выйди с этой коробочки. Выйди с этой коробочки, Гузар. Ты должен гордиться своими предками, папой, мамой, дедами своими, историей своими дедами. А за что они воевали? Они когда пришли бабуины, послушай, когда пришли бабуины, вбили тебе вот это говно, вот это, оно сидит у тебя в голове. Понимаешь? Тем, что могу защищать честь пророка, остальное то, Да я тебе клянусь, мы скоро с тобой встретимся. Ты даже будешь улыбаться мне. Гузар, слушай меня, что я тебе говорю. Я тебе клянусь, мы скоро встретимся. Ты будешь улыбаться мне в лицо. Я ваш Ближний Восток вас скоро освобожу. Ты мне будешь улыбаться в лицо и будешь как девочка смотреть, блядь, смирно. Почему? Потому что ты не такой, как ты здесь в этом. Ну да, да. Скажи мне такую вещь. А что ты любишь больше на стройке? Чем ты любишь больше заниматься? По жизни или вообще, что ты имеешь в виду? Не, вообще на стройке, что ты любишь заниматься? Вот ты, что ты именно, какое ремесло любишь делать? Кувалдой бить. Да, ну какое твое любимое дело на стройке? Ну, я над этим не думал, понимаешь? Для меня Ну, что твое любимое дело? Чтобы заработать на стройке деньги, потом приехать, увидеть вас, жду. Я не выбираю там какой-то там момент, там, что именно делать на стройке. Дело на стройке. Тебе дают какое-то дело, и тебе есть уже какое-то твое любимое дело, правильно? Есть, да, это то, что я давлю жидов, мое любимое дело по жизни. Хорошо. Скажи мне, а ты любишь строить большие дома или маленькие дома? Строю. Если я на стройке сказал, что я работаю, ты что там хочешь сделать такой вид, как будто ты знаешь, где именно я работаю, понимаешь? Я не скрываюсь, я тут в Вене В Вене ваших пять-шесть человек. Я каждому из них сказал: давайте встретимся. Вена небольшая, ты за 10 минут там можешь быть хоть где оказаться в Вене, понимаешь? Ибрахим тебе это подтвердит. И все, если ты меня тут по фотке видишь, ты меня с лёгкостью на улице узнаешь. Скажи мне, скажи мне, любой из вас, но вы не приходите ко мне, вы ментов Какие ты любишь дома? Я же не просто так спрашиваю тебя. Какие ты любишь дома больше, маленькие или большие? Я мирское ничего не люблю, понимаешь? Озар, а чё ты прибежал в Европу? Почему спиной повернулся к джихаду? Можно, можно, можно сейчас? И от русских, как шавка, убежала. Хьажа, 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 вот это. Ой, чё, джихад, джихад, ты пагал. А? Какого хрена ты повернулся спиной к джихаду? Петушок Аллаха. А? Как, чё ты кинул своего Аллахушку? Нахрен послал шесть аятов и сахих хадис пророка и попросил помощи у кафиров. А? Пидор арабский, а? А куда я, пидорок, а? А куда я, ты пагал, нохчи ю. Яхкел бедуин грёбаный. Я Палестину джихад де, пидор. Вопрос, почему он не поехал к своим однотайповцам? Вот это я не пойму. Босс, босс, ахь цхьа йоӀ ца йийцаро чохь, цхьа хьайна йойуш яра, цхьа бераш дара цуьнан, ша яра бохуш. Ну, ахь тӀаьхьаренна ца хезира суна, ара хьийзинера элира ахь, ца кхийтира кхин со эццахь. Квартира ели там, квартиру приняли её, квартиру дали, пособие дали. Потом она, говорит, сказала, говорит, говорит ему, что это от Аллаха всё это было. Нет, от Аллаха я это не против, я это не против. Я сказал, ты просто, ты хотя бы чуть-чуть благодарна этой стране, что вот так вот благодарствовать. Вот надо было поехать в арабскую страну и от Аллаха что-то получить там. Хер она что получила бы там. Не, хьажа, вот я хочу, вот эта девушка или парень, я не знаю, кто это, вот здесь пишет, Астро. Хьажа, Гузар, много мусульман поклоняются сатане, баха. Вот смотри, пример. Мы сейчас 2 часа сколько тут сидим, тут эти люди же не верят в сатану, они же говорят, сатаны нету. Есть Дела, просто который создатель, создал нас, создатель, никто его не видел, никто не знает, но они верят, но не утверждают, типа, да. А ты говоришь сатане. Чё ты говоришь, что цхьа ойлаш, цхьаьнца йохуш, что как-то у вас не сходится. Босс, хьажа, босс. Ну чё, разные люди здесь, не все здесь одинаково мыслят, собрат один. Тогда, когда вот вы... Босс, вай вовшах хьекъал дала деза, йоӀ хиларе, жима кӀант хиларе, хӀинца хьажалахь, АллахӀ делла шена, боху цо. Делан къинхетам бу, дика ду АллахӀ делла. ХӀинца тӀаккха и нах бац, шайн цӀенош дина кхин цара, шайн, каждыйчу шайн шена цӀенош дина кхо. Юха даьхкина 300 тысяч вай хьадоккху, вайна деш бу уьш. Иначе муха хир ду, тӀаккха вай цара царний, церан чу хьан дезар ма дай вай совместно цаьрца. ТӀаккха бух буттуш бу уьш, адамаш догӀанаш хьажалахь, кибичка юьллуш бу уьш, ахь цуьнга тӀе а вахана ца олу, тӀаккха вукхара шен налог, шен ахча делла, хӀара тхуна АллахӀ делла ду аьлча, уьш цецбевр бу уьш, хӀу адамийн хӀун хьекъал ду аьлла. Мичахь вай гайта а Ӏийр ду цара, хоттур дара цуьнга цхьацца хӀума аьлла. Шен зарплата лахара ду, тӀетоха а Ӏийр дара ша аьлла. Иначе царна церан менталитет царний, вай и хӀумаш царна дийцахь а, хазахь а, царна вай Ӏовдал хетар ду. Иза адамаш и ца динехьара, вайна хир ма дацара. Кхетий хьо? Вай хӀинца хьекъале даьхкина дац хьуна. Верта, верта. Самое до, со керстмахка аш тӀашо хан ю, со дукха бойуш хӀара керстнах бу суна, туьканаш чохь, почты чохь, разные ужонашкахь, кхин и кехаташ чулучахь, уьш хьаоьцучахь, бойуш нах бу суна, нах аьлча, адамаш ду-кх суна бойуш, дац дойуш иштта къамел деш, там, дӀа олуш, хьа олуш. На самом-то деле церан карахь хӀумма дац. Это, да, это правда. Цара хьо тӀе а вахана, ахь хаза къамел динера аьлла, ли вон къамел динера аьлла, хьуна хьан кехат галдала а, ли дала а меттиг бац цигахь. Это правда, да. Но они могут зулам дан, если хьо цхьа быдло санна чекхволий, зулам дан йиш ю церан, хьоьца отношение вон хила йиш ю церан, цхьа гомхьаш, цхьа да, отвращение хила йиш ю церан. Но кхин сов даьккхина церан карахь хӀума дац. Босс. Но ты... Слышь меня, босс. Слышишь меня? Да, да, да. Ты должен помнить первую в голове, что ты чеченец. Должен гордиться, что ты чеченец. И запомни такую вещь. Не, подожди, запомни всегда такую вещь, что твои предки, твои деды, да, твоя кровь дралась с тем, во что ты сейчас превратился. Понимаешь? Я два дня Послушай, Леон, Леон, хорошо, Секундочку. Это кому-нибудь Я два дня показывал историю. Не, я два дня показывал историю, вашу историю, что вы держали этот хребет, зубами держали его, чтоб никто не пришёл туда, пока не пришла там потом армия приходила, потом помогала. Вы, чеченцы, стояли насмерть, держали мусульман. Понимаешь? Ты должен вспомнить одну вещь, самую главную вещь в голове, запомни, что твои деды дрались против того, кем ты сейчас. Задумайся об этом. Послушай, ты мне сейчас тяжёлые вопросы задаёшь. Я до этого не дошёл. Я вообще тут на первой ступеньке. Ты мне сейчас говоришь за ступеньку девятую, десятую. Не, я даже туда не лезу. Не, просто держи в голове, что твои предки, не надо куда лезть, какие ступеньки. Всегда думай об этом, что твои деды, твоя кровь, именно твоя кровь, родная кровь, не там Ибраима, твои деды дрались за то, что ты сейчас превратился. И всегда думай в этом в голове. И всегда гордись своими предками, своей нацией. Ты гордый народ, ты воинственный народ. Запомни это, вбей себе это в голову. И думай об этом. Хорошо, буду думать. Ладно, вай шина тӀехь яьлла вай пример. Украинский бераш чудалийна вай. Кхин бераш хьадаьхкина, кхин нах баьхкина вай. ТӀаккха вай гӀо деш, цхьаберш вай бераш долу санна кхаба а кхобуш, чекхдевлла вай. А юха цара дийца ца дуьйцу, нас чечены, не. Мы поехали в Чечню, там Бог нас спас, Бог нам это сделал, ажла, Бог нам это сделал, Бог нам это сделал, баьхча, тӀа нах, нохчий даже. Реза бацар, вай ца дира шуна. Лента, вай юьртахь хилла случай юн, вай юьртахь хилла случай юн, къинтӀера довла ас и хьахаярна, йийцарна просто. Цхьа дегга дуьйцуш хазахеташ ву со, цхьа хир дегги, хиллаги, иштта цхьа моьттаги, бахари, элари доцуш. Реально хилла случай ю шуна. Вай юьрта, вай Нохчийчу иштта Ӏаьрженаш дац, хуьлий до, цыганаш, уьш охьабаьхкина хан яра-кх уьш нехан, иштта керта оьхуш, неӀ тухий, сагӀа доьхуш, ахча доьхуш, яа хӀума юхуш хан ю-кх, короче, дац. Оцу хенахь, короче, иштта суна вовшах цхьа накъост волчу иштта дуьйцуш хезна суна дукхачара. УьйтӀа йоӀ яхана хилла молодой. Да, нана, нана, йиша уьш дехьа хилла, шен урам тӀехула буьйцуш хилла-кх уьш, нахе иштта яа хӀума еха, ахча деха, короче, дац. НеӀаре кхаьчча, иштта неӀ хьай ков хьадилла, нокх накъосто хьадиллача йоӀ гина, окханна 17-18 шо долуш иштта дац. Циган, ну, иштта церан къомах. ХӀокхо иштта ахча даьхна-кх цуьнгара. ХӀокхо дӀа а хьаьжна, дера, ахча деза хьуна, деза, деза, яло, чохь ду ахча, чу йигана, шен дикка деана дац, дӀаяхийтина-кх цо и деана дуй. Хетий, цундела вай а дац дийдиш. Примерно, вай цам яр и хӀума лела а ца до хӀо керста нах дуй, кхин хӀума дац, яа деана дац. Кхетар йо примерно ас хӀун боху. Эрсо, но хьо ас бохучунах ца кхетта. Ас боху, вайчун нах балийна, гӀийла адам тӀелаьцна вай. Юха цара дийца ца дуьйцу. Мы поехали в Чечню, аьлла, и Бог нам сделал это, и Бог нам дом построил, и Бог нам кушать там давал, и Бог нам ботинки покупал, и штаны покупал, бохуш хилча. Нийса хир дуй, боху аса, вайн муха хетар дуй? Нийса хир дац, нийса хир дац. ДуьӀайга иштта ала дезара, хьажал йоӀ аьлла, суна сайн гайна, со бардайш валийтуш, суна сайн гайна вар стройкаш еш. Вай хьаяха дуьйладелча, 2003 годехь, хӀара нах цӀенош дан буьйлабеллера. Хьенан деш бацара уьш. ТӀеоьхуш болу нах буй, царна цӀенош деш бара уьш. Акъа стройкехь вегги, прораб вегги, цеман тӀехь вегги, шофёр вегги цуьнга, это не ты делаешь, это не Бог делал, аьлча, нийса кхетар вац, боху ас вай, как это так, аьлла. Если мы не клали бы кирпичики, что Бог тебе кирпичи-то он стал бы класть, да, аьлла, дац? И цемент смешать, потом крышу делать, и потом внутри обделки дон, хӀун дуьйцу аьлла, иштта хир ду боху ас. Адамийн царний адам хьайн гуш далахьа, спасибо, баркалла, Дела реза хила, ала дийш ду. Thank you, аьлла, дац? Цхьа хӀума дара аса. Ала дийш ду боху ас. Адам хила дийш ду вай. Вай нохчийн примеран тӀе хьалоцур ду вай. Первую мировую война буьйцуш, масийтта миллион немцо велла, Первую мировую война буьйцуш, шайн махка велла беш. адамал йолчо а ойла йийр ю, шайн мах кхоьллина беш белла бу уьш. Второй мировой война кхин дукха белла уьш. Бала хьегна уьш, вообще къиза цхьаболчара байа а бой уьш. ТӀе бомбанаш етташ, беженцаш дӀабоьлхучара. Шайн догӀу ма Ӏаш хилла меттигаш лахка а лаьхкина, немцоша цхьа бала хьегна. Ну, и бала хьегнехь, бусулба хиллехь, мукъан чу са деана а хир дацара, шайн нах хилар бахьана долуш, юханехьа шайн Германи отстроить а дина, къам хилла хьадаьхкина, представьте, иштта Нохчийчохь представить до-кх вай. Шайн цӀахь баха а ца хууш болу нах бац, мел йолу къоман баха ца хууш болу нах буй, тӀемаш беш, джихадаш боху шайн цӀахь, шайн меттиг йоха а йина, а джихад, а тӀом бича, а йинарг йоха ма юха. ТӀаккха хьан чу ваха хӀусам ца хуьлу, хьуна болх бан хӀусам ца хуьлу, хӀунда аьлча ахь йохийна. Цхьа закон чекхдоккхуш, ялсамане воллу боху, ялсамане воллу бохуш, хьайн мел йолу йоха хьекъахь. Бере дешийча школа а ца юьту, ахь хьанал болх бан хӀума а ца юьту. И Нохчийчу и мел болу нах хьагулбелла витта-кх вай. Уьш цхьа а нохчийн гӀиллакх дезаш бац, девзаш бац, лелор долуш бац, мел верг ша бусулба бу бохуш лелаш бу, хьан мотт де Ӏамо ца. Я болх бийр болуш бац, уьш ваьлла нохчий хьагулъелла хилча, шаьш бусулба ду бохуш, вайна оьший уьш? Цхьа нохчий боцуш долу, представьте, миллионашкахь нах реза хир дарий вай? ХӀара нах са детташ Ӏаш бу-кх вайна, хетий шу? Ваша, хьажа. Ша пхи-ялх стаге аьллера, цхьа а хьан вогӀуш вац. Хьо ведда хьан а вена, муха хир ду, цхьа нохчо ведда хьан вена ву цхьа ши суьйли. Ша санна суьйличуьнга дуьйцуш ву, хьо хьан вогӀуш вац. Ша тӀевеначун мире а беттар бу хьаб, именно суьйли ву-кх суьйличуьнга бохуш, или цхьа калмык ву-кх калмыке бохуш, дац. Кхечаьрга бохуш вац, цхьа нохчичуьнга бусулба воцург стаг вац бохуш, хӀокху нахана тӀе а баьхкина, кхерниг яа а юуш, мала а молуш, эхь, яхь йоцуш, хӀокху канал чу а вена, болтать деш. И нах вай Нохчийчохь оьшур барий? Суна-м оьшур бац, хӀунда аьлча сан гӀиллакх, гӀуллакх ца дойзу царна, я сан гӀиллакх, гӀуллакх церан гӀиллакхаш догӀуш дац. Тхо бусулба ду бохуш лелаш бу-кх уьш, эхь, яхь йоцуш дуй. Ветеран, опять-таки, или ас хӀара тӀедалладо, айса бохучул лаьа тӀедогӀу дела ца хаьа суна, опять-таки, гӀиллакх, гӀуллакх боху хӀума, дистанци, воспитание. Вай гой хьуна, вай я примерно дин дуьйцучу хен чӀогӀа ду вай, дин ца дуьйцучу хен чӀогӀа дерш ду кху чохь. Сий тӀе кхийча чӀогӀа дерш ду вай, сий тӀе ца кхийчу хенахь чӀогӀа дерш ду вай, цхьа толпан тӀехь хӀоьттина ду вай. Нохчийн гӀиллакхехь сий тӀе кхийдар да дац, иза цхьа разбирать дан деза, нохчийн гӀиллакхехь дан-нан бохуш хилла дац. И дукхаберш бохурш бусулба нах бу, арш хьоькхуш нохчийца лел бусулба динехь арш хьоькху. Бер хьийзо мега, гергарниг яло мега, 9 шо кхаьчча, 6 шо кхаьчча бер дало мега, нохча ца мега, и цхьа нохча юмаш эца юкъа а Ӏуьттуш, цхьа бех дан гӀерташ дуй? ХӀан-хӀа, со нохча юм цӀандан гӀерташ ву. Хьехам бан гӀерта, цхьа иштта башхалла йоцуш путать деш, дийца ца деза юмаш дуй? Цхьа башхалла йоцуш ма дийца нохча юм. Дийца ца деза, цхьа просто дӀадийцар дуй, нохча юм лардан дезаш. Хьайна лардан ца лаьа, ахь, значит, ахь хьайна декхар тӀе ца лаьцна-кх. Значит, хьо кӀезиг бала болуш ву-кх. И бала болуш волу стаг вуй, Ӏадвита веза-кх. Шу дистхуьлуш дац я суна ца хеза те шу? КӀадбелла, кӀадбелла хир бу. Мурад, делла, хьо вистхилахь, валлахӀи, сан кортам лазбаьлла уже, инзаре загрузить ца дина ас. Делла дӀа а велла, со инзаре кӀад. Иштта хӀокху юкъа ма гӀоьртине дуьххьара хуьлуш признак шу уьш. Уьш дӀайовла, если дальнейшем хьайн къоман, хьайн тӀехь долу хьолана саготта а, бала а кхочуш хьо хилахь, привыкнуть дийр ду ахь. Мурад, бехк ма билла ас иштта аларна, да, ши-кхо бутт тӀаккха шо хьалха. Цхьа кхин дуьйцуш хуьлу, хӀинца кхин дуьйцу а доьгӀна. Иштта же доьгӀна, маситта иштта цхьа хӀун ду и доьгӀна, цхьа ваша сторона юьйцуш хуьлу, хӀинца хӀара сторона юьйцу а. ХӀун сторона, хӀун дуьйцура ши-кхо бутт хьалха? Ну, суна ца хаьа, суна хьо вари вацара ца хаьа, суна цхьа примерно хоттуш ву со, я не утверждаю. Ас цкъа а хӀума утверждать ца до дуй. Просто хьо вари те, цхьа кхин сторона юьтуш вари те хьо, или хьо вацари? Не, ас боху, хӀун сторона яра и, хӀун дара и дуьйцуш дерг? ХӀинца хьагуш долу хӀума доьгӀна, хӀинца хьагуш долу картинаха, суна хьагуш дерг, хьо мелла а цхьа дин заинтересованный вац хьо, цхьа нохчаллица заинтересованный ву. Хьалха а доьгӀна, динница заинтересованный вара хьо доьгӀна, или хьо вац? Со цхьа пхи-ялх шо хьалха вара Будулак. И бакъ ду, пхи-ялх шо хьалха вара, кхо-биъ бутт хьалха вацара. И жим-жим, жим-жим иштта цхьа хьекъал долчу нахе ладугӀуш ю, цара дуьйцург Делахь хӀун ду те олий, чуволий, цара дуьйцуш долу меттехь бух хьош, толлуш. Иштта цхьа жима тӀаьхьакхиъна, религи айина лелар иза вайна пайдехь хӀума дац, и гӀазкхашна пайдехь хӀума ду, иштта оцунах кхийтира со. ТӀаккха и религи хӀораммо шена лично, шена лело еза, нахана а ца лелош, я нахана мер кӀела а ца кхоьхьуш иштта. Делах тешар, религи лелаяр, иза хӀоранна шен личный хӀума ду, аьлла, иштта оцу хӀуманах кхийтира со. Ши-кхо бутт хьалха ца хилла хьуна со и хӀуманаш дуьйцуш, может, хьуна цхьаннах тарвелла хир ву со. Со директор вара, аравала везаш хуьлу со цу чуьра, да. ХӀун ю хӀара, со шуьга хала мега, может, перепутать йина хила мега. ХӀинца ас хӀун боху хаьий шуна, хьажийша, цхьа пример яьлла йоккху шуна. ХӀинца со араволу, олла, таджикаш хуьлуш, Ӏарбой, ца хаьа со Ӏарбошца связываться ца дина ас, ну, любой кхечу къоман бусалба нах хуьлий, тӀе ван знакомиться деш, цара боху соьга, бусалба ву или керста ву примерно, или де тешаш вац хьо. Ас со бусалба вац олу примерно, дац. Всё, вац аьллий ас, вац. КхидӀа церан соьца йолу отношение, сан лелар царний хир ю, со нормально лела, нормально хир ю церан соьца отношение. Со ненормально лела, ненормально хир ю соьца отношение. А нохчий примерно де, нохчашна хьо тӀе ван, ахьа бусалба вац алахьа, сразу де, хьуна отношение шен тайпа хуьлу. Опять-таки, вай нохчий, всегда массо а къомиг хьаьжча цхьа отличаться деш къам ду-кх вай, как ни крути де. А мел чӀогӀа дийцча а ца, нахах тарделла свобода еш ду вай, свободно даха лаьа вайн, нийса даха лаьа вайн, но в то же время оцу массарел нахала отличаться деш ду вай. И цӀийца ду вай или хьаьнца ду или хийцалур долуш ду, и хийцалур долуш дац и хӀума. Иштта. Стен тӀе отличаться деш ду вай? Ас пример ма ялира хьуна со. ХӀинца со любой бусалба стагана тӀе води со, со бусалба вац олу-кх ас. КхидӀа сан лелар царний хир ю церан соьца отношение. Со нохчичунна тӀе води, нохчичунна хьалакхиъна долу чкъор хуьлийла, кхин хуьлийла, со бусалба вац олий ас, ас сайн тӀехь яьлла и пример, да? Соьца отношение дика хир яц церан. Кхетий? Иштта вай нохчий хӀума ду-кх, и цхьа отношение вай я деана дика ца хуьлу-кх вай кхечу къомица, кхечу нахица. Босс, и шолгӀа тӀом баьллачул тӀаьхьа хилла ду вайна и хӀума. До этого вайна юкъа дацара и хӀумаш, бусалба вуй, ваций. Оцу бусалба динах анекдоташ дара вай. Туьйранаш дуьйцура, ша дерг Молланаша лаьцна дара дерг анекдот. Забарш йора, уггар гена даьлла хьоьга олуш дерг делахь ма Ӏовдал ву хьо олий, и всё, кхин олуш хӀума дацара. Моллаш валахь, узуш валахь, бусалба валахь, вацахь, цхьанна гӀонехь, диканехь, синкъерамехь, белхахь бара цхьа. И хӀумаш, религи бохуш долу хӀумаш вообще дан а дацара. ХӀара шолгӀа тӀом баьллачул тӀаьхьа иштта хьадаржина ду вайна юкъе. И оха Европехь вообще чӀогӀа тӀеховшийна бу цунна. Оцу религина специально, целенаправленно, хьуьлла Жириновскийс цхьа къамел дира. Вайн цӀа Нохчийчохь болу нохчий кхераме бац. Думе как раз говорил он. Нохчийчохь болу нохчий вайна кхераме бац. Хьуьлла Европе, Западе дӀабахана болу нохчий цигахь деша а деш, хаза образованиш а яьхна, Цхьана дӀа ветеран дӀаяйа микрофон хьо вист ца хуьлучу хенахь. Уьш дӀа а тасабелла, хаза цигахь шайн гӀуллакх деш, уьш дӀабуьйлалахь, и опасно ду вайна аьлла, дина долу къамел дарий Жириновскис. И ду вайна тахана хилларг ахь дуьйцуш дерг. Хьо бусалба вуй, ваций, хьо ламаз деш вуй, ваций, иштта тӀеховшийна бу кхузахь. 24 на 7. Хьо кафирский балхам дуьйцур дац, кафирский здание, стройки балхо дӀа динчуьра аравер ву хьо бохуш, и бред чу а етташ, иштта хьерабаьхна кху Европехь нохчий. Специально там бу комиссарш, зелёный комиссарш, да, да, тузики, цул хьалха Абу Хьамзай и так далее, и шайн и шестёркаш хьа а оьгӀича, кхуза цаьрга иштта тӀеховшабайтина бу кху Европехь нохчий. Кхетий? Цундела хӀокху Европехь, хӀокху дуьнен чохь мел долу къаьмнашах нах бу. Ӏарбой бу, палестинцаш бу, афганцаш бу, сомалийцаш, ша берш бу кхузахь. И ша берш и бусалба бу бохуш, ша берш министрш, мэрш, депутаташ, адвокаташ, начальникаш, ша берг бу кху Европехь. Единственный нохчи уггар генаваьлларг секьюрити балхахь ву-кх. КхидӀа ша берш тӀебехкинчарна бичевать деш лелаш бу кхоккха. И мажош охьахецна, и ша Бакъ ду-кх, бакъ ду-кх, бакъ ду-кх, бакъ ду-кх, и бакъ ду, и дин, и цундела вайн дин ду и иштта, вай зударий, вай зударий цхьана, вай къам хила, вай къам хила, вай нохчий хила, вай гӀуллакх дуьйцуш, вайна тӀехь гӀазкхаша йина йолу къизалла, боьхалла хӀинца латтош дерг вай дийца а дуьйцуш, и айа а дина, хӀара дуьне вайна тӀедерзарна кхоьруш гӀазкхаша, вай хьекъал чу ца дахкийта, иштта будулакаш дина вайх. Кхетий? Будулакаш дина. Безмозглые, тупые будулаки. Мурат, хьо ваьлча вистхир ву со. ХӀинца первый тӀом дӀабаьлча гӀалах деш маьждиг дара-кх. Маьждиг ца дан делира-кх. Маьждиг ца далуш аьтто бацара-кх вай, маьждиг дан дуй гӀалин юккъехь. Тхан юьртахь маьждиг чекх ца даккхалуш дукха хан яра-кх. Маьждиг чекх ца даккхалуш дуй, дан ца луш, ойла юккъехь маьждиг дара. Ахча доцуш. ХӀинца хьовсийша, гӀалин юккъехь уггар дӀа Европехь доккха ду бохуш, и нана доккха маьждиг, гонахьа мел долу. Тхан юьртахь вуно сиха маьждиг ду-кх хӀинца. ХӀора юьртахь и нана даккхийша простой маьждигаш дац. ЦӀе кибичкехь чекх ца даккхалуш дара-кх маьждиг, гӀалин юккъехь, тхан юьртахь, кхечерчкахь, цӀе кибичкехь дерг. Тахана мраморный мел йолу агӀор массарна юьртахь маьждигаш, маьждигаш хьовха хьуьжарш, вай ца йоьллуш дӀа, институташ дӀаелла ахча карийна-кх. И хьалха вай и ца делла ахча а доцуш долу, и вайна мичара карийна и ахча? И ваьш дина дуй те и маьждигаш, хьуьжарш, и молланашна, эцу хьуьжаршкахь болчарна, эцу нахана, тӀаккха цхьа Аймани фондо йохуьйту бохуш, эзаршкахь нах дӀайохуьйту вай. И нахана и дӀаэхьийта, схьаэхьийта, и ахча мичахь ду те, хӀун ахча ду те? Кхеташ цхьа а вуй цунах? ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду. Кхузе хьаоьхуш болу нах бац, цӀахь маьждигаш дац аьлла оьхуш бац и? Кхузе хьаоьхуш болу, цӀахь хене а ца болу, балха ваха, ва цхьа хӀума а ца хилла хьаоьхуш, тахана оьхуш берш. Тахана чохь тӀом бац, хьалхара тӀом болу, тӀом болуш хьаиххера нах. Тахана оьхуш берш тӀеман хьалхара оьхуш бац, цхьаберш молодёжь Украине ца яха бохуш берш бу. Дукха болу нах цӀахь хене вала болх ца хилла хьаоьхуш бу, маьждигаш дац аьлла оьхуш бац. Вайна и маьждигаш бале а долуш, сов а довлла, и адам дуй, эца стеге хӀунда веанера ахь, ма-дарра дийцча, цӀахь дан хӀума дац, дукха чохь ве маьждиг дацара аьлла, иштта бусулба аьлла вохуш ву бохур ма дац цо. Бан болх бац, хӀума дац, кхуза хьа ма веана, сразу бусулба хуьлу-кх, маьждиг леха волу, хьо цӀера волчийн, хьо хьайн болх ца хилла, доьзал кхаба хӀума а ца хилла веана ма ву. А хьуна и завод, фабрика цӀа йийр йолуш яц, хьуна кхидӀа маьждигаш ду дийр долуш. Вай тоийти вай, цхьа жима дахий вай. Бере дешийти вай, могуш воцучуьнга хьажа больница хила еза. Эца больницехь лор хила веза. Хьуьжаршкахь бераш дешах вай лоьраш хир бац. Кхин хӀун хир дац цо? ХӀара ма-дарра дийца деза нохчийн хӀума дуй, нохчийн хӀума, шен нохчичо, сабар де, чекхдаьккхина, нохчичо шен хӀума дуьйцу. Нохчичо шен хӀума дуьйцу, бусулба дин дуьйцуш ца Ӏа даиман. И бусулба дин именно нохчий дац, и цига дукха нах бу эзаршкахь, миллионашка, миллиардашка нах бу эца бусулба динехь. Нохчий дин дацара вай, вай ду баьхчий бац иза. Нохчаша ша нах балхах шен хӀума дийца деза. Ша кхузе хьавеанехь хӀунда веана хаа деза, дукха нахана ша муха веана а ца хаьа. ХӀинца ахьа суна цхьа зуда ю йойуш, допустим, масийтта беранца. ХӀоккхул коьрта. Цхьа мийцана. И Ӏарбой дӀадаккха аьлча, дӀа ца доккхуш, кхуза Хорвати дӀахьажийна. Хорватера юха кхуза хьайогӀу и. Бусулба хӀара иза важа бохуш, йолуш ю и. Но эца Хорвати кхара дӀахьажийча юха хьайогӀу и кхуза. Кхетий? Иза дан машен нормально кхетам беллехь ша, мича а хӀун ду, и цо лелор дацара и. И кхетам дӀабала гӀерташ бу, цара луш болу кхетамо ас и, цундела Сире хьижийнаш, и кӀентий Сире гӀур ма бац, Сирехь церан вовшаш стаг вац, цхьа а ма дац. И кӀентий Ӏадбитарара цхьа нах Ӏадтахьара дуй, вай нохчо ма дуьйцуш, вай нохчо ма хьалха а даьккхина, аккха вай цхьа а нохчо ма нисдийр дара вай. ХӀа, вай нохчо кӀел а йитина дуьхьал бусулба бу бохуш волчу, аккха и хьалдаьккхича, къоман хуьлуш дерг гуш ду-кх вайна. Цундела дин хьалха а даьккхина лаьрча юха кхин цхьа тӀом а болу, Сирехь а ле, хӀинца Украинехь жихӀад долуш тера ду. Кхузахь вай гуш ду-кх вай вовшах, эца дино йохийна меттиг ю-кх вай. А нохчаллица гӀерта далахьара вай дан-нанна а бохур дацара, эй, нохчийн гӀиллакхашкахь, и какой там, нохчий мара оьккхур вара, гӀиллакх лело, хӀун оьшу эр дара. Ӏарбех тарделча нохчаш вовшах и бохур дац, Ӏарбех тарделча дуй, Абу Ханифо, Абу Хурайро, хуьлий эца шина нохчех? Цхьанхьа Абу Хурайра, важа Абу Ханифа хилча, эца шина нохчичо нохчийн хӀума лелор дац, хӀунда аьлча цхьаъ Хурайра ву, важа Ханифа ву. И ду-кх вай хуьлуш дуй. Ас сайна ца хууг хатта мега вега, жима валахь, со ла бехк ма белла. И дин боху хӀун ду и? Суна Ӏарбийн маттара хаьа, нохчийн маттара ца хаьа суна. И дин боху хӀун ду? Шу со. Шу. Хеш вуй со чохь? Хеш ву, кху чохь хеш ву. И дин боху хӀун ду, даре а бо, суна бакъал ца хаьа хьуна хӀун ду, дуй? Ислам боху хӀун ду? Ду покорность даса боху, ну, а дин боху хӀун ду? И ма ца хаьа суна. ХӀунда аьлча эстера хьадогӀуш хилча, понятно, они объясняют, ислам ду, иман ду бохуш яздина ма дай цара, арабский буквашца, цара хьаеанчу тӀера хьадогӀуш ма дай вай. Вай нохчийн маттара хаьа суна дин говр юй, а вуьшта дин хӀун ю, и ца хаьа суна. Ткъа кхин хӀун ца хаьа хаьа суна? Хьуна гиний цхьа кинош чохь казахаша бусурманы бохуш? А Ӏарбочунна тӀе а вахана со бусулба ву аьлча, кхетар вац кхоьх. Хьан юха эр ду цуьнга, со бусулба ма ву аьлла, сон хӀу ю бусулба эр ду цо. Кхетий хьо? Опять, Делдаш, цхьа хӀума аьлла тиша, суна ца хаьа, опять, со цхьа ца кхетийна цхьа къамел да. Иза оцу вукху саго объяснить дин, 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 хаза дахи вай боху аьлла, дӀадерзий цо. Вукхамо деана, да, вукхамо хьадуьйцуш долу къамеле ладоьгӀуш, вай да хан яц, вай до политики йица еза, вай до Россияна тӀелата а деза, цхьа суна ца хаьа, цхьа. С какой стороны ни смотри, всё равно деана, цхьа. Хьан лата дезаш ду-кх вай, в любом случае, да? Аза, хьоьга хьан аьлла, мичахь аьлла, или лата бохуш мила ву хьоьга? Кху чохь лата аьллий хьоьга? Хьоьга ма дийца, юха, со ца кхийтар, оцо яра элар, хӀокхо оцу элар. Шевели мозгами, там поймёшь, хьо лата бохуш хьоьга аьлла, суна ца хеза кху чохь цхьаммо хьоьга лата аьлла. Валла, ма уже виъ лоху-кх со шевели мозгами олуш, баккъал цхьа шевелить ян еза ма вац суна. Уже виъ лоху, пхиъ лоху-кх хьо олуш. Цхьа ладугӀу, дугӀу, а метте, хьо тӀелата аьлли бохуш, маца хьан элар хьоьга кху чохь тӀелата веза саний? Сталитиш Мурадо, дика Мурадо объяснить дича кхета со деана. ХӀун дийца лууш вара, босс, сайна хууг мер ду ас. Вай тӀелета ца деза цхьана боссокх чохь, цхьамма дас ца аьлла цхьанний тӀе, нохчий цӀа а ца хьала цхьанний тӀелеташ, цхьанций тӀемаш беш. Нохчаш даима шайн мохк, шайн маршо ларво гӀиртина-кх мостагӀашех. Даимна историяхь по сегодняшний день вай цхьанций тӀом бина дац, тӀом беш берш гӀазкхий бу. Вай царех вай мохк, маршо ларъян гӀиртина ду, гӀерташ а ду. И тӀом, и хӀумаш хила йиш йолуш дац вайца. И жима хьалха хӀокху чу ваьлла хилла волу Абрек бохучо. Ӏад-Ӏа деза вай, хӀунда боху кху Абрек цӀе йоккха кхуьнан яздина, Ӏад-Ӏа деза вай а боху кхо дон. ТӀаьхьа ца кхиира со цуьнан логикан. Ӏад ца Ӏийна вай хӀума деш дац, но бакъдерг дуй, бакъдерг вай дӀадийца дезаш ду-кх. Дела, суьркхач вай галдаьлла, кху дукха вай цхьа чистое чувство, цхьа адамо деш долу къамел, цхьа положение, цу ситуаци ца кхета вай, багахула дӀааьлларг бен, ма-дарра хӀума дӀааьлча бен кхеташ дац вай. Язык без костей олу, он может и бакъдерг дийца, и пуьчаш бутт ша бакъдерг дуьйца а бохуш, иштта а йиш ю цунна. Цхьа шестое чувство ца хуьлу, цхьа самосохранение, цхьа. Может, цо Ӏад-Ӏа деза бо, переждать дан деза бо, может, он имеет другое, прямо дӀаала ма ца дезий цо, примерно бахархам, и цунах лаьцна бу вообще бахарца. Цхьа адамо деш долу къамел царна, цунна лелар царна адам определить ца дан ло вайга дац. Вайн прямо багахула дац, дӀаала дезаш ду-кх и дуй ма-дарра хӀума. И ма-дарра дӀааьлча, хьуна ах реза бу, ах реза бац, и ю-кх и проблема. Не, ша веган цхьана стагана цхьа цӀа хила я хир вац реза, и невозможно хӀума ду. Ша вега хуьлийла дац. Даже, Цунна хӀун до вай, цунна хӀун до вай? Даже пророкашна а ца хилла ша вега реза, даже богаш буй, деланаш буй, дукха бу Иисуси, Аллахи, Будди, Мудди, шорта бу кхуьш, царна ма бац ша долу адам реза. ХӀорани шен цхьа последовательш хуьлу, хӀорани шен цхьа врагиш хуьлу. Просто большинство, къоман большинство хила деза-кх цхьана идея тӀехь, цхьана нийса хӀуманна тӀехь. И это большинство выиграет. Выигрывает постоянно. Цундела иштта хуьлийла дац ша верг цхьаьна реза волуш. Реза ца хуьлучарна хӀун до вай, царна условия йой вай цхьа? Реза воцчун, да, реза воцчун цхьа а хӀума ца до, реза воцург, ас вай дӀа ма боху, большинство, как говорится, меньшинство подчиняется большинству доху дуьнен чохь лелаш дерг босса. И массо а меттехь ду, даим хилла ду. Если большинство, конечно, логически большинство выигрывает всегда, значит, меньшинство молчит или соглашается, или уходит в оппозицию. Нормальный махкахь, нормальный пачхьалкхехь оппозици хуьлу. Нормальный йоцуш йолу пачхьалкхехь ца хуьлу оппозици. Ахьа ма боху, вынудить бо уьш. Оцу большинствоно шена луург дойту цаьрга. Вайга муха дойтуш ду тахана? ГӀазкхий шайна луург дойту-кх вайга? Вай цхьа а бакъо яц, я цхьа а хӀума яц-кх вай, оцу аренца доллушехь, вайна тӀехь лаьтташ долу хьал дийца а ца доьхку-кх вай. Со кхечу хьуна, со хьалха вара хьуна кхечу, со хӀинца кхечу хьуна бохучунах. Ма-дарра дӀа ца аьлча, дӀа са бохург ду со кхечу хьуна. До. Делла да, дика ду-кх хьо цхьаъ мукъане кхетто сила болу нахана юкъахь. До, ду, удугга вацара цо аьлла долу дешнаш, дика ойла йичхьа, цо боху, мы как наши начальники говорят, мы будем строить комбайны и заводы, бах цо, хьажал. Юха эцца хӀара дош олу цо. И, бох цо, и мы будем жить хорошо, олу цо. Или, олу цо, то олуш догӀун и дешнаш. Мы впервые в 20-е столетие, догӀун, нападём на кафиров, олий. Хьажал, ахча хьаэцна стаг ву хьуна. Ахча хьаэцна цо, цхьа миллионаш ду цо дуьйцуш дерг, полтора дуьйцу цо, ле 2,5 дуьйцу цо, и главное дац, ну, какие-то деньги он взял, и он хорошо живёт. Нахана он не хотел этого хорошо, дуй, мы будем строить комбайны, заводы, как нам начальники говорят, будем жить хорошо, бах цо. Нах хорошо Ӏуьйтуш бац цо, ша хорошо Ӏуьйтуш ву. ХӀетте а цо йина йолу, цигахь подмена дац иза адаман. Юха и ахча хьа а оьций, юьстахволий. Ас желать деш дерг, чтоб все чечены жили хорошо, чтоб их не убивали через каждые 50 или какой-то лет, дуй. Вообще никогда не убивали, дуй. И вот это я желаю, и муха нисдийр ду суна ца хаьа, сан ницкъ бац, цундела и ницкъ болчуьнга, грамотный хьекъал долуш верг вац. Ас аьлла цхьа дош хьаоьцу, Мурада аьлларг хьаоьцу, Люхарг, Ибрахим, Тесла, мела бу уьш, Вендетта. Иштта дӀахьур дацара те яр бохуш. Кхетар ву, ас иза кхин цхьа оцу пример яьлла, сайн туьканца связанный ю. Любой туькан чуьра хӀума ахча дӀа ца делларг, намеренно и динарг вуй, намеренно лачкъийнарг, намеренно кассан тӀехь самообслуга тӀехь ахча дӀа ца делларг, иза хьалоцуш ву, как злодей считать веш ву. Не намеренно хилларг дуй, ца хууш хилларг, ца хууш. Там, или он перепутал, или он не знал уже, хьо цу тӀекхаьчча, цунна къамелица цунна леларца хаьа хьуна и дуй. Ицу метте а прощать деш дуй, дӀало, дӀало, ахча олу, дӀагӀо олу, кхетий. Изза же ду, хӀинца вай дийцам дийцар вай политик, хаа еза. Примерно хӀинца хӀора адамна шен чуьра и дӀа а волавелла, шен чохь долу шен доьзал, гӀиллакх-гӀуллакх а Ӏамийна, нахана сий тӀе тӀекхийтар боцуш, уьш дӀабехи, уьш даже мел чӀогӀа хьан карабахча, если они не знают, дуй, царна ца хаьа и хӀума, цаьргара спрос яц. ХӀинца олуш хӀума ду-кх, незнание ца хилча, ответственность хӀун ло. На самом-то деле хьуна ца хаьа и хӀума, ца хууш хилла-кх хьан и, ты не в курсах. Хьоьгара спрос яц. Ас иза кхин пример яьлла, со до Пятигорске воьдучу хенахь дуй, со охьаваьккхинера ден гӀазкхаша таможнехь. Со охьаваьккхинчу хенахь сан военная печать дацара. Военная печать ца хилчахьа, дӀавогӀуьйтуш вац, дехьаволуьйтуш вац, штраф тухуш ю. Кхетий? Ас хӀун дира, хьан охьа а ваьлла, сан дурачка прикинулся, да, иштта цо хӀун юьйцу те хой. Цо соьца объяснить дечу хенахь, цунна шинна а неудобно хир долуш, да? Цунна ша шен хьожа йогӀур йолуш дуй ша лелочун. Я вот так стоял, как наивный дурак, слушаю его, да, цо юьйцучун тӀаьхьа ца кхуьуш санна. Я не знаю, босс, у меня нету там, туда-сюда, вообще понятия не имею, что да, варса, ха, варса, да. Он видит, что я не в курсах, что я вообще не понимаю, что происходит. Ладно, езжай, боху со, иди езжай, я говорю, я хӀума яц, дуй. Это, а если я был бы в курсах, и я начал бы свои права качать, подожди, ты чё, начальник, у меня, я, не я, бяха, он бы меня там жёстко, короче, и не пропустил бы, оштрафовал бы, шега далуш долу зе дина, дӀавохуьйтур вара цо, в обиде со дӀаваха а везар вара. А я просто прикинулся дурачка. И всё, с меня ответственности не было, и меня пропустили, дуй. Иштта, кхетий момент. Эзар балагӀ валело, дика дуккха, иштта хьекъал кхетта, кӀелхьарваьлла. Деррис, да. Иштта кӀелхьара со миччара а волун, да, со лет, пример, олу Европе, ахь тоьхна чу вулли, зайв, со лата а летта, хилус сайга хӀума аьлча, хилус туха а тоьхна ханас, хилус Ӏедал хьадеача, вай, хӀун хилла аьлча, хьан накъост суна коча веана, вай, и хьуна коча веанехь, хӀумам кхунна ма кхетта аьлча, Дела, я оборонялся, ден, дуй, цунга хатта олий, дац? Кхетий, ицу накъостий бехк барий, цунна бехк хилла дӀа олу. Церан гражданинаца делхар дац дов. Дукха даьлла, дукха даьлла, хӀора дийнахь чу. Дукха даьлла, дукха дийла дов. Это от этого не зависит. Кхеран да а дац и гражданин, ца гражданин. Дела, хьуна штраф ца тухуш я уголовный дело ца деш, хьо цара вуьтийла дац. Дика вариант ю шуна ас подсказать. Дурачка прикидывайтесь, и всё. Овдал саган меттиг буьту хьамма. Маршалла ду шуьга массаьрга, как раз цо и таможня юьйцуш, ладоьгӀуш Ӏаш вара со. Нальчикани, Пятигорскани юкъера таможня хир ю цо юьйцург, наверное. Цхьана хенахь цига лелла со, олу ден дигахь сехьа вуьйлуш. И дика позиция ю, цо хьалха дӀа дурачка, дӀа прикидываться дина, дӀа Ӏатий деза вай ша дерш. Всё наладится само собой. Нийса дац? Хьо провокаци йолуш ву хӀинца. ХӀунда ду со провокаци? Хьо ловгӀеташ ву хьо, хьай. Провокаци йолуш ву хьо, иштта. Я с дурачка прикидываться даже не знаю, что я дурак. Провокаци еш вац и, просто хӀинца хьан понятиш и, тхан понятиш и цхьаьна ца йоху босс. Хьайн шу понятие царни сайн пайда боцу ваккхийтам йиш яц сан, бакъдерг дийцича. Ажа, Дала дукха вахийла, Дала аьтту бойла, хьо пайда боху. Кху чуьра чаьрга бохуш ма дац, и хьо пайда боху боцуш ваккхийта. Нет, и цуган понятие связано ю бо, ас боху. Нет, цо боху ша, цо ша боху, гӀазкхи вала. ЛадуьйгӀуш, шу со полностью. Пайда боцуш ваккхийта вариант яц ши боху. Ажа, примерно, кхин цхьа пример яла ас. Пятигорскахь, примерно, Пятигорскахь а деана, балха баьхкина болу вай кӀентий деана, болх хир бацара цигахь аьлла, дера хир бу-кх аьлла, хьабаьхкина болу кхо-виъ кӀант под Новый год деана. Чоьхьа кхача ца кхиира Пятигорске, сразу къаркъанаш яц, пивнаш яц, шайн мал шайн дӀахийци цара, дац полный рост. Ю на утро деана, балха доьлхуш, короче, дац, буйси халла кхо-диъ даллалц къаркъанаш мийлано кхара, ю Ӏуьйранна тхайн балха тӀе доьдучу Ӏедало сацдо-кх полицино, милици ю, полици ю, вуй церан. И цо сацдо. Сацдо хӀокхунна, хӀокхул хьалха сацийна шайн местный наг ву церан, шайн местный наг ву церан сацийна. Точно иштта мел волуш штраф выписать еш ю цунна, 30 тысяч рублей штраф ю, на 2 года лишение прав ю цунна выписать еш. Машен хьа а яьккхина дӀавоьдуш ву. Праваш хьа а яьккхина. ХӀорш тхо а совцийта цунна тӀаьххье. ХӀокхунна и система ю, только вукхул а чӀогӀа мел ву кхарна накъост, дац, иза аппарат тӀе хьагайтал. Всё, штраф яздеш ю, дац, дӀадуьйцу кхара, схьадуьйцу кхара, дац. Кхета иштта туда-сюда, гӀуллакх ца хуьлу, дӀаяздеш ю штраф. ТӀаьхьара соь боху ас нах, делахь, хьо вистхила боху деана, да. Ас тӀе ван, ас боху, слушай, бас, короче, у нас такая ситуация, боху, вот ребята ко мне приехали, бас, да, мы на работу едем, короче, иштта, иштта хӀума дара хилларг. Короче, объяснить де ас цу накъостана, валлахӀи, бакъ ма ду, соь хьахьаьжча боху цо, дац, керста вуни, гӀазкхи вуни, мент вуни, суна ца хаьа, кхин мила ву. Соь хьахьаьжча боху цо, подожди, боху, щас этот уедет, боху цо соьга. Подожди, тогда поговорим. Делла, бжа яздеш сан кепаш хӀиттина, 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 дац, и важа и шайн мессанаг дӀа ма ваха, дӀа ма ваха, дац, машен хьаяьккхина. Кехат дуй шайн протокол, церан и датӀо йиш яц боху. Церан и шайн по номеркам ду. И протокол дата а дина, езжайте аьлла, дӀа ма дахийтара цо тхо, кхетий? Цундела есть человеческий фактор. Любой закон дуй, любой закон, ял человеческий фактор и необходимая нужда, яс, нужда. Оно всегда превыше любого закона, если ты это делаешь по-человечески. Но хьо адамал яц, хьо по беспределу лелаш вуй, ну, чекх ца долу кхузахь, иногда чекх ца долу, да, по беспределу. ХӀума чекх. Ва мича ву? Россия ву? Со вац Россия, со Европе ву. Даже кхузахь хилла-кх суна, Европехь хилла-кх суна. Милохчу пачхьалкхехь ву? Со, например, Германия ву, кхара шайн гражданинан а муьшкехь боьха тӀеоза ву кхара. А кхечуьнца хьан тӀебехкинчаьрца цхьа дов далахь, хьо лечаш волуш валахь даже, кхин серьёзно воспринимать ца до. Кхузахь дуй, хӀинца массанхьа дуй чӀагӀделла. Хьалха дацаре, хьалха вай нохчий хӀуъа а дича а кӀелхьарбовлуш бара, дац, кӀелхьарбовлуьйтуш бара специально Ӏедало. Хьалха дуьйна, хьо билет доцуш, хьо автобус тӀехь хьо лаьттача а, хьо дӀавохуьйтуш вара, хӀинца хьо билет доцуш лацахь прямой депорт еш ю кхузахь, дац, хийцаделла и хӀумаш дуй. Ну, даже кхузахь а со цхьана ресторане воьдуш вара со, да, цхьана ресторане воьдуш волуш, нисса ах оцу ресторане дӀакхача новкъа ваьлла, сайн целый день, сайн подготовка, сайн дийца а дийцина воьдуш волу, цхьана нохчичо телефон тӀе элира соьга, брат, делла да, брат, поездан тӀаьхьавуссуш вара ша, автобусан тӀаьхьавуссур ву ша, билет дойр ду шен, дӀакхачар хир дац шен, ша дӀакхето йиш ярий хьан, элира цо. Да, цхьа жима нерваш меттахъуьйлура сан, да, суна ца дийзара, юха а вирзина, и дӀа а вахана, и дӀа а вигана, да, хьа а вигана, короче, сайн де, да. Ну, я подумал, делахь, нохчи ву, витийла дац, аьлла, со юха а вирзина, юха воьдуш вара-кх со, дац. и волччи, и дӀавига оцу поезде. Прямой трасса бу и, да, цхьа жима догӀа догӀуш ду вайн, 60 ваха везаш, 97, 98 воьдуш волуш Ӏедало сацийра со. Со Ӏедало сацичахьа, соь боху, мича воьдуш ву боху, ограничение 60 бен яц, хьо 98 яьккхина воьдуш ву аьлла, документаш хьа а эцна, короче, дац, цхьа язо гӀерташ вара. Ас бан накъосташка бан, сайн ситуация ю боху, со ресторане воьдуш, накъосташка телефон тоьхна дохуш, хӀун ю, аса дӀакхийтур вацара, тӀаьхьа вуш билет ду аьлла, воьдуш ву со бан ас, дац. А прямой некъ буй бу бан. Цхьа светофор юй кхузахь яц, цхьа пешеход юй яц. 94 ваьшшина юкъахь, 94 юй, 8, и ваьшшина юкъахь йоккха и юй и скорость. И йоккха скорость там яц, но закон запрещает, бо ас бо сан жизненное обстоятельство ю бан ас, да. Со и так ву боху, дог даьтта воьдуш. Цундела хьайн формах сан чам ца боккхуш, хьайн формах сан чам ца боккхуш, суна кехаташ хьа а лой, со дӀавахийта бан ас, дац. Делан дуьхьа бакъ ма ду шуна, да. Со иштта хьажа а хьаьжна, дац, сан кехаташ хьажа, йижа аьлла, дӀавахийтара со. Со ала гӀертарг хӀун ду? Хьо пуьчаш ца буч до, гарзанаш ца уьхуш. Хьо нормально, хьо чекхволе по-человечески. Адамаш шорта ду, кхечу нах шорта бу, гарзанаш ца ухкуьйту хӀинца наха шайна. И ала гӀерта. Делахьа, воккха стаг язйина хьо африканский Германия Ӏам вац аьлла. ХӀара ву Германия ю-м ца хаьа суна. ХӀокху совгӀат латта тӀехь Ӏам ду иза, хьо бакъдерг дийцича, хӀокху Германехь 16 латта, 16 земель олу кхара Германехь берш кхетар бу цунах. Оцу хӀора латта тӀехь шай-шай цхьа законаш, правилаш ма ю кхеран разный. ХӀокху совгӀат латта тӀехь сайн шина бӀаьргана гина долу хӀумнаш ду ас бохуш дерг. Кхузахь туркаший, кхечу къомах цхьа дов даьлла леташ, суна гина-кх полици царна тӀехъелла дӀайоьдуш. А шай соьца волу накъосто, шай гражданинан буй тоьхна аьлла, и цхьа боьха жопе ийзош, эца адвокатка гӀула 1500 дара, 2000 евро делла, иштта висира. Даже чувалла хьийзош вара-кх цара. А вуьшта кхузахь туркаший, и разный нах девнаш дуьйлу, дечигаш ечу вовшийн движенеш хуьлу. Суна ца гина царна кхин хьуьйлера хӀума а кхузахь деш. Шайн гражданинах хьакхалуш ца хилча, цхьа иштта ца гина-кх суна уьш кхечаьрца вовшийн церан дов даьлча. ХӀинца ас примерно цхьа накъост лоцу-кх. Босс, цхьа хаттар дайтахьа хьоьга. И Пятигорскехь таможня мичахь ю цигахь? Пятигорске воьдуш, таможня ю, Чермен, Чермен ю, хӀу ю, масийтта ю кхуьш. Ну, таможня ма яц и, пост просто, милицейский пост. Ну, хӀу пост яла деан, дац, хӀу ю хӀара, камера тӀера охьа а бохуш, дац деан, чу а буьгуш, хьа а буьгуш деан, лелош пост яра. Ну, таможня ма яц и, таможня боху, хӀу ду хаьий хьуна? Таможня боху. Ну, примерно, да, кхин таможня до страна пересекать еш, кхечу пачхьалкхе воьдуш ю, ара пост ю, типа. Иштта пост. А несколько раз таможня, таможня мичахь ю те бохуш, думать деш, где там таможня бохуш. Ну, сам, ас сам пример ялош дуьйцуш ду, если именно, ойла яйта, хьан корта заби, просто пример ялош дуьйцу ас, да? Для примера, да, дуй. ХӀинца примерно ас кхин цхьа хӀума олу, ас хӀума лачкъош волу саг вуй, хьалаьцна ас лаьций, суна хаьа-кх цо, цул а хьалха а лачкъийна-кх цо. Короче, суна лачкъош гина и, ну и лаца ца кхиъна со. Но цунна ца хаьа суна ша гиний, ас лоцу и шолгӀа. Ас лаьцча, ас олу цуьнга иштта, ша дӀавахийта олу цо, дӀавахийта, ша проблемаш ма е шена, иза хестало и массо а агӀор, да. Ткъа ас олу, ахьа лачкъийний кху чохь хьалхе хӀума? Цо олу, ца лачкъийна хьуна, ас Делан дуьхьа, ас лачкъа ма ца, жизни первый раз хилла ву со, туда-сюда олу дуй. ТӀаккха ас олу, аха, хьо суна гарза волу гӀерта, шу дера вахийта, ас хаза а дуьйцуш цунца. Цо сан, хӀа, ца кхойкху ас Ӏедал, уже кнопка тӀетаӀийна ю сан, хьадогӀуш герш долуш Ӏедал ду кхуза. Полици уже хьакхойкхуш ю, да, цунна, хӀа, кхойкхур яц ас. А хӀунда лачкъийнера ахь, сен лачкъийнера ахь бохуш дац? Кхетий, и со уже со обхитрить ван валлий, и обхитрить веш ас и вохуьйту деан. Ну, цо, бывает, что такое, да, ас лачкъийна, Дела, къинтӀера вала, кхин лачкъор яц, дӀавохуьйту вариант ю я, вахийта, вахийта, ца вахийта, ма вахийта, со олий, дӀавало, дӀагӀо олу ас, кхетий? Иштта человечность, тоже человечность. Тоже нийса дац. А левеш ву, а ле хӀунда веш ву? А дош ма дуй иза, багардолаг дуй? ХӀан-хӀа, ас дӀавохуьйтур ву, ери важи бо, а ма бах. Дош дойуш ву хьо тӀаккха. А, нет, цо паник чо ма ю, цо вада гӀертар ву и, да? ТӀаккха ца цигахь. Лучше цхьа жима хьеста-хьестина хаза вохуьйтур волий дац, чем шен проблемаш хир ду. Дош ма ло, а дош делли, дӀагӀоьцур ву аьлла. ТӀаккха дош держать-то деза, не надо разбрасываться словами. Да, мокха ца дош дац, ала, юхаэца, дӀаэца, схьаэца. Не, это уже нохчашна хӀума дац, вац. А вай нохчи, ас лаьцнарг нохчи ма вац, ас лаьцнарг нохчи ма вац. Разница дац, разница яц. Хьал ас, я тебе пример приведу. До войны первой ещё, да, по всей России болх беш, дӀалош, хьайош лешат. Нехан ахча лелачу меттехь нохчи дош леларо. ХӀунда лелара? ХӀинца дош держать дан. Ой, для этого и надо, для этого и надо дош держать. А если ты будешь дош делать, а дош держать деш ца хилча, он Работа такая. Не надо, не надо такое. Нохча, нохча, тӀе ма тетти, тӀе ум ма леладе, ум, а дош держать. Нохча ву цунна хаа ма ца хаьа, валла, да, вот я Не, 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 он Германия, вот, я вижу, там ты не в Германии даже. Дика ду, мегар ду, вежарий. Шу Дала аьтто вац, Германия вац, мича вела, суна разница яц, 20 с лишним лет в Европе аш. Ну, Европа, ма аьлла, Германия. Security формация яхна ас, хьан security ву бакъонаш ю хаьа суна, ву бакъонаш яц хаьа суна. Цо мел чӀогӀа хӀума лачкъа, иттаза цо хӀума лачкъош лаьцна, цо ахь цунна туху ахь, цо хьуна заявление чу яздинчул тӀаьхьа, хьо никогда в жизни ахь кхин security болх бийр бац. Я хьан цунна хӀума тоха бакъо яц, оцу чу а вигина, шмонать вийр ву ахь, и цо вайтахь, ца вайтахь, максимально Ӏедал тӀекхаччалц держать вийр ву ахь. Ну, цхьацца ара тухарш, Ӏоттарш, латарш, нисло. И ду вай галдаьлла, гой, со бархӀ шо ду кхузахь болх беш волу. Ас хьо изнутри дӀадуьйцуш ду, хӀун ду. Ахьа суна хаьа боху, ахьа хьайнаг дуьйцахь, кхетий хьо? Со кхузахь болх беш волу уже бархӀ шо хан ма ю. Хьажа, Америка, меньше 1000 долларов ты украл, на сумму меньше 1000 долларов. Полиция вообще не приезжает. Я Америке дӀадаха деза вай, гулделла хаза дела. Вай дош держать я деза. Хьай дош лелийта деза. Короче, шуьга хӀуъа дича а, мухха дича а дац. Шуна там ца бинчул тӀаьхьа шу реза дац. Босс, босс, оцу Гуьмсера, Гуьмсера кан вевзарий хьуна, Гуьмсера? Глава администрации вара-кх и цигахь, цхьа версна волуш, цхьа биди тӀекъа вара-кх. Суна а Гуьмси бо, суна Гуьмси ца йойза даже, да? Короче, Гуьмсера кан бац, суна Гуьмси ца йойза. Кадыров веана хилла Гуьмсе. Йо, иштта гӀала юкъа шайн гӀаш буьйлуш, иштта цхьа даиш пристройка гина-кх доман, балконан йина. Кадыров со каниг. Кана и балкон аьлла, багара долуш я. ДӀахьокхур ю, Рамзан, дӀахьокхур ю аьлла. Кадыровс, дӀа ма хьакха, хаза кечъе, цхьа куц кеппа или баркъ. Цунна дайна. ЛоьгӀургс ма балара. Америке ма гӀо, наоборот, оцу хӀуманах вада гӀорта. Соьга цхьа накъост ву бара кхузара. Иштта цхьа охотничий, цхьа чӀогӀа хаза, хаза цхьа арш ду. Иштта духкуш. Хьуна дезий боху соьга ша эца воллу, ас боху, ца деза бах ас. Урш эцам тем более ца дезара, оцу аршех, гершех, оцу хӀумашех дӀахердала дезара-кх вай бах ас дона. Воьлуш ву тӀаккха дац. И ду иза, босс, и ду, иштта адам хила деза, политик, кхин ерг, иштта цхьа говзалло, дуьненан хӀумаш, хӀилланаш, кхидерг лела Ӏама деза вай. Нийса ду, нийса ду, Дела. Шу массо а нийса ду-кх дац. Сан цхьа жима самукъадаьлла, вежарий, къинтӀера довла, просто хан дӀайолуш йолуш дац, хан выходной ду сан, сан цу хӀуманах самукъадолу дац. Уф, ай, диканиг хир ду. Дала аьтто болу массеран, Дала барт цхьаъ болу шу, Дала иман, ислам, майралла, ирс, аьтто, хӀо дуьнен тӀе дика мел дерг да, самма дика мел дерг шуна хуьлийта олу ден дуй. ТӀаккха успокоиться дийр дара вай, хӀара нуждаи, хӀара проблемаши, хӀара тӀемаши, яр недостача яц, цо иштта цхьа жимма ден дац, палбина вайна. Дальше дика хир ду, Дала мукъ лахь. Босиг нир яьлла бу. Дела, нир хьаьнга ца яьлла ала, нир ца яьлла адам дойзийна дуьнен тӀехь свобода. Хьоьга массуза яьлла нир ала, хьайн нир йолуш, хьайн и саций къонах ма вац. ДӀавала, Ӏадбит, Ӏадбит, тергал ма де комментариш, уьш язйо, уьш массарна язйо. Свободно туьйла хьайн туьйлучу хенахь. Комментариш хьо тергале волахь. Психовать дан волур ву, нервничать дийр ду, агрессивный хир ву. Спокойно хила веза, хладнокровно хила веза. Делахь и дуьйцуш волахь со наггахь сайна хуьлу, суна хьаллатар хуьлу наггахь, делахь держаться дан деза уьш. Вай жима хьалха ма-аллара, вай дуьйцучунна ша верг ва, ма чӀогӀа къамел до цо бохуш, вайна комплименташ еш, реза хир ма вац ша верг. Гой, хазнаг элира ас, диканаг элира ас, дац. Вай хезча ца мегаш берш, мел дукха бу хаьий хьуна, хезча ца мегаш берш. Цхьамма эли баркъ дуьйцуш, цхьа дийца а, цхьа эхь хета. Делахь хьо гича, иштта богӀакх шега аьлча, и мума дацара, со гича йолуш берш боху эли баркъ цо, цундела вай гича йолуш берш боху кху чохь иштта. И шен ял дела, и вайга а ялийта гӀерташ боху цо, не знаю. Ну, гой, иштта дукха вай къам, и ду вай воспитание. Опять-таки шен чуьра дӀаволавала веза, шен чуьра. Шен воспитывать дан деза, шен доьзал воспитывать дан деза, гӀиллакх-гӀуллакх, дистанци латто Ӏама деза вайна вовшийн дуй. Цхьа дистанци юй, а цхьа. ХӀинца муха хуьлу хаьа, хӀинца кху цхьа белхало веанера-кх. ХӀинца соьца иштта къамеле ван лаьа, иштта цо внимание привлекать деш, тӀе а веана, соьца къамел ца дира, цо цхьа первый попробовал моё внимание привлечь, и раз аьлла, ас внимание шена йичахьа, тӀаккха иштта улле вовш, улле вовш, он со мной познакомился, дуй, цхьа иштта цхьа къамеле велара и суьйта. А вай чу болуш лаьтташ а, знакомиться-м ца хаьа суна, сразу дӀа чу олу ден дац. Вон дерг чу олу, гӀиллакхах доьххарг чу олу, шадерг чу олу, тӀаккха вай барт муха хир бу де? Бо, со хӀокху сайташ чохьара интернет юкъа яьллачарна хӀокху чохь иштта долу хӀума ду иза. Атта ма ду хӀокху чохь. Мила ву ца хаьа, хӀун ю ца хаьа. Шен цхьа ник йина чу а ваьлла, таг хуьлу, зуда хуьлу, вайна ца хаьа, и бот ю а ца хаьа, и гӀазкхи ву а ца хаьа, мила ву а ца хаьа. ТӀаккха нохчийн мотт а бу хӀокху чохь программа чу баьккхина хӀинца. Дела да, и тохийтинарг ву хьуна, цо суна йоӀ дуьхьал ша цхьаъ и хьан тӀе а веана, ша цхьаъ. Цундела боху, хьоьга цундела боху ас, хьоьга а боху, сайга а боху, хӀокху чохь болчаьрга, иштта цхьа комментариш уьш язъеш ю, уьш ещё 10 шо, 15 шо хьалха дуьйна язъеш ю уьш хӀокху чохь, хьуьлла YouTube чохь. Вай галдаьлларг хӀун ду хаьий, ваша? Хьажа, яр санна болу нах буй, яр санна болу нах буй, Мурад, яр санна болу нах буй, хӀокхара хӀокху чохь иштта язйо шайн бела а боьдуш. Ю дӀабоьдий, серьёзно, кӀенташ, царна серьёзно къамел дан, йоӀаршна гарзанаш уху. ХӀара санначаьрга маре а боьду, хӀокхарна доьзал боху дац. Ткъа иштта кхин воспитание ца хуьлу, ца иштта дӀабоьдуш бу кхара нах ден. Бехк вай бу. ХӀокху TikTok чохь со волу цхьа пхи шо хан ю. Ну, со хӀинца хӀокху аккаунтца бен мохк чохь вистхила вац со. Сан маситта аккаунта, маситта эзар подписчик волуш, ворхӀ-бархӀ аккаунт заблокировать дайтина. И болх беш берш гӀазкхи бу. Ас беш болу болх а гӀазкхишна чӀогӀа новкъа бу кху чохь. Ткъа цара ахь чукхоьссина йолу видео юй, оцу видеона жалобаш дойту. И видеон жалобаш дойтий, и ши-кхо видео удалить хьайинчул тӀаьхьа, даже предупреждение. Мурад, йой, окхо яздинарг дац, окхо яздинарг дац, дац, кхечун дагадогӀур долуш хӀума дац. Витан босс, Витан, язош берш. Со хьоьга цхьана хӀуманна тӀе ван волуш дуьйцуш ву со хьоьга. И язош берш буй, и цхьа хӀуманна тӀе ван гӀерташ ма ву со хьуна. Со диъ-пхиъ шо хан йоккху TikTok чохь волу. Сан хӀинца а ду кхин цхьа канал ду сан чохь цхьа ши-кхо эзар подписчик волуш. Но хьалха санна цхьа хӀинца, иштта хӀинца со чохь вистхуьлу дела цхьа ницкъ ца бо ас гӀазкхашна. Суна цара чугӀоьхкуш берша, и сектанташ бац, салафиташи, ахлю-сунниташи бац, уьш бара. Со цара Бин Ладен санна лоьхуш вара. ХӀинца-м цхьа жима утянуть дина цара диъ шо хьалха, пхи шо хьалха. Вообще боьха. Оцу салафиташи именно, ас именно уточнить деш боху ас. Салафиташи, ахлю-сунниташи первый сан ненасий тӀе а кхуьйцуш дӀабуьйлой уьш, сан вархӀе десий тӀе а кхийча. Дуй, первый ненасий тӀе кхуьйдуш. Юха, ахь юха объяснить дича дац, иштта хьо бусалба ву ца баха ахь, хьо Дала, Аллах бохучун тӀехь ву хьо, Аллах некъа тӀехь ву хьо ца боху ахь, иштта боьха-м шуна дуьйцу ахь аьлча. Суна сан дино магадо и бара, олара цара. Кхетий хьо? Сан дино магадо. Цундела уьш болуш бу, аса-м привыкнуть динера царна. Привыкнуть дан деза уьш, яздо. И разный бу уьш, иштта боцуш а ю, тӀаккха кхо-диъ аккаунт долуш цхьа таг хуьлу. Цхьана аккаунт чу а волий, боьха дерш яздой, ара а волий, сразу юха важа аккаунт включить дой, цуьнан чу а волий, цуьнца а боьха хӀумаш язош, и хьуна моьтту тӀаккха уьш дуккха а бу. Бац, просто каждый чуьна кхо-диъ аккаунт хуьлу церан. Зуда хир ю и санначун чохь галнаш еш дац, бераш хир ду, дегӀа чохь доьлхуш дац. Кхетий, хаьа суна, хӀун боху, со дика тӀехкхуьуш ма воцу хӀуманна. Просто цара муха до хаьа, тӀе первый хьо сийти а кховдий, хьо ойхьаз воккхий шайца, хьо гӀуллакхах воккхий, хьо нохчалла чуьра хьо ара воккху, хьо нохчий тӀе ца хӀиттий, нохчий хьуна дуьхьал хилий. ТӀаккха хьо дин чуьра ара а воккхий, бусалба нах хьуна дуьхьал боху. И тактика ю церан. Кхетий, я это всё знаю, я это как свои пять пальцев, пхи пӀелг ца бойсу суна оццул дика, оццул хӀора дийнахь гуш болу. Дера хаьа суна и хӀумаш дика. Просто смысл тӀехь ца кхоьху со цара и леладар, да, церан дог дар, церан смысл я не догоняю. Аш вуй со, алло. Уьш 99% шаерш гӀазкхи жӀаьлеш ю. Суна дира цара и хӀума. Ца первый со сийти гӀазкхи жӀаьлеш ю. Полезный идиоташ бу. Оцу гӀазкхи полезный идиоташ бу, гӀазкхи жӀаьлеш бу. Целенаправленно царна тӀе болх беш долу жӀаьлеш ду. И шаьш лелош дерг, шаьш дуьйцург цхьа ду моьттуш цунах Ӏеха а белла, цу гӀазкхашна дезарг лелош берш бу, шина тайпа бу уьш хӀокху чохь, хӀокху чохь массанхьа а иштта буьйлабелла йолуш бу-кх уьш, да. И главное, хӀун ду хаьа, они не понимают, вай дӀадоьлча шаьш буй очередехь. Цунна тӀехь ца кхуьу уьш дац. Вай дӀадовлий, уьш хир бу уже. Поэтому вай хьалха а теттар, шаьш тӀехьа а лечкъина вай, вайх доьгӀна дац. Кхетий, шайн болх беш бу. Эй, дӀадовла со дӀа ара ву, валлахӀи, аса корта уже эхка еш бу доьгӀна дац, суна тахана мел хезна информация, просто корта уже обрабатывать ян кхуьуш бац. Шадерг обработать дина доьгӀна дац, ойла йина доьгӀна дац, через фильтрацию пропустить дина юха. Суна сан цхьа кхоллаелла йолу ойла юй сан, цунна дуьхьал хӀун карадо а хьаьжча. Иштта цхьа болх бан безаш хӀума ду. Мурад, Уьш бу-кх, свобода хьал ма ваьлла, свобода хьал ваьлла шуна, свобода вистхила ма. ХӀунда баха, иштта хӀун хилла? Ва, ва, си. Убежал. Дела бос ца суна, са цхьанций цхьа оскорблять веш, нахаца цхьа девнаш дуьйхуш хӀумаш. Сан цӀа и привычка хилла яц цхьа, илла-билла со ца витича цхьа нена, де, вари, де сий тӀе кхийча, цхьа хӀумаш дийца волавелча, тӀаккха дуьхьал хӀума аьлла ас. А так айса цӀа адамийн сий тӀе цуьнан хӀуъа мнение ялахь, цо хӀуъа къамел дацахь, цхьа сий тӀе кхийча, боьха цӀена дийча хӀумаш цӀа ца дийцина ас адамийн. Дела, сий тӀе кхийча, суна хаьа, ненан сий тӀе кхийча, хьан сий тӀе кхийча, я уже это на себе прочувствовал, дуй? Именно и салафичи, и ахлю сунничи буй. И нах бу-кх со деа-пхеа шарахь, именно и ши тайпа сектанташ буй. Ненан первый, ненан сий тӀе а кхуьйчу, боьха цӀена дуьйцу, сан сий тӀе кхийдина нах, и ши тайпа нах бу-кх. Бусалба бу шаьш бохуш, цӀокан чуьра ара а буьйлуш, да? Ва хьо бусалба ву бохуш хилча, наоборот, ахь со боьха хӀума ю, со цхьа боьха жуьгти ву со, я хӀун юьхь динарг ю бохуш хилча, со ма вара хьан сий тӀе а кхийча, боьха хӀумаш дийца дезаш верг. Наоборот, хьо хӀунда ву аьлча, суна сан дино магадо хьо санна йолу хӀуманашна боьха хӀумаш дийца. Олар-кх цара каждыйчо. ХӀинца-м дӀасавуьйту. Слышно? Алло, да, алло, да, меня слышно? Да, да, слышно, слышно. Всех приветствую, особенно Вендетту, других не знаю. Хотел бы представиться, я казах из Казахстана. Слежу за вашим творчеством, получаю знания от вас и хотел кое-что сказать. Смотрю ваши стримы, получаю знания, как ещё раз скажу. И хотел бы попросить, если вам не сложно и если вас это не затруднит, не в обиду, вы могли бы говорить, чтобы все понимали, без негатива. Просто иногда ваши беседы слушаю, и иногда, ну, чеченский язык я не знаю, и как бы непонятно от этого. Да, приветствуем, приходи свободным. И я сразу скажу, у меня не самый лучший русский язык, потому что я в своей жизни очень мало общался на русском, но постараюсь то, что я знаю, можете просить. Задавай вопрос. Всё, благодарю. Да нет, я как бы понял, что как надо, за этим каналом я как бы особо не слежу. В основном зашёл к Вендетте, познакомился с Вендеттой со стримов Пхармата с прошлого года. И вот смотрю и получаю знания, как и все адекватные люди, которые ищут, как бы, что правда, а что нет. Вот понял, что истина, а что нет, благодаря вот как раз стримам Пхармата, Вендетты, вот эти знания. Особенно хотел бы с Вендеттой поприветствовать его, если он есть в чате. Приветствую, Маршал. Приходи свободным. Кофе. Я одно скажу, я не знаю, что истина, а что не истина. Люди верят, но насчёт религии, действительно, да, Пхармат мог бы объяснить, но я в этих вещах не разбираюсь. Но я... ДӀадолу, шу концовка, со кху чу поддерживать веш ваьлла вац, шу концовка чё-то подставной ю ден, со къамел деш, вистхуьлуш, цхьа хаттар деш, хьалваьлла, иштта дӀаделира шуна со де. Я просто, я сам учусь, да, со Ӏемаш ву. Аллахо кхел йойла шуна, Алла дӀаволий. Короче, дӀадолу, бакъдерг дийцича, цхьа жима аьтто маста ю со уже, да. Мне аж плохо стало, дуй шуьга дукха ладийгӀа. Жин меттах даьлла хьан, босс. Да, да, сура, я записываю и проверяю. Я сейчас тебе вот ретро прочитаю. Сихр удалим из тебя. Бисмилла. Убежал. ХӀинца декъазгӀоне оцу Будулаевш цхьа боьха натягивать вийр вуй. Хьо муха волу? Кафир, АллахӀан мостагӀий болчу хьо муха волу бохуш. Боьха груз тоьхна, кхаллам чу а ваьлла, шу АллахӀан мостагӀий баха сахьт дац. Казах, я имя не знаю твоё, как, Мандиц? Или Мандик у тебя там, не знаю. Это просто никнейм, можете назвать Бека. Бек, я сам пару месяцев был в Казахстане, в городе Караганда. И я вам советую, чтобы вы не допустили ту ошибку, которую допустили мы, чеченцы. Потому что у вас тоже это будулачество развивается там с помощью русских. Потому что им нужна причина. Дестабилизировать обстановку надо им. Им там нужно найти кого-нибудь, или мальчика в трусиках, или исламских террористов, я не знаю. Поэтому советую вам не допустить, чтобы эти будулаки там развивались. Да, есть такое. Я помню в детстве, когда я маленький был, ещё в нулевых годах, ещё до 2010-го и так далее, когда маленьким ребёнком был, я слышал, что наша казахская молодёжь, их звали там на джихад, типа в Афганистан, что ли. Ну, я не помню, в какие-то земли, короче, воевать, наших казахов, как бы. И нам тоже с детства говорили, наши старшие, те, у которых как бы мозгов было побольше и которые более адекватные людьми были, вот, они говорили, типа, не слушайте их и так далее. У нас таких много, у нас тоже много таких людей. Это «не слушайте их» и так далее не работает. Появился человек, надо сразу натягивать, и всё. Точка. Иначе «не слушайте их, они такие, сякие». Это не работает. Это у нас 2000-е годы у нас было тоже. Не разговаривайте, не давайте им салам, не принимайте у них салам. Они ваххабиты и так далее, грязные, опасные люди. А сегодня почти 70% стали ваххабитами. Вот что случается, не слушайте их, не давайте им салам и так далее. Да, вы правы, но там у нас люди, ну, знаете, как бы сказать, затрудняюсь ответить. Ну, таких людей очень мало сейчас. Потихоньку, благодаря интернету, люди просвещаются. Я вот сам, например, у нас очень много казахов были, которые вот мне объясняли то, что вот как бы наши казахские традиции и вот то, что с исламом связано, они мне там пищу для ума давали, например. Я вот тоже думал, очень много размышлял. Я сам тоже ислам много изучал, там с 2016 или с 18. Ну, буду честным, изучал по видео в интернете, в Ютубе, вот эти каналы Атава Ихсан, там Миссия Даават, там ещё много таких. И как бы слушал, и вроде некоторые вещи были, некоторые вещи вроде были как бы логичные, а по некоторым вещам, ну, были вопросы, никто как бы ответить не мог. Потом в прошлом году наткнулся на Пхармата, начал очень много смотреть, много стримов, очень много видео, и там он чётко-чётко, как бы сказать, вот источники приводит. Я сам вот иногда вот записываю для себя конкретные хадисы, аяты из Корана, сам беру, читаю, и да, как бы правильно некоторые вещи, ну, как бы не сходятся, да, как бы не сходится. Ну и в основном, как Хармат говорит, в основном большинство, 99% или, может, 90 людей, в основном никто эту книгу как бы не читает, да, как бы не читает. У всех своя жизнь, у всех свои заботы, как бы там то, что в интернете сказали, люди поверили, и всё. Никто особо её изучать не будет, как бы сказать. Ещё хотел выразить благодарность Вендетте. В одном из стримов Хармата он сказал такую вещь про веру. То есть, как бы, вера и религия — это как бы разные вещи. Он говорил про веру, как бы сказать, память вернул. Он рассказывал, то есть настоящий верующий человек, он не будет как бы показывать, что вот, типа, я верующий, в открытых местах не будет говорить об этом. И он какой-то пример привёл, вот, говорит, вот если как бы жалко человека, он хочет помочь, ночью приходит, там, деньгами или там чем-то поможет, там, постучится, уйдёт, и никто не будет знать, кто это конкретно. Вот, как бы вернул память и разъяснил этим примером различие между религией и верой, да, это тоже как бы разные вещи. Многие люди не понимают эту разницу. Я не скажу, что я прям очень... Я сам до сих пор тоже изучаю свои казахские традиции, историю и культуру. Просто мне тоже стало как-то странно то, что у нас в Казахстане, знаете, потихоньку вот эта арабизация происходит. Очень таких мало наших традиционных казахских имён. Люди себя по-другому, короче, ведут и так далее. Лицемерных людей очень много, которые там клянутся, а в итоге поступают совсем по-другому. Но и хороших, адекватных тоже людей очень много. Просто я считаю, их нужно правильно обучать. Очень много тоже наших казахов, которые тоже самостоятельно думают, ищут, понимают, что да как. И как раз благодаря вашим стримам как бы получаем просвещение, так сказать, свет знаний. Да, разные там в Коране тоже Аллах говорит, верующие, они, знающие, это были пророки. Знающие в смысле, что есть действительно Бог там и так далее, это были пророки, а простые люди — это верующие, они просто верят и всё. Знать никто не может из простых людей. Из верующих более адекватные — это кораниты, чисто которые на Коране держатся. А остальные, вот, которые на сунне и так далее, хадиса, вот они уже радикальные и агрессивные, и даже всё, что плохое у этих людей, короче. Маша, массо а, цхьа интересная просто мысль дагеанера суна. Постоянно цхьа обвиненеш хеза суна, баьхка ма биллаш. Постоянно цхьа обвиненеш хеза суна в наш адрес, то, что цхьа, сейчас на русском скажу, чтобы все понимали. Нас обвиняют в том, что мы приводим ложные хадисы, которые там евреями написаны и так далее. Но самая тут ирония в том, что как раз-таки мой чеченский народ заманили в эту религию, ислам, именно лжехадисами. То есть, если бы мы в действительности приводили лжехадисы, эта религия, ислам, она стала бы настолько чище просто, вы просто не представляете. Нас, чеченцев, как раз-таки этими лжехадисами привели в ислам, говоря нам то, что там рай находится под ногами матери, то, что пророк там, бедняк какой-то, ходил с камнем, привязанный на животе. Вот как раз-таки лжехадисами чеченский народ и привели в ислам. А теперь, когда мы открываем настоящие хадисы, показываем, что написано в Коране, тафсиры, нам говорят то, что мы там искажаем их веру, их религию. Просто такая любопытная мысль пришла мне в голову. Это будет, потому что Они правду не хотят слушать. Человек, который всю жизнь держится на какой-то религии, хотя он сам её не изучал, большинство, 99% слушают этих учёных. И когда ты им говоришь то, что там есть, они это не могут принимать, они даже боятся даже думать об этом, потому что они сами её не изучали, они не верят, что это есть там. Кхетий хьо, цундела тӀе ца лацало иза. Процентов, Мурад, 100%. Просто шаьш Ӏехдиний, шайн гарза аьллий, и хӀума дуй, и признать деш ца, ага. Да, печально, суна чӀогӀа обидно, да. Вот, например, ю хьуна, вот когда я лично, когда я был ваххабистом, мы постоянно спорили с суфистами. И эти суфисты вообще ноль внимания, короче, а дуьйцург дац, вообще тӀе ца лоцура цара. И сегодня вот хӀара ваххабисташ буй, кхара точно цара санна и хӀума ду кхара лелош дерг. Ахь дӀа аьлча тӀе ца лоцу кхара. Иза точно, иза ду-кх цара кхара лелош дерг. Сайн хетарехь объяснение мегий цу хӀуманна? Объяснение аьлча, сан дог кхоьллина ойла. Хьажал, примерно, хӀинца Европе хьабаьхкина молодёжь ю, хьалакхуьуш бераш ду. Они видят человека с бородой, опрятный, дома жена покрытая, дети растут, кхетий, он на бэхе, он, как сказать, цхьа пример подражания ву-кх. И ему, конечно, будут хотеть ему подражать, дуй, хоть будут хотеть быть похожим на него. И он шен идеологию видит, что, да. Так, это, понимаешь, а у этого человека взять, подумать, ой, он даже не будет думать, он будет стремиться туда же. Этому человеку говорят: хьажа, хьажа, короче, оццахь и ву, и ву, и ву, и вай сий тӀе кхийча ву, или цо вайга хӀума боху, вало, короче, тебе надо. И ваха а води, цо дац, дац движение йоккха, чтобы показаться своему вот этому кумиру, дуй. А это всё сверху делается. Говорят, давай мы тебе, короче, дадим свободу. Вайна хилларг хӀун ду хаьий хьуна, босс? Иштта дуй, Мурад? Иштта дуй или иштта дац? На самом-то деле иштта ма дуй. Ас вайна хилларг хӀун ду дуьйцу хьуна. Вай, вайна хилларг вай хенан зударий ца бахкар, ладогӀа, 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 свободе. Вай и насчёт религии дерг ала воллу со. Вай, чтобы что-то принять, нужно сперва это изучить. Кхетий хьо, хӀинца, я тебе даже простой пример приведу. Ахь машен оьцуш елахь, ахь телефон оьцуш елахь, ахь хӀуъа оьцуш елахь, цкъа дуьххьара и хьажа хьожий, диканиг мила ю, пайдехь ерг мила ю, выгодно мила ю, с гарантией мила ю, ша дерг талла а толлий бен ма ца оьций ахь машен елахь, телефон елахь, хӀуъа оьцучу хенахь. Хатта а хӀоттий, дага а волий, хьо изза хила дезаш ду цигахь. А нас с детства, хӀинца со дуккха а, хӀинца и религиозный нах болчу каналаш чу ас комментарий язйича, вообще, я со аракхуссу цара, я со галваьлла ву, хӀара ду олий, тергал ца во цара. А на самом деле, вай кегий долуш дуьйна дӀа бусалба ду, бусалба ду бохуш, иштта и внушать деш хьалакхиъна ду вай. Вай ваьш изучать диний, цу чохь хӀун долу хьаьжжий, я хьайн даго и къобалдо ас действительно тӀелоцура аьлла, иштта тӀелаьцна ма дац и нохчаша и дин. ХӀинца примерно, чтобы сказать, например, или ислам, или христианство, или буддизм, или кришнаизм, царех истина мила ю хаьа, дӀаяйа аша и микрофон, шайн Делан диш еш дис ца хуьлуш хенахь, хӀунда летайо те и хьал вистхуьлуш ца хилча мукъан? И религиш царех цхьаъ шен даго къобал еш я ца еш, истина ю я яц аьлла, и хӀума хаа и ша йолу религиш изучать ян езаш ма юй, на самом деле вайна и хазахетахь, халахетахь, иштта ма дуй и. ЛадогӀа со валлалц, собар де, перебивать ца веш. А хьо жима волуш дуьйна да, хьайн чохь дуьйна, арахь, хьайн компани юкъа массанхьа окружающий среда с детства бусалба ву, бусалба ву бохуш, хьалакхиъна ву. И оцу тӀехь хьайна хетарехь, моттарехь, хьо бусалба ву, бусалба дин бен цӀена дац, нийса дац, и истина ю, кхидӀа ер шайга придумать йина ю бохуш. Лелаш ву со а ву, хьо а ву, любойниг ву. И изучать дина ву. Мурад, ахь элар айфон, телефон ваха а води, хьажа а хьожи, дика хӀунаг ю а хьожи, оьцу элар хьа оьцучо, хьажала. Во-первых, телефон, да, ахь нисбо, хьажа а хьажа, изучить дина, хьайна хӀунаг дика хета, хьайна хӀунаг подходить ю а. Но хӀинца ахь дика ахь ойла йой дена, дукха ягинца айфон ю оьцуш, айфон, айфон олу, о, айфон, не знаю, оьцуш ю, реклама чӀогӀа ю айфоне, реклама ю кхечу телефонашалла. Ткъа масса айфон эца гӀерта кхетий, уьш даже хьажа а ца хьожуш, шаьш эцале айфон. Они слышат, айфон дика ю олий. Воьдий айфон эца кхетий. Это знаешь как? Это как, что модно, что модно, да? Реклама дика йиннаг хьаоьцу. А на самом-то деле... Согласен, да, да, точно. Вот ты и ответил на мой этот, сан къамелан а жоп делира цунна. И нушить до. А на самом-то деле диканаг Samsung ю, Samsung кхинаг на самом-то деле. И самый богатый оха дуьнен чохь богатый болу нах каждый чуьнга Samsung ма ю. А рекламируют. Идиот, бедолагига айфон ю. Да, и вот да, да, то же самое. И пример, и внушить до хьуна. И вайна иштта дина ду и внушить. ХӀинца. А на самом деле вай мел чӀогӀа хӀинца и вайна хазахетахь, халахетахь, ахь а эцо метте хьажал, хӀара ислам дин ду, Къуръан ду хӀокхахь. ХӀо меттехь Библи ю, хӀо меттехь буддизм ю, хӀо меттехь кришнаизм ю, мировой религиш ю-кх уьш, юй? Кхо-йиъ религи, мировой религи ю уьш, дуьнен чохь большинство наха ле къобалдеш религиш ду уьш. Вот, например, хьо хӀинца вай нохчиш олу-кх, хьо дуьнен чу ма ваьллехь, хьо бусалба хуьлуш ву, ну, хьан дас-нанас хьох я бусалба во, я керста во, олу-кх вай, иза ду иза. ХӀинца уьш шаерш а хьаэцна, уьш изучить ян езаш ю, чтобы хьо хьайн даго къобал деш, да, хӀара хӀума сан даго къобал до, хӀара суна истина а хета аьлла. Оцарех цхьаъ выбрать дан, ты должен сперва это всё изучить. И боху ас хьоьга. А так, иштта и внушать деш, и внушать деш, иштта ду и, иштта ду и бохуш. Иштта лелош ду и вай дукха долчара. Можно ещё кое-что хотел сказать, упомянуть? Ас религиш яцара, шу ас телефон чуьра, шу дуьйцуш гечдича. А запись сан, цунах дополнить делаешь, если что, я по телефону. А можно кое-что ещё упомянуть? Можно, можно. Я вот, например, вчера, когда сидел на стримах у Пхармата, не получилось как бы присоединиться, вот как с вами, и очень много слышал, то, что Пхармат с разными людьми как бы им отвечает на их вопросы, приводит ссылки, конкретно говорит, что как есть. Вот, и я вот не пойму людей как-то странно, они говорят, как бы вам объяснить, ну, что ты можешь привнести там вместо ислама, типа, какую ты религию исповедуешь и так далее. Там у них как-то странно с логикой то, что, типа, если человек, например, он не мусульманин, не исповедует ислам, значит, он как бы, как будто он плохой человек, типа, обманет тебя, у человека как будто нету совести, знаете, как говорят вот эти, типа, ты атеист, ты там сразу дьяволопоклонник и так далее и тому подобное, что ты можешь принести вместо ислама? И, как бы говоря, судят человеку, по какой религии он исповедует. Как будто он не рукопожатный, как будто он пытается, будет иметь дело с человеком, и если он узнает, что он как бы не мусульманин, не исповедует ислам, значит, он всё, типа, мы с этим человеком не общаемся, он какой-то другой. Можно я тебя прерву на секунду? Что я не понимаю одной вещи. Что цхьана хӀуманах ма ца кхета. Нохчалла дуьйцу ю, лой дин тӀе ма догӀу вай, юха а доьгӀна дац. Просто цхьа динах лаьцна ца лаьара суна, со дешан вац, а цхьа, это, всё равно цхьа нохчалла вай проблема шийца дӀахӀутту вай, и дуьйцу, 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 сразу дин тӀе доху вай, опять-таки упираемся туда. Те да доьгӀна дац. А, ещё хотел, знаете, одну тему привнести, насчёт вот ислама и то, что нам в детстве говорили, знаете, вот ислам — религия мира и добра и так далее, подобное. Ну, от разных людей слышали. И я помню ещё в детстве, это какой 2013 или 14-й, я тогда в школе учился, и у нас была, знаете, предмет такой, всемирная история. И я там, когда я её читал, я ещё читал, там была как бы глава про Кавказ. Вот эту тему хотел ещё вчера сказать, как-то присоединиться не получилось. Я вот читал, что на Кавказ ислам пришёл там с войной, то есть насильно людей заставили, как бы, как сказать, под эту веру как-то присягнуть, что ли, вот как-то так. Не могу, правильно не могу этот мысль поставить. Я ещё тогда тоже в детстве задумался. У нас в Казахстане учебник седьмого класса, и я там читаю то, что на Кавказ, ну, там, конкретно, не помню, говорили про Дагестан или Чечню, что туда как бы ислам пришёл огнём и мечом, короче, насилием, да, а там нам ещё говорили, ислам — это религия мира и добра. Я ещё вот это запомнил в детстве, когда в школе учился, мне тогда 14 лет было. Я ещё тогда начал задаваться вопросами, как это так получается. Но я ещё помню то, что армяне и грузины, они остались христианами. Ну, я тогда в основном про Кавказ мало чего знал, вот. Алло. Алло. Да, да, слышно тебя. Да, вот эта тема. Вчера как раз хотел этот, попасть на этот стримы к Хармату, это хотел высказать. Странно тоже. У него, по-моему, идёт чат, если я не ошибаюсь. Да, туда попасть, знаете, очень сложно. Там большая очередь стоит, очень много людей. Да, большинство не доходит. Например, Ман, под конец эфира зайди, он там, если останется, будет в ТикТоке поднимать, я тебя подниму. У вас получится? Да. Поднимем, без проблем. Всё, понял. Всё. Вот как раз вот эту тему хотел сказать. То есть, как бы... Леон, Леон, привет. Леон, Леон, это запись, помнишь, ты поставил, как арабы пришли к чеченцам и как они заставили чеченцев принимать это всё. Эта запись можно ещё раз поставить? Есть у тебя время? И я сейчас не смогу, но это всё есть у Ибраима, у Локи, у антитеррора, у всех. Ну, я вечером завтра включу. Сейчас уже спят. Ладно, я вас тогда перебью, прошу прощения. LDD, пожалуйста, если что, я сейчас зайду на стрим к Хармату, и если у вас получится, поднимите, пожалуйста. Сейчас, в данный момент, он, это, у него идёт немного другая тема. Стрим, споры, да? Да, там играет в это, кто хочет стать мусликом, кто хочет 72, 72 эти гури. Да, да. И когда под конец он там, возможно, людей будет поднимать в ТикТоке, тогда я тебя подниму. А сейчас в данный момент он немного другим занят. Всё, всё, понял. А у вас я хотел поинтересоваться, сколько времени у нас, походу, как бы часовые пояса разные? Ты видел, я ему скинул на стрим, это, донат с озвучкой? Это ты кидал, Леон? Да, Абдулла. Нормально, нормально. Побольше таких, да. Побольше таких донатов, брат. Это, Манда, я думаю, пролетаем, у нас примерно одинаковое время. У меня 22:23 сейчас. Думаю, у него тоже, ну, как бы вот европейское время. Так что, ну, от Москвы вроде час разница. Я, знаешь, Леон, просто хочу убедиться, это стопроцентная правда или нет. Поэтому очень интересно. Вначале шло мирно, а потом уже понеслась. Да, да, я то, что эта программа говорила насчет Значит, женщин убивали, детей убивали, там, насиловали. Так она же читала, она же говорила, откуда она читает. Она читала, Да, да, если это стопроцентная правда, то не знаю. Ну, она же назвала... Не, во-первых, она называла имя историка, да, двоих историков. Это раз. Потом она говорила источник, откуда она взяла это. Это не я просто так включил, и понеслась. То есть для того, да, я не тебя для того, чтобы люди... Вообще... Не, специально, точно. Для того, чтобы люди зашли, проверили. Вначале шло мирно, там, как посылали этих, знаешь, бурдулаков, чтобы они мирно там рассказывали сказки. А потом понеслась, что многие не принимали, так они и начали силой. Вот, и была резня. Но это везде было, это так естественно, это не только в Чечне. Это везде так было. Это вот когда вообще зашел мой малахольный, да, начал кричать. Так я же ему задал вопрос, почему вот этот хадис родился? Для того, чтобы захватывать когда территории, уничтожать идентичность любого народа, историю, предков, понимаешь, под себя, быть рабами. Поэтому я говорю, босс, задумайся одной вещью, только всегда думай, что твой предок, да, когда-то дрался против этих бурдулаков, а сейчас ты ходишь под ихней идеей. Это не твои традиции, это не твоя вера, это не твое, вообще не твое. Даже смотри, когда твой организм как откидывает, твое сознание откидывает. Когда рассказываем мы эти хадисы, да, все остальные кричат: «Почему ты оскорбляешь?» А арабы говорят: «Нет, это такие есть». Они признают это все. Вы посмотрите арабов, да, что они говорят в Ютубе даже. Они это все признают. В легкую причем. Что Аише было в 9 лет, что можно жениться на шестилетней. Они женятся. Посмотрите, что они, это все они признают. Потому что это, ну, да, ихние традиции. Да, им нормально. А людям из СНГ у нас же как бы понятия совсем другие. То есть, как бы, поэтому для них, походу, педофилия как бы норма, а для нас это как-то совсем не то, да. Поэтому для тебя это и чуждо. Да, да, я с этим согласен, да. Ты же, твои традиции, они же что сделали? Вот ты смотри, я когда спрашиваю чеченца, ты или любого казаха, ты свою историю знаешь? Он говорит: нет. Все, и понеслась. Да, нельзя, есть такие дурачки, знаете, которые говорят: «У нас всегда был ислам». А тех, кто в школе учился, даже если и в школе учился, они даже не знают, что у нас как бы шаманизм, тенгрианство было. У нас даже национальные наши традиции. У нас праздник есть, Наурыз, да? Праздник Наурыз. Это вот как раз таки наш Вы должны такой все помнить, казахи, чеченцы, любые, все должны помнить, что ваши предки, ваша кровь, да, когда-то дрались против них. А теперь вы взяли ихние обычаи. Просто думайте в этом голове, поставьте эту мысль и думайте об этом, как так получилось. И вот поэтому родился такой, вот эти хадисы, вот эти аяты. Потому что после смерти Мухаммада, когда Византийская империя была, она захватила почти весь Ближний Восток. Она уже подходила к этим бабуинам. И тут под этот шумок надо было собрать что-то и поднять армию и противостоять этому. То есть быть христианами, значит, сдались. К евреям пойти, это лучше пойти зарезаться, с ума сойти. Почему? Потому что к евреям не так легко принять иудаизм. Да, это там надо, там, не знаю, это годами займет. Тем более иудаизм — это не религия, это идентичность еврейского народа, облик еврейского народа. Поэтому, когда нас разгоняли, толкали, выкидывали, мы жили, когда у себя выселили нас, потом мы вернулись, не стерли наши традиции, не стерли наш облик веры нашей, да, жизни. Все это осталось. Но с другими народами это получилось. Поэтому вы должны думать себе в голове, оставьте сейчас религию ислам. Мои предки когда-то дрались против всего этого. А теперь, да, я теперь и стал тем, против кого мой предок дрался. Вот это задумайтесь здесь. Самое главное, вот это подумайте. Вы же сами отрицаете всего этого. Вот мы начинаем Вендетта читать эти хадисы, аяты, Коран, вот это, да. Все прибегают: ты чего оскорбляешь? Кого оскорбляешь? Он читает все, что там написано. Не это, не врет. Мало того, сам Коран, ребята, я вам показывал, что сам Коран отменяет, показывает, что эта книга искаженная, отменяет весь ислам. Сам Коран. Потому что у арабов принято стирать, отменять, добавлять. А Священное Писание невозможно изменить, невозможно его стереть. Понимаешь? Они сами везде себе противоречат. В одном аяте они говорят, что Творец знает, он всемогущий, он знает, что будет наперед, его слово нельзя изменить, и он не изменяет свое слово. А потом понеслась слово نسخ. Меняет, искажает, стирают. Они же еще сожгли свой Коран. Они же сами сожгли свой Коран. Так поэтому Можно сюда кое-что сказать? Сейчас, поэтому задумайтесь, всем, когда сидите, задумайтесь, что ваши предки, ваша кровь, не там другого человека, а именно твоя, вот, твоя, босс, твоё, мандс, других, ваши там родичи дрались, зубами дрались против этого. А теперь вы стали бурдулаками, против кого не дрались. И когда вы попадете там, когда вы умрете, они скажут: «И что ты натворил? Мы дрались быть свободными, а ты стал рабом». Задумайтесь только, думайте об этом. В кого вы плюете? Да, вы правы. Ну, в основном, знаете, они больше, в большинстве в религию людей созывают, пугая, начинают пугать. Вот это ад, судный день, вас будут наказывать и так далее. И незнающий человек, который это не проверяет, он как бы боится за свою как бы жизнь после смерти, да. И в большинстве людей особо никто не читает. Сейчас и так-то ни у кого жизнь как бы нелегкая. В основном в большинстве людей времени не хватает открыть, прочитать, толком понять. Некоторые говорят: «Мы читаем», но толком не понимают. Я даже среди своих родных им вот сам изучаю, и то, что сам изучаю, им объясняю вот так-то, так-то. С некоторыми логическими вещами вот они согласны. Привожу им хадисы, показываю через интернет. Некоторые, знаете, что говорят? Это говорят враги ислама, да, вот, враги ислама говорят, хадисам не верят. Потом Коран берешь, Коран им показываешь, ну, не на руках бумажную книгу, а из интернета. Они потом начинают говорить, из интернета вот это то, что Коран написано, это как бы искаженное, это враги ислама пишут. Знаете, короче, был такой, Да, идентичная, знаете, ситуация, идентичная. Да, знаете, был такой сериал турецкий, там про Абулхайр, нет, этого турецкого султана последнего. И там, короче, показывают, что вот как бы турки, они как халифат за защиту ислама, а против них вот эти евреи, они там что-то искажают. Люди, короче, так смотрят такие сериалы, знаете, и верить начинают. Я вот, знаете что, с одним человеком общался, он мне, знаете, что говорит? Он говорит, вот то, что Всевышний все создал, наш Создатель, да, говорит, он создал, и логично, что этому придет конец. А можно я сейчас тебя прерву? Этот, нохчийн маттахь олу суна, хӀинца хиллаза у меня ситуация была, хиллаза фарз хилла, ну, а познакомиться дина, ас вистхуьлуш дац, вистхуьлуш познакомиться дина, та я смотрю, фарз ю, ламазца ю, мархица ю, та сайн дин интересно долу дела. Я начинаю цхьацца вопрос хетта дуй, та хетта волла со иштта более глубокий хаттарш хуьлу, более иштта, да. И мне начинают говорить, дӀавала, уьш, это, уьш ма бац, уьш бусалба нах. Уьш бусалба ма бац. Хьо до миска бусалбачаьрга хьажал, хьо ма хьеша цаьрга вай, муха ма хьеша цаьрга вай. ХӀара дац бусалба кӀорггара хьан до. ДӀавала, дӀавала, уьш цаьргал ма бе. Цаьрга вообще ма вай, тӀаккха хьо собар де бац. Хьо бусалба ю, хьо бусалба яц. Я не понимаю. Вай, хӀокху хьадис и ма, хьо цаьрга ладегӀа ца оьшу хьуна, цаьрга хьеша ца оьшу хьуна, о? У вас то же самое, да? Приводишь хадисы, не верят, потом Кораны показываешь, тоже не верят. Ну, не, типа, как типа, Пхармат, типа, Пхармат типа говорит, у каждого свой ислам, да, вот. Да, типа, да, типа, они это не настоящие мусульмане, настоящие мусульмане, они заняты собой, они там молятся, там для своего рая бахьанаш делают. А эти, да, которые вот эти написали, это, говорит, они не настоящие, говорит. Да. Я вообще, ну, парадокс какой-то, да. Я, знаете, что, я когда маленьким был, мне про ислам рассказывали, как бы, единая вера, единая книга. Про хадисы я тогда вообще не знал. И типа течение, то, что все люди общаются, то есть не про это, а про вот про то, что люди как бы исповедуют одно течение. Потом становился старше, становился, то есть изучал, изучал, потом изучаю, что есть, оказывается, разные течения, там, суфизм, потом, нет, не суфизм, а шииты есть, сунниты есть, оказывается, кораниты есть. Знаете, как говорят, ну, в основном у нас тоже в Казахстане, типа, вот, Библия искажена, Тора искажена, это люди исказили и так далее. Вот ислам пришел, вот последняя, там, религия и так далее. А потом я старше становлюсь. А ты спроси такую вещь. Окей, искажена, покажи, где искажена. Ну, просто покажи, мне просто интересно. Все, сразу обосрались. Понимаешь? Ну да, в большинстве люди, они, знаете, они вообще эту книгу не читают и говорят, там есть в этом писании. Говоришь, конкретно покажи, и все. Потом начинается ай, ай, уй, вот эти конфликт начинают. Ну, в основном вы как же видели же на стримах у Пхармата, он им конкретно говорит, это их задевает, и они сразу на личность переходят и начинают на оскорбление. Как ислам боится потерять и держать, понимать сам, кто создал, когда создали люди, написали ислам, они поняли прекрасно, что не надо включать мозги. Если ты уйдешь из ислама, то с тебе смерть. Это что такое? Что за мафия, я не понял. Да, да, непонятно, вот это там это, говорят же, вот мира и добра, они вас заводят туда вот такими красивыми словами, что пророк, он вот так был, вот сяк был, хорошие вещи делал и так далее. А потом, когда говоришь, когда ты что-то сомневаешься, задаешь вопросы, типа, вопросы нельзя, вот это неправильно, вот то неправильно и так далее. Типа, например, музыка нельзя, музыка это харам. А я как бы, я сам по национальности казах, и у нас есть наши национальные казахские традиционные музыкальные инструменты. Даже вот наши некоторые казахи тоже говорят, это харам, да, типа запретно. А она наоборот, это наша национальная. А потом, знаете, что в интернете через некоторое время один из арабских шейхов говорит, короче, типа, музыка не харам, потому что она смягчает сердце. Я еще, знаете, что узнал недавно? В этот, Объединенных Арабских Эмиратах они выпустили безалкогольное пиво или водку. Есть казах этот, Бузакари, вот эта, как девочка визжит, постоянно плачет, смеется, да? И Они же все перебанили, забанили меня. Я зашёл на другим аккаунтом, с ним начал, давай там, вот, ты же у нас там имам великий, бля, это. Так, когда А он что, казах, что ли? Я не знаю, типа того. Я когда начал ему это, про понятие нахс полностью, да, пришёл, так он там вообще поплыл. Он просто поплыл, и люди сидели в шоке, недоумении. Вот, и он меня взял, выкинул. Потом я пришёл к Абу Джаферу. Абу Джафер, он хорошо знает и то, и то, и это. Он такой толковый. Тоже поплыл. Поплыл так, что мама не... Первый раз он сказал, что это жёсткий вопрос был. Начал уходить мне, типа, на христианство. Я говорю: «Алло, почему здесь я христианство?» И то я ему показал, что в христианстве завет написано с иудеями, с Израилем. И дальше что ты хочешь сказать? Где что изменено? Я говорю: «Почему у вас там меняется, стирается, дополняется?» И всё. Это, знаешь, для верующего, который понимает, это тупик. Больше не надо куда идти. То есть те, которые мусульмане, они не понимают, для них это нормально, им вбили эту бошку. Сказки рассказать. Что бы ты сейчас ни рассказал бы, какие бы ты доводы ни дал бы, факт в том, что когда ты стираешь, заменяешь, понимаешь, убираешь или потихоньку вот эти сказки, всё, это уже недостоверно. Можешь взять это, кинуть в мусорку. Потому что как бы ни было, его слово закон. Всё это вписано. И он сам об этом говорит. Знаете, я мог бы вот это объяснить, извиняюсь, что перебиваю, Алекс Джи. В основном, знаете, в основном все туда приводят тем, что людей пугают. Типа, если ты неверующий, да, там же так и так-то говорится, если ты неверующий, то ты сразу в ад попадёшь. Люди боятся, и они такие: «Ашхаду алля» и так далее. Ну и сейчас, как некоторые говорят, это как бы популярное становится, ну, как Это называется ад. Как? Это называется чистилище. Все туда попадают. Вопрос, какой уровень? Вопрос, Не, да, я понимаю. Ну, обычные люди, обычные, как скажем, обычные христиане, все, они все туда попадают, все туда попадают. Это чистилище, чистка, как стирка. Вопрос, сколько у тебя Нет, это я понимаю. В основном обычных людей, вот как я, да, например, просто нас берут и пугают просто вот этим, да, и ещё особенно людей, ну, старших, взрослого возраста, где-то которым под 60, 70. Я вот сам из личного опыта вот со стороны наблюдаю, и когда под конец жизни они начинают задумываться про религию и так далее. А так в основном все своими, как бы сказать, мирскими делами занимаются, да, как бы. И они потом начинают другим рассказывать, своим родным, там, своим соседям и так далее, и тому подобное. Ну, я, например, когда в детстве маленький был, вот нас вот этими пугали, знаете, прям очень страшно было, такой, знаете, животный страх. Если я не буду верить, если я там определённые что-то не буду делать, тебя в ад, ну, отправят. Я маленький ребёнок, и я, например, вот всё близко к сердцу воспринимал и тоже, короче, за толпой последовал, как стадный инстинкт. Джинны, джинны. Стадный инстинкт. Аладдины, джинны, Аладдины, Абдулашки, джинны. Приветствую, ребят, всех. Нет, ты закончил, да? Я вопрос Леону хотел задать. Да, да. Пишу уже 10 минут. Скажи, пожалуйста, скажи, почему в Коране говорится, что Моисей и Авраам, начнём с Авраама, любимец Бога? В Коране написано, что Моисей... Да, что Авраам любимец Бога. Ну, Первый раз такое слышу. Нет, вот скажи, пожалуйста, может быть, он мошенником был? А разве не Мухаммад любимец, говорит? В основном про него говорят. Нет, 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 нет. Ханиф, это переводится как любимец Бога. Авраам, Ибрахим, был ханифом, то есть любимец Бога. Авраам, может быть, он был мошенником? А почему мошенником? Как ты к этому пришёл? Ну, если Коран это не истина, Мухаммад, зачем ему надо было говорить, что Авраам любимец Бога? А ты считаешь, что Коран это истина? Зачем про вашего отца говорить, что он любимец Бога? Зачем говорить про Моисея, Так потому что он, что он, поэтому разговаривал с Богом? Почему говорит про Якова? Потому что вы переписали у нас. Нет, ну зачем это Мухаммаду? Так я ж тебе объясняю, услышь меня. Убедить, нет, смотри, он хотел убедить арабов, чтобы они любили евреев. Ты меня спрашиваешь и не даешь мне сказать. Интересный вопрос. Также встречный вопрос. Почему в Коране написано у вас Раббаним? Я тебе отвечаю. Где он? Куда вы это? Почему в Коране написано у вас Раббаним? Раббаним, не мудрецы, услышьте меня, не это пророки, а Раббаним. Наши Раббаним у вас написано в Коране. Хорошо, то есть вы взяли, ответь на вопрос, зачем Мухаммаду говорить про Авраама, про вашего дедушку? Так вы, потому что вы скопировали, потому что вы скопировали. Хорошо, но ему и не поняли. Это? Ему зачем это? Так потому что, подожди, ты считаешь, что Коран это истина? Нет, ты же считаешь, что это не истина. Нет, хорошо. Ну, я тебе задаю так вопрос. Я же тебе объясняю, ты не можешь, ты не слышишь меня. Ты не принимаешь мой, арабам ты не принимаешь мой вопрос. Ты не принимаешь мой вопрос. Нет, я тебе говорю, я тебе задал вопрос. Я ж тебе объясняю. Потому что вы скопировали и не поняли, что вы скопировали. Ну, зачем Доброй ночи. Леон, Леон, да, я отвечу вместо тебя. Леон. Для чего Мухаммаду говорить, Да, я вместо тебя отвечу, ладно? Ваш отец был любимец Бога? А зачем Мухаммад скопировал наших раббаним? Леон, это руцашани. Как бы он ни сделал, если он мошенник, зачем ему надо говорить про вас вообще? А почему он говорит плохое против нас? Почему он переписал наших раббаним? Нет, смотри, он араб, вот эта фраза, зачем вот эта фраза приводить ваших отцов? Мы не Леон, אתה רוצה לתת לי לענות לו או לא? Ну, давай, говори. Не, без одолжений. Ты хочешь или нет? Или ты будешь дальше: а почему, а почему? Я не почему говорю, это он почему говорит. Правильно. А ты его спрашиваешь в обратную, а почему? Нет, я могу то, что они скопировали у нас. Подожди, они это скопировали, это всё мы знаем. Секунду, они скопировали у нас и не поняли, что скопировали. Так же, как убей, если ты убьешь одного человека, это да, считай, что это мы всё знаем, Леон. Он к тебе приходит с другим аргументом, что если мы искажены, то зачем у нас в книге расхвален Авраам? Правильно? Нет, простой вопрос. Да, я отвечу, Леон. Леон, אל תסתבך, תן לי לענות. Так ты же не даешь мне ответить, и он не дает мне ответить. Ну, так ты отвечай давай. Бля, хорошо, Леон, я молчу, отвечай. Если честно, не в обиду, первый раз такое слышу, чтобы говорили, чтобы в Коране было написано, вот, Во-первых, я тоже первый раз об этом слышу. Что Авраам это любимец. Я не первый раз слышу. Есть аят. Не, не в обиду, не в обиду, с точки зрения ислама, да? С точки зрения ислама, разве не Мухаммад любимец? Типа он там самый главный и так далее из всех. Он последний, он последний пророк. Да, да, да. Последний пророк и самый важный. Тем более, если написано у вас, что Мухаммад, если у вас написано, что, если написано у вас, что Авраам любимец, так тем более тогда ислама не надо, не нужен ислам. Потому что всё история идёт. Ну зачем это Мухаммад? Ну, мусульманин, потому что он тупой. Алекс, Алекс, вот честно, я вот со своей Ты видишь, он сам себе в ногу стрельнул. Первый раз такое слышу, что Авраам был А где это написано? Разве не Мухаммад любимец? А где это написано было? Вся история Подожди, а где это написано про Якуба. Подожди, где написано? Не это, не тараторь. Где написано? Дай мне почитать. Потому что сейчас твой Мухаммад себе яйца отрезал, не то что ноги. Покажи мне, где это написано. Он сейчас то, что сейчас сказал, если это истина, так и есть, вообще Коран отменяете, вообще выкидывайте нахер. Просто он подтвердил, что Тора это истина. Ты сейчас сказал, что Тора это истина. Давай. Открой микрофон, где это написано? Мне просто интересно. Честно скажу, такое первый раз слышал. Я знаю, что Подожди, подожди, мне просто интересно, где это написано. Это очень важно, или я сам найду потом. То есть сейчас Мухаммад, Мухаммад настолько был тупой, неграмотный, ну вот, понимаешь, неграмотный, то есть он просто подтвердил, что Тора это истина. Спасибо тебе, Алекс, спасибо, красавчик. Да, я не знаю, человек, не знаю, не то, вот смотри, видишь, критическое, понял или нет. Критическое мышление у мусульман вообще отсутствует. Напрочь. Не, он говорит, что вот в Коране написано, что Авраам именно любимчик. И что он говорил дальше? Зачем Мухаммаду врать, он говорит, что ли, не пойму. С точки зрения ислама, я знаю, что любимчик только один, это именно Мухаммад, да, вот, как бы Аллаха. А вот Авраам, Муса, Иса, говори, Стелла, ещё двое, говори. Типа, пять великих пророков были, вот, примерно пять, типа, Муса, а ну, Авраам, Алекс, только напиши, где это написано, я сам найду. Бля, пипец вам всему. Ладно, Леон, тебе надо подготовиться, прочитай Коран, посмотри, сколько раз там Алекс, скажи, пожалуйста, какая сура, какой аят про Якуба, сколько раз там говорится про Сулеймана, сколько раз там говорится про других. Где написано это? Где написано? А это все ваши пророки. Правильно. Хорошо. Правильно. Да, зачем ему это нужно было? Чтобы арабы, ну, любили вас? А где написано это было? Ты можешь мне показать, что Ну, ты прочитай. Так он же вроде ссылался, что он говорил про людей. Вы, мусульмане, приходите к нам. Сейчас, подожди, Миксер. Вы приходите к нам, вы приходите к нам. О чем говорит Коран? Абдуллашка, услышь меня. Услышь меня. Ты когда ко мне кому-то приходишь, не сделай себя клоуна окончательно. Секунду. Ты когда говоришь, то скажи, я, вот такой-то аят, такая-то сура написана. То, что ты сейчас сказал, ты просто полностью подтвердил, что Коран, она не истина, а Тора истина. Сам Коран говорит, получается, что Тора это истина. Говори, Стелла. А, еще скажи, где это написано. Конкретная сура, конкретный аят, номер. Сейчас откроем, почитаем. Тебе прочитаю. Давай, написано, давай. Написано, чья религия может быть прекраснее религии того, кто покорил свой лик Аллаху, твое добро, и последовал за верой Ибрагима, ну, Авраама, ханифа, единобожника. Аллах взял Ибрагима своим близким другом, Халилем. Да, то есть Халиль — это особый статус в исламском мире, как друг Аллаха, как любимец Аллаха. Теперь, когда ты спрашиваешь у иудея, почему в ваших книгах так написано, я как еврейка думаю, что так написано было, потому что на то время Мухаммаду нужно было притянуть себе в религию всех, и иудеев, и христиан. А так как христианство и так возлагается на иудаизме, на нашей книге, нужно было ему сделать такую, да, то есть приблизить, превознести наших пророков тоже и подписать себя как последнего. И тогда людям было бы легче принять эту религию. Вот и все. Да, как бы он говорил, ну, как бы он говорил, подожди, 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 подожди секундочку. Что сейчас они сделали? У них критического мышления нету. Секунду, Лен, да, только договорю еще кое-что. Ну, да. Если бы на самом деле было бы важно пересказать, то оставили бы имена, как есть имена. Авраам, как Авраам, а не Ибрагим, окей? Каждое имя было изменено под лад арабов и преподнесено арабам. Хорошо. И написано в книге, что эту книгу мы вам дали на арабском языке. А на арабском языке это арабам, потому что иудеям на арабском не нужна книга, у нас на своем языке есть, и имена, как они должны быть, имена. Окей? Но они же тем более были евреи. Понимаешь, Алекс? Они были евреи, не мусульмане, а евреи. Теперь то, что ты сейчас говоришь, Кто был евреем? Все наши пророки, это были евреи. Поднимите Челси, который утверждает, что мы не поверили Моисею. Очень хочется узнать. Это кто? Я не знаю, вот есть Челси внизу. Он нам сидит, утверждает, что мы не поверили Моисею. Нет, я хочу спросить, вот они, вы же не приняли, ну, то есть евреи тогда, иудеи, они отказались от Мухаммада. Зачем ему надо было после этого, даже после отказа, вообще говорить о вас? А вот как раз после отказа, Алекс, Уже идёт следующий аят. Иудеи худшие из врагов вам и многобожники, да? То есть, посмотри, я как говорю. Секунду, Алекс, я тебе хочу, чтобы ты заметил, как Коран себе противоречит постоянно. Где-то он превозносит наших пророков, да,